Aga-aga sitongenna pakkasiwiang naisoroki majjenne. Istilahnya, kega-kega ibadah ro termasuk isunnakangngi pigau'i dalam keadaan ada wudu. Apa iya ko nawajikangngi jenne? Yang pertama adalah manessa sempajang. Jadi, semua sholat. Di sini sempajangnge, sah iya jenne untuk laksanakan sempajang. Semua sholat. Kecuali engka ceddi pendapat, narekko sempajang to mate. Engka pendapat Abu Hanifah makkeda iyaro sempajang to mate untuk majjenne sunat, tania wajib. Jadi, paham ya? Engka kamma paccarama tama ko kampotta, kemudian naccaramangi makkeda, iyako meloi massempajang to mate te, namuni najjenne, jaji to, sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Alasanna aga? Iya perlu disampaikan. Iya Abu Hanifah, de metto nakkeda sholatul janazah. Makkedami doaul janazah. Jadi, de nangga iyaro sempajang to mate sempajang, nasabbi paddoangeng. Sehingga makkeda iyaro to mate lodong, namo de gaga jenne. Mamakiro. Magi nakkeda paddoangeng, nasaba makkeda iyaro sempajangnge 13 rokonna. Engka roko, engka suju, engka mattahiyya, tapi iya sempajang to mate de tettoni bawang atau matabbere. Mabbere selleng. Sehingga dia menganggap Abu Hanifah pendapat atau anu, tapi iya ulama jumhur, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, sepakat maneng makkeda de, iya ko de gaga jenne na tau de wajib massempajang to mate. Jadi ini Abu Hanifah. Nasaba nangga memang toni doaul janazah. Paddoangeng to mate, tania sempajang to mate. Jadi, parellu mupahami makkeda, iya Imam Syafi'i alasanna, makkeda iyaro sempajang to mate, tania paddoangeng, sempajang. Magai nasaba makkeda iyaro sempajangnge ipammulai nasibawai tatabbere, itutu nasibawai bere selleng. Na iya sempajang to mate de, pammulana tatabbere, cappana bere selleng. Jadi, itu sholat. Kemudian di dalam itu kan ada nanti doaul janazah, ina tuli makkeda sholat janazah. Nah, iyanaro alasan sehingga makkedai wajib majjenne tau. Jadi aja mo tamasela ko ke pendapat, taruntuk matu mani munri makkeda, namo de najjenne te ko de massempajang to mate, kale mau untuk palapa. Ya, makiro. Tapi iya ko meki amang, ajjenneki, atau, sebab iyaro siddi makkeda sunnah, de nakkeda wajib, de namo lengngi makkeda maneng wajib. Nah, kemudian, mattawwafa, iyaro mattawwafa harus engka jenne. Namagi engka harus jenne, nasaba memang tawaf itu sempajang. Makiro sempajang. Walaupun dia hanya berjalan. Apa itu tawaf, sempajang sunnah di masjid. Nah, itu. Tawaf-tawaf. Makanya harus dalam keadaan ada wudu. Kemudian engka to ceddi tau panrita, maka harus engka jenne, wajib narekko to melo makkatenni Quran atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cuma sunnah. Iyanatu ampai tomatoatta riolo mappangaji, napake kalla. Ya kan? Aju-aju. Supaya de na langsung nagessa Quran. Sebab ko ilalenna Quran malebbi narami Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja makkatenni Qurangnge, la yamassuhu, aja gessai, illa mutatahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Nah, ini. Jadi, iyanaro nassabari, makkeda iya ayat massurono, berarti de nawedding igessa Quran ko de gaga jenne. Nah, iyanaro nangka makkeda wajib. Berdasarkan ayat itu, la yamassuhu illal mutatahharun. Aja mukarawe, aja mugessai Qurangnge kecuali dalam keadaan, engkau dalam keadaan suci. Iya, masuk. Jadi, itu rumah dasar. Kemudian, selain itu disunahkan. Aga, ko to melo cemme, meloki dio, sunahkan majjenne. Jadi, ajjenne ko meloki dio. Makkeda jenne ko, jenne sempurna. Pada ko melo massempajang. Jadi, setiap meloki dio, ajjenne ki. Imma ina dio sunna Juma, dio biasa, atau meloki dio junnu, mesti majjenne ki. Itu sunnah hukumnya. Aga hikmah, kalau mabbicara hikmah. Iya tu jingnge sebagian, sebagian iyaro jingnge okki wae monro. Nah, sebagian itu apa itu terutama apalagi di kamar mandi, rata-rata. Iya mato kamar mandi, iya mato WC. Rata-rata. Magi wakkada iya mato kamar mandi, iya mato WC, nasaba engka WC, kalose okko ri laleng kamar mandi. Nah, makanya ko tamaki okko nangka kalose okko ri laleng, maka kita baca doa masuk WC. Walaupun megi tama cemeng. Nah, jadi kita paham ya, iko ke WC di laleng, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Makir, kecuali engka pisahkangi, biasanya kalau pisahkan itu, nah, itu yang ada. Sebab rata-rata memang makkokkoe masalah, masalah. Sebab dia diperhatikan ya. Walaupun nanti terbagi pendapat ulama kontemporer, istilahnya, Pak, kayak itu larangan, majjenne okko ilaleng WC. Jadi, de' nawedding tu majjenne okkoro WC, makruh hukumnya. De' naharam, makruh. Yasengnge makruh, melanggar sunnah. Jadi, iya ko parenta agama na sunnah hukumna dilanggar, mancaji makruh. Ya. Jadi, makruh. De' namadosa tae ko napigau yasengnge makruh. Istilahnya itu pabbicara makurang barakka. Iya, makir. Jadi, sininna de' naijama ko engka parentana, sunnahnya, sunnah, balinna pasti makruh. Tamaki masigi e, aja dio tatapalaio, makruh iya. Massuki pole masigi e, aja atau tayolo tamassu, makruh iya. Nasaba sunnahnya, aja atau ni pale yolo ko tettama, aja dio imassu, pammula ko massu. Megi tama WC, sunnahnya, ipalayoi aja dio, imonri aja tauwe. Tapi iya ko massu, ipalayoi aja tauwe, imonri aja dio. Sibalikanna to, mettama WC, sibawa tama masigi e, iyaro matti ngerra. Maka iya ko masigi, palayoi aja tauwe. Iya ko massuki, palayoi aja dio. Iya ko WC, palayoi aja tauwe, aja dio matama, iya ko to massu, palayoi aja tauwe. Ya to? Cuma engka itu ko kitta hikmah. Ini kitab hikmah, bukan masuk fikih. Kitab hikmah. Istilahnya fadilah. Aga nomor siddi, aja lalo tassika gigi, okki lalo WC. Jangan menggosok gigi di dalam WC. Magai, napettang otak. Pettang. Istilahnya, mereka mampang tau. Kong kagak ada pakai tanah apa, di depan. Yang kedua, aja takkalimummu pas di pintu WC. Magai, nasaba itu akan berikan iman yang lemah. Kalau itu apa? Kemudian, aja tajjenne okki lalo WC. Magai meninggalkan kemunafikan. Istilahnya, namo to majjenne, naleng engka sipa munafikang yang loro, bettuanna naddepperi kemunafikan. Tu ampai latihan, tau panrita makkeda, assa sa to majjenne to assa, ya betul ko WC majjenne assa, tapi engka yana, istilahnya engka kekurangan. Makkiro. Pada itu ko jampangi tau, natutu ulunna. Dalam hadis ini dikatakan jin akan menutup kepalanya dengan kotoran. Itu ampai ko buang hajat itu, to tadi dulu nasuruki, tutup itu ko ulu. Jadi cari-cari itu tukang ulu, mage supaya tidak lemah otak. De' malemma parengngerang, istilahnya mewarisi sifat lupa, supaya de' natupa takkaluppa. Gitu. Jadi, itu kaidah-kaidah sederhana dalam ilmu hikmah. Jadi, perlu tu parengngerang, ini pelarangan. Kemudian, jangan termasuk mattanangi buang hajat, mattanangi buang hajat, aja namiccu, jangan meludah. Biasanya tu tau mattanangi buang hajat na maludah. Itulah yang melahirkan bintik hitam di muka, tidak mau hilang. De' nani londa de'. Madani kata masalah tanya tu dia rawat tapi mabolo makkuttu, itu ketika maduda, ketika buang hajat. Jadi, terutama itu makkunrai, iya. Jadi, memang itu larangan-larangan. Itu beberapa hikmah yang ada di dalam sini. Makanya, puasa ini, terutama dilolongi, "Allahumma inni a'udzubika min," ada doa. Nah, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Itu. Jadi, nama ero. Otomatis tamu WC. "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." E Puang, millau allinrungengnga pole ko jing aroane sibawa jing makkunrai. Itu sitongenna. Nasaba di situ tempatnya para jin. Jadi itu baca. Tapi iya ko degaga iyaro, minta perlindungan saja. Jadi minta perlindungan kepada Allah. Jadi kata itu nabaca deh, Pak, dalam kitab Fathul Mu'in itu, supaya de' nita jing, de' nita jing. Nah, misalnya ka onrong makarama, makkeda makarama, koi istilahnya mappaditau komani, ya moro tabaca nampa kila supaya de' nita jing. Cuma engka kekuranganna. Ya ko de' nita jing naleppoki masemmaki. Kalasa, makanya jarang napake tauwe. Itu apa ijingnge besse mato tu moto melo la. Kapang sileppoki, menurut ko hikmah biasa baca, makkeda, iya ko idi leppoi, nasemmengi. Jadi leppoi. Katu biasa masemmeng mapella maneng alele, cinampa, dan kita jaga diri rotan. Macam ni matinro, pada sani ko digoyang-goyang, nah, itu sebenarnya. Makan maju pada ko mabok, itu sudah menambah racun. Tapi iya ko jingnge leppoki mate, meninggal itu. Jadi, itu anunya, makanya kita tu apa itu melo joki baca itu, "Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim," supaya iyaro jingnge lesse ko melo la. Nah, itu. Degaga to de' nabaca iyaro, na jokka babi. Maka ingat. Nah, ini. Ini. Makanya dianjurkan membaca itu supaya jin itu bergeser. Aja na to sileppo. Jadi itu baca deh. "Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi sebelum dibaca, makkussiwaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipateddengngi alewe, nappa ipatompo ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ibaca. Teddengngi alewe, nappa ibaca. Kan istilahnya, tapaham? Ini dalam tasawuf. Sebenarnya makanya ipatellengngi alewe. Aja tapikkiriki aleta. Makanjaki kalau sisumpungan, makanja ada sisumpungan paringerrangi lao ri Puang Allah Ta'ala, ibaca. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim. Itu. Jadi, insya Allah. Jadi, itu, Pak. Bahkan engka gurutta makkeda, iko iya tu napake tauwe, siddi nappessa. Nappessa naitai alena lettu, nappa nagetteng rewa. Naitai alena mallaleng, nappa naparewa pemeng, nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah, nappa nagetteng nappessa. Iya ko kappala lettu igettengi nappessa. Iya ko dara, tasi sibawa daratan ipassui nappessa. Iya baruangngi massu. Iya ko ipassui na de' to gaga tappangala nacappu, makkeda gurutta jokka, de' kamri gaga. Tapi iya ko le ipassui nengka leppangi jolo, nappa engka cappa'na, tappangala iyaro, makkeda gurutta jokka jolo. Musibah itu. Jadi, kada palada jo cedde wettue. Kurang pinapa ko manguju piang. Iya ko makkumui, iya aja pada ulang. Iyo, ko makanja, iyo kan. Ena tu nakkeda gurutta, palada jolo abalae nappa ko jokka. Iya, ero masuk es. Tapi kalau itu ilmu tasawuf, bukan masuk dalam fikih. Tapi dia namanya lagu kurang. Sebab upati ya itu. Pakai. Jadi, kadangkala ko perjalanan jauh, itu pakai. Jadi ko mapura ka manuju na cia jaji, ya massempajang na. Ya, pura na wajib, na dia jaji, na harus itu ka massempajang sunat. Namanya sholat sunnah musafir. Jadi dua rakaat. Sempajang sunnah laleng istilahnya. Niatna usalli sholat sunnatul musafir rakaatain lillahi ta'ala. Jadi, ini no, atau makkadaki wakkattai massempajang sunnah laleng dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Pamupuna, makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah Al-Kafirun. Iyako, iya mamelo ilaui kampung mabela-bela. Istilahnya, tapi kata to pandita makkeda makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, Alam Nasrah dan Alam Tara Kaifa di rakaat kedua. Ko puraki mabbere selleng, aja takesse watakkaleta, pansuyang kali memeng. Ipasilempu iya cappa na narisi na jima dilewani. Nappa ibaca, itettengi nappa ibaca. Innallazi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Jadi baca. Innallazi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Nappa iya baru mau kepala lima, nappa iya sembuh mau watakkale. Kewasiatnya Nabi itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Na nigi-nigi tau pura massempajang sunnah musafir, nabacai paddoangengnge, de nasope jukuna, de napolo kukunna, de namitti darana narewa ri onrong tudang. Jadi paddoangenna tu bojo. Kabarang ya, betul? Hah? Alhamdulillah, Pak. Tapi yang mau alami oleh tetap. Kemarin saya sebelum berangkat ke Samarinda, akkatellunna tau manguju, tette 7 saya sudah siap berangkat, ini jadi. Lalu miko 10 liu. Pura kali tette 9 motoka, manguju sika, ai de mopa. Padahal tiket itu jam 1 lewat. Tette 10 siti, manguju ka, ai cia mopi jadi. Massempajang sunnah, ka cerita mako. Pak, iya ko de mo ujo ka tette 10 siti, ya, saya ka kamala. Saya sholat sunnah musafir. Tapi memang saya sudah wasiat ke ibu kada, nakenna matu musibah ini. Karena katellunna manguju jadi. Udah memang ini kada kena matu musibah. Jadi dia pantau itu melalui telepon. Jadi udah ati mangkoso dan bangku gurutta. Doa bicina apa? Baca Fatihah, kemudian lanjut. Pas subuh malam itu baru saya jatuh. Wae okko batai makkona. Jadi, dinakkan ribangi nang istirahat motor itu. Itu yang di luar. Itu kurang lebih 30 sampai 40 meter itu terlempar, maaf. Sampai motor itu bocor bagian samping. Tapi, alhamdulillah, ko Puang Allah Ta'ala melo passalamaki. Alhamdulillah, sada lagu bandalita. Jadi, alhamdulillah, dan saya memang yakin bahwa insya Allah musibah pasti akan datang, tapi insya Allah juga tidak ada. Dan betul, ya, itu wasiatnya guru itu saya dengan betul itu. Maka dia itu sempajang sunnah musafir enak. Langsung apa kan dia pakai sana lagu. Tapi, ya, menurut saya itu mau ribu nasa, mana kalau buah nasa sana lagu, dia sama aku ini menurut saya. Jadi, alhamdulillah, saya bisa sampai Makassar itu jam 12.30 lewat. Jadi, sebab memang mengejar waktu. Jadi, dan saya begitu, Pak. Jadi, engka nengka waktu itu, ko istilahnya apa namanya, sudah 5.30 saya belum tinggalkan rumah. Jadi, alhamdulillah setengah jam, tapi saya lewat Malimpung tadi masuk. Jadi, Malimpung setengah jam sampai ke sini, makanya terlambat amat. Pasti madrasah masih panitia makanya. Tapi ada kegiatan yang tidak bisa memang saya tinggalkan. Di 5.30. Jadi, alhamdulillah bisa tinggal. Jadi, sebenarnya ya tongko agama yang Pak Bu, engka maneng tu Pak doa nataro Nabitta. Cuma kadangkala doa itu jarang dibuka. Istilahnya, de' na manenna tau panrita melo mappagurungi. Nasaba engka bahayana. Narekko tau masalah pake. Kai bahayana. Pada ero biasa gurutta baca maggere na makkeda, "Iya ko melo igere sapingnge, yang penting pole atauki." Ya cenneri pole atauki. Nappa lao kiri, nappa rewa pema, de' natu mattem, rewa pema, nappa ibaca iyaro. Ya, de' na nakiri, ya. Geretta to bawang. De' na cocok ya, kalau burung ya, nasaba makkeda ko De'na pagguru. Gurutta biasa ko maggere sapi ni, dibilang itu deh. Maderri dua sapi nagere, tantu mupi ero nagere pammulang. Maderri dua mi nagere nappa buang ero pammulang. Jadi betul gitu. Kita menang. Jadi kami nanti yumi, sudah lagi. Wala sigatteng, sigatteng, sigatteng. Bahkan kau agak mengaku sapi malah mengaku biasanya dia selalu. Bere sellangi, mammekko iya. Jadi, kami to paremma. Tapi, de' napagguru, bilang biasanya, tadi nasa aja mau. Jadi, cocok, makanya, kenapa nasa iya? Pak nasa iya atau masalah dulu, ina de'. Cocok, kan? Tapi, jadi, kami makanya. Jadi, makanya di situ, nanti pada itu kok, engka. Iya, piso matang, nana biccu. Istilahnya, makanya ya, tapi maka sholat, nasaba de' nasiap. Makanya, makanya gurutta iya, piso matang, ko limanna Pu Imang, paling anu menagere. Tapi iya, ko papang maka tadi, allo tau soli itu kira-kira. Ya, begitu. Jadi, memang ulama kita itu hati-hati sekali. Jadi, makanya, aku Pak bisa itu dia tetap aku bukan karena tidak, dia wedding, tapi karena banyak mudaratnya. Kurang Pak Guru. Kecuali biasa harta tertentu, biasa nanti akhir. Jadi, ini yang mana? Banding aja. Kemudian saya kembali, jadi, rona, ko meloki, istilahnya meloki cemme, meloki dio, aja nih. Makanya itu apa? Isi kata, kong kata mate, na meloki dio, makanya kijenneki jolo. Waktu memang itu mate, kijenneki jolo. Kayak bisa cari panah, kan? Bisa cari panah, boleh bisa cari panah, ijenneki, masuk ijenneki. Pada tau melo masuk pajak. Nah, pura matu icemme, pura matu idio, walaupun sebenarnya de' narusak jenne'na tu tau mate ko pura idio, ko engka cari masuk de' narusak jenne'na. Cuma bagusnya, afdalnya ijenneki memang. Lebih kaya, nasaba lebih yakin. Purani di apa sana? Purani ijenneki paccappureng, nappi itu sudah apa-apa. Napake mota tuli, sudah apa-apa. Ghufranaka ya Allah, wa ilaikal masir. Jadi, engka makkeda ibolo-boloki aja dalam bolona. Tapi, sampai aja naik bolong apa. Jadi, ibolo maki paling. Jadi, iyana tiwae, pas ero nappe bolo ko aja nala yase turun, ghufranaka ya Allah, wa ilaikal masir. Nappe tadi tilao dio. Tadi tilao dio berarti kananna biasa. Nappe baca ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappe tadi tilao tau, berarti kan kiri nala yase. Jadi, baca si ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa tak dicondongkan diri kompak, maladde ni patitti, nappa ere wae, dibolona bagian kubunna, ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iyana biasa jauh sudah apa-apa. Nah, ya. Biasa jalan terpakai, tapi barakah itu insya Allah, de' nakessai pacara kubur, tapi dia dipakai. Itu barakah. Jadi, biasa kalau usaha jalan mau. Jadi, kadang-kadang itu jarang ya. Itulah ada di kitabnya saya dulu. Memang ulama-ulama hikmah itu pakai. Silakan namu ini, namu ini pakai itu, itu dia. Pakai itu, itu dia sudah apa-apa. Ini tengah ada tahu yang kita baca dia. Dia terus. Tapi sebaliknya tuh otomatis, sebaliknya, sebaliknya pakai. Jadi, ya, bukan tahu pakai itu malu pulang. Jadi, nomor dua mana, lima, lima. Tapi tak lama nih, Pak. Iya, itu topa-topa nih, atau bulan itu. Iya. Jadi gitu. Kemudian, cemme'na, dio. Isunnaka tokki majjenne narekko to melo matinro. Magi, nasaba iya to matinro itu sitongenna to mate. Aja kamu matinro kina to matteru to mate, itu kanjana. Nasaba iya nengka mujenne, nate makkeda, nape bicara nasaba puasa ko matinro, te rusak jenne. Cocok ni. Rusak jenne, jenne na to matinro, gangka iya bisa di. Kan begitu. Iya pernah rusak, bisa di. Iya ko matinro, ini tak rusak. Bisa di, kenapa rusak? Jadi matteru kayak mate. Matinro matteru kayak istilahnya. Itu tuh. Makanya tuh apa yang bagus itu karena iya tentu pada itu utamanya menjadi dipakai tidur, aja lagi tak apa nih saya bola. Jadi makkunrai ko masessaki, na baju biasa dipake matinro. Baju dipake matinro aja tapabbanni ko tarakki sadi. Biasa to tau makkeda mapeddi arona na mate. To, biasa makkeda de na malasa, mapeddi bani arona. Jangan sedih, boleh dio, jangan sedih mapeddi arona. Sebenarnya itu adalah jin pembawa penyakit yang tinggal di dalam pakaian. Iyanatu bahayana pake matinro baju jukure mabbenni sadi bola. Makanya ko masessaki aja tapabbenni sessa di sadi. Iyana melo mangaribi itu pertama. Tapi mega to tu makkunrai dijampangi. Karena tidak tahan. Itu larangannya. Tidak boleh. Itu apa yang kita jolo makkedani, aja na mangaribi, pangulu sessa. Apa itu? Aja na mangaribi, magi nasaba iya ko mangaribi itu onronna jingnge massu. Iyatu ampai de nawedding tu anana'e maccule ko mangaribi, iya na melo nalaku sesse suroni menre. Magi nasaba okko itu namaderri nasukku kalimpau. Isseng-isseng kalimpau. Nah, itu sebenarnya jin memang itu. Pasukannya ini, itu pasukannya Ifrit itu kalimpau. Dia itu bisa menyembunyikan anak. Nasukku anak itu. Jadi, makanya itu apa ya? Dia anak maccule, dia maccule ko mangaribi. Ya, kok aku pakai ya. Kemudian, isunnahkan tokki majjenne narekko to pura manre itunu langsung. Tunu bale, tunu barelle, tunu langsung to. Ah, isunnahkan majjenne. Engkani tau panrita, termasuk ita Abu Hanifah, makkeda ko purai manre daging unta tauwe, wajib majjenne. Abu Hanifah. Iya sesa aja. Imam Syafi'i tidak ada hukumnya. Magi nasaba engka nengka Nabitta purai manre daging unta ko masigi sibasa awae. Natakko makkeda Nabitta, semua yang sudah makan daging, sininna purai manre unta, lawan ko majjenne. Tapi magi ternyata iyaro wettu isseng Imam Syafi'i makkeda, oh, iyana kissa nassabari naisuro manre daging unta. Aksa isuro majjenne. Mattengngangngi manre daging unta, nengka sahabat lettu. Oke, sigi manre. Nateppa engka sahabat lettu, iyaro sahabat lettu, de' naissengngi makkeda niga. Sehingga tajiri-jiri manenni sahabat, makkeda niga ro. Makanya Nabi setelah selesai makan daging unta, melo taparissa, makanya Nabi kita sininna pura manre daging unta, lao maneng ko majjenne. Apa iya ko massu majjenne salah siji na matanraki ka iya na. Jadi carana Nabitta supaya de' na bahaya pegawai ro, nasaba itu kan missengi, makanya sininna pura manre daging unta, lao maneng majjenne. Tapi Nabitta de' na majjenne, pura manre. Nah, iya, sehingga pura manre majjenne, termasuk na tau pura bantu, lao majjenne. Tapi iyana carana Nabitta sampokki sirina sahabat, lettu iya essoewe, de'gaga tau panrita missengngi makkeda niga. Iyo, kuwi niga tau lettu tapala mata iko niga tau apa tadi. Jadi itu caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Saya kan makkeda Imam Syafi'i, de' itu makkeda daging unta, de' ada bisa. Jadi, de', jadi ko anu itu langsung disunnahkan. Sebab mangke dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira, jadi itu apa, kakamana di siokoro, masuk ke api, kemudian masuk ke pembakaran, itu mestinya kita perlu untuk lebih hati-hati. Makkiro. Jadi, itu ampai makanya kalau itunu aja deh. Jadi, itu monro kaidah kita ke penjelasan kemarin. Kemudian, meloki mati dua tahun. Suruh mati. Supaya de' naganggu jin. Makije. Sininna ijamae narekko ciaki naganggu jing, ajenne. Okko meni kuncinna. Yeko meki lega jingnge ko watakkalewe supaya malaikat passellena, pendampingta adalah, khadam kita adalah malaikat. Ajenne, iyanatu ampai to engkae jennena terpelihara memang. Nasaba malaikat jagai. Itu, iyanatu ampai, itu. To melo ro masala, melo ki ro mattutu paddissengeng. Melo ki matinro supaya malaika monro ko matteru. Apa iya ko mega jenne, itu beno ro ko malaika. Kan makkiro. Jadi, na sampai makkeda nengka tau mate, nengka mo jenne, na mate, to mati sahid, nasaba iya malaika yang mendoakan. Makin si doa. Namo tu melo ki manre to majjenne to. Sikanja melo ki mattopa jenne ki. Jadi, urang-urang tero makkeda, "Iya tu engka mo jenne na to mattopa, iya tu kaluku la tero mo takkale ni nampa tu massikkiri tu gangka hentu." Melo ki mattappa udu ajjenne ki. Itu. Jadi, makkero. Iyanatu ampai la Bilal bin Rabah, papana Nabitta. Apa iya Bilal, papana Nabitta baru istilahnya atami. Tapi maraja di saddanna. Apa iya tu Bilal, mupami 4 kilo nalo saddanna. 4 kilo, tadi ada ini. 4 kilo. Jadi, manara ini lagi. Pakai jorok ya Bilal, tapi aja tadi mah, raya bersana tadi. Iya, ro jolo, waktunna Nabitta padang pasir. De'gaga kaju mana. Pada biji kota galungan gora. Na mata lu kilo na kan itu tahu itu. Maklepa yo Bilal. Kenapa ni macekke memang to, beto, macekke mo konro mata napa, Pak. Dua tu kapan Nabitta, katoci biasa ni waktu. Tau dulu tau sih. Tau buta. Disuruh pi na bapa. Jadi kopi. He, banyak lo ini. Tau buta. Tena apa? Ko de disuruh. Tu memang tu masa nero. Jadi ko subuhi, ko ramalangi, Bilal yo. Makanya tu nak kita ko bangi Bilal di mau manre, pada itu na subuh. Ini insan. Gitu. Jadi, aja pada mau manre. Jadi ko Ummi Maktum, Pak, Pak Misalni, apa tahu subuh itu. Jadi, ya, Ummi Maktum itu suruh pilih. Ya, nama nangka, nangka, Ummi Maktum, Pak. Bang Ummi Maktum, natappangka sahabat, makkedde, apa, le kurai banna rusak jennena. Masih majjenne. Mitani pura mani massempajang sunna tadi, degaga tama, makkedde sahabat ini lokka, tappa majjenne di jolo jolo. Niga bangunna? Makkeda Ummi Maktum nasa, alengi nalena, Pak. Iyana jadi, iya tu ampai sunnah hukumna, tau bangnge alena kang. Bahkan dulu tau, Pak, ko di menentu ka, ya ko mati melo. Itu, dia tahu tu nangka. Kalau di matanya, kecuali narekko alena bang, na alena memang jadi, aja na alena tasuro ka. De na marah, de. Makkedani Nabitta, aja na alena messangi laleng tama suruga. Itu, Pak, iko tona bang, iko tona kama, iko tona imang. Wah, mana dia tu? Itu, jadi, makiro. Jadi, kecuali makkeda alena bang, tania to alena ni mancaji imang, usahakan ina alena selesaikan jamaah. Ini dapat perpura jamaah. Itu. Jadi, tapi iya, ko alena ni mancaji imang, alena kita aja alena kama, sebab mage, namessang itu deceng. Itu apa yang kata ulama, itu murah lokai, yang kedua itu mati waktu na iyo, de na cidi kita bawa. To? Makkeda, "Di mani koko?" De na mani cidi kita bawa, mani sedang kata waktu de na. Wah, mani pakai itu cidi kita bawa, cidi mati apa lagi? Ya kok Pak Murah, apa kita bawa? Nasaba siapa yang melakukan aktivitas di situ, pasti itu apa yang melakukan dulu, malai awo, napui-pui, napa, napatto-potong aja tuh, napilih warna. Iya kan? Malai warna. Supaya kemana jamaah tak boleh. Mata na jari bawang na polo 2 meter nampa ikongko, selesai. Mari nawa na minta-minta supaya orang semua bekerja. Nasaba iya ko fardu kifayah itu dua hal. Iya ko fardu ain, sini. Biasanya fardu ain kewajiban pribadi, sempajang fardu, fardu ain. De itu jadi makkeda iya ko de dijama, leppa ide. Iya tadi de ko jama, tetap ko madosa. Itu ko fardu ain, iya ko fardu kifayah pasti kata jami. Namu de dijami. Ya, makanya cuma mengurus jenazah yang penting kan terjamin. Tapi kapan ada yang jamin, si di kampung itu madosa. Nah, itu bahaya. Ya, makanya itu tau mangurusang jenazah dua apalana, nomor siji, apalana lolongeng nasaba alena murusu tau mate. Yang kedua, lolongeng yang apalana nasaba napaleppai tau pole dosa. Nah, itu dua ripa tu apalana. Jadi, makitu appai, namu tu tau mate, makanya tu mega ule. Iya, mega ule, mega mage, mega murusu, pakir. Banyak yang memandikan. Kan ya, mega murusu. Kemudian, itu kan kita tahu itu. Nanti saya. Nah, itu. Dia itu kan makkeda. Oh iya, maka, iya, ini juga betul sama kita acara umpama itu jadi baik di pasca. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah kasih mandi mayat. Iya. Sebenarnya itu hukumnya apakah bisa bicara kalau sementara kasih mandi mayat? Iya. Dan kedua, kalau sementara imam massembayangi mayat, itu gimana yang benar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah assalamualaikum seperti sunat biasa? Oh iya, betul, betul. Terima kasih. Iya. Pertama, sitongenna kalau tomelo mabbicara hak, istilahnya dalil hadis mutlak, saya jelas yang kedua dulu. Makkeda, narekko sempajang to mate, iya dibedakan sempajang to mate sibawa sempajang to mate, barakatuna bawang. Jadi, iya to massempajang to mate, iya beda sallang ditambai barakatuna. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sempajang to mate. Tapi yang tadi sempajang to mate, assalamualaikum warahmatullahi. Ini. Jadi itu bedanya. Tapi yang itu Muhammadiyah tidak, napakai dua. Iya, ko mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ko lo kanan. Tapi ko lo kiri, makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi." Ko Muhammadiyah, dan kitab tarjihnya. Tapi kalau penjelasan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan beberapa ulama-ulama ahli hadis, memang Nabitta ko mabbere sellengngi, iya mi napatterru barakatuh ko massempajang to mate. Iya ko massempajang biasa deh. Nah, sehingga itu ada dua pendapat memang. Jadi, makanya, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," ko sempajang biasa, iya ko sempajang to mate, apa ya wabarakatuh. Ya. Kemudian, narekko to mate, wedding to mabbicara, boleh bicara sebenarnya. Kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya, itu sitongenna ya, tania ri wettu maddiota. De'ni nawedding mabbicara tau purae maddio. Bettuangenna nabicarai kekuranganna aibna tau matewe. Jadi, mani nawedding. Cuma iya tu matoa dulu makkala, nasaba makkeda aja marukka ko maddio to mate ko, itu aja marukka, sehingga naleki piso atau sehingga kita to maddio to mate to piso sibawa ota, ota to, bayi lato. Akal maneng iya ro, apa de' nakenna gara-gara to? Iko matto pe de' nakenna, apa de' na iya ro. Ini makanan. Apa itu? Boleh memberi isyarat. Wah, tidak ada, kalau mancing, kalau itu, iya, mancing. Begitu. Iya, mina de' na, pasti nanti na kamae, iya, lai bicara kekuranganna tau mulai itu. Maka dong, kempe berlanya, anu. Ah, makkoro, iya, ini, iya, makkoro, de' na, mari kita, ketika ada orang yang sudah mandikan jenazah, kemudian dia membicarakan aibnya jenazah, maka aja lalo musuh itu mandi mati. Cukup itu saja. Itu bahayanya. Jadi itu ampai matangga tu, engka tu makkunrai tau yang bisa tahu rahasia. Entah, kami mantap. Jadi itu nak matangga, itu matangga. Iya. Iya, nengka tau malebba di yase'na. Nah. Aja namunani rahasia. Itu tu udah tahu. Ya, angkat tau malebba itu mau masih tahu malebba. Ini aja tidak mudah rahasia. Jadi itu lah tak pernah sampai. Tasappani makkunrai makkeda, iya, kata kami paling makan ke sini, makan di dulu ya, kemudian kopi. Iya, tahu tu rasanya. Aro ni makkunrai berapa? Berapa? Iya, namanya guru telepon itu, nasi ide yang dia, tapi ada rahasia. Asyik. Naisseng, naisseng. Kan matu. Iya. Jadi, nangka maneng tu, nangka maneng pau ko ilmu paddissengengnge. Jadi, apa yang makanya itu teh, ya, makanya itu sempurna. Jadi, itu sempurna. Makanya dari situlah fungsinya iman sebagai setir. Ya, makanya kita apa yang matu. Jadi, ada kata ustaz. Wah, dia karena ilmunya dia jadi ustaz, tapi ya, kalau apa iman, bagaimana, malah apa, dia orang pasti. Jadi, makanya nanti ustaz salah bilang bahwa anak itu mah harus dia kira tadi. Dia nama kita, makanya, mako dia, mako betul. Itulah makanya kemarin dia dulu, kok nggak tahu masalah, nasab tahu maka memang. Nangka tau buku ingat nama tadi kalau kelas ini. Iya. Nangka tau buku ingat aja suami apa? Pak, ini nangka siapa? Iya. Nangka tau yang salah-salah, aku tuh nanya mana, nangka juga. Iya. Maka itu tuh, kemarin salah-salah, ya, ini dia juga kemarin. Tapi kalau sitang, kalau sitang, sitang dia muda maka, tapi aku jauh dari mandi. Yang kecil, makan mandi, ya, oke. Tapi kalau sitang, maka dia raya. Ini dia sebenarnya salah. Itu maka itu, maka ada kalau. Kata, ya, nah, kata kami itu mak polisi, kau jangan kerja ini. Pak, tapi kan siap. Maka tidak. Jadi, aku rumah ya, Pak. Aku rumah. Namun pada sunnah dari satu kepada Namu pada sunnah Isa. Kamana kita tahu? Makkeda iya ko makkui tauwe malebba arona. Na malampe bisa tu. De nasoro. Iya ko engka laga pada yolo. De nalari. Nangka tau malampe isinna maloppo. Dan ko juga ko sibawa. Massoko. Bantuan ada ini jadi yang puasa. Jadi, nangka tau mappalisu alina, nappalisu la Jawa, cappa'na, temo gaga na iko ilmu baju apa na apa tu temo mati. Jadi, dia mau mati, dan saya pernah amati, wa mati kau de manto na sila pesan, kan dia nasa dulu. Engka meto tu, Pak. Jadi, namo tu sue limanna kita yang bisa temu tama de. Engka, nasaba memang kita diciptakan itu sudah ada memang tanda-tanda sempurna memang to itu, suku memang tu mancaji Puang Allah Ta'ala. Makanya manusia yang paling sempurna itu sebenarnya makhluk ciptaan Allah itu sempurna manusia. Suku itu, Pak. Yang penting lima itu lagi. Ya, bagaimana itu luar biasa. Engka meto. Jadi, nappa itu, itu kan kita apa tu? Nappa itu, jadi memang, Pak. Makanya bahkan biasa waktu makkeda, magi ro makkunrai auratna, na dikecualikan mukanya dengan telapak tangan. Magi na tennia aurat iya pala limae, sibawa iya rupae, tennia aurat. Iya yolo. Nasaba sininna anu makkalicukkue, aroane makkunrai, engka maneng ko pala limae sibawa rupae. Atau mapahang itu. Engka maneng. Jadi, iyo komi tu natanre tau. Makkeda komi, komi te sininna nasubue auratna makkunrai, komi tu pala limanna monro sibawa rupae. Iya ko nakkuro te tapanissa makkeda makkoa. Iya, mega to makkeda tau manre tadi, engka metto ilmunna iyaro. Itu, tania, namanya itu tania ustaz makkuro jaji, nessa iya makkeda makkoa. Jadi ko ustaz, kebetulan ustaz makkuro, ibarat, tapi tetap kalah si makkuro jadi baru, apa, engka memang to, apa bisa. Maka je dottoro, kenapa ki natiro mite nasai maridi matanna, maboro yawana jantung. Naissa, oh, maridi olina, oh, lebar. Tapi naissa, engka mega tanra, engka namo tu tau makkoro. Jadi, no, cuma makkoro, istilahnya ilmu ini kan kadang disembunyikan. Pada itu dia cucu ibu kala. Nyampe di bapak guru mana? Jadi nak kata malampe aku tu nak tempat cari. Saya kira dia mau ini tenang aja. Oh iya, apa dia? Yang berkaitan dengan tadi, Mas. Saya, Iya, oh. Jadi, supaya diluruskan kepada jamaah. Iya. Engka pemahaman dari dulu, makanya itu makanya. Jadi, waktu itu nasa laleng. Oh. Nah, itu yang perlu diluruskan, ya. Makanya dia di Palua itu setuju. Iya. Itu sebenarnya. Dia salah itu. Iya, itu makanya dia salah. Makanya dia Nabitta aja ni iya mulai lao mulai rewa. Apa ya jamaah? Nomor siji lao maloppo, Idul Fitri dan Idul Adha. Aja ni iya mulai lao mulai rewa. Sibawa lao ko majjuma, aja to ni iya mulai lao mulai rewa. Mangantara to mate ko, aja to ni iya mulai lao mulai rewa. Magi, supaya mega ni lao doangi mega sakina. Makkitu. Yo, mega maka dia mati. Itu. Nasaba onro dena ro na, memang Nabi mengatakan magi, mega millau doangengngi, mega memang cisa de pasininna iya tu pura mubejja. Ko pole ko massempajang Jumat sibawa Idul Fitri Idul Adha, sempajang parelluki, semuanya sholat. Iya tu si pura mubejja, maddalang marenni iya tu. Tapi narekko mate ko. Tapi iya tu, pura mui sujud, pura mubejja, magi supaya magi nasaba massesse'na ti makkeda dena kasi parellu ka makasi. Iya tu apa itu makkeda, tapi makkeda ko yumur, ko mula lola jolo. Aja mula lola, dio pacci ko nampa lola. Magi, nasaba bettuanna de toni lola, itu pura bola. Narekko macareba ko. Iyana tu ampe makkeda, iya engka jenne mula lola, insya Allah. Na iya tu sininna pura makkapujja tu. Millau doang mani, ko mani. Iyanaro ampe ko engka tau mate, aja ni yo lalo, ko misalnya ko lao kuro bola, ko turu mono ki guru, ibawa jolo masigi e. Nah, aja ni mending, Pak, menulisui, magampang, ya masalah tanah, kalau masalah kini, kalau. Iya tu ya. Kenapa kau gitu? Jadi, mega tau, Pak, salah pahami. Mega, mega mi Nabitta ko mega macisa. Dan banyak yang mendoakan. Dan semua tempat yang kau lewati ketika melakukan kebaikan itu kelak akan merinti di hadapan Allah ketika kau wafat. Itu Bu, masigi wettu sujud, Pak, Bu, tania tu kene tangkali iya tu tania. Otomatis. Menangis itu. Makanya Nabi itu kan ada itu sama karena kalau makan rumah itu, yang Nabi itu maka tahu apa sadar. Tapi ya, maliwa Nabi itu Nabi itu maka tahu mana tapi, gimana salah kita ini, tapi ya roh. Kalau makan rumah Nabi itu maka tahu, enak pelo kalau kita capu, nasa, aja mau tadi apa kau? Taro mupake iya, tapi melo ke mula bira. Taro niko, onroi ko koe, tapi de musibawa iya, aku lalu na suruga. Tapi ko meko sibawa iya, aku suruga, makkono, ya, makkono. Nah, tadi, bahkan sahabat itu dalam hadis Bukhari, maka Nabi ketemu manre sibawa Nabi, ya, kali anre masih. Yang ketiga itu dalam hadis Bukhari. Yang ketiga anre masih. Yang ketiga massusah anre masih. Makanya sahabat itu tidak mau makan kalau tidak membaca basmalah. Nasaba magi, maka ini tu sikirina nawedding tennang itu. Habis itu aku. Ya, itu apa ini sahabat itu panggil sama itu. Jadi, cuma ini mah, kok dia to masih lagi mau karena aku di sini. Lari itu ini. Banyak, banyak itu peristiwa-peristiwa pada dalam hadis itu. Saya kira, ya, Allah, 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, untuk malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kita tentang masalah fikih. Jadi, untuk pembahasan kali ini, purani ubahas tentang masalah al-wudu, nawakidul wudu. Pura toni ubahas tentang ibadah yang dianjurkan untuk berwudu, diberi? Belum, ya? Iya. Jadi, aga-aga sitongenna pakkasiwiang naisuroki majjenne. Istilahnya, kega-kega ibadah ro termasuk isunnakangngi pigau'i dalam keadaan ada wudu. Apa iya ko nawajikangngi jenne? Yang pertama adalah manessa sempajang. Jadi, semua sholat. Jadi, sininna sempajangnge, sah iya jenne untuk laksanakan yasengnge sempajang, semua sholat. Kecuali engka ciddi pendapat, narekko sempajang to mate. Engka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro ko sempajang to mate untuk majjenne sunnah, tania wajib. Jadi, tapaham ya? Engka kamma paccarama tamu ku kampotta, kemudian naccaramangi makkeda, meloi massempajang to mate te namuni ajjenne, jaji to, sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Alasanna aga yang perlu disampaikan? Iya Abu Hanifah, de metto nakkeda sholatul janazah. Makkedami doaul janazah. Jadi, de nangga iyaro sempajang to mate sempajang, nasabbi paddoang. Sehingga makkeda iyaro to mate millau doang, namo de gaga yenne. Mamakiro. Magi nakkeda paddoang, nasaba makkeda iyaro sempajangnge 13 rukunna. Engka roko, engka suju, engka mattahiyya, tapi iya sempajang to mate de tettoni bawang atau matabbere. Mabbere selleng. Sehingga dia mengangkat Abu Hanifah pendapat atau, tapi ya ulama jumhur, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, sepakat maneng makkeda de, iya ko de gaga jenne na tau de wedding massempajang to mate. Jadi, kejadian Nabi Abu Hanifah. Nasaba nangga memang toni doaul janazah. Paddoang to mate, tania sempajang to mate. Jadi, parellu ki mapahami, makkeda, iya maka Syafi'i alasanna, makkeda iya sempajang to mate, tania paddoang sempajang. Magai nasaba makkeda iya sempajangnge, ipammulai nasibawa takabbere, itutu nasibawa bere selleng. Na iya sempajang to mate, pammulana takabbere, campana bere selleng. Jadi, itu sholat. Kemudian di dalam itu kan ada nanti doaul janazah, ina tuli makkeda sholat janazah. Nah, iyanaro alasan sehingga makkedai wajib majjenne tau. Jadi aja mo tamasela ko ke pendapat, taruntuk matu mati munri makkeda, namo de najjenne te ko de massempajang to mate, kale mau tu palawa. Makkiro. Tapi iya ko meki ama ajjenneki, atau iyaro siddi makkeda sunnah, de nakkeda wajib, iya namo lengnge makkeda maneng wajib. Nah, kemudian mattawapa, iyaro mattawapa harus engka jenne. Namagi engka harus jenne, nasaba memang tawaf itu sempajang. Makkiro sempajang. Walaupun dia hanya berjalan. Apa iya tu tawaf sempajang sunnah di masjid. Nah, itu. Tawaf. Makanya harus dalam keadaan ada wudu. Kemudian ada kunci di tempat kita, maka harus engka jenne wajib narekko to melo makkatenni Quran atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cuma sunnah. Ina tu apa yang motor tadi orang mappangaji, dia pakai kala. Ya kan? Laju-laju. Supaya de nalasu nabissa Quran. Sebab ko ilalenna Quran malebbi narami Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja makkatenni Qurangnge, la yamassuhu, aja bessai, illa mutatahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Nah, itu. Jadi, iyana nassabari, makkeda iya ayat massurong berarti de nawedding igessa Quran ko de gaga jenne. Nah, iyana nangka makkeda wajib. Berdasarkan ayat itu, la yamassuhu illal mutatahharun. Aja mukarawe, aja mugessai Qurangnge kecuali dalam keadaan, engkau dalam keadaan suci. Iya, masuk. Jadi, ke rumah lagasa. Kemudian, selain itu disunahkan. Aga, waktu melo cemme, melo ki dio, sunahkan ni majjenne. Jadi, ajjenne ki ko melo ki dio. Maka jenne ko, jenne sempurna. Pada waktu melo massempajang. Di setiap melo ki dio, ajjenne ki. Imma ina dio sunnah Jumat, dio biasa, atau melo ki dio junnu, mesti majjenne ki. Itu sunnah hukumnya. Aga hikmah, kalau mabbicara hikmah. Iya tu jingnge sebagian, sebagian iya tu jingnge okki wae monro. Nah, sebagian itu apa itu tentang apalagi di kamar mandi, rata-rata iya matu kamar mandi, iya matu WC. Rata-rata. Magi wakkada iya matu kamar mandi, iya matu WC, nasaba engka WC, kalau WC, okko ri laleng kamar mandi. Nah, makanya ko tamaki okko nangka kalosi okko ri laleng, maka kita baca doa masuk WC. Walaupun megi tama cemme. Nah, jadi kita paham ya, iko ke WC di laleng, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Makkiro, kecuali engka pisahkan, biasanya kalau pisahkan itu, nah, itu yang tadi. Sebab rata-rata memang mau masalah, masalah. Sebab dia perhatikan dia. Walaupun nanti terbalik pendapat ulama kontemporer. Istilahnya, pakai itu larangan majjenne okko ilaleng WC. Jadi, de' nawedding tu majjenne okkoro WC, makruh hukumnya. De' naharang, makruh. Yasengnge makruh, melanggar sunnah. Jadi, iya ko parenta agama na sunnah hukumna dilanggar, mancaji makruh. Ya. Jadi, makruh. De' namadosa tae ko napigau yasengnge makruh. Istilahnya itu pabbicara ogi makurang barakka. Iya, makkir. Jadi, sininna de' naijama ko parentana, sunnahnya, sunnah, balinna pasti makruh. Tamaki masigie, aja dio tata palayo, makruh iya. Massuki pole masigie, aja atau tayolo tamassu, makruh iya. Nasaba sunnahnya, aja atau ni palayolo ko tama, aja dio ipassu, pammula ko massu. Meki tama WC sunnahnya, ipalayoi aja dioe, imonri aja tauwe. Tapi iya ko tau massu, ipalayoi aja tauwe, imonri aja dioe. Sibalikanna to, mettama WC, sibawa tama masigi, iyaro matti ngerra. Maka iya ko masigi, palayoi aja tauwe. Iya ko massuki, palayoi aja dioe. Iya ko WC, palayoi aja tauwe, aja dioe matama, iya ko tau massu, palayoi aja tauwe. Iya to. Cuma engka itu ko kitta hikmah. Ini kitab hikmah, bukan masuk fikih. Kitab hikmah. Istilahnya fadilah. Aga nomor siddi, aja lalo tassika gigi, okki lalo WC. Jangan menggosok gigi di dalam WC. Magai, napettang otak. Pettang otak. Istilahnya, marejji mappaka tau. Kong kagare modal pakai tanapa di depan. Yang kedua, aja takkalimummu pas di pintu WC. Magai, nasaba itu akan berikan iman yang lemah dalam itu. Kemudian, aja tajjenne okki lalo WC, magai meninggalkan kemunafikan. Istilahnya, namo to majjenne, naleng engka sipa munafikang iya tu loro, bettuanna naddepperi kemunafikang. Tu ampai na, ya, tau panrita makkeda, assa sa ko majjenne tau assa, iya ko to WC majjenne assa, tapi engka jana, istilahnya engka kekurangan. Jadi, makkiro. Pada itu ko jampangi tauwe, na de natutu ulunna. Dalam hadis ini dikatakan jin akan menutup kepalanya dengan kotoran. Itu ampai ko buang hajat itu, ko tadi dulu nasuroki, tutup itu ko dulu. Jadi cari-cari itu tukang dulu, mage supaya tidak lemah otak. De malemma parengngerang, istilahnya mewarisi sifat lupa, supaya de na to pattakkalupa. Gitu. Jadi, oh, itu. Jadi, itu kaidah sederhana dalam ilmu hikmah. Jadi, perlu parengngerang, ini kan. Kemudian, jangan termasuk mattangangi buang hajat, mattangangi buang hajat, aja tamiccu, jangan meludah. Nah, biasa kan itu mattangangi buang hajat, na meludah. Itulah yang melahirkan bintik hitam di muka, tidak mau hilang. Dena ni londa itu. Madari kalau masalahnya itu dia jerawat, tapi maboro mamutu. Itu ketika meludah, ketika buang hajat. Jadi, terutama itu makkurai, ya. Jadi, memang itu larangan-larangan. Itu beberapa hikmah yang ada di dalam sini. Makanya, bahasa ini, terutama dilolongi, "Allahumma inni a'udzubika min," ada doa. Hah? "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Nah, itu. Jadi, nama ero? Otomatis tamu di sini. "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Iko millau allinrungengnga pole ko jing aroane sibawa jing makkunrai. Itu sitongenna. Nasaba di situ tempatnya para jin. Jadi itu baca. Tapi iya ko degaga, degaga iyaro, minta perlindungan saja. Jadi minta perlindungan kepada Allah. Jadi kata itu nabaca dalam kitab Fathul Mu'in itu supaya de nitaiji, de nitaiji. Nah, misalnya ka onrong makarama, makkeda makarama, koi istilahnya mappaditau ko mani, ya moro tabaca nampa kila supaya de nitaiji. Cuma engka kekuranganna. Ya ko de nitakijjingngi nalappoki masemmeng. Kalasa. Makanya jarang napake tauwe. Itu apa ijingngi lesse mato tu moto melo lalo. Kapang silappoki menurut ko hikmah biasa baca makkeda iya ko idi lappoi nasemmengi. Jadi lembut. Katu biasa masemmeng mapella maneng na cinampa, dan kita coba tiro, kan? Macam ni matinro, pada saat itu digoyang-goyang, nah, itu sebenarnya. Makan mati pada ko mabok, itu sudah menambah racun. Tapi ya kucingnya lakuki mati. Meninggal itu. Jadi, itu anunya. Makanya kita tuh apa itu melo joki baca itu, "Bismillah tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim," supaya iya rojing lesse itu melo lah. Nah, itu. Negara tadi baca itu, nah, itu kabapi. Maka ingat. Nah, ini. Ini. Makanya dianjurkan membaca itu supaya jin itu bergeser. Aja nanti silakan. Jadi itu baca deh. "Bismillah tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi sebelum dibaca, makkussiwaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipateddengngi alewe, nappa ipatompo ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ibaca. Teddengngi alewe, nappa ibaca. Kan istilahnya, tapaham? Ini dalam tasawuf. Misalnya makkeda ipatellengi alewe. Aja tapikkiriki aleta. Makanjaki kalau kesisumpungan, makanja kesisumpungan paringerrangi lao ri Puang Allah Ta'ala, ibaca. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim. Itu. Jadi, insya Allah. Jadi, itu, Pak, bahkan engka gurutta makkeda, iyatu napake tauwe, siddi nappasa. Nappasa naitai alena lettu, nappa nagettang rewa. Naitai alena mallalo, nappa naparewa pemeng, nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah, nappa nagettang nappasa. Iyako kappala lettu, igettangi nappasa. Iyako dara, tasi sibawa daratan, ipassui nappasa. Iya barumangngi massu. Iyako ipassui na de'to gaga tappangala nacappu, makkeda gurutta jokka, de' kamri gaga. Tapi iyako le ipassui nangka leppangi jolo, nappa engka cappa'na, tappangala iyaro, makkeda gurutta jokka jolo. Musibah itu. Jadi, kada palaga jo cedde wettue. Kurang pinappa ko manguju biang. Iya ko makkumui, ayya aja pada ulang. Iyo, ko makanja, jokka. Ena tu nakkeda gurutta, palaga jolo abala, ena ko jokka. Iya, ero masuk biasa. Tapi kalau itu ilmu tasawuf, bukan masuk dalam fikih. Tapi dia namanya kalau kurang. Sebab upaki ya itu. Pakai. Jadi, kadangkala ko perjalanan jauh, itu pakai. Jadi ko mapura ka manuju na cia jaji, ya massempajang na. Ya, pura na wajib, na de jaji, na harus itu ka massempajang sunat. Namanya sholat sunat musafir. Jadi, dua rakaat. Sempajang sunat, laleng istilahnya. Niatna usalli sholat sunnatul musafir raka'ataini lillahi ta'ala. Jadi, ini no, atau makkeda wakkattai massempajang sunna allaleng dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Pamupuna makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah Al-Kafirun. Iya ko melo ilawi, kampung bela. Istilahnya, tapi kata to pandita makkeda makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, Alam Nasrah dan Alam Tara Kaifa di rakaat kedua. Ko puraki makkeda salam, aja langsung yang kali ini. Dipasilaku ya cappa na dari sini lima di lewat. Nappa ibaca. Iya, kami nappa ibaca. Allah farada alaika rabbuka ila mi'ad. Innallaha alaikal Qur'ana rabbuka ila. Nappa iyabbarung pada lima isi kuatakan. Kewasiatnya Nabi itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Na nigi-nigi tau pura massempajang sunna musafir, nabacai paddoangengnge, de nasope jukuna, de napolo bukunna, darana narewa di lorong. Jadi paddoangenna tu magonco. Kabarang ya, Pak? Alhamdulillah, Pak. Tapi yang mengalami oleh kita. Kemarin saya sebelum berangkat ke Samarinda, akkatelu metto manguju, tette 7 saya sudah siap berangkat, ini jadi. Lalu dulu ko 10 liu. Pura kali tette 9 matoka, manguju sika, ai de mopa. Padahal tiket itu jam 1 lewat. Tette 11 manguju ka, ai cia mopi jadi. Massempajang sunna, na cerita mako. Pak, iya ko de mopo jokka tette 11, ya, nasalai kammala. Saya sunna musafir. Tapi memang saya sudah wasiat ke ibu kada, nakenna matu musibah ini. Karena katelluna manguju jadi. Udah memang ini kada kena matu musibah. Jadi dia pantau itu melalui telepon. Jadi udah hati manggoso ya pangakku gurutta. Doa mi cinampa, baca Fatihah, kemudian lanjut. Pas syukur malam itu baru saya jatuh. Wae okko batai makkona. Jadi, de nakkanre bangnge nalari siratu motoro itu. Itu yang di luar. Itu kurang lebih 30 sampai 40 meter terlempar, Pak. Sampai motor itu bocor bagian sampingnya. Tapi, alhamdulillah, ko Puang Allah Ta'ala melo passalamaki. Alhamdulillah, sada lampu batang. Jadi, alhamdulillah, dan saya memang yakin bahwa insya Allah musibah pasti akan datang. Tapi insya Allah juga tidak ada. Dan betul, ya betul wasiatna gurutta itu saya dengan betul itu. Maka dia itu sempajang sunnah musafir enak, yang ku janji insya Allah. Coba. Jadi, itu memang wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali. Pura ko massempajang sunnah musafir, bacai. Iya mubaca mui iyatu, insya Allah. De nanti darah. Sampai-sampai iyaro tau mabbosi, sininna tau maccinong pura yolona rupa pakkoro. Itu makanya mana no, mana motor kena 30 meter itu terlempar. Jadi, lompat dari motor ini, itu tadi kan langsung apa kan dia mau kisah lagi. Tapi, iya, betul tadi itu mau ribu nasa, mana kalau buah nasa sana ada sama, tapi ini baru tadi. Jadi, alhamdulillah, saya bisa sampai Makassar itu jam 12.30 lewat. Jadi, sebab memang mengejar waktu. Jadi, dan saya begitu, Pak. Jadi, engka nengka waktu tu, oh, istilahnya apa namanya, sudah 5.30 saya belum tinggalkan rumah. Jadi, alhamdulillah setengah jam, tapi saya lewat Malimpung tadi masuk. Jadi, Malimpung setengah jam sampai ke sini, makanya terlambat amat. Pasti makasih seperti hemat aja. Tapi ada kegiatan yang tidak bisa memang saya tinggalkan. Di pesta nana. Jadi, alhamdulillah bisa tiba. Jadi, sebenarnya iya tongko agama yang Pak Bu, engka maneng tu paddoangeng nataro Nabitta. Cuma kadangkala doa itu jarang dibuka. Istilahnya, de na iya manenna tau panrita melo mappaggurungi. Nasaba engka bahayana. Narekko tau masalah pake, kai bahayana. Pada ero biasa gurutta baca maggere na makkeda, "Iya ko melo igere sapingnge, yang penting pole atauki, yaccenneri pole atauki." Nappa lao kiri, nappa rewa pemeng, de na to mattem, rewa pemeng, nappa ibaca iyaro. Ya, de na nakero iya, geretta to bawang. De na cocok ya paggurung ya, nasaba makkeda gurutta ko pangeng itu na cappu saping. Jadi memang ada doa itu, tapi de na paggurung. Gurutta biasa ko maggere sapi ni, dibilang itu deh. Maderri dua sapi nagere, tantu mupi ero nagere pammula. Maderri dua mi nagere nappa buang ero pammula. Dia betul begitu. Dia lama. Jadi karena tu yui, sila lagi. Pura si ganteng, si tahu, si. Dan tu, bahkan kau kala Bere sellangi, mammekko iya. Jadi, kami to paremma. Tapi, de napagguru, bilang biasa, tadi nasa aja mau. Jadi, cocok, makanya tanah nasa iya. Panasa iya atau masalah untuk ina de. Cocok, kan? Tapi jadi, kan memang ada makanya. Jadi, makanya itu sih, pada itu kok engka. Iyare piso matara, nana biccu. Istilahnya makanya, tapi maka sola, nasaba de nasiap. Makanya makanya gurutta iya piso matara ko limanna lima, paling mana menagere. Tapi iya ko pappana maka tadi, allo tau soli itu kira-kira. Memang itu, jadi memang ulama kita itu hati-hati sekali. Jadi makanya aku Pak bisa itu dia kenapa guru. Bukan karena tidak dia penting, tapi karena banyak mudaratnya. Kenapa guru? Kecuali biasa hal tertentu biasa nanti akhir. Jadi ini yang mana? Banding lain. Kemudian saya kembali jadi rona, meloki, istilahnya meloki cemme, meloki tio, aja nih. Makanya itu apa? Isi to kata, kong kita to mate, na meloki tio, makanya kijenneki jolo. Waktu memang dia to mate, kijenneki jolo. Kan isi carepana kan? Isi carepana, boleh isi carepana, kijenneki, masuk kijennena. Pada tau melo massempajang. Ah, pura matu icemme, pura matu idio, walaupun sebenarnya de narusak jenne, na tau mate ko pura idio, kongka cate masuk de narusak jenne. Cuma bagusnya, afdalnya ijenneki memang. Lebih kaya, nasaba lebih yakin. Pura di apa sana? Pura di jenneki paccappureng, nappi dio sudah apa-apa. Napake mota tuli, sudah apa-apa. Ghufranaka ya Allah, wa ilaikal masir. Jadi, engka makkeda ibolo-bolo ke, iya, laleng bolona. Tapi, isampe aja na ibolo apa. Jadi, ibolo maki paling. Jadi, iya, ini wae, pasti lo nape bolo aja na yase pun, ghufranaka ya Allah, wa ilaikal masir. Nape tadi tila audio. Berarti tilo berarti kananna biasa. Nappi baca ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappi berarti tilo atau berarti kirina layasnya. Jadi kita baca si ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa tak dicondongkan diri kompak, ala ada ni petiti, nappa erewe di bolona bagian kubun, ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Ini biasa dia sudah apa-apa. Nah, ya. Biasa jalan terpakai, tapi barakah itu insya Allah, de nakessai paccalla kubur, tapi dia dipakai. Itu barakah. Jadi, biasa kalau usaha aja jalan mau. Jadi kadang-kadang itu jalan ya. Itulah ada di kitabnya saya. Memang ulama-ulama hikmah itu pakai. Silakan namu ini, namu ini pakai itu betul dia. Pakai itu dia sudah apa-apa. Ini tenang ada tahu yang kita baca dia. Ya langsung. Tapi sebaliknya tuh otomatis, sebaliknya pakai. Jadi ya bukan tahu pakai itu malu pulang. Dia nomor dua mana dia nomor dia pakai. Tapi tak lama nih, Pak. Iya, itu tobat-tobat atau bulan itu. Iya. Jadi gitu. Kemudian, cemilna, dio. Isunnaka toki majjenne narekko to melo matinro. Magi nasaba iya to matinro itu sitongenna to mate. Aja kamu matinro kina to matteru to mate, itu kanjana. Nasaba iya nengka mujenne, nate makkeda, nabicara, "Ustaz, puasa ko mati, bete rusak jenne." Cocok ni. Rusak jenne, jenne, na to mati, gaga yang bisa di. Kan begitu. Iya pernah rusak, bisa di. Dia ko mati, bete na rusak. Bisa di lima, kenapa rusak? Dia makan rusak, mati. Mati romat rusak istilahnya. Nah, itu tuh. Makanya tuh apa yang bagus itu karena yang tentu pada itu. Utamanya mendingan dipakai tidur, aja lagi tak apa nih saya bola. Jadi makkunrai ko masussaki, nah baju biasa dipakai, pakai matinro, baju dia pakai matinro aja tak apa nih ko tarakki sendiri. Biasa tuh tak tahu Pak, makkeda mapeddi arona na mate. Tuh, biasa makkeda de na malasa, mapeddi bami arona. Jangan sedih, boleh dio, jangan sedih, mapeddi arona. Sebenarnya itu adalah jin pembawa penyakit yang tinggal di dalam pakaian. Iyanatu bahayana pake matinro baju jukure mabbenni saliweng bola. Makanya ko massessaki aja tapabbenni sessa di serio. Yang melo manggali itu pertama. Tapi mega to tu makkunrai ni gampang. Ya, kan? Karena tidak tahan. Itu larangan, tidak boleh. Itu apa yang kalau dari dulu, makanya aja na manggali, bau sessa. Apa begitu? Aja na manggali, magi nasaba iya ko manggali itu onronna jingnge massu. Iyatu ampai de nawedding tu ananae maccule ko manggali, iya na melo nalaku suroni menre. Magi nasaba okko itu namaderri nasukku kalimpau. Iseng-iseng kalimpau. Nah, itu sebenarnya jin memang itu. Pasukannya ini, itu pasukannya Ifrit itu kalimpau. Dia nanti bisa menyembunyikan anak. Nasukku anak. Jadi, makanya itu apa ya, dia anak maccule, dia maccule kembali. Ya, koma ini lah. Kemudian, isunnahkan tokki majjenne narekko to pura manre itunu langsung. Tunu bale, tunu barelle, tunu langsung to. Ah, isunnahkan majjenne. Engkami tau panrita, termasuk ita Abu Hanifah, makkeda ko pura manre daging unta tauwe, wajib majjenne. Abu Hanifah. Iya sesa aja. Gimana kata Syafi'i, tidak ada hukumnya. Magi nasaba engka nengka Nabitta pura manre daging unta ko masigi sibasa awae, natakko makkeda Nabitta, semua yang sudah makan daging, sininna pura manre unta, lawangko majjenne. Tapi magi ternyata ya wettu isseng mata Syafi'i makkeda, oh, iyana kissa nassabari naisuro manre daging unta. Harusnya isuro majjenne. Mattengngangngi manre daging unta, nengka sahabat bettu. Oke, sigi manre. Nateppa engka sahabat bettu, iyaro sahabat yang bettu, de' naissengngi manre niga. Sehingga tajiri-jiri manenni sahabat, ada niga ro. Makanya Nabi setelah selesai makan daging unta, melo tama issai, makanya Nabitta sininna pura manre daging unta, lao muana ko majjenne. Apa iya ko massu majjenne salah siji na matanrani kaliyo na bettu. Jadi carana Nabitta supaya de'na nabba iya pegawai ro, nasaba itu kan missengngi, makanya sininna pura manre daging unta, lao muana majjenne. Tapi Nabitta de'na majjenne, pura manre. Nah, iya ro, sehingga pura manre majjenne, termasuk na tau pura bettu, lao majjenne. Tapi iyana carana Nabitta sampokki siri'na sahabat, lettu iya essoewe, de'gaga tau panrita missengngi makkeda niga. Iyo, pokoknya de'gaga tau panrita, tapala mata iko niga tau panrita. Jadi itu caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Saya kan makkeda mata Syafi'i, de' itu manre daging unta, de' ada usaha. Jadi, de', jadi ko anu itu langsung disunnahkan. Sebab manre dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira, jadi itu apa, bagaimana di siokoro masuk ke api, kemudian masuk ke pembakaran, itu mestinya kita perlu untuk lebih hati-hati. Makkiro. Jadi, itu ampai makanya kalau itunu aja deh. Jadi, itu monro kaidah kita ke penjelasan atau apa. Kemudian, meloki mati dua tahun. Suruh mati. Supaya de' naganggu ki jin. Makije. Sininna ijamae narekko ciaki naganggu jin, ajenne. Okkomi kuncinna. Iya ko meki lega jin ko watakkalewe supaya malaeka passellena, pendampingta adalah, khadam kita adalah malaikat. Ajenne, iyanatu ampai tau engkae jennena terpelihara memang. Nasaba malaeka jagai. Itu to. Iyanatu ampai, to melo ro pasae, meloki ro mattutu paddissengeng. Meloki matinro supaya malaeka monro ko matteru. Apa iya ko mega jenne, itu bena ro ko malaeka. Kan makkiro. Jadi, itu sampai makanya nengka tau mate, nengka mo jenne, na mate, na mati syahid, nasaba memang malaikat yang mendoakan. Makin sih, Pak. Namo tu meloki manre to majjenne to. Sikaja meloki mattopa ajjenne ki. Jadi, kurang-kurang pero makkeda, "Iya, ko tukang puji de na to mattoba, iya tu kaluku lantai ko takkale de nampa tu massikkiri tukang tahajud. Meloki mattappa ulu aja itu. Jadi, makkero. Iyanatu ampai lagi Bilal, Bilal bin Rabah, papanna Nabitta. Apa iya Bilal, papanna Nabitta baru istilahnya atami. Tapi maraja berarti sanana. Apa iya tu Bilal, mupami 4 kilo nalo sanana. 4 kilo, tadi ada ini. 4 kilo. Jadi, manara ini lagi. Pakai jorok ya Bilal, tapi aja tanu, aja dosana de. Iyaro riolo wettunna Nabitta padang pasir. De'gaga kaju mana. Pada mi iko to galungnge gora. Namo 3 kilo naka itu. Makkelepa iyaro Bilal. Nappa ni maccekke memang to, beto maccekke mo konro matanre nappa ma. Dua tu pappana Nabitta, katoci biasa ni waktu. Tau buta tau sie. Tau buta. Isuro pi na bapa. Ini kopi. He, banyak lo ini. Tau buta. Tena apa? Ko de na isuro. Tu memang tu masa nero. Jadi ko subui, ko ramalangi, Bilal yo. Makanya tu nak kita ko bangi Bilal wani mau manre, pada itu na subuh. Ini imsak, gitu. Jadi, aja wani mau manre. Jadi ko Ummi Maktum, Pak Misalnya, apa tahu subuh itu. Jadi, ya, Ummi Maktum isuro pi, ya, nama nangka-nangka, Ummi Maktum, Bang Ummi Maktum, natappa engka sahaba makkedde, apa, purai bang rusak jennena. Masuk majjenne. Nitani pura mai massempajang sunna tadi, degaga tama, makkedde sahaba ini lokka, tappa majjenne bite yo, yo. Niga bangunna? Makkeda Ummi Maktum nasa, alengi nalena, Pak. Mana? Iyanaro jadi, iyatu ampai sunnah hukumna tau bangnge alena kang. Bahkan tu tau pa, tau jadi tentu ika, ya mau pakai melo. Itu, ya, dia tahu tu nangka. Kalau di mata ya, kecuali narekko alena bang, na alena memang jadi. Aja na alena tasurga. De na mana? De. Makkedani Nabitta, aja na alena messangi lalengnge tama suruga. Itu, Pak, iko tona bang, iko tona kama, iko tona imang. Wah, mana dia tu? Itu, jadi, makiro. Jadi, kecuali makkeda alena bang, tania to alena ni mancaji imang, usahakan ni alena selesaikan jam-jaman. Ini dapat pura-pura jamaah. Itu. Jadi, tapi ya, kalau alena ni mancaji imang, alena kita aja alena kama, sebab mage, namessang leceng. Itu apa yang kata ulama, itu murah lokai, yang kata dulu itu mati waktu na iyo, de na ciki kita bawa. Toh, makkeda, "Di mani koko?" De na wani ciki kita bawa, mani sedang kata waktu de na, wah, mani pada itu ciki kita bawa, ciki mati apa lagi? Ya kok Pak Pura, apa aku tahu bawa? Nasaba siapa yang melakukan aktivitas di situ, pasti itu apa yang melakukan dulu, malai awo, napipi, napa, napatoko otomatis to, napipi warna. Nyenan, malai warna. Supaya kemana jamaah tahu ya? Mata na jari bawang ni polo 2 meter nampa itongko, selesai. Mari nawanna minta-minta supaya orang semua bekerja. Nasaba iya ko fardu kifayah itu dua malam. Iya ko fardu ain, sini. Biasanya fardu ain kewajiban pribadi, sempajang fardu, fardu ain. De itu jadi makkeda iya ko de dijama, leppa ide. Iya tadi de ko jama, tetap madosa. Itu ko fardu ain, iya ko fardu kifayah pasti kata jama. Namu de dijama. Ya, makanya cuma mengurus jenazah yang penting kan terjamin. Tapi kapan ada yang jamin, si di kampung aku madosa. Nah, itu bahaya. Ya, makanya itu tau mengurus jenazah dua apalana, nomor siji, apalana lolongan nasaba alena murus itu mate. Yang kedua, lolongan yang apalana nasaba napalappa itu yang boleh dosa. Nah, itu dua lipat tu apalana. Jadi, makkitu ampai, namu tu tau mate, makanya tu mega ule. Iya, mega ule, mega mage, mega murusu, makkiro. Banyak yang memandikan, kanya, mega murusu. Kemudian, itu banyak tamu itu. Nanti saya. Jadi, itu kan makkeda. Anu, Ustaz. Oh iya, engka. Jadi, ya, ini juga betul, nasaba kita acara upama tu jadi baik di pasca. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah kasih mandi mayat. Iya. Sebenarnya itu hukumnya apakah bisa bicara kalau sementara kasih mandi mayat? Iya. Dan kedua, kalau sementara imam massembayangi mayat, itu gimana yang benar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah assalamualaikum seperti sunat biasa? Oh iya, betul, betul. Terima kasih. Iya. Pertama, siulunna kalau to melo mabbicara istilahnya dalil hadis mutlak, saya jelas yang kedua dulu. Makkeda, narekko sempajang to mate, iya dibedakan sempajang to mate, sifatnya sempajang to mate, barakatuna bawang. Jadi, iya to massempajang to mate, iya beda sallang ditambai barakatuna. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sempajang to mate. Tapi yang tadi sempajang to mate, assalamualaikum warahmatullahi. Iya. Jadi itu bedanya. Tapi iya tu Muhammadiyah tidak, napakai dua. Iya ko mabbere sellengi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ko lo kanan. Tapi ko lo kiri, makkeda assalamualaikum warahmatullah. Oh, Muhammadiyah dan tarjihnya. Tapi kalau penjelasan guru ta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan beberapa ulama-ulama ahli hadis, memang Nabitta ko mabbere sellengi, iya mi napatta dua barakatu ko massempajang to mate. Iya ko massempajang biasa deh. Nah, sehingga itu ada dua pendapat memang. Jadi, makanya, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, ko sempajang biasa, iya ko sempajang to mate, apa ya wabarakatuh. Ya. Kemudian, narekko to mate, wedding to mabbicara, boleh bicara sebenarnya. Kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya, itu sitongenna ya, tania ri wettu maddiota. De'ni nawedding mabbicara tau purae maddio. Bettuangenna nabicarai kekuranganna aibna tau matewe. Iya, itu nawedding. Cuma iya tomatoatta dulu makkala, nasaba makkeda aja marukka ko maddio to mate ko, itu aja marukka, sehingga naleki piso na to. Sehingga minta to maddio to mate to piso. Sibawa ota. Ota to, bayi la to. Akal mana ya to? Apa de na kena gara-gara to? Iko mantap bayi de na kena apa na de na ya to. Ini makanan. Apa itu? Boleh memberi isyarat. Wah, tidak ada mancing ya, ya mancing. Begitu. Iya, ini ada apa? Jadi nanti ada kemarin dia lai bicara kekuranganna tau mulai itu. Maka dong kepek bertanya anu. Ah, makoro, ya, ini, iya, makko, dia apa ni? Maka Nabi ketika ada orang yang sudah mandikan jenazah, kemudian dia membicarakan aibnya jenazah, maka aja lalo musuh itu mandi mati. Cukup itu saja. Itu bahayanya. Jadi itu ampai matangga tu, engka tu makkunrai tau yang bisa taruh rahasia. Minta kami mantap. Jadi itu nak matangga, itu matangga. Iya. Iya nengka tau malebba tinggi yase'na. Nah. Aja nak lagi rahasia. Itu tu udah tahu. Ya, engka tau malebba ilmu ko masih tau malebba. Jadi aja kita udah rahasia. Jadi itu tak kena sampai. Tasappani makkunrai makkeda, iya, kok katakodangi palimanan ke sima, bapak diulu ya, kemudian topi. Iya, to, tu lasanna. Aroni makkunrai, pada, iya, nanti ada guru takonite, nasa ide, nama dia, tapi ada rahasia. Nessa, nessa. Karena tu, iya. Jadi, nangka maneng tu, nangka maneng pau ko ilmu paddissengengnge. Jadi, apa makanya itu teh, jadi, makanya itu sempurna. Jadi, itu sempurna. Makanya dari situlah fungsinya iman sebagai setir. Ya, makanya kita pakai batu. Jadi, aja tak ada ustaz. Wah, dia jadi karena ilmunya dia jadi ustaz, tapi ya, kalau apa iman, iman, malah apa, dia orang pasti. Jadi, makanya nanti ustaz salah bilang bahwa anak itu mah harus dia lagi. Dia nama kita makanya jadi makanya. Buku inge'na matanre kalau berhasil. Maka tau buku inge'na itu suami apa? Wah, dia mana siapa? Maka tau nanti salah-salah, aku tahu nanti mana pernah berdoa. Maka itu tuh, pada salah-salah, ini juga kemarin. Tapi ko sina, ko sina, sina de ude maka, tapi ko to ke mandi. Yang kecil maka mandi ya, oke. Tapi ko sina, maka itu aja. Ini dia sebenarnya salah. Itu maka itu maka ada kalau. Kata, ya, na, kata minggu mak polisi ko jangan kerja ini. Pak, tak kira kelas ya. Maka tidak. Jadi, aku rumah ya, Pak. Aku rumah. Namu palisu na dari satu kepada namu palisu na isa. Kamana kita tahu? Makkeda iya ko makkui tauwe malebba arona, namalampe bisa tu, de nasoro. Iya ko engka pada yolo. De nalari. Nengka tau malampe isinna maloppo, dan rokok juga aku sebab masoko bentukan ada ini yang dewasa. Jadi nengka tau mappalisu adina, mappalisu la Jawa cappa adina, dia mau gagal lagi kau ilmu baru apa nak apa tu memang. Jadi dia mau dan saya pernah amati, uamati tau de metto nasirapessang, kan dia naseng. Engka metto tu, Pak. Jadi namo tu sue limanna kita ini satu menurut sama dia. Engka, nasaba memang kita diciptakan itu sudah ada memang tanda-tanda sempurna memang itu, semua memang tidak menjadi kemalangan. Makanya manusia yang paling sempurna itu sebenarnya makhluk ciptaan Allah yang sempurna manusia. Sempurna itu, Pak. Yang penting lima itu mengi. Ya, bagaimana itu luar biasa itu. Engka metto. Jadi, nappa itu berarti apa itu? Nappa itu, jadi memang, Pak. Makanya bahkan biasa waktu makkeda, magi ero makkunrai auratna, na dikecualikan mukanya dengan telapak tangan. Magi na tennia aurat iya pala limae, sibawa iya rupae, tennia aurat. Iya yolo. Nasaba sininna anu makkalicukkue, aroane makkunrai, engka maneng itu pala limae sibawa rupae. Atau mapahang itu. Engka maneng. Jadi, iyo komi tu natanre tau. Makkeda komi, komi te sininna nasubue auratna makkunrai, iyo komi tu pala limanna mula subu korban. Iya ko nakkuro te tapanissa makkeda makkoa. Iya, mega to makkeda tau manre tadi, engka metto ilmunna, iyaro. Itu, tania, namanya itu tania ustaz makkunrai kaji, nessa, iya, makkeda makkoa. Jadi ko ustaz, kalau tulang ustaz makkunrai, gimana? Tapi tetap kalah si makkunrai jadi baru. Apa? Engka memang to, apa bisa? Maka iya dottoro, nappaki natiro mite nasai maridi matanna, mapolo yawana jantung. Naissa, oh, maridi olina, oh, lempar. Tapi nissa, engka metto tanra, engka namo tu tau makkoro. Jadi, no, cuma makkoro, istilahnya ilmu ini kan kadang disembunyikan. Pada itu dia cucu buka. Nyampe di bapak guru mana? Ada nak kata malampe aku tu nak tempat cari. Saya kira dia mau ini, itu nak ada ini. Oh iya, apa dia? Itu. Yang berkaitan dengan tadi, Mas, saya. Iya, oh iya. Jadi, supaya diluruskan kepada jamaah. Iya. Engka pemahaman dari ulama, maka itu makanya. Iya. Jadi, iwala video naseng, lalu. Oh. Nah, itu yang perlu diluruskan, ya. Maka dia di pallori sujud. Iya. Itu sebenarnya. Dia salah itu. Iya, itu makanya dia, dia salah. Makanya Nabitta aja nih yang mulai lo, mulai dewa. Apa yang jamaah? Nomor siji lo maloppo, Idul Fitri dan Idul Adha. Aja ni iya mula-mula lao mula dewa. Sibawa mako majjuma, aja to ni iya mula lao mula dewa. Mangantara to mate ko, aja to ni iya mula lao mula dewa. Magi, supaya mega ni lolongi mega saktina. Makkitu. Yopi, maka dia mati. Itu. Nasaba oro dena ro na, memang Nabi mengatakan magi, mega milorong, ini mega memang kisah di masjid ini jadi pura beja. Ko pole ko massempajang Jumat sibawa Idul Fitri, Idul Adha, sempajang parellu, sama semuanya sholat. Itu sebenarnya boleh ya, madala marenni ya tu. Tapi narekko mate ko. Tapi iya tu, orang pura memberi sujud, pura beja, mari supaya mari sama massesengnya nanti maka dia kasih kamu kamu kasih. Iya tu apa itu malam tadi, makanya kau jumur, kau jumur, aja. Aja mulola, dio panci ko nappa lola. Magi, nasaba bettuanna de toni lo bola, itu pura bola. Narekko macareba ko. Iyana tu ampe makkeda, iya engka jenne mulola, insya Allah. Na iya tu sininna pura ngambil mappakapuja tu. Millau doangngi ko mate. Iyanaro ampe ko engka tau mate, aja ni yo lallo, ko misalnya ko lao turu bola, ko turu monro ki guru, ibawa jo lao masigi e. Nah, aja ni wedding, Pak, menuliswi, magampang, ya ko salah kanan, ko lao, ko sebelah kiri, ko lao kanan. Iya, itu ya. Gampang gitu. Jadi, mega tau, Pak, salah pahami. Mega, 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 dan banyak yang mendoakan. Dan semua tempat yang kau lewati ketika melakukan kebaikan itu kelak akan merintih di hadapan Allah ketika kau wafat. Itu masigi wettu sujud, Pak, tania tu kene tangkali ya, tania. Otomatis. Menangis. Makanya Nabi itu kan ada itu sama karena kalau karena itu, yang Nabi itu atau Pak Ustaz ya. Tapi ya, maliwa ni Nabi tadi ni mata kau mana tapi gimana salah ini dari tapi ya roh. Kalau kata Nabi itu mata kau, enak belok kalau lagi tercapai nasa aja namu tadi apa kau. Taro mupake je, tapi melo ke mula bira. Taro niko, onroi ko koe, tapi de musibawa ya, aku lalu na suruga. Tapi aku meko sibawa ya, aku suruga, makkono, ya, makkono. Nah, tadi, bahkan sahabat itu dalam hadis Bukhari, maka Nabi ketemu manre sibawa Nabi, ya, kalinga, anre masih. Yang ketiga itu dalam hadis Bukhari. Yang ketiga anre masih. Yang ketiga masuk sana, anre masih. Makanya sahabat itu tidak mau makan kalau tidak membaca basmalah. Nasaba magi, maka ini tu sikir, ini nama ditangan itu begitu. Nah, bismillah kok. Ya, itu apa ini sahabat itu panggil sama itu. Jadi, cuma ini mah, kok kan dia to masih lagi mau gagal, mau cerita apa, bro? Lari gitu ini. Banyak, banyak itu peristiwa-peristiwa pada dalam hadis itu. Saya kira, ya, Allah, Allah, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, untuk malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kita tentang masalah fikih. Jadi, untuk pembahasan kali ini, purani ubahas tentang masalah al-wudu, nawaqidul wudu. Pura toni ubahas tentang ibadah yang dianjurkan untuk berwudu. Belum? Belum, ya? Iya. Jadi, aga-aga sitongenna pakkasiwiang naisuroki majjenne. Istilahnya, kega-kega ibadah ro termasuk isunnakangngi pigau'i dalam keadaan ada wudu. Apa iya ko nawajikangngi jenne? Yang pertama adalah manessa sempajang. Jadi, semua sholat. Jadi, sininna sempajangnge, sah iya jenne untuk laksanakan yasengnge sempajang, semua sholat. Kecuali engka ciddi pendapat, narekko sempajang to mate. Engka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro sempajang to mate untuk majjenne sunnah, tania wajib. Jadi, tapaham ya? Engka kamma paccarama tama ku kampotta, kemudian naccaramangngi makkeda, iyako melo'i massempajang to mate te, namuni najjenne, jaji to, sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Alasanna aga iya perlu disampaikan? Iya Abu Hanifah, de metto nakkeda sholatul janazah. Makkedami doaul janazah. Jadi, de nangga iyaro sempajang to mate sempajang, nasabbi paddoang. Sehingga makkeda iyaro to mate millau doang, namo de gaga jenne. Makkiro. Magi nakkeda paddoanna, nasaba makkeda iyaro sempajangnge 13 rukunna. Engka roko, engka suju, engka mattahiyya, tapi iya sempajang to mate de tettoni bawang atau matakbir. Mabbere selleng. Sehingga dia mengangkat Abu Hanifah pendapat tohan, tapi iya ulama jumhur, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, sepakat maneng makkeda de, iya ko de gaga jenne na tau de wedding massempajang to mate. Jadi, kejadian Abu Hanifah. Nasaba nangga memang toni dua rukun jenazah. Paddoangeng to mate, tania sempajang to mate. Jadi, parellu ki mapahami, makkeda, iya Imam Syafi'i alasanna, makkeda iya sempajang to mate, tania paddoangeng, sempajang. Magai nasaba makkeda iya sempajangnge, ipammulai nasibawai tatabbere, itutu nasibawai bere selleng. Na iya sempajang to mate, pammulana tatabbere, cappana bere selleng. Jadi, itu sholat. Kemudian di dalam itu kan ada Nabi kedua rukun jenazah, ina tuli makkeda sholat jenazah. Nah, iya adalah alasan sehingga makkedai wajib majjenne tau. Jadi aja mo tamasela ko ke pendapat, taruntu matu mati munri makkeda, namo de najjenne te kuni massempajang to mate, kale mau untuk palawa. Ya, makiro. Tapi iya ko meki amang, ajjenneki, atau nasaba iyaro siddi makkeda sunnah, de nakkeda wajib, iya namo lengnge makkeda maneng wajib. Nah, kemudian mattawapa, iyaro mattawapa harus engka jenne. Namagi engka harus jenne, nasaba memang tawaf itu sempajang. Makkiro sempajang. Walaupun dia hanya berjalan. Apa aja itu tawaf, sempajang sunnah di masjid. Nah, itu. Tawaf. Makanya harus dalam keadaan ada wudu. Kemudian ada kunci di tempat kita, maka harus engka jenne, wajib narekko to melo makkatenni Quran atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cuma sunnah. Ina tu apa yang motor tadi mappangaji, napakai kalla. Ya kan? Laju-laju. Supaya dia langsung nagessa Quran. Sebab ko ilalenna Quran malebbi narami Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja makkatenni Qurangnge, la yamassuhu, aja gessai, illa mutatahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Nah, itu. Jadi, iyanaro nassabari, makkeda iya ayat massurong berarti de nawedding igessa Quran ko degaga jenne. Nah, iyanaro nangka makkeda wajib. Berdasarkan ayat itu, la yamassuhu illal mutatahharun. Aja mukarawai, aja mugessai Qurangnge kecuali dalam keadaan, engkau dalam keadaan suci. Iya, masuk. Jadi, itu rumah dasar. Kemudian, selain itu disunahkan. Aga, untuk melo cemme, melo ki dio, sunahkan ni majjenne. Jadi, ajjenne ni ko melo ki dio. Maka jenne ko, jenne sempurna. Pada ko melo massempajang. Jadi, setiap melo ki dio, ajjenne ki. Imma ina dio sunnah Jumat, dio biasa, atau melo ki dio junnu, mesti majjenne ki. Itu sunnah hukumnya. Aga hikmah, kalau mabbicara hikmah. Iya tu jingnge sebagian, sebagian iya tu jingnge okki wae monro. Nah, sebagian itu apa itu terutama apalagi di kamar mandi, rata-rata iya matu kamar mandi, iya matu WC. Rata-rata. Magi wakkeda iya matu kamar mandi, iya matu WC, nasaba engka WC, kalose okko ri laleng kamar mandi. Nah, makanya ko tamaki okko nangka kalose okko ri laleng, maka kita baca doa masuk WC. Walaupun megi tama cemme. Nah, jadi kita paham ya, iko ke WC di laleng, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Makkiro, kecuali engka pisahkangi, biasanya kalau pisahkan itu, nah, itu yang sebab rata-rata memang makkokkoe masalah, masalah. Sebab dia perhatikan ya, walaupun nanti terbagi pendapat ulama kontemporer, istilahnya, Pak, kayak itu larangan, majjenne okko ilaleng WC. Jadi, de nawedding tu majjenne okkoro WC, makruh hukumnya. De naharam, makruh. Biasanya makruh melanggar sunnah. Jadi, iya ko parenta agama na sunnah hukumna dilanggar, mancaji makruh. Ya. Jadi, makruh. De namadosa tau ko napigau yasengnge makruh. Istilahnya itu pabbicara ogi makurang barakka. Iya, makkiro. Jadi, sininna de najama ko parentana, sunnahnya, sunnah, balinna pasti makro. Tamaki masigi, aja dia tata palayo, makro dia. Massuki pole masigi, aja atau tajolo tamassu, makro dia. Nasaba sunnahnya, aja atau ni paling yolo ko tetap, aja dia massu, pamulang ko massu. Meki tama WC, sunnahnya ipalayoi aja dioe, imonri aja tauwe. Tapi iya ko massu, ipalayoi aja tauwe, imonri aja dioe. Sibalikanna to, mettama WC, sina tama masigi, iyaro mati gerra. Maka iya ko masigi, palayoi aja tauwe. Iya ko massuni, palayoi aja dioe. Iya ko WC, palayoi aja tauwe, aja dioe matama, iya ko massu, palayoi aja tauwe. Gitu. Cuma engka itu ko kitab hikmah. Ini kitab hikmah, bukan masuk fikih. Kitab hikmah. Istilahnya fadilah. Aga nomor siddi, aja lalo tassikat gigi, okki lalo WC. Jangan menggosok gigi di dalam WC. Magai, namettani otak. Pertanyaan, istilahnya, mereka manfaat atau kong kagak ada pakai tanah apa, tidak pakai. Yang kedua, aja takkalimummu pas di pintu WC. Magai, nasaba itu akan memberikan iman yang lemah, lemah itu kuat. Kemudian, aja tajjenne okki lalo WC. Magi meninggalkan kemunafikan. Istilahnya, namo to majjenne, naleng engka sipa munafikan, iya tu loro, bettuanna naddeppeki kemunafikan. Tu ampai na, tau panrita makkeda, assa sa to majjenne, assa, iya ko WC majjenne assa. Tapi engka jana, istilahnya engka kekurangan. Jadi, makkiro. Pada itu ko jampangi tauwe, na de natutu ulunna. Dalam hadis ini dikatakan jin akan menutup kepalanya dengan kotoran. Itu ampai ko buang hajat itu, ko tadi dulu nasuroki, tutu i tongko ulue. Jadi cari-cari itu tukang ulue, mage supaya tidak lemah otak. De malemma parengngerang, istilahnya mewarisi sifat lupa, supaya de na to pakkalupa. Gitu. Jadi, oh, itu. Jadi, itu kaidah sederhana dalam ilmu hikmah. Jadi, perlu tu parengngerang, ini kan. Kemudian, jangan termasuk mattangangi buang hajat, mattangangi buang hajat, aja tamiccu, jangan meludah. Nah, biasa kan itu mattangangi buang hajat na maludah. Itulah yang melahirkan bintik hitam di muka, tidak mau hilang. Dena ni londa deh. Madari kalau masalahnya itu dia jerawat tapi mabolo makutu. Itu ketika maludah, ketika buang hajat. Jadi, terutama itu makkunrai, ya. Jadi, memang itu larangan-larangan. Itu beberapa hikmah yang ada di dalam sini. Makanya puasa ini, terutama dilolongi. Allahumma inni a'udzubika min, ada doa. Nah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Jadi, nama itu? Ko metta WC, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Iko millau allinrungengnga pole ko jing aroane sibawa jing makkunrai. Itu sitongenna. Nasaba di situ tempatnya para jin. Jadi itu baca. Tapi iya ko degaga iyaro, minta perlindungan saja. Jadi minta perlindungan kepada Allah. Jadi kata itu nabaca dari Pak dalam kitab Fathul Mu'in itu supaya de nitaji, de nitaji. Nah, misalnya ka ro makarama, makkeda makarama, koi istilahnya mappadditau ko mani, ya moro tabaca nampa kira supaya de nitaji. Cuma engka kekuranganna. Iya ko deni takijjingngi naleppoki, masemmeng. Kalasa. Makanya jarang napake tauwe. Itu apa ijingnge lesse mato tu moto melo lalo. Kapang sileppoki, menurut ko hikmah biasa baca, makkada, iya ko idi leppoi, nasemmengi. Jadi leppoi. Katu biasa masemmeng mapella maneng alewe, cinampa, dan aja matinro ta. Macenneki, macenne matinro, pada sani ko tuli goyang-goyang, nah, itu sebenarnya. Makan maju pada ko apa, Kak, itu sudah menambah rajin. Tapi iya ko jingnge leppoki mate, meninggal itu. Jadi, itu anunya, makanya kita tu apa itu melo jokka baca itu, "Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim," supaya iya ko jingnge lesse ko to melo la. Nah, itu. Degaga to de nabaca iyaro, na jokka babi. Maka ingat. Nah, ini. Ini. Makanya dianjurkan membaca itu supaya jin itu bergeser. Aja na to sileppo. Jadi itu baca ya. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Tapi sebelum dibaca, mabbussiwaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipateddengngi alewe, nappa ipatompo ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ibaca. Teddengngi alewe, nappa ibaca. Kan istilahnya, tapaham? Ini dalam tasawuf. Sebenarnya makkeda ipatellengngi alewe. Aja tapikkiriki aleta. Pakanjaki pappasisumpungenna, makanja pappasisumpungenna paringerrangi lao ri Puang Allah Ta'ala ibaca. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Jadi insya Allah. Jadi, itu, Pak, bahkan engka gurutta makkeda, iko iyatu napake tauwe, siddi nappessa. Nappessa naitai alena lettu, nappa nagetteng rewa. Naitai alena mallaleng, nappa naparewa pemeng, nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah, nappa nagetteng nappessa. Iyako kappala lettu, igettengi nappessa. Iyako dara, tasi sibawa daratan, ipassui nappessa. Iyapparungengngi massu. Iyako ipassui na de'to gaga tappangala nacappu, makkeda gurutta jokka, de' kamri gaga. Tapi iyako le ipassui nangka leppang jolo, nappa engka cappa'na, tappangala iyaro, makkeda gurutta jokka jolo. Musibah itu. Jadi, kada palaga jo cedde wettue. Pura pinappa ko manguju piang. Iya ko makkumui, aja pada ulang. Iyo, ko makanja, jokka. Ena tu nakkeda gurutta, palaga jo abala, nappa ko jokka. Iya, ero masuk es. Tapi kalau itu ilmu tasawuf, bukan masuk dalam fikih. Tapi dia noni lagu pedangnya. Sebab upaki ya itu. Pakai. Jadi, kadangkala ko perjalanan jauh, itu pakai. Jadi ko mapura ka manuju na cia jaji, ya massempajang na. Ya, pura na wajib, na de jaji, na harus itu ka massempajang sunat. Namanya sholat sunat musafir. Jadi, dua rakaat. Sempajang sunat, alaleng istilahnya. Niatna usalli sholat sunnatul musafir rakaataini lillahi ta'ala. Jadi, ini no, atau makkadaki wakkattai massempajang sunna allalengeng dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Panguppuna, makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah Al-Kafirun. Iyako, iya mamelo ilawi, kampong mabela-bela. Istilahnya, tapi engka to pandita makkeda makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, Alam Nasrah dan Alam Tara Kaifa di rakaat kedua. Ko puraki mabbere selleng, aja tagesse watakkaleta, langsung yang kali memeng. Ipasilempu iya cappa'na na risi'na lima lewani. Nappa ibaca, itettengi nappa ibaca. Innallaha farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Jadi baca. Innalladzi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Nappa iyabbarungeng ko pale lima, nappa iyassempu ko watakkale. Kawasiatna Nabi itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Na nigi-nigi tau pura massempajang sunna musafir, nabaca iya paddoangengnge, de nasope jukuna, de napolo bukunna, de namitti darana narewa ri onronna tudang. Jadi paddoangenna tu bojo. Keberapa ya, Dokter? Jadi, alhamdulillah, Pak. Tapi iya mabalani pole tetta. Kemarin saya sebelum berangkat ke Samarinda, akkatellu metto manguju, tette 7 saya sudah siap berangkat, ini jadi. Lalu ko 10 liu. Pura kali tette 9 motoka, manguju sika, ai de mopa. Padahal tiket itu jam 1 lewat. Tette 11 manguju ka, ai cia mopi jadi. Massempajang sunna, na cerita mako. Pak, iya ko de mopa jokka tette 11, ya, nasalai ka kamala. Saya semua sunat musafir. Tapi memang saya sudah wasiat ke ibu kada, nakenna matu musibah ini. Karena katelluna manguju jadi, udah memang ini kada kena matu musibah. Jadi dia pantau itu melalui telepon. Jadi udah ati mangkoso dia pangakku gurutta. Doa cinampa, baca Fatihah, kemudian lanjut. Pas kumpul malam itu baru saya jatuh. Wae okko batai makkona. Jadi, de nakkanre bangnge nalari siratu motoro e. Itu yang di luar. Itu kurang lebih 30 sampai 40 meter itu terlempar, Pak. Dan sampai motor itu bocor bagian sampingnya. Tapi, alhamdulillah, ko Puang Allah Ta'ala melo passalamaki. Alhamdulillah, sadala mi batanta. Jadi, alhamdulillah, dan saya memang yakin bahwa insya Allah musibah pasti akan datang, tapi insya Allah juga ada. Dan betul, ya, betul wasiatna gurutta itu saya dengan betul itu. Maka dia itu sempat ya sunnah musafir enak, ya, mau jadi insya Allah. Jadi, itu memang wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali. Ukuran ko massempajang sunnah musafir, baca ini. Iya, mubaca mui itu, insya Allah. Dia nanti tidak ragu. Sampai-sampai yang tau mabbosi, sininna tau maccinong ko yolona rupa pakkoro. Itu maka dari mana no, mana no, kenapa 30 meter itu terlempar. Jadi, lompat dari motornya itu nanya, "Wah, ikan." Langsung apa kan dia mau ke sana. Tapi, iya, motor tadi itu mau ribu nasa, mana kalau gua nasa sana, nasa sama, aku ini baru tadi. Jadi, alhamdulillah, saya bisa sampai Makassar itu jam 12.30 lewat. Jadi, nasaba memang mengejar waktu. Jadi, dan saya begitu, Pak. Jadi, engka nengka waktu tu, ko istilahnya, apa, sudah 5.30 saya belum tinggalkan rumah. Jadi, alhamdulillah setengah jam, tapi saya lewat Malimpung tadi masuk. Jadi, Malimpung setengah jam sampai ke sini, makanya terlambat amat. Pasti merasa seperti kayak matanya. Tapi ada kegiatan yang tidak bisa memang saya tinggalkan. Di 5.30. Jadi, alhamdulillah bisa tinggal. Jadi, sebenarnya iya tongko agama Pak Bu, engka maneng tu paddoangeng nataro Nabitta. Cuma kadangkala doa itu jarang dibuka. Istilahnya, de' iya manenna tau panrita melo mappaggurungngi. Nasaba engka bahayana. Narekko tau masalah pake, kai bahayana. Pada ero biasa gurutta baca maggere na makkeda, "Iya ko melo igere sapingnge, yang penting pole atauki, ya cenneri pole atauki." Nappa lao kiri, nappa rewa pema, de' natu mattemu, rewa pema, nappa ibaca iya. De' na nakero iya, geretta to bawang. De' na cocok iya paggurung iya, nasaba makkeda gurutta ko panga gurutta na cappu sapinna. Jadi memang ada doa itu, tapi de' na paggurung. Gurutta biasa ko maggere sapi ni, dibilang itu deh. Padahal dua sapi nagere, tantu mupi ero nagere pammulang. Maderri dua mi nagere nappa puang ero pammulang. Jadi itu begitu. Tega menang. Jadi karena toyo wi, silaga. Pura sigetteng, sitaru, bahkan ko engka aga-aga mangaru, sapi maladde mangaru, biasanya bere sellangi. Bere sellangi, mamma iya. Jadi, kami to paremma. Tapi, de' nappagguru, bilang biasanya, tadi nasa aja mau. Jadi, cocok, makanya tanah nasa iya. Panasa iya atau masalah untuk ina de'. Cocok kan. Tapi jadi kan memang ada makanya. Jadi makanya di situ kan pada itu kok engka. Iya, piso matang, nana biccu. Istilahnya, makanya, tapi maka sola, nasaba de' na siap. Makanya makkeda gurutta, iya ku piso matajang ko limanna Pu Imang, palina manu menagere. Tapi iya ko pappanna makkatenni, allo tau sogi itu kira-kira. Ya begitu. Jadi memang ulama kita itu hati-hati sekali. Jadi makanya aku Pak bisa itu dia kenapa guru. Bukan karena tidak dia penting, tapi karena banyak mudaratnya. Ko nampa guru. Kecuali biasa harta tertentu biasa nanti. Ya. Jadi ini yang mana? Madinah. Kemudian saya kembali, jadi ero nakko meloki, istilahnya meloki cemme, meloki dio, aja ni. Makanya itu apa isi to kata, kong kata mate, na meloki dio, makanya ijenneki jolo. Waktu memang dia to mate, ijenneki jolo. Kai bisa carepana, kan? Bisa carepana, boleh bisa carepana, ijenneki, masuk ijennena. Pada tau melo masuk pajak. Nah, pura matu icemme, pura matu idio, walaupun sebenarnya de' narusak jenne'na tu tau mate ko pura idio, ko engka carepa masuk de' narusak jenne'na. Cuma bagusnya, afdalnya ijenneki memang. Lebih kaya, nasaba lebih yakin. Purami di alasannya, purami ijenneki paccappureng, nappi dio sudah apa-apa. Napake mota tuli, sudah apa-apa. Ghufranaka ya Allah, wa ilaikal masir. Jadi, engka makkeda ibolo-boloki aja dalam bolona. Tapi, sampai aja naik bolong apa. Jadi, bolong maki paling. Jadi, ya, ini wae, pas nappi bolong aja nala yase bolona. Ghufranaka ya Allah, wa ilaikal masir. Nappi tadi tilau dia. Berarti tilau berarti kananna biasa. Nappi baca ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappi berarti tilau atau berarti kan kirina layasnya. Jadi baca si ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa agak dicondongkan diri kompak, alada ni petiti, nappa erewe di borona bagian kubun, ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Ini biasa dia sudah apa-apa. Nah, ya. Biasa jarang terpakai, tapi barakahnya itu insya Allah, de' nakessai pacara kubur, tapi dia terpakai. Jadi, biasa kalau usaha jarang mau. Jadi kadang-kadang itu jarang ya. Itu ada di kitabnya saya. Memang ulama-ulama hikmah itu pakai. Sidoanna namu ini, namu ini pakai itu betul dia. Pakai itu dia sudah apa-apa. Ini tenang ada tahu yang kita baca dia. Dia terus. Tapi sebaliknya tuh otomatis, sebaliknya nih pakai. Jadi ya kok kata pakai itu malu pula. Dia nomor dua mana lena, lena. Lena pakai. Tapi tak lama nih, Pak. Iya, itu topa-topa nih, atau ular itu. Iya. Jadi gitu. Kemudian, cemilna, dio. Isunnaka toki majjenne narekko to melo matinro. Magi nasaba iya to matinro itu sitongenna to mate. Aja kamu matinro kina to matteru to mate, itu kanjana. Nasaba iya nengka mujenne nate makkeda, nabicara nasaba puasa ko matinro te rusak jenne. Cocokki. Rusak memang jenne na to matinro gangka iya peseddi. Kan begitu. Iya pernah rusak, peseddi. Iya ko matinro de na rusak. Peseddi lima, kenapa rusak? Dia matteru kai mate. Matinro matteru kai istilahnya. Itu tuh. Makanya tuh apa yang bagus itu karena iya tentu pada itu. Utamanya meninggal dipakai tidur, aja lagi tak apa nih saya bola. Jadi makkunrai ko masessaki, na baju biasa dipakai, pakai matinro, baju dia pakai matinro aja tak apa nih ko tarakki sendiri. Biasa dokter tahu Pak, makkeda mapeddi arona na mate. Toh, biasa makkeda de na malasa, mapeddi bani arona. Jangan sedih, boleh dio, jangan sedih, mapeddi arona. Sebenarnya itu adalah jin pembawa penyakit yang tinggal di dalam pakaian. Iyanatu bahayana pake matinro baju jukure mabbenni sadi bola. Makanya ko masessaki aja tapabbenni sessaki sadi. Iyana melo mangari itu pertama. Tapi mega to tu makkunrai ni jampang. Karena tidak tahan. Itu larangannya. Tidak boleh. Itu apa yang kita jolo makkedani, aja na mangari di bawah sessa. Apa begitu? Aja na mangari di mana nasaba iya ko Nabi itu onronna jingnge massu. Iyatu ampai de nawedding tu ananae maccule ko mangaribi, iya namelo nalaku suroni menre. Magi nasaba okko itu namaderri nasukku kalimpau. Bisa-bisa kalimpau. Nah, itu sebenarnya jin memang itu. Pasukannya ini, itu pasukannya Ifrit itu kalimpau. Jadi itu bisa menyembunyikan anak. Nasukku anak itu. Jadi, makanya itu apa ya, dia anak maccule, dia maccule kembali. Ya, koma ini lah. Kemudian, isunnakang tokki majjenne narekko to pura manre itunu langsung. Tunu bale, tunu barelle, tunu langsung to. Ah, isunnakang majjenne. Engkami tau panrita, termasuk ita Abu Hanifah, makkeda ko purai manre daging unta tauwe, wajib majjenne. Abu Hanifah. Iya sesa aja. Imam Syafi'i tidak ada hukumnya. Magi, nasaba engka nengka Nabitta pura manre daging unta ko masigi sibasa awae. Natakko makkeda Nabitta, semua yang sudah makan daging, sininna pura manre unta, lawanku majjenne. Tapi magi, ternyata ya waktu ini sing mata Syafi'i makkeda, oh, iya na kissa nasawari na isuro manre daging unta. Aksa isuro majjenne. Mattengngangngi manre daging unta, nengka sahabat lettu. Oke, sigi manre. Nateppa engka sahabat lettu, iyaro sahabat lettu, de' naissengngi makkeda niga. Sehingga, tajiri-jiri manenni sahabat, makkeda niga ro. Makanya Nabi setelah selesai makan daging unta, melo tama issai, makanya Nabi kita sininna pura manre daging unta, lao maneng ko majjenne. Apa iya ko massu majjenne, salah sininna matanraki tadi yo nama. Jadi carana Nabitta supaya de'na nabba iya pegagaero, nasaba itu kan missengngi, ya makanya sininna pura manre daging unta, lao maneng majjenne. Tapi Nabitta de'na majjenne, pura manre. Nah, betul. Ah, iya terus sehingga pura manre majjenne, termasuk nak tau pura betul, lao majjenne. Tapi iyana carana Nabitta sampokki sirina sahabat, lettu iya essoewe, de'gaga tau panrita missengngi makkeda niga. Iyo, kuwi niga tau lettu tapalala mata iko niga tau tadi. Jadi itu caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Saya kan materi mata Syafi'i, de' itu manre daging unta, de' ada bisa. Jadi ko anu itu langsung disunahkan. Sebab mangke dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira jadi itu ampai, kakamana di siokoro, masuk ke api, kemudian masuk ke pembakaran, itu mestinya kita perlu untuk lebih hati-hati. Makkiro. Jadi, itu ampai makanya kalau itu nu aja deh. Jadi, itu monro kaidah kita ke penjelasan kemarin. Kemudian, meloki mati dua tahun. Suruh mati supaya de' naganggu jin. Makije. Sininna ijamae narekko ciaki naganggu jing, ajjenneki. Okko meni kuncinna. Yeko meki lega jingnge ko watakkalewe supaya malaeka passellena, pendampingta adalah, khadam kita adalah malaikat. Ajjenneki, iyanatu ampai tau engkae jennena terpelihara memang. Nasaba malaeka jagai. Itu, iyanatu ampai, pere. To melo ro pasae, meloki ro mattutu paddissengeng. Meloki matinro supaya malaeka monro ko matteru. Apa iya ko mega jenne, kutu beno ro ko malaeka. Kan makkiro. Jadi, itu ampai makkeda nengka tau mate, nengka mo jenne, na mate, to mati sahid, nasaba memang malaikat yang mendoakan. Makin sih, Pak. Namo tu meloki manre to majjenne to. Sikaja meloki mattopa ajjenneki. Jadi, urang-urang pero makkeda, "Iya tu kamu jenne na to mattopa, iya tu kamu kue laga ko takkale de nampa tu massikkiri tu kan tahajud." Meloki mattappa wudu ajjenneki. Itu. Jadi, makkero. Iyanatu ampai la Bilal bin Rabah, papanna Nabitta. Apa iya Bilal, papanna Nabitta, baru istilahnya atami. Tapi maraja bettu saddanna. Apa iya tu Bilal, mupami 4 kilo naloppi saddanna. Makkabingai gora. Nama 3 kilo nangka itu. Makkulepa iyaro Bilal. Nappa ni maccekke memang to, beto, maccekke mo konro menanre nappa, Pak. Dua tu kabbana Nabitta, katoci biasa Ummi Maktum. Tau buta tau sie. Tau buta. Disuruh pi nawa. Ini kok di, banyak lo ini. Tau buta. Tena apa? Kok dia disuruh. Ummi Maktum masanero. Jadi ko subui, ko ramalangi, Bilal yo. Makanya itu nanti ko bangi Bilal, wani momo manre, apa dia kena subuh. Ini imsak, gitu. Jadi, aja wani momo manre. Jadi, ko Ummi Maktum, Pak, Pak Misalni, apa tahu subuh itu. Jadi, ya, Ummi Maktum, ini suruh pilih. Jadi, nama nangka, nangka, Ummi Maktum, Pak. Bang Ummi Maktum, natappangka sahabat, makkedde, apa, le purai banna rusak jennena. Masih majjenne. Nitani pura mani massempajang sunna tadi, degaga tama, makkedde sahabat ini lokka, tappa majjenne Nabitta jolo-jolo. Niga bangunna? Makkeda Ummi Maktum nasa, alengi nalena, Pak. Oh, iya, iya, mana? Iyana jadi, iyatu ampai sunnah hukumna tau bangnge alena kang. Bahkan tu tau ba, jadi tentu ika, yang mau pakai itu. Itu, yang dia tahu tu nangka. Makanya, kecuali narekko alena bang, na alena memang jadi bang. Aja na alena tasuro. De na haram, de. Makkedani Nabitta, aja na alena messangi lalengnge tama suruga. Itu, Pak, iko tona bang, iko tona kawa, iko tona imang. Wah, mana dia tu? Itu, jadi, makiro. Jadi, kecuali makkeda alena bang, tania to alena ni mancaji imang, usahakan ina alena selesaikan jam-jaman. Ini apa perlu jamaah? Itu. Jadi, tapi iya, ko alena ni mancaji imang, alena kita aja alena kawa, sebab mage, namessang deceng. Itu apa yang kata ulama, itu murah lokai, yang kedua itu mati waktu na iyo, de na cini kita bawa. Toh, makkeda, "Di mani koko?" De na wani cini kita bawa, mani sedang kata waktu de na, wah, mani kau ya, itu cini kita bawa, cini mati apa lagi? Ya kok Pak Murah, apa aku tahu bawa? Nasaba siapa yang melakukan aktivitas di situ pasti itu apa yang melakukan dulu, malai awo, napui-pui, nappa napattoko mate to, nappi lewanna. Nyena, malai lewanna. Supaya kemana jamaah tetap boleh. Mata na jari bawang ni polo 2 meter nampa ikongko, selesai. Magi nawanna mita-mita supaya orang semua bekerja. Nasaba iya ko fardu kifayah itu dua malam. Iya ko fardu ain, sini. Biasanya fardu ain kewajiban pribadi, sempajang fardu, fardu ain. De itu jadi makkeda iya ko de dijama, leppa ide. Iya tadi de ko dijama, tetap madosa. Itu ko fardu ain, iya ko fardu kifayah, pasti kata jami. Namu de dijami. Ya, makanya cuma mengurus jenazah, yang penting kan terjamin. Tapi kapan ada yang jamin, si di kampung aku madosa. Nah, itu bahaya. Ya, makanya itu tau mengurus jenazah, dua apalana, nomor siji, apalana lolongan nasaba alena murus itu mate. Yang kedua, lolongan yang apalana nasaba napaleppa itu pole dosa. Nah, itu dua lima tu apalana. Jadi, itu apai, namu tu tau mate, makanya tu mega ule. Iya, mega ule, mega mari, mega murus, akhir banyak yang memandikan. Kan ya, mega murus. Kemudian, itu kan yang tahu itu. Nanti saya. Nah, itu. Dia itu kan makna. Oh iya, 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 ini juga betul sama kita acara umpama itu jadi baik di pasca. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah kasih mandi mayat. Iya. Sebenarnya itu hukumnya apakah bisa bicara kalau sementara kasih mandi mayat? Iya. Dan kedua, kalau sementara imam sembayangi mayat, itu gimana yang benar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah assalamualaikum seperti sunat biasa? Oh iya, betul, betul. Terima kasih. Iya. Pertama, silauna kalau to melo mabbicara hak, istilahnya dalil hadis mutlak, saya bilang yang kedua dulu. Makkeda, narekko sempajang to mate, iyami bedakan sempajang to mate ri sibawa sempajang to mate, barakatuna bawang. Jadi, iyako to massempajang to mate, iya bere sallang ritambai barakatuna. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ko sempajang to mate. Tapi iyako tania sempajang to mate, "Assalamualaikum warahmatullah." Gitu. Jadi itu bedanya. Tapi iyatu Muhammadiyah tidak, napakai dua. Iya ko mabbere sellangi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ko lo kanan. Tapi ko lo kiri, makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Ko Muhammadiyah, dan kita tarjihnya. Tapi kalau penjelasan guru ta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan beberapa ulama-ulama ahli hadis, memang Nabitta ko mabbere sellangi, iya mi napatterru barakatu ko massempajang to mate. Iya ko massempajang biasa itu. Nah, sehingga itu ada dua pendapat memang. Jadi makanya, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," ko sempajang biasa, iya ko sempajang to mate, tambai wabarakatuh. Ya. Kemudian, narekko to mate, wedding to mabbicara, boleh bicara sebenarnya. Kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya, itu sitongenna ya, tania ri wettu maddiota. De'ni nawedding mabbicara tau purae maddio. Bettuangenna nabicarai kekuranganna aibna tau matewe. Iya, de'ni nawedding. Cuma iya wettu matoa dulu makkala, nasaba makkeda aja marukka ko maddio to mate ko, itu aja marukka, sehingga narekki piso atau sehingga kita to maddio to mate to piso sibawa ota, ota to, bainu, lato, akal mana ya to, apa de nana nak gara-gara to. Iya, ko matto bainu de nana, apa tak de nana ya to. Ini makanan. Apa itu? Boleh memberi isyarat. Wah, tidak ada, maccing lo, iya, maccing. Begitu. Iya, tidak ada. Berarti nanti ada kemain, tiga. Lai bicara kekuranganna tau purae dio. Maka dong, kami bertanya, anu. Ah, makoro, ya, ini dio, makko, dia, dia. Mari, nah, kita ketika ada orang yang sudah mandikan jenazah, kemudian dia membicarakan aibnya jenazah, maka aja lalo musuh itu mati, itu mati. Cukup itu saja. Itu bahayanya. Jadi itu ampai matangga tu, engka tu makkunrai tau yang bisa tahu rahasia. Engka, kami mantong. Jadi itu nak matangga, itu matangga. Iya. Iya, engka tau malebba di yase'na. Nah. Aja tau lagi rahasia. Itu tu udah tahu. Ya, engka tau malebba di rumah, kalau masih tahu malebba. Iya, aja, tidak mudah tahu. Jadi itu tak sampai. Tasapani makkunrai makkeda, iya, ko katawadangi palimanan, kasi mati, mati dulu ya, kemudian kopi. Iya, tahu tu rasana. Arone makkunrai bermata. Bermata. Iya, nanti ada guru takolite, nasa ide, nama dia, tapi ada rahasia. Nessa, nessa. Kami matu. Iya. Jadi, nangka maneng tu, nangka maneng pau ko ilmu paddissengengnge. Jadi, apa yang makkeda itu, teh, jadi, Pak, dia itu sempurna. Dia itu sempurna, makanya dari situlah fungsinya imam sebagai setir. Ya, makanya kita apa yang mati. Jadi, dia tak ada ustaz. Wah, dia jadi karena ilmunya dia menjadi ustaz, tapi ya, kalau apa imam, bagaimana, malah apa, dia kalau pasti. Jadi, makanya nanti ustaz salah bilang bahwa anak itu makhluk sia dia lagi. Dia nama ditanya makhluk mana, jadi makhluk dia, makhluk itu. Itulah makanya kemarin saya dulu, kok nggak tahu masalah, asal tahu makhluk ini. Nangka tau buku ingat nama tadi kalau jelasin. Iya. Nangka tau buku ingat aja suami apa? Paling nangka siapa? Nangka tau nanti salah-salah aku tuh nanti mana pernah terluka. Iya. Iya. Maka itu tuh, barang salah-salah, ya, ini dia juga berhenti. Tapi waktu sina, waktu sina, sina dia muda, tapi aku jauh dari berhenti. Yang kecil, makan berhenti, ya, oke. Tapi waktu sina, makanya dia raya. Ini dia sebenarnya salah-salah. Dia tuh pakai itu, makan yang kalah. Kata, ya, nah, kata itu, mak polisi, kau jangan kerja ini. Pak, tak kira kelas ya. Maka tidak. Jadi, aggurung maneng ya, Pak. Aggurung maneng. Namun pada sunnah dari satu kepada Namu pada sunnah Isa. Kemana kita tahu? Makkeda iya ko makkui tauwe malebba arona, namalampe bisa tu, de nasoro. Iya ko enggak apa lagi, de nalari. Nengka tau malampe isinna maloppo, dan rokok juga aku suka masuk bentukan hari ini jadi yang dewasa. Jadi nengka tau mappalisu alina, nappalisu lajawa cappa'na, de mo gaga narekko de mo gaga opa na opa tu de mo matu. Jadi dia mau mati dan saya pernah amati, uamati kau de mantona silappessang, kan dia naseng. Engka metto tu, Pak. Jadi namo tu sesuai limanna kita yang bisa ketemu sama dia. Engka, nasaba memang kita diciptakan itu sudah ada memang tanda-tanda sempurna memang doki itu, suku memang tidak menjadi kemalangan. Makanya manusia yang paling sempurna itu sebenarnya makhluk ciptaan Allah itu sempurna manusia. Suku itu, Pak. Yang penting lima itu mungkin. Ya, bagaimana itu luar biasa. Engka metto. Jadi, nappa itu kan itu apa tu? Nah, itu, jadi memang, Pak. Makanya bahkan biasa waktu makkeda, magi ero makkunrai auratna, na dikecualikan mukanya dengan telapak tangan. Magi na tennia aurat iya pala limae, sibawa iya rupae, tennia aurat. Iya yolo. Nasaba sininna anu makkalicukkue, aroane makkunrai, engka maneng ko pala limae sibawa rupae. Atau mapahang itu? Engka maneng. Jadi, iyo, komi tu natanre tau. Makkeda komi, komi te sininna nasubbue auratna makkunrai, iyo, komi tu pala limanna monro sibawa rupanna. Iya ko nakkuro te tapanissa makkeda makkoa. Iya, mega to makkeda tapanre tadi, engka metto ilmunna, iyaro. Itu, tania, namanya ko tania ustaz makkuro jaji, nessa, iya, makkeda makkoa. Jadi ko ustaz, kebetulan ustaz makkuro, ibaratnya, tapi tetap kalah si makkuro jadi baru, apa, engka dengan orang bisa. Makanya dottoro, kenapa kita tiro mite nasai maridi matanna, mapolo yawana jantung. Naissa, oh, maridi olina, oh, lempar. Tapi nissa, engka melo tanra, engka namo tu tau mangkoto. Jadi, no, cuma mangkoto, istilahnya ilmu ini kan kadang disembunyikan. Pada itu dia cucu ibu kala. Nyampe di bapak guru mana? Jadi nak kata malampe aku tu nak tempat cari. Saya kira dia orang ini kan ada ini. Oh iya, ada apa dia? Yang berkaitan dengan tadi, Pak. Saya, Iya, oh. Jadi, supaya diluruskan kepada jamaah. Iya. Engka pemahaman dari ulu, makkeda tu makkeda. Jadi, iwala kido naseng laleng. Oh. Nah, itu yang perlu diluruskan, ya. Makkeda de nawedding pallori sujud. Iya. Itu sebenarnya. De salah itu. Iya, itu makkeda de nawedding nasala. Makkedani Nabitta aja ni ya mulai lo mulai dewa. Apa ya jamaah? Nomor siji lo maloppo, Idul Fitri dan Idul Adha. Aja ni ya mulai lo mulai dewa. Sibawa mako majjuma, aja to ni ya mulai lo mulai dewa. Mangantara to mate ko, aja to ni ya mulai lo mulai dewa. Magi, supaya mega ni lo doangi mega sakina. Makitu. Yopi itu maka dia mati. Itu. Nasaba onro dena ro na, memang Nabi mengatakan magi, mega millau doangengngi, mega memang cisa de pasininna iya tu pura mubejja. Ko pole ko massempajang Juma sibawa Idul Fitri Idul Adha, sempajang parelluki, semuanya sholat. Iya tu sebenarnya mubejja, maddalang marenni iya tu. Tapi narekko mate ko. Tapi iya tu, mau pura mau sujud, pura mau pejja, mari supaya mari nasaba massesse'na itu makkeda dena kasi parellu ka kasi. Iya tu apa itu makkeda tadi, makkeda ko jumur, ko mula lola jo. Aja mula lola, dio pacci ko nampa lola. Mari, nasaba bettuanna de toni lola itu pura bola. Narekko macareba to, iyana tu ampe makkeda, iya engka jenne mulo lola, insya Allah. Na iya tu sininna pura ngambil mappakapuja tu. Millau doangngi tu mane. Iyanaro ampe ko engka tau mate, aja Alena yolo lao, ko misalnya ko lao turu bola, ko turu monro ki guru, ibawa yolo masigi e. Nah, alena mani, Pak, menulisui, magampang, ya ko sebelah kanan, ko lao ko sebelah kiri, ko lao. Iya, itu ya. Kenapa kau gitu? Jadi, mega tau, Pak, salah pahami. Mega, mega mi Nabitta ko mega makkisah. Dan banyak yang mendoakan. Dan semua tempat yang kau lewati ketika melakukan kebaikan itu kelak akan merintih di hadapan Allah ketika kau wafat. Itu masigi baru essu, Pak, tarbiyah, kene tangkali, ya, tarbiyah. Otomatis. Menangis. Makanya Nabitta itu kan ada kita sama karena kalau karena itu, yang namanya Nabitta maka tahu apa usah. Tapi maliwa Nabitta nene maka tahu mana tapi gimana salah kita ini tapi ya roh. Kalau karena Nabitta maka tahu, enak pelok kalau kita capu nasa aja namu tapi apa taro mupake iya, tapi melo ke mula bilang. Taro niko, onroi ko koe, tapi de musibawa iya, ku lalenna suruga. Tapi ko meko sibawa iya, ku suruga, makkono, ya, makkono. Nah, tadi bahkan sahabat itu dalam hadis Bukhari, maka mana itu tomeng manre sibawa Nabitta, ya, kali anre masih. Yang ketiga itu dalam hadis Bukhari. Yang ketiga anre masih. Yang ketiga massusah anre masih. Makanya sahabat itu tidak mau makan kalau tidak membaca basmalah. Basmalah, maka ini tuh zikir, ini apa ditangannya itu. Habis itu apa? Ya, itu apa ini sahabat itu panggil sama itu. Jadi, cuma ini mah, kok kan dia, Thomas Ira ini mau kagak, aku di sini tak mau. Lari gitu ini. Banyak, banyak itu peristiwa-peristiwa pada dalam hadis itu. Saya kira, ya, Allah, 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, untuk malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kita tentang masalah fikih. Jadi, untuk pembahasan kali ini, purani ubahas tentang masalah al-wudu, nawakidul wudu. Pura toni ubahas tentang ibadah yang dianjurkan untuk berwudu, diberi? Belum, ya? Iya. Jadi, aga-aga sitongenna pakkasiwiang naisuroki majjenne. Istilahnya, kega-kega ibadah ro, termasuk isunnakangngi pigau'i dalam keadaan ada wudu. Apa iya ko nawajikangngi jenne? Yang pertama adalah manessa sempajang. Jadi, semua sholat. Jadi, sininna sempajangnge, sah iya jenne untuk laksanakan yasengnge sempajang, semua sholat. Kecuali engka ciddi pendapat, narekko sempajang to mate. Engka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro ko sempajang to mate untuk majjenne sunnah, tania wajib. Jadi, tapaham ya? Engka kamma paccarama tama ko kampotta, kemudian naccaramangi makkeda, iya ko meloi massempajang to mate te, namuni najjenne, jaji to, sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Alasan aga yang perlu disampaikan? Iya Abu Hanifah, de metto nakkeda sholatul janazah. Makkedami doaul janazah. Jadi, de nangga iyaro sempajang to mate sempajang, nasabbi paddoang. Sehingga makkeda iyaro to mate millau doang, namo de gaga jenne. Mamakiro. Magi nakkeda paddoangeng, nasaba makkeda iyaro sempajangnge 13 rukunna. Engka roko, engka suju, engka mattahiyya, tapi iya sempajang to mate de tettoni bawang atau matakbir. Mabbere selleng. Sehingga dia menganggap Abu Hanifah pendapat atau, tapi iya ulama jumhur, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, sepakat maneng makkeda de, iya ko de gaga jenne na tau de wedding massempajang to mate. Jadi dia ni Abu Hanifah. Nasaba nangga memang toni doaul janazah. Paddoang to mate, tania sempajang to mate. Jadi, parellu to pahami makkeda, iya makkeda Syafi'i alasanna, makkeda iya sempajang to mate, tania paddoang sempajang. Magai nasaba makkeda iya sempajangnge ipammulai nasiwa tere selleng. Na iya sempajang mate, pammulana takabbere, cappana tere selleng. Jadi, itu sholat. Kemudian di dalam itu kan ada kita doa jenazah, ina tuli makkeda sholat jenazah. Nah, iyanaro alasan sehingga makkedai wajib majjenne tau. Jadi aja mo tamasela ko pendapat, taruntuk untuk mandi munri makkeda, namo de najjenne te kone massempajang to mate, kale mau untuk palawa. Makkiro. Tapi iya ko meki ama, ajjenneki, atau, nasaba iyaro siddi makkeda sunnah, de nakkeda wajib, iya namo lengnge makkeda maneng wajib. Nah, kemudian, mattawwafa, iyaro mattawwafa harus engka jenne. Namagi engka harus jenne, nasaba memang tawaf itu sempajang, makkiro sempajang. Walaupun dia hanya berjalan. Apa iya tu tawaf e, sempajang sunat di masjid. Nah, itu. Tawaf. Makanya harus dalam keadaan ada wudu. Kemudian ada kunci di tempat kita, maka harus sampai jenne wajib narekko to melo makkatenni Quran atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cuma sunnah. Iyana tu apa yang mau terjuru mappangaji, napakai kala. Ya kan? Laju-laju. Supaya de na langsung nagessa Quran. Sebab ko ilalenna Quran malebbi narami Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja makkatenni Qurangnge, la yamassuhu, aja gessai, illa mutatahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Nah, itu. Jadi, iyana nassabari, makkeda iya ayat massurono, berarti de nawedding gessa Quran itu degaga jenne. Nah, iyana nangka makkeda wajib. Berdasarkan ayat itu, la yamassuhu illal mutatahharun. Aja mukarawe, aja mugessai Qurangnge kecuali dalam keadaan, engkau dalam keadaan suci. Iya, masuk. Jadi, itu rumah dasar. Kemudian, selain itu disunahkan, aga, untuk melo cemme, melo video, sunahkan ni majjenne. Jadi, ajjenne ki ko melo ki dio. Maka jenne ko, jenne sempurna. Pada ko melo massempajang. Jadi, setiap melo ki dio, ajjenne ki. Imma ina dio sunna juma, dio biasa, atau melo ki dio junnu, mesti majjenne ki. Itu sunnah hukumnya. Aga hikmah, atau mabbicara hikmah. Iya tu jingnge sebagian iyaro jingnge okki wae monro. Nah, sebagian itu apa itu terutama apalagi di kamar mandi, rata-rata iya mato kamar mandi, iya mato WC. Rata-rata. Magi wakkada iya mato kamar mandi, iya mato WC, nasaba engka WC, kalose okko ri laleng kamar mandi. Nah, makanya ko tamaki okko nangka kalose okko ri laleng, maka kita baca doa masuk WC. Walaupun megi tama cemme. Nah, jadi kita paham ya, iko ke WC di laleng, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Makkiro, kecuali engka pisahkangi, biasanya kalau pisahkan itu, nah, itu yang, nah, sebab rata-rata memang makkokko masalah, masalah. Sebab dia diperhatikan ya. Walaupun nanti terbagi pendapat ulama kontemporer, istilahnya, Pak, kayak itu larangan, majjenne okko ilaleng WC. Jadi, de nawedding tu majjenne okkoro WC, makruh hukumnya. De naharap, makruh. Yasengnge makruh, melanggar sunnah. Jadi, iya ko parenta agama na sunnah hukumna dilanggar, mancaji makruh. Ya. Jadi, makruh. De namadosa tau ko napigau yasengnge makruh. Istilahnya itu pabbicara ogi makurang barakka. Iya, makkiro. Jadi, sininna de naijama ko engka parentana, sunnahnya, sunnah, balinna pasti makruh. Tamaki masigi e, dio tetap paleo, makruh iya. Massuki pole masigi e, aja atau tajolo tamassu, makruh iya tu. Nasaba sunnahnya, aja atau ni paling jolo ko tentang, aja dio imassu, pammula ko massu. Megi tama WC, sunnahnya, ipalejori aja dio, imonri aja tauwe. Tapi ako to massu, ipalejori aja tauwe, imonri aja dio. Sibalikanna to mettama WC, siba to tama masigi, iyaro mati ngerra. Maka iyaro masigi, palejori aja tauwe. Iya ko massu'i, pada yolo aja yolo. Iya ko WC, pada yolo aja yolo, aja yolo mana, iya ko massu, pada yolo aja yolo. Gitu. Cuma engka itu ko kitta hikmah. Ini kitab hikmah, bukan masuk fikih. Kitab hikmah. Istilahnya fadilah. Aga nomor siddi, aja lalo tassika gigi, okki lalo WC. Jangan menggosok gigi di dalam WC. Magai, napettang otak. Pettang otak. Istilahnya, mereka manfaat tau. Mereka, kong kagak ada lagi pakai tanah apa, di depan. Yang kedua, aja takkalimummu pas di pintu WC. Magai, nasaba itu akan berikan iman yang lemah, lemah itu apa? Kemudian, aja tajjenne okki lalo WC, magai meninggalkan kemunafikan. Istilahnya, namo to majjenne, naleng engka sipa munafikang yang loro, bettuanna naddepperi kemunafikan. Tu ampai latihan, tau panrita makkeda, assa sa to majjenne to assa, ya betul ko WC majjenne assa, tapi engka jana, istilahnya engka kekurangan. Jadi, makkiro. Pada itu ko jampangi tauwe, na de natutu ulunna. Dalam hadis ini dikatakan jin akan menutup kepalanya dengan kotoran. Itu ampai ko buang hajat itu, ko tadi dulu nasuroki, tutup itu ko dulu. Jadi cari-cari itu tukang dulu, mage supaya tidak lemah otak. De malemma parengngerang, istilahnya mewarisi sifat lupa, supaya de na to pattakkalupa. Gitu. Jadi, oh, itu. Jadi, itu kaidah sederhana dalam ilmu hikmah. Jadi, perlu parengngerang, ini kan. Kemudian, jangan termasuk mattanangi buang hajat, mattanangi buang hajat, aja tamiccu, jangan meludah. Nah, biasa kan itu mattanangi buang hajat, na meludah. Itulah yang melahirkan bintik hitam di muka, tidak mau hilang. De na melo tadde. Madari kata masalah tanya tu dia jerawat, tapi mabolo makutu. Itu ketika meludah, ketika buang hajat. Jadi, terutama makkunrai, beberapa hikmah yang ada di dalam sini. Makanya puasa ini, terutama dilolongi, Allahumma inni a'udzubika min, ada doa. Nah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Itu. Jadi, nama itu? Otomatis di sini, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Iko millau allinrungengnga pole ku jing aroane sibawa jing makkunrai. Itu sitongenna. Nasaba di situ tempatnya para jin. Jadi itu baca. Tapi iya ko degaga, degaga iyaro, minta perlindungan saja. Jadi minta perlindungan kepada Allah. Jadi kata itu nabaca dari Pak dalam kitab Fathul Mu'in itu supaya de nita jing, de nita jing. Nah, misalnya ka onrong makarama, makkeda makarama, koi istilahnya mappaditau ko mani, ya moro tabaca nampa kira supaya de nita jing. Cuma engka kekuranganna. Ya ko de nita jing, naleppoki masemmeng. Malasa, makanya jarang napake tauwe. Itu apa ijingnge lesse matotu moto melo la. Kapang sileppoki, menurut ko hikmah biasa baca, makkeda, iya ko idi leppoi, nasemmengi. Idi leppoi. Katu biasa masemmeng mapella maneng ane dewe, cinampa, dan aja matinro mata. Macenneki, macenne matinro, pada saja ko tuli goyang-goyangi, nah, itu sebenarnya. Makan maju pada ko mabok, itu sudah menambah racun. Tapi iya ko jingnge leppoki mate, meninggal itu. Jadi, itu anunya, makanya kita tu apa itu melo jokka baca itu, "Bismillah tawakkaltu alallahi La haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim, supaya iyaro jingnge lesse ko to melo lalo. Nah, itu. Degaga to de nabaca iyaro, na jokka babi. Maka ingat. Nah, ini. Itu. Makanya dia kan membaca itu supaya jin itu bergeser. Aja na to silappo. Jadi itu baca deh. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Tapi sebelum dibaca, makkussiwaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipateddengngi alewe, nappa ipatompo ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ibaca. Teddengngi alewe, nappa ibaca. Kan istilahnya, tapaham? Ini dalam tasawuf. Sebenarnya makkeda ipatellengngi alewe. Aja tapikkiriki aleta. Makanjaki pappasisumpungenna, makanja sisumpungenna paringerrangi lao ri Puang Allah Ta'ala ibaca. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim. Itu, jadi insya Allah. Jadi, itu, Pak, bahkan engka gurutta makkeda, iko iya tu napake tauwe, siddi nappessa. Nappessa naitai alena lettu, nappa nagetteng rewa. Naitai alena mallaleng, nappa naparewa pemeng, nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah, nappa nagetteng nappessa. Iya ko kappala lettu igettengi nappessa. Iya ko dara, tasi sibawa daratan ipassui nappessa. Iya perungangngi massu. Iya ko ipassui na de'to gaga tappangala nacappu, makkeda gurutta jokka, de gaga gaga. Tapi iya ko lepassui nangka engka leppangi jolo, nappa engka cappa'na, tappangala iyaro, makkeda gurutta jokka jolo. Musibah itu. Jadi, kada palaga jo cedde wettue. Pura pinappa ko manguju piang. Iya ko makkumui, ayo aja pada ulang. Iyo, ko makanja, iyo kan. Ena tu nakkeda gurutta, palaga jolo abala, ena ko jokka. Iya, termasuk es. Tapi kalau itu ilmu tasawuf, bukan masuk dalam fikih. Tapi dia namanya kalau kurang. Sebab upaki ya itu. Pakai. Jadi, kadangkala ko perjalanan jauh, itu pakai. Jadi ko mapura ka mamuju na cia jaji, dia massempajang na. Jadi pura na wajib, na dia jaji, na harus itu ka massempajang sunat. Namanya sholat sunat musafir. Jadi, dua rakaat. Sempajang sunat, alaleng istilahnya. Niatna usolli sholat sunnatul musafir rakaataini lillahi ta'ala. Jadi, ini no, atau makkadaki wakkattai massempajang sunna allaleng dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Pamuppuna makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah Al-Kafirun. Iya ko, iya mamelo ilawi, kampung mabela-bela. Istilahnya, tapi engka to pandita makkeda makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, Alam Nasrah dan Alam Tara Kaifa di rakaat kedua. Ko puraki mabbere selleng, aja tagesse watakkaleta, passuya kali memeng. Ipasilempu iya cappa'na narisina di maju lewani. Nappa ibaca, itettengi nappa ibaca. Innallaha farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Jadi baca. Innalladzi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Nappa iya baru mako pala lima, nappa iya seppuh mako watakkale. Kewasiatnya Nabi itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Na nigi-nigi tau pura massempajang sunna musafir, nabacai paddoangnge, de nasope jukuna, de napolo kukunna, de namitti darana narewa ri onronna tudang. Jadi paddoangenna tu bojo. Alhamdulillah, Pak. Tapi iya ko alami oleh tetap. Kemarin saya sebelum berangkat ke Samarinda, akka tellu metto manguju, tette 7 saya sudah siap berangkat, ini jadi. Lalu miko 10 liu. Pura kali tette 9 motoka, manguju sika, ai de mopa. Padahal tiket itu jam 1 lewat. Tette 11 manguju ka, ai cia mopi jadi. Massempajang sunna, na cia tamako. Pak, iya ko de mopa jokka tette 11, ada salai kammala. Saya Tapi memang saya sudah wasiat ke ibu kada, nakenna matu musibah ini. Karena kata luna menuju jadi aja. Udah memang ini kada kena matu musibah. Jadi dia pantau itu melalui telepon. Jadi udah hati manggoso dan bangku gurutta. Doa bincang apa? Baca Fatihah, kemudian lanjut. Pas kumpul malam itu baru saya jatuh. Wae okko batai makkona. Jadi, dia nakka rewangi na dari siratu motor itu. Itu yang di luar. Itu kurang lebih 30 sampai 40 meter terlempar. Sampai motor itu bocor bagian samping. Tapi, alhamdulillah, ko Puang Allah Ta'ala melo passalamaki. Alhamdulillah, sada lampu bata. Jadi, alhamdulillah, dan saya memang yakin bahwa insya Allah musibah pasti akan datang, tapi insya Allah juga tidak ada. Dan betul, ya betul wasiatnya guru itu saya dengan betul itu. Maka dia itu sempajang sunnah musafir enak, ya, mau jadi insya Allah. Coba. Jadi, itu memang wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali. Ukuran massempajang sunnah musafir, baca. Iya, mubaca mui itu, insya Allah. Dia nanti tidak ragu. Sampai-sampai yang untuk Pak Kursi, sini kan tau macinong ukur yolo, lalu Pak Kursi. Itu maka dari mana no, maling motor kena 30 meter itu terlempar. Jadi, kalau pakai motor ini, itu nanti ikan. Langsung apa kan, dia pakai kisah lagi. Tapi, iya, motor tadi itu motor itu nasa, mana kalau buah nasa sana, nasa sama, aku ini baru tadi. Jadi, alhamdulillah, saya bisa sampai Makassar itu jam 12.30 lewat. Jadi, nasaba memang mau ngejar waktu. Jadi, dan saya begitu, Pak. Jadi, engka nengka waktu tu, ko istilahnya, apa namanya, sudah 5.30 saya belum tinggalkan rumah. Jadi, alhamdulillah setengah jam, tapi saya lewat Malimpung tadi masuk. Jadi, Malimpung setengah jam sampai ke sini, makanya terlambat amat. Pasti madrasah masih pakai hemat aja. Tapi ada kegiatan yang tidak bisa memang saya tinggalkan. Itu 5.30. Jadi, alhamdulillah bisa tiba. Jadi, sebenarnya ya, tongko agama yang Pak Bu, engka maneng tu Pak doa nataro Nabitta. Cuma kadangkala doa itu jarang dibuka. Istilahnya, de' na manenna tau panrita melo mappaggurungi. Nasaba engka bahayana. Narekko tau masalah pake. Kai bahayana. Pada ero biasa gurutta baca maggere na makkeda, "Iya ko melo igere sapingnge, yang penting pole atauki." Ya cenneri pole atauki. Nappa lao kiri, nappa rewa pema, de'na to mattemu, rewa pema, nappa ibaca iyaro. De'na nakero iyatu, geretta to bawang. De'na cocok ya paggurung iyaro, nasaba makkeda dulu teko pangeng, na cappu sapinna. Jadi memang ada doa itu, tapi de'na paggurung. Guru tadi so maggere sapi ni, dibilang itu deh. Padahal dua sapi nagere, tantu mupi ero nagere pammula. Maderri dua mi nagere nappa pura ero pammula. De'na to gitu. De'na menang. Jadi karena to yowi, silakan. Pura sigetteng, sikkaru, bahkan ko engka aga-aga mangaru, sapi maladde mangaru, biasanya bere sellangi. Bere sellangi, mamma ko iya. Jadi, kami to paremma. Tapi, de' napagguru, bilang biasanya, tadi nasa aja mau. Jadi, cocok, makkeda tanah nasa iya. Panasa iya atau masalah untuk ina de'. Cocok kan. Tapi jadi kan memang ada makanya. Jadi makanya di situ kan pada itu ko engka. Iya, jadi piso matang, dan anak biccu. Istilahnya, makanya ya, tapi maka sola, nasaba de' siap. Makanya guru kita yang piso matang, ko limanna lima, paling anu menagere. Tapi ya, ko papang maka tadi, alo tau soli itu nanti kira-kira. Memang itu, jadi memang ulama kita itu hati-hati sekali. Jadi makanya tempat bisa itu dia kenapa guru. Bukan karena tidak dia penting, tapi karena banyak mudaratnya. Kenapa guru? Kecuali biasa hal tertentu biasa nanti akhir. Jadi ini yang mana? Madinah ya. Kemudian saya kembali jadi rona, meloki, istilahnya meloki cemme, meloki dio, aja ini. Makanya itu apa isi kata ko engka to mate, na meloki dio, makanya dijenneki jolo. Waktu memang dia to mate, dijenneki jolo. Kayak isi cari mana kan? Bissa carepana, pole bissa carepana, ijenne'ki, passu ijenne'na. Pada tau melo massempajang. Nah, pura matu icemme, pura matu idio, walaupun sebenarnya de' narusak jenne'na tu tau mate ko pura idio, ko engka carepa massu de' narusak jenne'na. Cuma bagusnya, afdalnya ijenne'ki memang. Lebih kaya, nasaba lebih yakin. Ko purani di alasan, purani lagi jenne'ki paccappureng, nappi gosok apa-apa. Napake mota tuli surah apa? Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Jadi, engka makkeda ipolo-polo ki aja laleng pulunna. Tapi isampe aja na ipolo mapai. Jadi, ipolo maki paling. Jadi, ya ini wae pas nappi polo aja na yase pulunna. Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Nappi tadi tila audio. Berarti tilo berarti kananna mudrasi. Nappi baca ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappi berarti tilo atau berarti kirina layasnya. Jadi baca si ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa agak dicondongkan diri kompak, ala ni petiti. Nappa erewe di bolona bagian kubunna. Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Ini biasa dia sudah apa-apa. Nah, ya. Biasa jalan tau pake, tapi barakahna itu insya Allah, de' nakessai paccalla kuburu, tapi dia dipake. Jadi biasa kalau usaha aja jarang mau. Jadi kadang-kadang itu jarang dia. Itulah ada di kitabnya saya. Memang ulama-ulama hikmah itu pakai. Silakan namu ini, namu ini pakai itu betul dia. Pakai itu dia sudah apa-apa. Ini tenang ada tahu yang baca dia. Yang langsung. Tapi sebaliknya tuh otomatis, sebaliknya nih pakai. Jadi ya bukan tahu pakai itu malu pula. Dia nomor dua mana dia nomor dia pakai. Tapi tak lama nih, Pak. Iya, itu tobat-tobat atau bulan itu. Iya. Jadi gitu. Kemudian, cemilna, dio. Isunnaka tokki majjenne narekko to melo matinro. Magi nasaba iya to matinro itu sitongenna to mate. Aja kamu matinro ki na to matteru to mate, itu kanjana. Nasaba iya nengka mujenne na te makkeda, nabicara, "Ustaz, puasa ko matinro, te rusak jenne." Cocok ki. Rusak jenne, jenne na to matinro, gangka iya bisa di. Kan begitu. Iya pernah rusak, bisa di. Iya ko matinro, ini tak rusak. Bisa di lima, kenapa rusak? Iya matteru kayak mate. Matinro matteru kayak istilahnya. Itu tuh. Makanya tuh apa yang bagus itu karena iya tentu pada itu. Utamanya mani yang dipakai tidur, aja lagi tak apa nih saya bola. Jadi makkunrai ko masussaki, nah baju biasa dipakai matinro, baju dia dipakai matinro aja tak apa nih ko tarak biasa di. Biasa tuh tak tahu pak, makkeda mapeddi arona na mate. Tuh, biasa makkeda dia na malasa, mapeddi bang arona. Jangan sedih, boleh dio, jangan sedih mapeddi arona. Sebenarnya itu adalah jin pembawa penyakit yang tinggal di dalam pakaian. Iyanatu bahayana pake matinro baju jukure mabbenni saliweng bola. Makanya ko masessaki aja tapabbenni sessaki saliweng. Iyana melo manggarini itu pertama. Tapi mega to tu makkunrai ni gampang. Karena tidak tahan. Itu larangannya. Tidak boleh. Itu apa yang kalau jolo makkedani, aja na manggarini pangkuru sessa. Apa gitu? Aja na manggarini, magi nasaba iya ko manggarini itu onronna jingnge massu. Iyatu ampai de nawedding tu anak-anak maccule ko manggarini. Iya na melo nalaku suroni menre. Magi nasaba okko itu na maderri nasukku kalimpau. Disenge-senge kalimpau. Nah, itu sebenarnya jin memang itu. Pasukannya ini, itu pasukannya ifrit itu kalimpau. Jadi bisa menyembunyikan. Nasukku anak. Jadi, makanya itu apa ya, dia anak maccule, dia maccule kemarin. Ya, koma ini lah. Kemudian, isunnakan tokki majjenne narekko to pura manre anu itunu langsung. Tunu bale, tunu barelle, tunu rasa to. Ai sunnakengngi majjenne. Engkani tau panrita, termasuk ita Abu Hanifah, makkeda ko purai manre daging unta tauwe, baja majjenne. Abu Hanifah. Iya sesa aja. Tidak ada Syafi'i, tidak ada hukumnya. Magi, nasaba engka nengka Nabitta, purai manre daging unta ko masigi sibasa awae, natakko makkeda Nabitta, semua yang sudah makan daging unta, sininna purai manre unta, lawan ko majjenne. Tapi magi, ternyata iyaro wettu disseng mata Syafi'i makkeda, oh, iyana kissa nassabari naisuro manre daging unta. Harusnya isuro majjenne. Mattengngangngi manre daging unta, nengka sahabat lettu. Oke, sigi manre. Nateppa engka sahabat lettu, iyaro sahabat lettu, de'ga pissengngi makkeda niga. Sehingga tajiri-jiri maneng sahabat, niga ro. Makanya Nabi setelah selesai makan daging unta, melo tama isse, makanya kita sininna pura manre daging unta, lao maneng ko majjenne. Apa iya ko massu majjenne, selesai. Jadi, carana Nabitta supaya de' nanabba iyaro gagaero, nasaba itu kan missengngi, makanya sininna pura manre daging unta, lao maneng majjenne. Tapi Nabitta de' nalo majjenne, pura manre. Nah, betul? Iya, terus sehingga pura manre majjenne, termasuk nak pura betul, pura majjenne. Tapi iyana carana Nabitta sappongngi siri'na sahabat, lettu iya essoewe, de'gaga tau panrita missengngi makkeda niga. Iyo, kuwi niga tau lettu tapella mata iko niga tau tadi. Jadi itu caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Sehingga makkeda Imam Syafi'i, de', itu manre daging unta, de' bisa. Jadi, de', jadi ko anu itu langsung disunahkan. Sebab magai dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira, jadi itu ampai, keamanan di siokoro, masuk ke api, kemudian masuk ke pembakaran, itu mestinya kita perlu untuk lebih hati-hati. Makkiro. Jadi, itu ampai makanya kalau itunu aja deh. Jadi, itu monro kaidah kita ke penjelasan kemarin. Kemudian, meloki mati dua tahun. Suruhki majjenne. Supaya de' naganggu jin. Makije. Sininna ijamae narekko ceaki naganggu jing, ajenne. Okkomi kuncinna. Yeko meki lega jing ko watakkalewe supaya malaeka passellena, pendampingta adalah, khadim kita adalah malaikat. Ajenne, iyanatu ampai tau engkae jennena terpelihara memang. Nasaba malaeka jagai. Itu pun, iyanatu ampai, to melo ro pasae, meloki ro tutup paddissengeng. Meloki matinro supaya malaeka monro ko matteru. Apa iya ko mega jenne, itu beno ro ko malaeka. Kan makkiro. Jadi itu ampai makkeda nengka tau mate, nengka mo jenne, na mate, to mati syahid, nasaba memang malaikat yang mendoakan. Makkiro sih, Pak. Namo tu meloki manre to majjenne to. Sikaja meloki mattopa jenne ki. Jadi, urang-urang pero makkeda, "Iya tu kamu jenne na to mattopa, iya tu kaluku laga ko takkale de nampa tu masikiri tu kan tahajud." Meloki mattappa ulu ajjenne ki. Itu. Jadi, makkiro. Iyanatu ampai lagi laleng, Bilal bin Rabah, papanna Nabitta. Apa iya Bilal, papanna Nabitta, baru istilahnya atam. Tapi maraja berarti sanana. Apa iya tu Bilal, mupami 4 kilo nalo sanana. 4 kilo, tadi berapa ini? 4 kilo. Jadi, manara ini lagi. Pakai jorok ya Bilal, tapi aja tadi mah, raja dosana tadi. Iyaro riolo wettunna Nabitta padang pasir. De'gaga kaju mana. Pada mi ko to galungnge gora. Namo 3 kilo naka itu. Makkelepa iyaro Bilal. Nappa ni maccekke memang to, beto, maccekke ko konro matanre nappa, Pak. Dua tu pabbana Nabitta, katoci biasa ni waktu. Tau buta tau sie. Tau buta, isuro pi na bang. Ini kopi. He, banyak lo ini. Tau buta. Tena apa? ko de naisuro. Ummi Maktum asenna ero. Jadi ko subui, ko ramalangi, Bilal yolo. Makanya tu nakkeda kita ko bangi Bilal wedding momo manre, apa iya kena subuh. Ini imsak, gitu. Jadi, aja wedding momo manre. Jadi ko Ummi Maktum, Pak misalnya, apa tahu subuh itu. Jadi ya Ummi Maktum insuro piye, ya naro nangka-nangka, Ummi Maktum, Bang Ummi Maktum, natappa engka sahabat makkedde, apa le purai bang rusak jennena. Massu majjenne. Nitani pura mani massempajang sunna tadi, degaga tama, makkedde sahabat ini lokka, tappa makkeda Nabitta, "Jolo, jolo. Niga bangunna?" Makkeda Ummi Maktum, nasa, "Alengi nalena, Pak." Iyanaro jadi, iyatu ampai sunnah hukumna tau bangnge alena kang. Pakkatutu tau pa, tau jadi nentui ka, ya ko mate melo. Itu, ya, tau tu nangka. Jadi matanya, kecuali narekko alena bang, na alena memang jadi imam. Aja na alena tasuro ka. De na marah, de. Makkedani Nabitta, aja na alena massangi laleng tama suruga. Itu, Pak, iko tona bang, iko tona kama, iko tona imang. Wala mana dia tu? Itu, jadi, makiro. Jadi, kecuali makkeda alena bang, tania to alena ni mancaji imang, usahakan ni alena selesaikan jam-jaman. Ini apa perpura jaman? Itu. Jadi, tapi ya, kalau alena ni mancaji imang, alena kita aja alena kama, sebab mage, namassang leceng. Iyatu ampai ko engka tau mate, Pak, iyatu burang lokkae, engka dulu iyatu mate wettunna iyo, de naciddi tau bawa. To? Makkeda tu, "De mani koko." De nawedding ciddi tau bawa, mani sedang mate wettunna. De na, wah. Mani, Pak, iyatu ciddi tau bawa, ciddi mate apalang. Iya ko pabbura, apa tau bawa. Nasaba siapa yang melakukan aktivitas di situ, pasti itu apa yang melakukan dulu, malai awo, napui-pui, nappa napattokko mate to, napelewanna. Niana, to, malai awonna. Supaya kemana jamaah tau. Mata najari bawang yang puluh 2 meter nampa itongkokeng, selesai. Magi nawenna mita-mita supaya orang semua bekerja. Nasaba iya ko fardu kifayah itu dua peran. Iya ko fardu ain, sini. Biasanya fardu ain kewajiban pribadi, sempajang fardu, fardu ain. De itu jadi makkeda iya ko de dijama, leppa ide. Iya de ko jama, tetap madosa. Itu ko fardu ain, iya ko fardu kifayah pasti kata jama. Namu de dijama. Ya, makanya cuma mengurus jenazah yang penting kan terjamin. Tapi kapan ada yang jamin, si di kampung pun madosa. Nah, itu bahaya. Ya, makanya itu tau mengurus jenazah dua apalana, nomor siji, apalana lolongan nasaba alena murus itu mate. Yang kedua, lolongan yang apalana nasaba napalappa itu pole dosa. Nah, itu dua lipat tu apalana. Jadi, itu ampai, namu tu tau mate, makanya tu mega ule. Iya, mega ule, mega mage, mega murus, akhir banyak yang memandikan. Kanya, mega murus. Kemudian, itu banyak tamu itu. Nanti saya. Jadi, itu kan yang maksudnya. Oh iya, engka. Jadi, ya, itu betul nasaba kita acara upama tu jadi baik di pasca. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah kasih mandi mayat. Iya. Sebenarnya itu hukumnya apakah bisa bicara kalau sementara kasih mandi mayat? Iya. Dan kedua, kalau sementara imam massembayangi mayat, itu gimana yang benar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah assalamualaikum seperti sunat biasa? Oh iya, betul, betul. Terima kasih. Iya. Pertama, silaunna kalau tomelo mabbicara, istilahnya dalil hadis mutlak, saya bilang yang kedua dulu. Makkeda, narekko sempajang to mate, iya dibedakan sempajang to mate, sifatnya sempajang to mate, barakatuna bawang. Jadi, iya to massempajang to mate, iya beda sallang tapi barakatuna. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sampai itu mati. Itu bedanya. Tapi iya tu Muhammadiyah tidak, napake dua. Iya ko mabbere sellengi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ko lo kanan. Tapi ko lo kiri, makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Ko Muhammadiyah, dan tarjihnya. Tapi kalau penjelasan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan beberapa ulama-ulama ahli hadis, memang Nabitta ko mabbere sellengi, iya mi napatterru wabarakatuh, ko massempajang to mate. Iya ko massempajang biasa. Nah, sehingga itu ada dua pendapat memang. Jadi, makkedami, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," ko sempajang biasa, iya ko sempajang to mate, tambai wabarakatuh. Ya. Kemudian, narekko to mate, wedding to mabbicara, boleh bicara sebenarnya. Kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya, itu sitongenna ya, tania ri wettu maddiota, de' nawedding mabbicara tau purae maddio. Bettuangenna nabicarai kekuranganna aibna tau matewe. Jadi, de' nawedding. Cuma iya to matoatta dulu makkala, nasaba makkeda aja marukka ko maddio to mate ko, itu aja marukka, sehingga narekki piso na to. Sehingga kita to maddio to mate to piso. Sibawa ota. Ota to, bayi, la to. Akkala maneng iya to. Apa de' nakenna gara-gara to? Iko matto bayi, de' nakenna, apa de' nakenna iya to. Ini makanan. Apa itu? Boleh memberi isyarat. Wah, tidak, tidak, mancing, iya, mancing. Begitu. Iya, mina de' nawedding nattena tau mai, iya, lai bicara kekuranganna tau mulai itu. Makkeda, oh, kepe bertanya, anu. Makkoro, iya, anu, iya, makkoro, de' nawedding. Maka Nabi ketika ada orang yang sudah mandikan jenazah, kemudian dia membicarakan aibnya jenazah, maka aja lalo musuh dia mandi mati. Cukup itu saja. Itu bahayanya. Jadi itu ampai matangga tu, engka tu makkunrai tau de' bisa tahu rahasia. Engka, kan tahu. Jadi itu nak matangga, itu matangga. Iya. Iya, engka tau malebba di yase'na. Nah. Aja nak rahasia. Itu tu udah tahu. Ya, engka tau malebba di masih malebba. Jadi aja kita udah tahu. Jadi itu tak sampai. Tasappani makkunrai makkeda, iya, kok kata paling mana sih, mati, mati dulu ya, kemudian kopi. Iya, tahu tu rasanya. Apa makkunrai berapa? Berapa? Iya, nanti ada guru takolite, nasa ide, iya, tapi ada rahasia. Nessa, nessa. Kan itu. Iya. Jadi, nangka maneng tu, nangka maneng pau ko ilmu paddissengengnge. Jadi, apa yang makkeda itu, teh, ya, Pak, dia itu sempurna. Jadi, itu sempurna. Makanya dari situlah fungsinya iman sebagai setir. Ya, makanya kita pakai batu. Jadi, aja tak ada ustaz. Wah, dia jadi karena ilmunya dia menjadi ustaz, tapi ya, kalau iman, iman, malah dia orang pasti. Jadi, makanya kita ustaz, salah memang bahwa anak itu manusia dia lagi. Dia nama kita, makanya, makanya itu. Itulah makanya kemarin kita dulu, kok nggak tahu masalah, nggak tahu apa memang. Nangka tau buku ingat na matanre kalau jelasin. Iya. Nangka tau buku ingat na suami apa? Balik nangka siapa? Nangka tau yang salah-salah apa tu, nalengin mana pun nangka juga. Bukan sama apa dia. Iya. Maka itu tu, barang salah-salah, ini juga kemarin ni. Tapi kalau singkat, kalau singkat, singkat dia muda maka, tapi aku tahu kayak mana ni. Yang kecil, makan mana ni, apa? Tapi kalau singkat, maka ini raya. Ini dia sebenarnya salah-salah. Dia tu maka itu makan yang kalau. Kata, ya, na, kata minggu mak polisi ko jangan kerja ini. Pak, tetap kita kelas ya. Maka tidak. Jadi, aku rumah mana ya, Pak? Aku rumah mana? Namu pada sunnah dari satu kepada Namu pada sunnah Isa. Kamana kita tahu? Makkeda iya ko makkui tauwe malebba arona, namalampe bisa tu, de nasoro. Iya ko engka kepala yolo. De nalari. Nengka tau malampe isinna maloppo, dan rokok juga ko sibawa massoko. Bettuanna ini jadi dewasa. Jadi nangka tau mappalisu alinna, nappalisu yawa cappa'na. Dia mau gagal lagi, kau dia mau balik, mau pandang, mau balik, dia mau balik. Jadi dia mau balik, dan saya pernah amati, kuamati tau de mantona silappessang, kan dia naseng. Engka meto tu, Pak. Jadi namo tu sue limanna kita ini siapa guru sama dia. Engka, nasaba memang kita diciptakan itu sudah ada memang tanda-tanda sempurna memang to itu, semua memang tidak menjadi pengelolaan. Makanya manusia yang paling sempurna itu sebenarnya makhluk ciptaan Allah itu sempurna manusia. Sempurna itu, Pak. Yang penting ulle makhluk itu begini. Ya, bagaimana itu luar biasa itu, Pak. Engka meto. Jadi, nappa itu kan kita apa itu? Nappa itu, jadi memang, Pak. Makanya bahkan biasa waktu makkeda, magi ro makkunrai auratna, na dikecualikan mukanya dengan telapak tangan. Magi na tennia aurat iya pala limae, sibawa iya rupae, tennia aurat. Iya yolo. Nasaba sininna anu makkalicukkue, aroane makkunrai, engka maneng itu pala limae sibawa rupae. Atau mapahang itu? Engka maneng. Jadi, iyo komi tu natanre tau. Makkeda komi, komi te sininna nasubue auratna makkunrai, iyo komi tu pala limanna monro sibawa rupae. Iya ko nakkuro te tapanissa makkeda makkoa. Iya, mega to makkeda tau manre tadi, engka metto ilmunna, iyaro. Itu, tania, namanya ko tania ustaz makkuri kaji, nessa, iya, makkeda makkoa. Jadi ko ustaz, kebetulan ustaz makkuri, ibaratnya, tapi tetap kelas, makkuri jadi baru, apa, engka memang to, apa bisa. Maka je doktor, kenapa kita tiro, mite nasai maridi matanna, mabolo yawana, jantung. Naissa, oh, maridi olina, oh, lempar. Tapi nissa, engka metto tanra, engka namo tu tau makkoro. Jadi, no, cuma makkoro, istilahnya ilmu ini kan kadang disembunyikan. Pada itu dia cucu buka, nyampe dia bapak guru mana. Jadi nak kata malam dia aku tu nak tempat cari. Saya kira dia orang ini itu ada itu. Oh iya, iya, iya. Yang berkaitan dengan tadi, Pak, saya. Iya, oh. Jadi, supaya diluruskan kepada jamaah. Iya. Engka pemahaman dari ulama, makin lettu makin. Jadi, wala video naseng, lalu. Oh. Nah, itu yang perlu diluruskan, ya. Makkeda de nawedding pallori sujud. Iya. Itu sebenarnya. De nasalah itu. Iya, itu makkeda de nawedding nasalah. Makkedami Nabitta, aja ni iya mulai lao mulai dewa. Apa ya jamaah? Nomor siddi lao maloppo, Idul Fitri dan Idul Adha. Aja ni iya mulai lao mulai dewa. Sibawa lao ko majjuma, aja to ni iya mulai lao mulai dewa. Mangantara to mate ko, aja to na iya mulai lao mulai dewa. Magi, supaya mega ni lao doangengngi mega sakkinna. Makkitu. Yo, mega to makkeda de magi. Itu. Nasaba ko dena ro na, memang Nabi mengatakan magi, mega ni lao doangengngi mega te magi sakki, pasininna iya tu pura mubejja. Ko pole ko massempajang Juma sibawa Idul Fitri Idul Adha, sempajang parelluki, saba semuanya sholat. Itu sebenarnya mulai ya, maddalam marenni ya tu. Tapi narekko mate ko. Tapi ya tu, mau pura mau sujud, pura mau peja, mari supaya mari sama massesengnya nanti makan ini kasih parellu ka kasih. Iya tu apa itu makan tadi, makanya ko jumur, ko mulolo aja. Aja mulolola, dio panci ko nappa lolola. Magi, nasaba bettuanna de toni lolola, itu pura bola. Narekko macareba ko. Ina tu ampe makkeda, iya engka jenne mulolola, insya Allah. Nah, iya tu sininna pura manggung mappakapuja. Millau romanni, romanni. Inaro ampe ko tau mate, aja ni yo lalo, ko misalnya pulang turu bola, ko turu mono ki guru, ibawa jo tau masigi e. Nah, aja ni wedding, Pak, menulisui, magampang, ya ko sebelah kanan, ko sebelah, ko sebelah kiri, ko sebelah kanan. Iya, itu ya. Kenapa kau gitu? Jadi, mega tau, Pak, salah pahami. Mega mi Nabitta ko mega macisa. Dan banyak yang mendoakan. Dan semua tempat yang kau lewati ketika melakukan kebaikan itu kelak akan merinti di hadapan Allah ketika kau wafat. Itu masigi wettu sujud, Pak, Bu, tannia tu bene tangkali iya tu, tannia tu. Otomatis. Menangis. Makanya Nabi itu kan ada itu sama karena kalau makan rumah itu, dia nonton Nabi tak makan apa, usah ya. Tapi ya, maliwani Nabi tadi dia makan apa, tapi gimana salah ini, tapi ya, roh. Kalau makan rumah itu Nabi tak makan apa, enak memang kalau lagi tercapai, nasa, ayo, makan apa. Taro mupake iya, tapi meloki mulebbiang. Taroni ko, onroi ko koe, tapi de musibawa iya ku lalenna suruga. Tapi ko meko sibawa iya ku suruga, makkono, ya makkono. Nah, tadi bahkan sahabat itu dalam hadis Bukhari, maka Nabi ketemu manre sibawa Nabi, tiga kali anre masih. Yang ketiga itu dalam hadis Bukhari. Yang ketiga anre masih. Yang ketiga massusah anre masih. Makanya sahabat itu tidak mau makan kalau tidak membaca basmalah. Nasaba magi, maka ini tu sikir, ini dapat ditengah itu begitu. Nah, bismillah kok. Ya, itu apa ini sahabat itu panggil sama itu. Jadi, cuma ini mah, pokoknya ini, ya, Thomas Elang ini mau kagak, mau di sini, lari gitu. Banyak, banyak itu peristiwa-peristiwa pada dalam hadis itu. Saya kira, ya, Allah, Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, untuk malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kita tentang masalah fikih. Jadi, untuk pembahasan kali ini, purani ubahas tentang masalah al-wudu, nawakidul wudu. Pura toni ubahas tentang ibadah yang dianjurkan untuk berwudu, iya, Pak? Belum, ya? Iya. Jadi, aga-aga sitongenna pakkasiwiang naisuroki majjenne. Istilahnya, kega-kega ibadah ro termasuk isunnakangngi pigau'i dalam keadaan ada wudu. Apa iya ko nawajikangngi jenne? Yang pertama adalah manessa sempajang. Jadi, semua sholat. Jadi, sininna sempajangnge, sara iya jenne untuk laksanakan yasengnge sempajang, semua sholat. Kecuali engka ciddi pendapat, narekko sempajang to mate. Engka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro sempajang to mate untuk majjenne sunnah, tania wajib. Jadi, tapahami ya? Engka kamma paccarama tama ko kampotta, kemudian naccaramangi makkeda, iya ko meloi massempajang to mate te namuni najjenne, jaji to, sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Alasan aga yang perlu disampaikan? Iya Abu Hanifah, de metto nakkeda sholatul janazah. Makkedami doaul janazah. Jadi, de nangga iyaro sempajang to mate sempajang, nasabbi paddoang. Sehingga makkeda iyaro wettu millau doang, namo de gaga jenne. Mamakiro. Magi nakkeda paddoanna, nasaba makkeda iyaro sempajangnge 13 rukunna. Engka roko, engka suju, engka mattahiyya, tapi iya sempajang to mate de tettoni bawang atau matabbere. Mabbere selleng. Sehingga dia menganggap Abu Hanifah pendapat atau, tapi iya ulama jumhur, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, sepakat maneng makkeda de, iya ko de gaga jenne na tau de nawedding massempajang to mate. Jadi ini Nabi Abu Hanifah. Nasaba nangga memang toni doaul janazah. Paddoang to mate, tania sempajang to mate. Jadi, parellu tokki mupahami makkeda, iya makkeda Syafi'i alasanna, makkeda iyaro sempajang to mate, tania paddoang sempajang. Magai nasaba makkeda iyaro sempajangnge ipammulai nasibawa ikatabbere, itutu nasibawa bere selleng. Na iya sempajang to mate, pammulanna katabbere, cappa'na bere selleng. Jadi, itu sholat. Kemudian di dalam itu kan ada kita doaul janazah, ina tuli makkeda sholat jenazah. Nah, iyanaro alasan sehingga makkedai wajib majjenne tau. Jadi aja mo tamasela mo ke pendapat, taruntuk Namu de najjenne, te kuni massempajang to mate, kale mamutu palawa. Ini makiro. Tapi iya ko meki ama, ajjenneki, atau, iyaro siddi makkeda sunnah, de nakkeda wajib, iya namo lengnge makkeda maneng wajib. Nah, kemudian, mattawapa, iyaro mattawapa harus engka jenne. Namagi engka harus jenne, nasaba memang tawaf itu sempajang. Makkiro sempajang. Walaupun dia hanya berjalan. Apa iya tu tawaf e, sempajang sunnah tahiyatul masjid. Nah, itu. Tawaf-tawaf. Makanya harus dalam keadaan ada wudu. Kemudian engka tu ceddi tau panrita, maka harus engka jenne, wajib narekko to melo makkatenni Quran atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cuma sunnah. Iyana tu apa yang motor tadi urut mappangaji, napake kalla. Ya kan? Aju-aju. Supaya de na langsung nagessa Quran, sebab ko ilalenna Quran malebbi, napapi Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja makkatenni Qurangnge, la yamassuhu, aja gessai, illa mutatahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Nah, ini. Jadi, iyana nassabari, makkeda iya ayat massurong, berarti de nawedding igessa Quran ko degaga jenne. Nah, iyana nangka makkeda wajib. Berdasarkan ayat itu, la yamassuhu illal mutatahharun. Aja mukarawe, aja mugessai Qurangnge kecuali dalam keadaan, engkau dalam keadaan suci. Iya, masuk. Jadi, itu rumah dasar. Kemudian, selain itu disunahkan. Aga, untuk melo cemme, melo video, sunahkan ni majjenne. Jadi, ajjenne ni ko melo video. Maka jenne ko, jenne sempurna. Pada ko melo sempajang. Jadi, setiap melo video, ajjenne ni. Imma ina dio sunnah cuma, dio biasa, atau melo video junnu, mesti majjenne ni. Itu sunnah hukumnya. Aga hikmah, kalau mabbicara hikmah. Iya tu jingnge sebagian iyaro jingnge okki wae monro. Nah, sebagian itu apa itu terutama apalagi di kamar mandi, rata-rata. Iya matu kamar mandi, iya matu WC. Rata-rata. Magi wakkada iya matu kamar mandi, iya matu WC, nasaba engka WC, kalau WC, okko ri laleng kamar mandi. Nah, makanya utama ki okko nangka kalosi okko ri laleng, maka kita baca doa masuk WC. Walaupun megi tama cemme. Nah, itu jadi kita paham ya. Iko ke WC di laleng, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Makkiro, kecuali engka pisahkangi, biasanya kalau pisahkan itu, nah, itu yang ada. Sebab rata-rata memang makkokkoe masalah-masalah. Sebab dia perhatikan dia. Walaupun nanti terlalu pendapat ulama kontemporer, istilahnya, Pak, itu larangan, majjenne okko ilaleng WC. Jadi, de nawedding tu majjenne okkoro WC, makruh hukumnya. De naharam, makruh. Biasanya makruh melanggar sunnah. Jadi, iya ko parenta agama na sunnah hukumna dilanggar, mancaji makruh. Ya. Jadi, makruh. De namadosa tae ko napigau biasanya makruh. Istilahnya itu pabbicara ogi makurang barakka. Iya, makkiro. Jadi, sininna de naijama ko pemerintahan, sunnahnya, sunnah, balinna pasti makruh. Tamaki masigi e, aja dio tata palayo, makruh itu. Massuki pole masigi e, aja atau tayolo tamassu, makruh itu. Nasaba sunnahnya, aja atau ni palayo ko tama, aja dio massu, pamulang ko massu. Megi tama WC, sunnahnya ipalayoi aja dioe, imonri pi aja tauwe. Tapi iya ko tau massu, ipalayoi aja tauwe, imonri pi aja dioe. Sibalikanna to, to mettama WC, sibawa tama masigi, iyaro matti ngerra. Maka iya ko masigi, palayoi aja tauwe. Iya ko massuki, palayoi aja dioe. Iya ko WC, palayoi aja tauwe, aja dioe matama, iya ko tau massu, palayoi aja tauwe. Gitu. Cuma engka itu ko kitab hikmah. Ini kitab hikmah, bukan masuk fikih. Kitab hikmah. Istilahnya fadilah. Aga nomor siddi, aja lalo tassika gigi, Kopi lalo WC. Jangan menggosok gigi di dalam WC. Magai, napettang otak. Pettang. Istilahnya, pada cuma apa atau. Kong kagak, kagak pakai tanah apa, tidak pakai. Yang kedua, aja takkalimummu pas di pintu WC. Magai, nasaba itu akan memberikan iman yang lemah. Kalau itu apa? Kemudian, aja tajjenne okki lalo WC. Magai meninggalkan kemunafikan. Istilahnya, namo to majjenne, naleng engka sipa munafikang iya tu loroki, bettuanna naddepperi kemunafikang. Tu appai latihan, tau panrita makkeda, assa sa ko majjenne, assa, iya ko to ko WC majjenne assa. Tapi engka ya, istilahnya engka kekurangan. Jadi, makkiro. Pada itu ko jampangi tauwe, na de natutu ulunna. Dalam hadis ini dikatakan jin akan menutup kepalanya dengan kotoran. Itu ampai ko buang hajat itu, ko tadi dulu nasuroki, tutui tongko ulue. Jadi cari-cari itu tukang ulue, mage supaya tidak lemah otak. De malemma parengngerang, istilahnya mewarisi sifat lupa, supaya de natupa lupa. Gitu. Jadi, oh, itu, jadi itu kaidah sederhana dalam ilmu hikmah. Jadi, perlu tu parengngerang, ini kan. Kemudian, jangan termasuk mattangangi buang hajat, mattangangi buang hajat, aja namiccu, jangan meludah. Nah, biasa kan itu mattangangi buang hajat na meludah. Itulah yang melahirkan bintik hitam di muka, tidak mau hilang. Dena ni londa dente. Madani kalau masalahnya itu dia jerawat tapi mabolo makutu. Itu ketika meludah ketika buang hajat. Jadi, terutama itu makkunrai, iya. Jadi, memang itu larangan-larangan. Itu beberapa hikmah yang ada di dalam sini. Makanya, puasa ini, terutama dilolongi. Allahumma inni a'udzubika min, ada doa. Nah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Nah, itu. Jadi, nama ero. Otomatis tamu di sini. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Iko millau allinrungengnga pole ko jing aroane sibawa jing makkunrai. Itu sitongenna. Nasaba di situ tempatnya para jin. Jadi itu baca. Tapi iya ko degaga, degaga iyaro, minta perlindungan saja. Jadi minta perlindungan kepada Allah. Jadi kata itu nabaca deh, Pak, dalam kitab Fathul Mu'in itu, supaya de nita jing, de nita jing. Nah, misalnya ka ro makarama, makkeda makarama, koi, istilahnya mappaditau ko mani, ya moro tabaca nampa kira supaya de nita jing. Cuma engka kekuranganna. Ya ko de nita jing naleppoki masemmeng. Kalasa, makanya jarang napake tauwe. Itu apa jingnge lesse matotu moto melo la. Kapang sileppoki, menurut ko hikmah biasa baca, makkeda, iya ko idi leppoi, nasemmengi. Jadi leppoi. Katu biasa masemmeng mapella maneng alele, cinampa, dan kita jangan tidur, kata. Macenneki, macenne matinro, pada sani ko digoyang-goyangi, nah, itu sebenarnya. Makan mati pada ko mabok, itu sudah menambah racun. Tapi ya ko jingnge leppoki mate, meninggal itu. Jadi, itu anunya, makanya kita tu apa itu melo joki baca itu, "Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim," supaya iya ro jingnge lesse ko to melo la. Nah, itu. Degaga to dia baca iyaro, nah, jokka babi. Maka ingat. Nah, ini. Ini. Makanya dianjurkan membaca itu supaya jin itu bergeser. Aja na to sileppo. Jadi itu baca deh. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil Azim. Tapi sebelum dibaca, makkussewwaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipateddengngi alewe, nappa ipatompo ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ibaca. Teddengki alewe, nappa ibaca. Kan istilahnya, tapahamo? Ini dalam tasawuf. Sebenarnya makkeda ipatellengi alewe. Aja tapikkiriki aleta. Pakanjaki pappasisumpungenna, makanja sisumpungenna paringerrangi lao ri Puang Allah Ta'ala ibaca. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Itu, jadi insya Allah. Jadi, itu, Pak, bahkan ke guru makkeda, iko iyatu napake tauwe, siddi nappasa. Nappasa naitai alena lettu, nappa nagetteng rewa. Naitai alena mallaleng, nappa naparewa pemeng, nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah, nappa nagetteng nappasa. Iyako kappala lettu igettengi nappasa. Iyako dara, tasi sibawa daratan ipassui nappasa. Ya barumangngi massu. Iyako ipassui na de'to gaga tappangala nacappu, makkeda gurutta jokka, de' gaga gaga. Tapi iyako lepassui nangka engka leppangi jolo, nappa engka cappa'na, tappangala iyaro, makkeda gurutta jokka jolo. Musibah itu. Jadi, kada palaga jo cedde wettue. Purapi nappa ko manguju peang. Iyako makkumui, aja pada ulang. Iyo, iyako makanja, jokka. Enatu nakkeda gurutta, palaga jolo abalae nappa ko jokka. Iya, ero masuk biasa. Tapi kalau itu ilmu tasawuf, bukan masuk dalam fikih. Tapi dia noni gaga pulangnya. Sebab upaki ya itu. Pakai. Jadi, kadangkala ko perjalanan jauh, itu pakai. Ya, niko mapura ka mamuju na cia jaji, ya, massempajang na. Ya, na pura na wajib, na de jaji, na harus ki jokka, massempajang sunat. Namanya sholat sunat musafir. Jadi, dua rakaat. Sempajang sunat, alaleng istilahnya. Niatna usalli sholat sunnatul musafir rakaataini lillahi ta'ala. Jadi, ini no, atau makkadaki wakkatai massempajang sunna allaleng dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Panguppuna, makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah Al-Kafirun. Iyako, iya mamelo ilaui, kampong mabela-bela. Istilahnya, tapi engka to pandita makkeda makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, Alam Nasrah dan Alam Tara Kaifa di rakaat kedua. Ko puraki mabbere selleng, aja tagesse watakkaleta, langsung yang kali memeng. Ipasillempu iya cappa'na narisi'na lima lewani. Nappa ibaca, igettengngi nappa ibaca. Innallaha farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Jadi baca. Innalladzi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Nappa iya baru mako pala lima, nappa iya seppulo mako watakkale. Kewasiatnya Nabi itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Na nigi-nigi tau pura massempajang sunna musafir, nabaca iya paddoangengnge, de nasope jukuna, de napolo bukunna, de namitti darana narewa ri onronna tudang. Jadi paddoangenna tu maponco. Kabara'na ero to? Hah? Alhamdulillah, Pak. Tapi iya ko alami oleh tetap. Kemarin saya sebelum berangkat ke Samarinda, akkatellunna tau manguju, tette 7 saya sudah siap berangkat, ini jadi. Lalu hubungi ko 10 liu. Pura kali tette 9 motoka, manguju sika, ai de mopa. Padahal tiket itu jam 1 lewat. Tette 11 manguju ka, ai cia mopi jadi. Massempajang sunna, na cerita mako. Pak, iya ko de mopo jokka tette 11, ya, saya kappala. Saya sholat sunat musafir. Tapi memang saya sudah wasiat ke ibu kada, nakenna matu musibah ini. Karena katellunna manguju jadi, udah memang ini kada kena matu musibah. Jadi dia pantau itu melalui telepon. Jadi udah api mangkoso dia pangako gurutta. Doa cinampa, baca Fatihah, kemudian lanjut. Pas kumpul malam itu baru saya jatuh. Wae okko batai makkona. Jadi de nakkanre bangeng na istirahat untuk yang dua. Kurang lebih 30 sampai 40 meter terlempar. Sampai motor itu bocor bagian samping. Tapi alhamdulillah, ko Puang Allah Ta'ala melo passalamaki. Alhamdulillah, sadalangni bandalita. Jadi, alhamdulillah, dan saya memang yakin bahwa insya Allah musibah pasti akan datang, tapi insya Allah juga tidak ada. Dan betul, iya, itu wasiatna guru itu saya dengan betul itu. Maka dia itu sempat ya sunnah musafir enak, yang mau jadi insya Allah. Jadi, itu memang wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali. Pura ko massempajang sunnah musafir, baca ini. Iya, mubaca mui itu, insya Allah. De nanti tidak ragu. Sampai-sampai yang tau mabbosi, sininna tau maccinong pura yolo na rupa pakkuro. Itu maka dari mana no, maling motor kena 30 meter itu terlempar. Jadi, lompat dari motornya, itu tadi ikan. Langsung apa kan dia makan kisah lagi. Tapi, iya, motor tadi itu motor itu nasa, mana kalau buah nasa sana ada sama, tapi ini baru tadi. Jadi, alhamdulillah, saya bisa sampai Makassar itu jam 12.30 lewat. Jadi, nasaba memang mengejar waktu. Jadi, dan saya begitu, Pak. Jadi, engka nengka waktu tu, ko istilahnya, apa dona, sudah 5.30 saya baru tinggalkan rumah. Jadi, alhamdulillah setengah jam, tapi saya lewat Malimpung tadi masuk. Jadi, Malimpung setengah jam sampai ke sini, makanya terlambat anak. Pasti makasih seperti kayak makanya. Tapi ada kegiatan yang tidak bisa memang saya tinggalkan. Di pesta anak. Jadi, alhamdulillah bisa tinggal. Jadi, sebenarnya ya, tongko agama ya, Pak Bu. Engka maneng tu paddoangeng nataro Nabitta. Cuma kadangkala doa itu jarang dibuka. Istilahnya, de na iya manenna tau panrita melo mappaggurungi. Nasaba engka bahayana. Narekko tau masalah pake, kai bahayana. Pada ero biasa gurutta baca maggere na makkeda, "Iya ko melo igere sapingnge, yang penting pole atauki, yaccenneri pole atauki." Nappa lao kiri, nappa rewa pema, de na to mattem, rewa pema, nappa ibaca iyaro. Ya, de na nakero iya, geretta to bawang. De na cocok ya paggurung ya, nasaba makkeda gurutta ko pagi gurutta na cappu sapinna. Jadi memang ada doa itu, tapi de na paggurung. Gurutta biasa ko maggere sapi ni, dibilang itu deh. Maderri dua sapi nagere, tantu mupi ero nagere pammulang. Maderri dua mi nagere nappa purga rupa. Jadi itu begitu. Tidak menang. Jadi karena to yowi, sila lagi. Wah, si ganteng, si tahu, si. Bahkan kau kala agak mengaku sapi malah mengaku biasanya tidak selalu. Bere sellengi, mammekko iya. Jadi, kami to paremma. Tapi, de napagguru, bilang biasanya, tadi nasa aja mah. Jadi, cocok, makkeda, tanah nasa iya. Panasa iya, atau masalah dulu, ina de. Cocok, kan. Tapi, jadi, kami makanya. Jadi, makanya itu sih, teman-teman, pada itu kok, engka. Iya, piso matara, nana ijo. Istilahnya, makanya, tapi maka sola, nasaba de na siap. Makanya, makanya gurutta iya, piso matara, ko limanna imang, paling anu menagere. Tapi iya, ko pappana maka tandiri, allo tau soni itu nanti kira-kira. Ya begitu. Jadi memang ulama kita itu hati-hati sekali. Jadi makanya aku Pak bisa itu dia tetap Pak Guru. Bukan karena tidak dia wedding, tapi karena banyak mudaratnya. Pernah Pak Guru. Kecuali biasa harta tertentu biasa nanti akhir. Jadi ini yang mana? Bagi nale. Kemudian saya kembali jadi rona, meloki, istilahnya meloki cemme, meloki dio, aja neki. Makanya itu apa isi to kata kong kata mate, na meloki dio, makanya ki jenneki jolo. Waktu memang dia to mate, ijenneki jolo. Kai bisse carepana, kan? Bisse carepana, pole bisse carepana, ijenneki, pasuk ijennena. Pada tau melo massempajang. Ah, pura matu icemme, pura matu idio, walaupun sebenarnya de narusak jennena tu tau mate ko pura idio, kongka carepa masuk de narusak jennena. Cuma bagusnya, afdalnya ijenneki memang. Lebih kaya, nasaba lebih yakin. Pura di alasannya. Pura mi kaju jenneki paccappureng, nappi dio sulapappa. Napake mota kuri sulapappa. Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Jadi, engka makkeda ibolo-boloki aja laleng ulunna. Tapi isampe aja na ibolo apa. Jadi, ibolo maki paling. Jadi, iyana wae, pasti nappi bolo aja na yase ulunna. Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Nappi tadi tila audio. Berarti tila audio berarti kananna biasa. Nappi baca ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappi berarti tila atau berarti kirina yase. Jadi, baca si ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa dicondongkan ini kompak, alada ni petiti, nappa ere wae dibolona bagian punggungna, ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iyana biasa dio sulapappa. Nah, ya. Biasa jangan terpakai, tapi barakah itu insya Allah, de nakessai pacara kubur, tapi dia dipakai. Jadi, biasa kalau usaha jarang mau. Jadi kadang-kadang itu jarang ya. Itulah ada di kitabnya saya buat. Memang ulama-ulama hikmah itu pakai. Silakan namu ini, namu ini pakai itu, itu dia. Pakai itu tuh dia sulapappa. Ini tenang ada tahu yang kita baca dia. Ya itu langsung. Tapi sibalikan tuh otomatis, sibalikan, sibalikan nih pakai. Jadi ya, kok kata pakai itu menurut pulang. Jadi nomor dua mana lena, lena. Lena pakai. Tapi tak lama nih, Pak. Iya, itu toba-toba nih, atau bulan itu. Iya. Jadi gitu. Kemudian, cermina, dio. Isunnaka tokki majjenne narekko to melo matinro. Magi, nasaba iya to matinro itu sitongenna to mate. Aja kamu matinro kina to matteru to mate, itu kanjana. Nasaba iya nengka mujenne, nate makkeda, nape bicara nasa, puasa ko matinro, te rusak jenne. Cocok ni. Rusak memang jenne na to matinro, gangka iya bisa di. Kan begitu. Iya pernah rusak, bisa di. Iya ko matinro, ini na rusak. Bisa di, matu, kenapa rusak? Iya matteru kayak mate. Matinro matteru kayak istilahnya. Itu tuh. Makanya tuh apa yang bagus itu karena iya tentu pada itu. Utamanya mau dipakai tidur, aja lagi tak apa nih saya bola. Jadi makkunrai ko masessaki, na baju biasa dipakai, pakai matinro, baju dia pakai matinro aja tak apa nih ko tarakki sendiri. Biasa tu tak tahu pak, makkeda mapeddi arona na mate. Toh, biasa makkeda de na malasa, mapeddi bani arona. Jangan sedih, boleh dio, jangan sedih, mapeddi arona. Sebenarnya itu adalah jin pembawa penyakit yang tinggal di dalam pakaian. Iyanatu bahayana pake matinro baju jukure mabbenni saliweng bola. Makanya ko masessaki aja tapabbenni sessaki saliweng. Iyana melo mangaribi itu pertama. Tapi mega to tu makkunrai di gampang. Karena tidak tahan. Itu larangannya. Tidak boleh. Itu apa yang kalau jolo makkedani, aja na mangaribi, pangulu sessa. Apa gitu? Aja na mangaribi, magi nasaba iya ko mangaribi itu onronna jingnge massu. Iyatu ampai de nawedding tu anak-anak maccule ko mangaribi, iya na melo nalaku sesse suroni menre. Magi nasaba okko itu namaderri nasukku kalimpau. Iseng-iseng kalimpau. Nah, itu sebenarnya jin memang itu. Pasukannya ini, itu pasukannya Ifrit itu kalimpau. Dia nanti bisa menyembunyikan anak. Nasukku anak itu. Jadi, makanya itu apa ya, dia anak maccule, dia maccule ko mangaribi. Ya, koma ini lah. Kemudian, isunnaka tokki majjenne narekko to pura manre itunu langsung. Tunu bale, tunu barelle, tunu langsung to. Ah, isunnakaki majjenne. Engkani tau panrita, termasuk ita Abu Hanifah, makkeda ko pura manre daging unta tauwe, wajib majjenne. Abu Hanifah. Iya sesa aja. Imam Syafi'i tidak ada hukumnya. Magi nasaba engka nengka Nabitta pura manre daging unta ko masigi sibawa sahabae, natakko makkeda Nabitta, semua yang sudah makan daging Tapi magi ternyata iyaro wettu isseng mata Syafi'i makkeda, oh, iyana kissa nassabari naisuro manre daging unta. Aksa isu mate. Mattengngangngi manre daging unta, engka sahabat lettu. Oke, sigi manre. Nateppa engka sahabat lettu, iyaro sahabat lettu, de' naissengngi manre niga. Sehingga tajidi-jidi maneng misalnya ada niga ro. Makanya Nabi setelah selesai makan daging unta, melo tama issai, makanya Nabitta sininna pura manre daging unta, lao maneng ko majjenne. Apa iya ko massu majjenne, salah sininna matanraki ka iya na. Jadi carana Nabitta supaya de'na nabba iya pegawai ro, nasaba itu kan missengngi. Makanya sininna pura manre daging unta, lao maneng majjenne. Tapi Nabitta de'na majjenne, pura manre. Nah, iya, sehingga pura maneng majjenne termasuk na pura betul lo majjenne. Tapi iya carana Nabitta sambungi sirina sahabat, lettu iya sewe, de'gaga tau pandita missengngi makkeda niga. Iyo, kuwi de'gaga tau pandita, malah apa tak iko niga tau pandita. Jadi itu caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Sehingga makkeda Imam Syafi'i, de', itu balik lagi, tadi ada usaha, de', jadi waktu itu langsung disunahkan. Sebab mangke dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira, jadi itu apa, bagaimana di siokoro masuk ke api, kemudian masuk ke pembakaran, itu mestinya kita perlu untuk lebih hati-hati. Makkiro. Jadi, itu apa yang makanya kalau itunu aja deh. Jadi, itu monro kaidah di penjelasan kemarin. Kemudian, meloki mati dua tahun. Suruhki mati. Supaya de' naganggu jin. Maki je. Sininna ijamai narekko ciaki naganggu jin aja. Okko mi kuncinna. Iya ko meki lega jing ko watakkalewe supaya malaikat passelena, pendampingta adalah, khadam kita adalah malaikat. Aja, iyanatu ampai tau engkae jenne'na terpelihara memang. Nasaba malaikat jadi. Itu toh. Iyanatu ampai pere. To melo ro pasare, melo ki ro matu paddissengeng. Melo ki matinro supaya malaikat monro matteru. Apa iya pere jenne itu melo ro malaikat. Makkiro. Jadi, sampai makanya kan tau mate, kamu jenne, na mate, kamu mati syahid, nasaba malaikat yang mendoakan. Makkiro sih, Pak. Namu tu meloki manre to majjenne to. Sikaja meloki mattopa jenne. Jadi, kurang-kurang pero makkeda, iya tu kamu jenne na to mattopa. Iya tu kamu bilang kayak apa tak kali ini nampak tu masih kiri tu kan itu. Meloki mattappa ulu aja nih. Itu. Jadi, makkiro. Iyanatu ampai Nabi Bilal. Bilal bin Rabah. Pamanna Nabitta. Apa iya Bilal ini pamanna Nabitta. Baru istilahnya atam. Tapi maraja mungkin sana. Apa iya Bilal, 4 kilo na sana. 4 kilo. Ada 4 kilo. 4 kilo. Jadi, mana ada di lagi. 4 kilo. Oke, Bilal. Tapi ada sana di, iya, waktu Nabi padang pasir. Deka, deka, pada dia kalau galung orang. Nama apa itu kilo nangka ini? Nah, pada macam ini, macam ini, itu kan apa Nabi, itu cik biasa dan lima tu. Tau dulu tau sih. Tapi saya yakin bahwa dia melo ini Jadi kok apa makkutana, ya Rasulullah? Jika ada orang yang melo, Lima tu misalnya. Jadi itu suruh orang lagi bilang ditujukan lo foto materi. Makanya itu nanti kita ulangi bilang itu kan tidak butuh lama. Iya, ini insan. Jadi, ini itu apa ya, kita sampaikan lah. Jadi, Ummi Maktum, Pak. Bang Ummi Maktum. Nasaba niat ini, nasaba engka sahabat mattedde, innamal a'malu binniyat, tungke-tungke suwe-suwe engkapi ripammulai nasaba niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na tungke-tungke amala sesuai ala. Ini penting sekali. Niat ini tu nasabari berbeda setiap kali. Iya ko jama-jamang lino siba jama-jamang akhirat, okko mi niat e monro. Okko mi niat e, Pak. Iya ko engka tau salai bolana, lao ganungnge, makkeda beji engka kama wedding. Jadi sebenarnya kehidupan dunia. Jadi narekko engka tau salai bolana, makkeda mabagi-bagi, engka wedding dalle halala, engka wedding konten keluarga, engka to wedding pakkukku, maka itu niat e bawang nasabari. Engka tau lao mangode nasaba melo sappa sepeda motor, maka dia kata melo maneng dia kerja sepeda motor, maka itu pangode e motoro mi nasoro. Tapi narekko engka tau lokka makkeda to melo massappa dalle, tama wedding dalle napatulungeng Puang Allah Ta'ala, engka wedding melo keluarga, engka to wedding ipake maka orang itu dimiliki. Jadi kenro monro, okko mi niat. Makanya itu tomatoatta dolo makkibua bola, engka lego-legona. Iyanatu lego-lego sitongenna onroang tudang sebelum kita berangkat untuk pakanjai niat. Poleki jokka, okko tokki loleng pattudang. Magai aja to matteru tama laleng bola. Istirahat sejenak, kemudian kita masuk ke dalam rumah sambil mengucapkan alhamdulillah. Apa kita mau boleh mabbere sallang supaya jin yang tidak masuk. Kemudian idi mani nonro, iya ko masussa, ko tu bola monro, ko masussa mita we toli siap pangewang-ewanna. Nabaca ayat kursi, maka orang akan tenang di rumahnya. Tapi narekko ko tu bola maraji dipasipuru dalle, silaga tu matareso nappa dalle pole, ya ko puraki mabbere sallang tabaca qul huwallahu, maka akan dimudahkan rezeki. Hadis, Bapak. Jadi itu paddoangengnge de nengka naleppa. Kemudian, ewa kafir. Makanya, iya tu anak-anak e, ko makkibuai de, massempajang mi anakna. Maka orang tua kita, dina riaseng sempajang. Iya tu makkeda tau maupa iya tau mega anakna. Bukan mai ko 10 anakta, na maka semua massempajang loro 10 tau. Berarti orang tuanya dapat pahala syafaat salat duhur itu 10 waktu. Mega apa tau, Pak? Tau ko mega anakna, pada dulu yang kosong. Tuli ero naseng kamu kai panreng, maka kamu anrena namanya selalu tak tentu anakna no cuma manrena namanya. Iya. Itu bahaya. Ya, makanya itu tau cuma kurang tawakal ni. Dan memang dalam agama itu tidak ada lena tahu. Dia nama dia narekko jadi pas dan nanti makanya engka tau biasa, Pak, lagi kita itu saya. Kenapa? Karena makanannya sudah cukup. Panre tama na luai pe mamake karena makanannya sudah cukup. Dia namanya lo tama itu saya kena, Pak. Namu pe ko batena dokter dia namanya lo tama. Padahal normalnya mestinya masuk. Kemudian, tapi mate. Jadi, makanya aja tamaselang. Itu ampai, Pak, mega to tu biasa tau millau doang makkeda. Padonganna, eh, Puang, aja tale taro-taro narekko de pole sapu Baitullah. Iya ko pole ni umrah nanti. Kan begitu. Jadi hati-hati to ki millau doang, Pak. Masalah mega to mako tu, eh, Puang, aja male taro-taro narekko de pole sapu Baitullah. Sisenna pole umrah rewa mate. Kalau sementara makkeda malaikat nadapi, Pak, boleh no. Dan kedua, kalau sementara imam makanya, iya tu ko agama, makkeda ka ona engka bagian atau itu. Itulah amal jariah. Makanya ko mate tau e, yang mati itu adalah jiwa, nafsnya. Makanya makkedani itu kullu nafsin zaikatul maut. Setiap jiwa itu pasti mati. Yang mati itu jiwa, tapi engka de namate. Enggak. Wa nafakhtu fihi min ruh, itu yang tidak mati. Makanya itu tahu, fa innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Orang yang meninggal itu, kitab catatan amalnya tidak tertutup. Buku rekening amalanna, de tertutup. Yang tutup itu usianya. Iyaro buku catatan amalna, atau dinonroi ya takkiri pahala yang engka, de tertutup iyaro. Magi de tertutup. Dalam Al-Quran, innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Kama pi lino, apa ileppi jatu kita. Jadi selama sebelum kama lino, tabbukka matteru. Iyanatu naikkiringeng Fatihah, naikkiringeng baca Al-Quran seperti surah Yasin, kita doakan, sedekahkan. Iya manenna ro, nasaba magai. De nagenna amala'na napake tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi de to genna amala'na kecuali pammasena Puang Allah Ta'ala. Walaupun Nabi Ibrahim engka nataroangengngi. Sebab itu Nabi Terakhir napau memetto. Ya Muhammad, yang penting ipate. Makanya tu tau massempajangnge ke dalle'na. Yang penting nabaca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Magai engka nataroangengngi Nabi Ibrahim. Karena appalanna passidekkana, nataroangengngi Nabi Ibrahim. Hanya disebut dengan sholawat Ibrahimiyah. Jadi Nabi Ibrahim tidak cocok passidekkana. Passidekkana Nabi Ibrahim pejje. Jadi, makkedami, "Assalamualaikum warahmatullah." Assalamualaikum warahmatullah. Sempajang biasa. Ya, sempajang kemarin, kemudian, narekko to mate, wedding to mabbicara. Boleh bicara sebenarnya. Kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya, itu sitongenna ya, tanya waktu mati, de' nawedding mabbicara tau purae maddio. Bettuanna nabicarai kekuranganna aibna tau matewe. Jadi, ini nawedding. Cuma iyaro tomatoatta dulu makkala. Dan yang ketiga, nasaba makkeda, aja marukka ko mati, ko mati ko. Itu, aja marukka, sehingga nadeki piso to. Biasa kita to mati, to mati to piso. Sibawa ota. Kemudian, ota to, iyaro ampai ba, itu ampai tau mate itu. Apa dia selalu kirimkan doa. Iko matu, itu jaro pate. Ini na cuci. Apa ini na bettuanganna pate? Ega aga malah bila ko tau mate. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maraja passamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu bahaya. Orang yang sholat. Jadi, dia lu kagak bettuanganna lo ko tau mate. Tennia appalang, tennia bettuanganna Korangnge elo laitiwi lao ko tau matewe. Apa iyaro bettuanganna Korangnge untuk tau tuwe. Iyatu ampai makkeda hudan, petunjuk untuk tau matewe appalanna. Tennia bettuanganna. Jadi siddi hurupu 10 appalanna. Iyanaro melo yakkiringeng. Tennia bettuanganna. Idi tau tuwe tapakeni bettuanganna Korangnge. Iyaro tau matewe appalanna, tau tuwe juga mendapatkan pahala. Makanya tu ampai ku yang ngajiangngi tau matewe, pahalanya yang sampai untuk orang hidup, dia bisa menjadikan petunjuk sekaligus mendapatkan pahalanya. Maksud itu, tidak betul-betul di bettuanganna dengan paham. Mallupai dia appalanna. Itu ampai Koran, namu de dirissa bettuanganna dibaca, engka to appalanna nasaba ibaca untu'na manolongeng. Cuma marejjini yala petunjuk narekko de dirissa bettuanganna. Itu engka tau baca Fatihah na de dissengi bettuanganna. Engka appalanna lolo. Marejjini sisambung atinna kekhusyukan dalam sholat, narekko de dissengi bettuanganna. Makkoniro, nasaba iyaro dissengi bettuanganna nabantuki. Nabantuki padahal tania iyaro sisambung pokok. Namo de wissengi bettuanganna, makanja sisumpungenna lao ri Puang, makanja mato. Kemudian, alena almarhumah, karena ini sudah 100 hari. Sitongenna iyatu tau matewe, Pak. Makkeda ona tuli nabutuhkan iyatu paddoangengnge, pangkiringang paddoangengnge. Iyaro wija-wijanna imonri, narekko puraki massempajang, usahakan, ayo dong. Iyako meloki matinro, usahakan Fatihah. Jadi, itu apa sitongenna Nabitta. Magenna iya keppa. Makanya Nabitta, siapa yang membaca ini diperbaiki Fatihah, keppa sebelum matinro, pada Jadi, tania warang-warang, yang makkeda infak. Makanya saya passidekka umum, namo sing passidekka to, malah passidekka to. Engka lalo passidekka to, nabassu, pada rupa tau. Nengka tau malampe isinna maloppo. Iya, iyanaro paling magampang. Bettuanna iya. Asenni alena, paham agamana. Makanya dianggap idi mi jadi ganna alena almarhumah, tausahakangngi itu sumbangan makanja ladde berbentuk amal jariah. Iga yaseng sumbangan berbentuk amal jariah? Siji masigi nabantu, yang kedua madrasah, pesantren, itu amal jariah. Makanya manusia yang paling sempurna itu yang Nabitta narampe makkeda, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi ri lino, namo padangngi rajanna rapanna. Jadi, nappa itu, bangunan istana di dalam. Jadi memang magi nengka istana bangunangngi, makanya bahkan biasa waktu itu bangunan bola ko suruga maraja. Dikecualikan mukanya dengan tau. Apalagi itu tau mabbangun masigi. Magi na tennia aurat, appalanna tau mabbere jamaah. Sibawa tennia aurat. Appalanna pabbangi na to. Nasaba sininna anu makkalicuku e, anu makkunrai, engka maneng tu palengngi sibawa. Appalanna na tau. Nappa siaga ganna kumpulan mabbangun masigi. Jadi, iyo, komi tu natakka. Makkeda komi tu ite sininna nasuwe auratna makkunrai, iyo, komi tu palengngi maneng tu sibawa. Iya, maneng tu tapanissa makkeda makkunrai. Iya, mega tu alena nassabari engka metto ilmu, iya, pahalanya besar. Itu ternyata, apalagi ternyata ustaz Manuri, ya, jadi ustaz Manuri, engka tanata, takkurang dari ini supaya engka engka dengan orang bisa. Magai, Pak, salama nola tau iya. Iya nola tau iya, kata malolo. Oh, mati malolo. Mega aku tu tau, Pak. Iya. Iya, liwat cai. Malaysia, aja nang polai. Jadi, de napahang itu. Cuma iya tu kan misalnya iya mati. Iya, kadang disembunyikan. Belum tentu kita dapatkan pahalanya. Tapi iya tu dalam selama nola tauwe itu tidak akan pernah. Pada iya, Pak. Iya, mata iya tu. Ini apalagi tau mati. Itu didapatkan oleh orang yang mendapatkan tanah. Iya tu apa? Iya tu gaga pahala, pahala pasti dekat. Iya ko umuru e, Pak, de nasiaga. Makkedaki mega appalanna sempajatta. Iya na tamate paja. Engka ketambahan ko tomate. De gaga. Iya, ko loki makkeda pura tajama haji, selesai toni appalanna, makkotomi tu. Tapi iya pasti dekat. Tama pi lino nappa wedding leppang. Makanya iya umurutta paling matanre 70 taung. Engka tadaki 100 taung umuruna. Apa ya jamaah? Nomor siji lo maloppo, Idul Fitri dan Idul Adha. Iya, 70 taung umurutta. Paling-paling sitaung mi massempajang. Iya tona ro sempajang ko melo itu. Dia banyak genap. Iya, ko mate na tidak mungkin ada tambahan. De na cocok makkeda mate anu, kamu pasempajang, de na kan. Makanya, passidakka de na paja lari. Itulah yang selalu kita dapatkan. Makanya, bikin engka lalenna tau mate, rewa, diparewakan nyawana, na rewa lokko lino, cini mami na tiga, nino rewa passidakka orang. Magi, Pak, de na kada melo ka rewa massempajang, de na kada melo ka lao umrah, padahal melo na cintai tau ko pilino, apa melo lao umrah. De na kada melo ka lao haji, ada pada mau mensedekahkan. Magi, nasaba Islam, makkeda iya passidakka de na kada melo ka lao. Mappasiterru-terru gangka kita mati orang. Tapi iya, itu tau mappahang itu, Pak. Itu ampai, sideppe itu aqimus shalah wa atuz zakat. Beberapa ayat itu selalu bergandengan. Tinggal lagi, magi, nasaba itu pokok, iya itu metta tu. Makanya upasang aja tamasekke. Apa iya itu, Pak, dua rupa itu. Engka tau sogi waramparang, engka tau sogi pakkeda. Engka tau mega gaganna, tapi macipi pakkedaddinna, masekke. Apa makkedai maneng ka tau melo. Iya, engka tau macipi pakkedaddinna, dena to, biasa tu ka tau masekke, kau to na iyanu, ka to na mangolo galunna. Magi na tali maratu, sabila sumbang, tau masekke, iya tu nasaba atinna macipi. Tapi waramparang kurang, atinna metto macipi. Naiya ko ati macipi, de gaga, de gaga. Iyanatu ampai Nabitta napagurui, engka tu pagurana atinna sogi, mega surah Al-Waqiah. Iyana engka tau tuli macipi pappeneddinna, suroi baca suratul Waqiah, masagena tu pappeneddinna. Iyatu pagurana, palasati je iyatu. Macipi pappeneddingnge tu. Lihat ko tau kasiasi, lihat ko tau kering. Lihat. Iya ko tau kasiasi, melo manre na degaga. Itu kan beda. Gimana kadang-kadang iya tu naseng Nabitta Saudi, engka nanre, engka nanre ko bajai, engka nanre ko bajai, engka tau engka na bola, engka na bolana, anre, engka na baine, tania tau Saudi. Nah, bahkan sahabat itu dalam hadis Bukhari, maka Nabi ketemu manre sibawa Iya, itu naseng Nabitta ko Saudi itu. Makanya itu tepa dua, makkadaka onna engka tau kasiasi. Selain tau kasiasi itu, itu mendarri maddaleke tau perri mani, tania tau kasiasi. Biasa tau kasiasi melo manre na degaga. Makanya tau perri, engka motoro tidak mau makan kalau tidak membaca basmalah. Tau perri ni. Atau tau dua, tau perri ya. Iya tu tuli makkua surat keterangan kurang mampu. Atau kantor desa iya jampu nang kasi bantuan, tau perri mana ya? Aja to kasiasi. Jadi aja tak termaja nang kama ulawa lo tarima bantuan, cocok ni tau perri memang mi. Tapahami? Lasati itu ya tu. Lasati itu. Lasati. Makanya, iyaro yasengnge sukku pappenedding, pabburana na, pabburana. Jaji, iya ko de nulle, de nulle pakengka iyaro yasengnge sukku, iya tabaca e. Nasaba ternyata iya suraewe narubah, ya. Narubah pappeneddingnge mancaji genne. Biasa ka napoda gurutta. Makkeda iya ko melo ko makka bendahara masigi, aja na iya megai waramparanna muala. Jadi aja na tau megai waramparanna muala narekko melo ko makka bendahara. Iya pale tau masaginae pappenedding. Ero, tau masaginae. Iya tellu pesanna gurutta ko masigi melo ipakkedo ana di sikola, wakkatenni massa. Nomoro siddina, de to tu tau matanre galarna, megai galarna ko melo yala. Mega, yang penting tau malempu. Namo de gaga galarna tau malempu. Mega tu tau malampe galarna, de na mega jadi apa itu? Yang kedua, ina runa napa? Makkeda iya ko pengurus masjid, aja na iya tau sugi muala. Sappai tau masaginae. Pak, ini tuh di mabbantu. Kemudian yang ketiga, makkeda gurutta, iya tu ko sikola itu, kemudian acara ini, makanya segala sesuatu narekko yurusi agama, yang perlu disampaikan. Kemudian, alena almarhumah, makkeda tau tassumbangengi, satu. Yang kedua, tilolongi. Yang ketiga, sempit tu. Jadi, de nangka iya tu tau biasa, makkeda iya to tu ya, anu biasa. Sehingga makkeda iya tu perbaiki hubungan dengan dia. Itu sudah. Makkeda sampai kemudian untuk kesenangan. Kemudian yang keempat, itu dia kena ni, Pak, nanti Pak Dongan ya, betul, boleh, tapi masih ini, betul, nanti suruh nanti kalau masuk. Ada kekurangan, Pak Dongan, nanti tidak cukup. Namun pun bola nanti kenapa dia disuruh ke masjid, ke kuburan? Karena angka tole. Ya, loki siarai. Paling makanja tu ko di rumah. Jadi, ini kan yang begini, Pak. Nasaba nangka memang toni dua aku jelas. Patong atau mati, tanya sama jatuh mati. Masalahnya, jadi, pada itu kan makkeda, Pak, itu nanti kalau masih ada pengaruh, jam 12 itu di malam. Nanti pulang menjelang. Makkeda iyaro sempajangnge ipammulai nasibawa itu, itu nasibawa. Itu seperti malam, Pak, teh, tolong, Pak, kalau ini masih. Jadi, itu soal. Kemudian yang kedua, ada doa jenazah, ina tuli makkeda sholat jenazah. Magi na malam Jumat, makanya Nabi itu setiap malam Jumat itu orang muslim yang meninggal itu dikembalikan ke Makanya ya, meki siruntu, istilahnya siruntu, de nakkeda tau sipabbicara. Makkeda iya ko meloki laowi massiara, nangka iya rutu nakko tu kuburu'e, datang. Iyaro siddi makkeda sunnah, nakkeda wajib, iya namo lengngi makkeda wajib. Kemudian, matawa. Iyaro mata pokoknya harus. Tapi iyako meti rasaka tongeng yasengnge siara mata. Saya beberapa kali lakukan. Tapi di makam para wali. Walaupun dia hanya berjalan. Apalagi kita pakai sempajang sunat dari masjid. Karena salah satu habaib dari Makanya harus dilakukan. Kemudian ada kunci di depan kita, maka harus ada ini, wah, dari maka tadi orang atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cukup sunnah. Nalai buana tau. Iya, itu apa yang motor tadi orang mappangaji, tapi pakai kala. Arab, maka arab, nulle parokok. Supaya dia langsung bisa orang, sebab di dalam orang pasti dapat itu maka la yamassuhu illal mutahharun. Aja mengkadanni kurangi, la yamassuhu, aja gessai, illal mutahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Jadi, iya nassabari, maka iya ayat massuhu berarti dia digessa kurangi kurangi. Nah, iya nassabari, berarti hukum anu passalama. Berdasarkan ayat itu, la yamassuhu illal mutahharun. Bedakan. Aja mukarawe, aja gessai, orang kecuali dalam Udah Pak Boting aja masuk angin aja mulai saya. Ya, masuk. Tahu kunru tuh, iya tuh. Rumah dasar. Kemudian, itulah yang tawassul itu tidak boleh. Itu yang musyrik. Iya, ko tawassul, loki bacangi Fatihah, pura kiring Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, lau doangangi, nappa kini lau doang ko Puang Allah Ta'ala. Tidak usah pakai orang meninggal, langsung kepada Allah. Paling kasih barakah. Barakah anak, pada barakah. Imam ina dio sunnah, cuma dio biasa. Kadang-kadang dalil, asoso tabaca, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ada hikmah, kalau bicara hikmah. Lalenna tau mualengngi nikmat, iya tau panritae, Pak, yaleng nikmat karama, yaleng nikmat kawalian, iya lagi lau pakkui anakku mati. Nah, sebagian itu apa itu? Iya, aja tau bawa siara itu tau panrita. Guru iman nama kanjala ada kada jana biasa iman ikhlas lah. Iya, barakah. Itu malah tak ketalenga kasih anak, anak kita mati sifat apa pada sifat. Itu yang namanya tawassul. Loki jupanda, lepang koki buru. Makanya, pertama, orang kata, maka kita baca doa masuk WC. Guru itu tuan di. Walaupun kita baca itu. Tapi tidak paham ya. Bukan istilah, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Engka bungo ko siwa nammi. Kecuali engka pisahkan. Biasanya kalau pisahkan, itu yang sebab karena memang masalah, masalah. Sebab ini perhatikan ya. Walaupun nanti terlalu istilahnya, majjenne okko ilaleng sarubanna de namalucu. WC. Jadi, de nawedding tu majjenne. Sunna ilemma guru tadu, Ki Haji Pattuju Sukar almarhum rahimahullah. Itu yang makruh. Biasanya makruh. Tanai guru ta makkada mangga. Nasa iya tu guru ta, jadi, iya, pemerintah sunnah hukumna dilanggar, menjadi makruh. Ya. Jadi makruh. De'na madosa tau ko biasanya makruh. Makanya bukan anak masikola ko mangkusu. Istilahnya itu Pak bicara taruh ke sekolah, aku bacangi Fatihah. Nappa ti lo doang, aku karo kasi anakku taro mapesantren. Jadi, sininna de iya pemerintahan, sunnah, sunnah, balina masih. Pada-padamu. Massuki pole masigi e, atau tau baru saya nang kalau mappacoba tolo tudang, mudah-mudahan kasi jatuh tu mati patau kaya. Pada-padamu ya tu. Itu namanya bertawassul. Kadang kata makkeda musyrik karena kurang paham. Tapi aku tau masuk, saya kemarin beli satu kitab, kurang lebih 4 juta. Kurang lebih 600 ribu. Tapi itu lima kali saya beli satu kitab, 8 juta. Di situ saya pernah khatamkan dua kali bolak-balik. Cuma nelli na nainrang tau, pesan gurutta. Tau bodo iya tu makkunrai. Tapi malah tau bodo iya tu minrang ibu na parewa. Aga nomor siti, aja lalo tassika gigi. Ya, begitulah. Kemudian, iya alena almarhumah, makkadaka onna, usahakangngi, sebelum matinroki, takiringangngi Fatihah. Tasiaraiki kuburu'na. Bisa disiram. Boleh. Ko to lo massiara kubur, makanya karena Rasulullah menyiram kuburan anaknya yang bernama. Engkana aroane Nabitta mate dolo. Dia kasih air, kemudian dia siram. Makkeda nabolo maneng kan Nabitta kuburna tauwe. De, kuburna mi anakna. Dasarna, wedding ga to mabbolo kuburu, wedding. Nasaba iya nengka aga-aga pura najama Nabitta cicemmi, itu nengka natteani moni, berarti sunnah selamanya. Kan makkoniro. Kecuali pura natte, makanya sujud. Itu sunnah. Kenapa? Nasaba biasa de najamai Nabitta. Biasa to najama. Tapi marepai najama ini ya de, maka sunnah hukumnya. Apa de to napannennungenni Nabitta, mancaji wajib. Jadi atau jaja to sita salah paham. Makanya sujud tilawah tauwe. Madari imangnge masalah ni ko de gaga iku imam mapalae. Nasaba ku de ni ga mapalae anu de na mettama. Aja ni ku de ga mapalae aja na. Aja na nasaba iyaro sujud tilawah sebenarnya itu disunnahkan. Tapi manakala de na tapalai aja tapaksakan. Makanya gurutta biasa mancaji imam subuh Jumat de na sujud tilawah. Makanya itu de na sujud tilawah gurutta tuli sujud tilawah. Misalnya pura mabbere sallang, makkeda, tallupai ko makkeda sujud Jumat nasaba deha. Ingerrasa. Nasaba de ta sujud tilawah nasaba siaka narekko nangka ita wajib. Nasabari de na nasempajang sujud. Itu bahaya. Pamega tutu tau ko tuli najama ita nasaba wajib. Kemudian na berubah kan, karena kan sunnah. Termasuk makanangnge buang hajat. Itu ampai Imam Syafi'i, itu ko subuh. Magai, nasaba pura najama Nabitta, na de to nengka nattenni. Makkuami tu. Mega aku tu tau de nalo massempajang subuh, pa de nakunnu imangnge. Ah, laoki ha. Sunnah itu kunnu. Makkuami tu. Iya ko mappagewangi, mede de kata lolongan. Itu agama yang, Pak, magampang. Cuma kadangkala engka tau iya de najama na masalah, wajib mawatang. Jadi najama naseng cocok mappagewangi. Ini yang banyak. Jadi napala naseng bid'ah. Pak, iyaro bid'ah itu pada rata cepat. Ini masalah ini. Nyaman. Ini masalah hukum agama tak manyameng. Makkeda wajib ya, atau sunnah, atau makruh, atau mubah, atau haram. Ini makkeda sunnah, de dijama berarti makruh. Itu ampai ko terutama masih iyo paling dulu makruh iya tu apa sunnahnya mendahulukan. Masuki pole masigi teppa aja atau paling dulu makruh itu nasaba sunnah. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Meki matinro, de tak jenne, makruh iya tu apa sunnahnya berwudu sebelum tidur. Meki dio, meki cemme, ajenneki jolo nappa dio, apa sunnah, ya ko de tak jenne tadio, makruh. Majjenne okki laleng WC we, makerro, karena sunnahnya tidak berwudu di dalam WC. Makkuami, dia bid'ah, makruh. Yasengnge makerro, de gaga dosana, rogimi. Kita paham ya? De gaga dosana, rogimi. Ini nih penting. Jadi, iya ko itarik gettalok itu agamae, Pak, malomo. Ah, kemudian, sitongenna je iyaro tauwe, Pak, idi nahi tau tuo. Paseng. Tapassadia memangngi aleta sebelum mau dikit malakal. Sadia memang. Usahakan nengka amala'ta wedding yakkatenni masseng. Apa iya makkokko apa amala'e pede launi, tapi de marejjing yasengnge ikhlas. Megani sumbangan engkana gambara tau. Megani sumbangan engkana gambara partai. Iya mina sumbang pemilu pemilihan. Iya mina sumbang dalam macawe si pemilihan. Iya, jadi seakan-akan iyaro agaga iya pa nia bere narekko engka kebutuhan lino. Sappaki gare pakkasiwiang Puang Allah Ta'ala tu iya. Iyana tu ampai engka termasuk sempajang sunat masalah termasuk sempajang sunat nasaba dega tau mitai. Iya ko ki masigi lagi mau pakapuji-pujianni. Pada engka anu mita, Pak, masuk aja. Allahu Akbar. Wedding mopa. Iyo, ko to jadi di menyokong oleh sifat dua manusia Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sempajang pagi, Pak, luar biasa karena dia ada tahu bisa. Itu nakkeda gurutta, iya ko engka tau makanja sempajang sunat nakko bolana. Tapi tau makanja sempajang sunat nakko masigi, belum tentu. Tapi coba-coba ni gare parewa, ilau bolana sempajang sunat, kejama bola. Ko masigi malomo memeng jama, tapi ko to malomo memeng jama, dua ni nama bahasa. Dia na jama. Padahal sunnah itu luar biasa. Nabitta makkeda, patanraka sempajang selesai, pada nyari massempajang patanraka pada malam Lailatul Qadar. Jadi barakka'na itu berarti pada wajib pulona tau lebbi massempajang itu patanrakanya itu. Itu kini napahang itu, Pak, dua rakaat cik berasa. Tapi itu sempajang sunnah maka jalan ada potong-potong. Sempajang sunnah na subuh. Pas subuh teh, tajami dua rakaat. Pangukuna alam nasrah. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata. Tapalak mi ro to? Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billah. Alam nasrah rakaat pertama, alam tara kaifa rakaat kedua, insya Allah dia nakan. Yang kedua, papalampe sunnah. Jadi, Pak, bahkan ke guru utama. Iya tosi narekko alam nasrah rakaat pertama, li ilafi Quraisyin rakaat kedua, de tosi gaga tau majasi, Pak, dipasolangi. Engka tau majani, noppi di dena leppu. Iya tosi narekko meloki massidekka pada rajanna lino, ulaweng pada rajanna lino, tabacai Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu kedua, ketellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Idi mani kita jama. Iya ko meki malamanengi rakaat pertama alam nasrah, nappa tabaca Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua tabaca alam tara kaifa, li ilafi Quraisyin, nappa Qul huwallahu ketellu malamanengi. Pabburotu, pappalampe sunge, terhindar dari niat jahat, kemudian bersedekah seperti emas, seperti emas. Kalau ngetellu, ini biasa wirid salat sunnah subuh. Tapalak mi ro to? Alam nasrah, alam tara kaifa. Alam nasrah, li ilafi Quraisy. Kemudian Qul ya ayyuhal kafirun, nappa Qul huwallahu. Ya, ko meki gabungi, berarti rakaat pertama sesudah Fatihah, tabacani alam nasrah, nappa Qul ya ayyuhal. Yang pertama ro. Rakaat kedua, tabaca alam tara kaifa, nappa li ilafi Quraisy, nappa Qul huwallahu. Alamat. Jadi, pura wajib tadi, jadi harus itu kan, sebenarnya sunnah. Namanya sholat sunnah. Apa iya tu sempajangnge engka maneng tu? Sempajangnge je tala. Pokokna meki no galungnge sempajangnge. Iyana riaseng sempajang sunnah hajat. Meki mappano bine, meki maggugu, assempajang sunnaki, millau doang, mungkin lalenna sujud millau doangi. Tapangolo ku Puang Allah Ta'ala, aja mo naleppakangi lillah. Atau ati naipake, makkeda, "E Puang, mamminasaka he untuk sappa dalle halal, meloka maggugu, tapassalamakengnga." Makkuamiro. Maka gampang aja mo tabbicara. Aja to atina. Apa iya tu ko engka gaga melo ijama na to massempajang, sempajang sunnah aja senna. Narekko bingungi, kegai pala yolo atau bingungi baja gaji, tanggal sekopi ga, tanggal sekopi ga, sempajang sunnah istikharah asenna. Memilih mana yang terbaik. Iya ko melo i jokka tauwe sempajang sunnah musafir asenna. Iya ko malemmai teppe'e sempajang sunnah mutlak asenna. Panno-pannani jama, wedding 100 rakanna. Iya nengka tau malemma-lemma teppe'na, elo majjenne, eloki majjenne, nappa massempajang sunnah. Niatna usolli sholatu sunnatil mutlak rakaataini. Iya tu sempajang sunnah mattamba teppe', malemma-lemmai teppe'e. Jadi iya to, okki sempajangnge aja na pura pa massempajang nappa ki millau doang. Okki laleng sempajangnge, iya ko tabaca, iyyaka na'budu, idi mupo musompa, wa iyyaka nasta'in, idi to mupo onroi millau tulung. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, sitengnga untukku, sitengnga untuk ummakku, dan ummakku apa yang dia minta. Hambaku, tanya ummakku, hambaku apa yang dia minta. Jadi, aga me tillau, tillauni, allokanni, aja ko tillaui, akko wacinna. Makkeda wae bakkitanga apa, jadi massempajang Pak Ustaz, wajib mi tuli jama e. Tapakanjaki di kudatta ko sunna galung. Nappa tabaca, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Eppanni ko nadapi fid dunya hasanah, illauni okkoro napassalamai Puang Allah Ta'ala ko lino iyaro gaga melo itana. Kemudian tabaca, "Wa fil akhirati hasanah." Tapassalama tu okko suri matu ko mati ko duppa iya. Wa qina azabannar. Aja tapagessaika Puang api naraka iya gaga dalle. Makkoro, ya bismillah, dikatakan yang biasa pandong. Ini kan coba gampang ya. Ya, ko demo patissa kita deh, kita na doangi, ku imana tasuro. Makkoro. Makkeda we marejji je sedia, de je ni matuju. Uli memang lingara, malingara, de na melo makanja, ku ima tasuro. Pak, iya ku ima macam apa sih sungguh palingarang, Pak, zamanna memang. Ini nggak makanya ku ima, iya nasuro, tapassalamakan. Nawakkileki mi, makkeda wedding ga? Wedding Nabitta lagi titip doa kepada Abu Bakar waktunya mau melaksanakan ibadah. Manessa Nabitta kurang aga paddoangenna Nabitta, nakkeda Nabitta, "Illau doang Abu Bakar, illau doang Abu Bakar." Manengka Nabitta nasuro sahabat millau doang, berarti menitip doa itu. Itu dalelena. Jadi nama digaga, jadi pakitanna na millau doang tau banna tasuro. Cuma makanya kita millau doang. Maka tu doang tu paddoang. Makanya tomatoatta riolo, ya namanya lo galungnge mabbaca doang. Makkota. Tapi lo mampogi mabbaca doang, mappallise. Magai nasaba iya ko nanre lima 40 esso na 40 wenni na de campur batanna. Dari situlah didoakan oleh malaikat. Manci barakka iya tu, manci barakka. Saya yakin bahwa insya Allah musibah pasti. Iya tu paddoangeng na bappo, iya tu anrewe, apa iya tu paddoangeng na cincin illau. Dalle kita ni. Pura mappaniwa siba bainena nappa lo mabbaca dalle kita ni madosa. Jadi, itu memang wasiat Nabi kepada Sayyidina. Taddengi kacamata, nasaki kacamata tu, nasaki lagi empat masalah. Iya, Mappahewan nalettu tuli sigaru-garu pappeneddinna marengi, Pak. Tapi iya ko manre barakkana anrewe, bukan salah. Mancaji paddoang malaikat nanti asal tolak bala. Jadi namo tu de ditarima doanna ko manre, engka to nalolongeng. Iya mi ko de millau doang nappa de nanre, masalah. Itu ampai apa no bini mabbaca doang. Mattanangi mabbaca doang. Itu naganna 40 essona, manre si, manre batte, mabbaca doang. Manre sebalu, mabbaca doang. Melo inno galungnge mappammula, mabbaca doang. Jadi itu dia 40 hari itu de nalima. Jadi manci tolak bala mattanangi. Sehingga ya biasa, Pak, dia nani itu galungnge. Iya, makkokkoe naracung, naracung, 70 mate. Sudah 5.30 saya belum tinggalkan. Kamanani rupanna racungnge ipake. Ulla cia mate. Magai, de memang tona gaga. Kita hanya mengharap kepada itu. De na gaga langsung pattolak bala pole ri Puang. Na niga, niga nasabari nangka maneng itu hamai agai ko maneng. Ulo ko maneng itu. Na Puang Allah Taala matoro bosie. De na mallu naloni makomporo pico-pico na tappa bosi lompo ko purai. Magi na Puang Allah Taala matoro. Engka maneng tu paddoangeng nataro Nabitta. Aga ditasangi? Cuma kadang-kadang doa itu jarang dibuka. Istilahnya. Jadi makanya kehidupan kan begitu, Pak. Itu ampai agamata. Narekko makanjai bateta di sana, natoro Puang Allah Taala iya tu. Iyana tu nakkeda to pandita, urusi agamana Puang Allah Taala, Puang Allah Taala pengurusi linomu. Makko itu, patuju moi, makanjaki sempajangnge, makanjaki sakkae. Iyana makanja moi iya tu, de nassinga sakka balawo. Balesua. Apa iya ko de takka majasa, tangka iya tu. Balawo lao massinga. Na iya ko balawo massinga, maderri nalupai paja. Jadi takun iceppina ko di tawe nappa gini. Takku. Makkedai engka passinga sakka, di molengi, engka nasuro Puang Allah Taala. Iya ko iya tu ipake, ini tu nangka yaseng bala. Makanya dia itu gagal lawe bala sekali pasidakka. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Itu kanjaki, Pak. Aja tama saya. Iya, Pak. Rasa kami dia makan. Bisi dihetto kaluku. Ada ini dia kita tak balik kaluku. Padahal pada pura sempaja subuh na kaluku, dia makan kaluku. Iya. Dan upama to, pasanna gurutta sedo, tappa kenga iya na imakkunae narekko okko galungnge mappasusa ko na de natattambai sedo. Tappa kenga. Allah Taala janji. Jadi apa, tapi mato karusak. Iya mita ni makkeda na datu, seppulo, seppulo. Nawalenni karusak ka, karusak. Tapi makkeda sakka. Pamawata tu kukuran baru napa makkeda supaya sakka na. Lala matani. Makanya makkeda gurutta iya ku piso matana ko limanna ku lima, palima baru menagere. Tapi iya ko Kemudian, masyarakat usahakan yang amalan tahu dia termasuk sedekah atau sedekah rahasia. Jadi, sedekah rahasia, kalau lagi sedekah, kalau bawa ni takut. Bukan karena tidak penting, tapi karena banyak. Masuk di takut tadi 50 di 100, di 10, di 500. Iya, na lalu cilengan atau pajabawan, di tanah silampa, napa tama-tama jadi. Iya, na tu nasa. Istilahnya melo ki cemme, melo ki minum, sedekah subuh. Makanya itu apa isi karena 40 hari, 40 hari kita bersedekah, barakahnya tinggi jolo. Betul memang itu mati. Maka mau ya, yopi di masumba, malah macam yang panjang, bertemin di sirat, di subuh kita tahu. Biasa bisa datang. Jadi, masuk jadi pada tanggal masuk pajak. Coba kali. Ah, pura manu icemme, pura manu idio, walaupun sebenarnya dia tidak rusak, kemudian, ini, nanti tahu mati, pura idio. Sebenarnya, iyaro tauwe, Pak, engka tu leteng asalamakeng. Wedding tu tau tuo passalama tau mate. Wedding. Jadi, takkeda tau mate nasaba nasalama de. Makkeda Nabitta, niga jadi tau mate salah siddinna keluarga, iyarega lisu lao ri keluarga, degaga iwalakengngi tau mate. Niga passalama tau mate. Anakna onna tellue nasalaina ahli ibadah, de bisa. Jadi itu tau mate de namutlak makkeda alena passalama, bisa selamat karena anak-anak. Wedding salama. Iya tu ampai, Pak, dia tu mate, pas terakhir engka biasa dia sudah apa? Pas suku itu. Cuma mega tau napake. Pura ni dulu itu, nappa bulu kuliah. Biasanya, dibelikan bulu. Nappa dicontohkan ini, Pak, peralatan ini, petiti, nappa Petiti lawan dia, Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Tahu, berarti kirinya yang di atas. Ghufranaka ya Rabbana. Kemudian itu sedikit ke depan, kemudian baca ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Itu pappasukku. Jarang tau pakai, Pak. Karena dia paham. Jadi, kadang-kadang itu jarang ya. Itu ada di kitab masih. Memang kamu nggak tahu dia tuh mati. Silakan namu ini, namu ini. Tapi itu gampang, itu mati juga, Pak, dia nak protes. Begitu itu dia sudah apa? Oh, gampang. Tidak tenang, ada tahu ya, apa jadi. Cuma, demi na wedding tu malah ada ikan. Tapi sebagai itu otomatis, harus lembut. Aja lalo tatenre dia tu nappa itu paling sekali. Ipatokko cedde lette'na, nappa isella wettanna dengan lembut, itenre cedde yawana bosina, nappa mapaccing cedde pattama di megang. Iya, ko makkedaki mapaccing ro, tajenneki. Kemudian, suku jenneta, dio. Dio. Isunnakang dio matu, narekko melo matinro. Walaupun ada ulama mengatakan, nasaba iya to matinro itu sitongenna to mate. Aja matinro ki na to matteru to mate, itu kan tangan ini dipakai. Nasaba iya na kamu ini nanti tapi bicara nasaba kuasa ko matinro itu rusak ini. Mestinya sabun tadi. Rusak ini jenne na to matinro kan. Iya, sabun mandi tapake, tapaccolo, iya, sabun mandi. Kan begitu. Iya, pernah rusak. Iya, mati, iya, rusak. Supaya lebih cepat dan bisa jadi mah, kenapa rusak? Jadi matteru, tangan dipakai. Mati, matteru, istilahnya. Itu tuh. Makanya tuh apa yang harus mereka. Iya, itu. Mereka sesana, kok boleh pakai mandi otomatis. Utamanya mandi yang dipakai tidur, aja lagi tempat benih saya bola. Ya, Beni, mandi tapake. Jadi, makkunrai ulawanna tau mate tak tobat. Biasa dipakai, pakai matinro. Baju dia pakai matinro aja tak pakai. Mana kayak di mali sabu di pakai, kenapa mitau? Ulawanna napake susu di tau. Tapi biasa. Tuh. Biasa makkeda, malasa, mapeddi bang ya, Bang. Baik, kan? Jangan sedih, boleh dio. Jangan sedih, mapeddi ya, Bang. Ya, kok tidak bisa guna biar dulu, benar? Penyakit yang tinggal di dalam pakaian. Berarti lele mati tadi kan, kalau tau Pak nomor aja, na pas itu saya pun nasa malik Pak Wani pikir ini petang Pak Ustaz. Daku ni bola ya, nasa bola daku biar tu. Atau daku itu tu ya mana saya oto natu ya daku biar tu, napa na pertama. Ini kan Pak Guru pun tahu. Iya. Kemudian sampuna aja tetap baik dan hukumna itu dimakruh. Aja tatobai. Makanya engka tu didi isio-sio. Iyana tu didi, isikan carepana yawana tanitunna. De dipakkubaku. De, yala pacci iyaro nappa pacci dara tu didi, nappa pacci. Onronna iyatu yawana tanutui pacci, nasaba de nawedding. Itu makkedaki pacci kellu tu ipale. Mana kanukunna bang itu? Makanya dimakruhkan mendekati haram bagi imam. Maka dia kata apa? Dia na paham. Na to paham. Padahal itu tidak boleh. Iko makkeda jinne paccingi, kellu to ni. Aleni mesti napakkellu kellu tu ulunna. Nama pacci. Makanya itu apa ya? Dia ini. Makanya dia itu nasembarang, Pak. Pura video tauwe, pakanjaki balunna, pura pakanjaki balunna ya sembarang. Pura ya sempajang ya. Isunnakang tokki majjenne, usahakangngi. Narekko to pura manre, tau sebelum pertama kalabungnge, tunu bale, tunu bale. Tunu bale. Isunnakang ki majjenne. Apa ipar panu. Engka di tau panrita, termasuk ita Abu Hanifah, makkeda pura manre daging unta tauwe, baca majjenne Abu Hanifah. Iya, sesa. Sampai Nabitta nasuroki patitti memang. Aja nalenga natama kala. Iya, natitti mo natama kala bunga pada pura manre daging unta. Iya, tau nalenga, mana tu madareng kata mai, pada kata mai, mana kata mai, bukan ruh, itu jengkol. Tapi magi, ternyata itu ampai ko pura malemma tauwe, na de mana tau matewe, misalnya pengantaran tau matewe, onroki cidi. Aja tak sama mana made. Iyana pura ni lemma tau matewe, na de tauwe onroki cidi. Salah satu harus tinggal, orang terakhir. Sekitar 30-40 langkah dari kata ibu, jeppuki tanah sebelah kiri, tau matewe, takabbu, bersama, apa taparewa, jeppu tu tuju na posina, takabbu, baca sana, apa taparewa, jeppu tu tuju, baca tu sana. Ini biasa. Makanya Nabi setelah selesai makan daging unta, magai, ero rijine. Makanya kita sendiri daging unta, lalu aku majjenne. Apa yang masih majjenne, selesai makan daging unta. Jadi carana Nabitta supaya de na iya ro, nasaba itu kan bisa. Maka majjenne nang iwanna Pak Ustaz, supaya majjenne maneng itu. Apa makanya itu misalnya fardu kifayah, iya ko najamai tauwe dua appalanna lolongeng. Appalanna nasaba natigau'i, appalang yang kedua nasaba napalebbai tau pole dosa. Makanya ko engka tau mate ajamaki, aja ditakka pada de, ko pura mate to mate tauwe. Engka iya tu bula lokai nangka buluye. Makkeda tu, aju passamani no, jojo pale ko massamani cidi tau makkeda tau. Iya ko nabage-bage tau lolongeng appalang. Pada de tu bakorona makkeda aja ni ko cicari, ari jo cicari cicari supaya makkeda maneng. Menjaga sahabat. Saya kan ada manusia, de, itu mana dari unta, de, ada saya. De, jadi ko anu itu langsung disunahkan. Sebab mangke dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira jadi itu apa, bagaimana di siokoro masuk ke api, kemudian masuk ke pembakaran, itu mestinya kita perlu untuk lebih hati-hati. Makkiro. Jadi itu apa, makanya kalau itu nu aja deh. Jadi itu monro kaidah kita ke penjelasan kemarin. Kemudian, meloki mati dua tahun. Suruhki mati supaya de naganggu ki jin. Magi je. Sininna ijamae narekko ceaki naganggu jin aja ni. Okko meni kuncinna. Yeko meki lega jingnge ko watakkalewe supaya malaeka passellena, pendampingta adalah khadam kita adalah malaikat. Aja ni, iyanatu ampai tau engkae jinne'na terpelihara memang. Nasaba malaeka jagai. Itu to. Iyanatu ampai pere. To melo ro pasangan, meloki ro mattutu paddissengeng. Meloki matinro supaya malaeka monro ko matteru. Apa iya ko mega jenne, kudu melo ro ko malaeka. Kan makkiro. Jadi itu sampai makanya nengka tau mate, nengka mo jenne, na mate, to mati syahid, nasaba memang malaikat yang mendoakan. Makkiro sih, Pak. Namo tu meloki manre to majjenne to. Sikaja meloki mattopa jenne ki. Jadi, urang-urang pero makkeda, "Iya, tu kamu jenne na to mattopa, iya tu kamu kue laga ko takkale ni nampa tu masikiri tu kan kahentu." Meloki mattappa ulu ajjenne ki. Itu. Jadi, makkiro. Iyanatu ampai la Bilal, Bilal bin Rabah, papanna Nabitta. Apa iya Bilal, papanna Nabitta baru istilahnya atami. Tapi maraja di sana. Apa iya tu Bilal, umpami 4 kilo nalo di sana. 4 kilo, tadi ada ini. 4 kilo. Jadi, manara ini lagi. Pakai jorok ya Bilal, tapi aja tadi makhluk raya bersama tadi. Iyaro riolo wettunna Nabitta padang pasir. De'gaga kaju mana. Pada ni ko to galungnge gora. Na mo 3 kilo na kan itu. Makkulepa iyaro Bilal. Nappa ni maccekke memang to, beto maccekke mo konro manre nappa pa. Dua tu pabbana Nabitta, katoci biasa ni waktu. Tau dulu tau sih. Tau buta, disuruh pi na bang. Ini kopi. He, banyak lo ini. Tau buta. Tena apa? Ko de na disuruh. Tu memang tu masa nero. Jadi tu subuhi, ko ramalangi, Bilal yo. Makanya tu nak Iya to, jadi aja mani mau kemana? Jadi ko Ummi Maktum, Pak, Pak misalnya, apa tahu subuh itu. Jadi ya Ummi Maktum itu suruh dia, dia nama nangka, nangka, Ummi Maktum, Bang. Bang Ummi Maktum, natappa engka sahabat makkedde, apa, purai bang narusak jennena. Massu majjenne. Nitani pura mani massempajang sunna, tadi degaga tama, makkedde sahabat ini lokka, tappa majjenne bite jolo-jolo. Niga bangunna? Makkeda Ummi Maktum nasa, aleni nalena, Pak. Oh, iya, jamaah. Iyanaro jadi, iyatu ampai sunnah hukumna tau bangnge alena kang. Bahkan dulu tau pa, jadi nentu mika, ya ko pada melo. Itu, jadi itu tu nangka. Jadi makanya, kecuali narekko alena bang, na alena memang jadi, aja na alena tasuro kau. De na haram, de. Makkedani Nabitta, aja na alena messangi lalengnge tama suruga. Itu, Pak, iko tona bang, iko tona kama, iko tona imang. Wala mana dia tu? Itu, jadi, makiro. Jadi, kecuali makkeda alena bang, tania to alena ni mancaji imang, usahakan ina alena selesaikan jamaah. Ini apa perlu jamaah? Itu. Jadi, tapi iya, ko alena ni mancaji imang, alena kita aja alena kama, nasaba mage, namessang leceng. Iyatu ampai ko engka tau mate, Pak, iyatu murah lo kae, engka dulu iyatu mate wettunna iyo, de na ciddi kita bawa. To? Makkeda, "Pi mani koko." De na wani ciddi kita bawa, mani sedang kata pe de na. Wah, mani pale, iyatu ciddi kita bawa, ciddi mate apalang. Iya ko pura, apa tau bawa. Nasaba siapa yang melakukan aktivitas di situ pasti itu apa itu melakukan dulu, malai awo, napui-pui, napa napatto-potto mate to, napelewanna, nyenan, mali awanna, supaya kemana jamaah tetap boleh. Mata najari bawang polo 2 meter nampai tongkok, selesai. Magi nawanna mita-mita supaya orang semua bekerja. Nasaba iya ko fardu kifayah itu dua pahala. Iya ko fardu ain, cidi. Biasanya fardu ain kewajiban pribadi, sempajang fardu, fardu ain. De itu jadi makkeda iya ko de dijama, lempa ide. Iya de ko jama, tetap ko madosa. Itu ko fardu ain, iya ko fardu kifayah pasti kata jami. Namu de dijami. Ya, makanya cuma mengurus jenazah yang penting kan terjami. Tapi kapan ada yang jami, si di kampung aku madosa. Nah, itu bahaya. Ya, makanya itu tau mengurus jenazah dua apalana, nomor siji, apalana lolongan nasaba alena murus itu mate. Yang kedua, lolongan yang apalana nasaba napaleppa itu pole dosa. Nah, itu dua lipat tu apalana. Jadi, makitu ampai, namu tu tau mate, makanya aku mega ule. Iya, mega ule, mega male, mega murus, makir banyak yang memandikan. Kanya, mega murus. Kemudian, itu banyak tamu itu. Nanti saya. Jadi, dia kemarin makan. Oh iya, maka, iya, ini betul-betul nasaba kita acara upama tu jadi baik di pasca. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah kasih mandi mayat, Iya. Sebenarnya itu hukumnya apakah bisa bicara kalau sementara kasih mandi mayat? Iya. Dan kedua, kalau sementara imam massembayangi mayat, itu gimana yang benar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah assalamualaikum seperti sunat biasa? Oh iya, betul, betul. Terima kasih. Iya. Pertama, silauna kalau to melo mabbicara hak, istilahnya dalil hadis mutlak, saya jelas yang kedua dulu. Makkeda, narekko sempajang to mate, iya dibedakan sempajang to mate, sifatnya sempajang to mate, wabarakatuh, apa? Jadi, iya to massempajang to mate, iya beda salam ditambai wabarakatuh. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu sempajang to mate. Tapi yang tadi sempajang to mate, assalamualaikum warahmatullah. Ini. Jadi itu bedanya. Jadi, tapi yang itu Muhammadiyah tidak, napakai dua. Iya ko mabbere sellengi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ko lo kanan. Tapi ko lo kiri, makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Oh, Muhammadiyah dari kitab tarjihnya. Tapi kalau penjelasan guru kita Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan beberapa ulama-ulama ahli hadis, memang Nabitta ko mabbere sellengi, iya mi napatterru wabarakatuh ko massempajang to mate. Iya ko massempajang biasa de. Nah, sehingga itu ada dua pendapat memang. Jadi makkedami, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," ko sempajang biasa, iya ko sempajang to mate, tambai wabarakatuh. Ya. Kemudian, narekko to mate, wedding to mabbicara, boleh bicara sebenarnya. Kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya, itu sitongenna iya, tania ri wettu maddiota. De'ni nawedding mabbicara tau purae maddio. Bettuangenna nabicarai kekuranganna aibna tau matewe. Jadi, mani nawedding. Cuma iya tomatoatta dulu makkala, nasaba makkeda aja marukka ko maddio to mate ko, itu aja marukka, sehingga naleki piso atau sehingga minta to maddio to mate to piso sibawa ota, ota to, bali lato. Akkala maneng iyaro, apa de' nakenna gara-gara to. Iko matto ko de' nakenna, apa de' na iyaro. Ini makanan. Apa itu? Boleh memberi isyarat. Wah, tidak ada, maccing lo, iya, maccing. Begitu. Iya, tidak ada, pasti nanti ada agama, iya. Lai bicara kekuranganna tau purae dio. Makkeda, oh, kape bertanya, anu. Makkoro, iya, ini dio, makkoro, de', apa ni? Mari, nah, kita ketika ada orang yang sudah mandikan jenazah, kemudian dia membicarakan aibnya jenazah, maka aja lalo musuh itu mandi mati. Cukup itu saja. Itu bahayanya. Jadi itu ampai matangga tu, engka tu makkunrai tau yang bisa tahu rahasia. Engka, kami mantap. Jadi itu nak matangga, itu matangga. Iya. Iya, engka tau malebba tinggi yase'na. Nah. Aja tau lagi rahasia. Itu tu udah tahu. Ya, engka tau malebba tinggi ko masih tau malebba. Jadi aja kita udah tahu. Itu tak sampai. Tasappani makkunrai makkeda, iya, kok katakanni paling matanre sima, bapak diulu ya, kemudian kopi. Iya, tahu tu rasana. Aro ni makkunrai berapa? Berapa? Iya, nanti namanya guru termonite, nasi ide nama dia, tapi ada rahasia. Mesa, mesa. Kan itu. Iya. Jadi, nangka maneng tu, nangka maneng pau ko ilmu paddissengengnge. Jadi, apa makanya itu teh, ya, Pak, dia itu sempurna. Dia itu sempurna. Makanya dari situlah fungsinya imam sebagai setir. Ya, makanya kita pakai batu. Ya, dia tak ada ustaz. Wah, dia jadi karena ilmunya dia menjadi ustaz. Tapi ya, kalau Pak Imam, Pak Imam, malah Pak, dia orang pasti. Jadi, makanya nang ustaz salah imam, bahwa anak itu mah manusia juga kan. Dia nama ditanya makanya, mako de, mako betul. Itulah makanya kemarin dia dulu, kok nggak tahu masalah, nasaba tau maka memang. Nangka tau buku ingat nama tadi kalau bersih. Iya. Nangka tau buku ingat aja suami apa? Nangka siapa? Nangka tau yang salah-salah, aku tuh nanya mana, nangka juga. Iya. Maka itu tuh, barang salah-salah, ya, gitu, juga kemarin. Tapi aku tuh singa, aku singa, singa dia mulia, tapi aku tuh kayak berhenti. Yang kecil, makan berhenti, ya, oke. Tapi aku tuh singa, makanya dia raya. Ini dia sama salah-salah. Dia tuh makai itu, makan yang kalah. Kata, ya, nah, kata kami itu, mak, polisi itu, dia memang kerja ini. Pak, tetap kita siap. Maka tidak. Jadi, aku rumah ya, Pak. Aku rumah. Namu rupa di sunnah dari bisa tau pada. Namu rupa di sunnah bisa. Kamana kita tahu? Makkeda iya ko makkui tauwe malebba arona, na malampe bisa tu, de nasoro. Iya ko enggak lah, apa lagi? De na lagi. Nengka tau malampe isinna maloppo, dan rokok juga aku sebab masoko bentukan ini jadi dewasa. Jadi nengka tau mappalisu adina na. lisu yawa cappa nina, temo gaga narekko demo bali opa na opa tu temo mati. Jadi dia mau mati dan saya pernah amati, uamati kau de mantona silappessang, kan dia naseng. Engka meto tu, Pak. Jadi namo tu sesuai limanna kita ini satu menurut sama dia. Engka, nasaba memang kita diciptakan itu sudah ada memang tanda-tanda sempurna memang toki itu, suku memang tidak menjadi Allah. Makanya manusia yang paling sempurna itu sebenarnya makhluk ciptaan Allah itu sempurna manusia. Suku Tuhan. Yang penting lima itu mengi. Ya, bagaimana itu luar biasa itu, Pak. Engka meto. Jadi, nappa itu kan itu apa tu? Nah, komite itu jadi memang, Pak. Makanya bahkan biasa waktu makkeda, magi ero makkunrai auratna, na dikecualikan mukanya dengan telapak tangan. Magi na tennia aurat iya pala limae, sibawa iya rupae, tennia aurat. Iya yolo. Nasaba sininna anu makkalicukkue, aroane makkunrai, engka maneng ko pala limae sibawa rupae. Atau mapahang itu? Engka maneng. Jadi, iyo komi tu natanre tau, makkeda komi mite sininna nasubue auratna makkunrai, iyo komi tu pala limanna monro sibawa rupanna. Iya ko nakkuro te tapanissa makkeda makkoa. Iya, mega to makkeda tapanre tadi, engka metto ilmunna iyaro. Itu tania namanya ko tania ustaz makkuro kaji, nessa iya makkeda makkoa. Jadi ko ustaz, kalau pulang ustaz makkuro, ibarat. Tapi iya tetap kalah si makkuro jadi baru. Apa? Engka memang to apa bisa. Makanya dottoro, nappaki natiro mite nasai mariri matanna, maboro yawana jantung. Naissa, oh, mariri olina, oh, lempar. Tapi naissa, engka metto tanra, engka namo tu tau makkoto. Jadi, no, cuma makkoto, istilahnya ilmu ini kan kadang disembunyikan. Pada itu dia cuci buka. Nyampe di bapak guru mana? Jadi nak kata malampe aku tu nak tempat cari. Saya kira dia orang ini itu ada ini. Oh iya, ada dia. Itu. Yang berkaitan dengan tadi, Mas. Saya, iya, oh. Jadi, supaya diluruskan kepada jamaah. Iya. Engka pemahaman dari ulama, makkeda tu makkeda. Jadi, wala kido naseng laleng. Oh. Nah, itu yang perlu diluruskan, ya. Makkeda de nawedding pallori sujud. Iya. Itu sebenarnya. De nasalah itu. Iya, itu makkeda de nawedding nasalah. Makkedami Nabitta aja ni iya mulai lo mulai dewa. Apa yang jamaah? Nomor siddi lo maloppo, Idul Fitri dan Idul Adha. Aja ni iya mulai lo mulai dewa. Sibawa makko majjuma, aja to ni iya mulai lo mulai dewa. Mangantara to mate ko, aja to ni iya mulai lo mulai dewa. Magi, supaya mega millau doangi mega saktina. Makkitu. Yopi, makkeda de mali. Itu. Nasaba onro dena ro na, memang Nabi mengatakan magi, mega millau doangi, mega memang kisah de pasininna iya tu pura mubejja. Ko pole ko massempajang Juma sibawa Idul Fitri Idul Adha, sempajang parellu ni, semuanya sholat. Itu sebenarnya mulai ya, maddalam marenni ya tu. Tapi narekko mate ko. Tapi iya tu, orang pura memberi sujud, pura mubejja, mari supaya mari nasaba massessekeng itu makkeda dena kasi parellu ka kasi. Iya tu apa itu makkeda tadi, makkeda ko jumur, ko mulolo aja. Aja mulolola, dio pacci ko nampa lolola. Magi, nasaba bettuanna de toni lolola, itu pura bola. Narekko macari ko, ina tu ampe makkeda, engka jende mulolola, insya Allah. Nah, iya tu sininna pura mulolola mappakapuja tu. Millau doang ni, ko mane. Inaro ampe ko engka tau mate, aja ni yo lalo, ko misalnya ko lao turu bola, ko turu monro ki guru, ibawa jo lao masigi e. Nah, aja ni wedding, Pak, menulisui, magampang, ya ko salah kanan, ko lao, ko sebelah kiri, ko lao kanan. Iya, itu ya. Kenapa kau gitu? Jadi, mega tau, Pak, salah pahami. Mega mi Nabitta ko mega macisa. Dan banyak yang mendoakan. Dan semua tempat yang kau lewati ketika melakukan kebaikan itu kelak akan merintih di hadapan Allah ketika kau wafat. Itu masigi wedding sujud, Pak, tarbiyah, kene tangkali, ya, tarbiyah. Otomatis. Menangis itu. Makanya Nabi itu kan ada itu sahabat karena kalau itu, dia nonton Nabi tanpa tahu apa usah. Tapi malliwenni Nabitta, Nabitta makkatoba, tapi gigi mana salah mitai, naita, tapi ero. Kalau makkatoba Nabitta makkatoba, nappa elo ko Nabitta capu, nasa, aja namu tadi, makko. Taro mupake iya, tapi melo ke mula bira. Taro niko, onroi ko, tapi de musibawa iya, aku lalu na suruga. Tapi ko meko sibawa iya, aku suruga, makko, ya, makko. Nah, tadi bahkan sahabat itu dalam hadis Bukhari, makkeda maderri ko tomai manre sibawa Nabitta, ya kalinga anre masigi. Ya kalinga itu dalam hadis Bukhari. Ya kalinga anre masigi, ya kalinga massusa kan anre masigi. Makanya sahabat itu tidak mau makan kalau tidak membaca basmalah. Nasaba magi, maka ini tuh sikirina nawedding tenang itu. Bismillah kok. Iyanatu ampai sahabat itu panggil sama itu. Jadi, cuma ini mah, kok kan dia to masih lagi mau kagak di sini. Lari gitu. Banyak, banyak itu peristiwa-peristiwa pada dalam hadis itu. Saya kira, ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, untuk malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kita tentang masalah fikih. Jadi, untuk pembahasan kali ini, purani ubahas tentang masalah al-wudu, nawakidul wudu. Pura toni ubahas tentang ibadah yang dianjurkan untuk berwudu, iya, Pak? Belum, ya? Iya. Jadi, aga-aga sitongenna pakkasiwiang naisuroki majjenne. Istilahnya, kega-kega ibadah ro termasuk isunnakangngi pigau'i dalam keadaan ada wudu. Apa iya ko nawajikangngi jenne? Yang pertama adalah manessa sempajang. Jadi, semua sholat. Jadi, sininna sempajangnge, sah iya jenne untuk laksanakan sempajang, semua sholat. Kecuali engka ciddi pendapat, narekko sempajang to mate. Engka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro ko sempajang to mate untuk majjenne sunnah, tania wajib. Jadi, tapaham ya? Engka kamma paccarama tama ko kampotta, kemudian naccaramangi makkeda, iya ko meloi massempajang to mate tai namuni najjenne, jaji to, sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Alasanna aga yang perlu disampaikan? Iya Abu Hanifah, de metto nakkeda sholatul janazah. Makkedami doaul janazah. Jadi, de nangga iyaro sempajang to mate sempajang, nasabbi paddoang. Sehingga makkeda iyaro to mate millau doang, namo de gaga jenne. Mamakiro. Magi nakkeda paddoanna, nasaba makkeda iyaro sempajangnge 13 rukunna. Engka roko, engka suju, engka mattahiyya, tapi iya sempajang to mate de tettoni bawang atau matabbir. Mabbere selleng. Sehingga dia menganggap Abu Hanifah pendapat tohan, tapi iya ulama jumhur, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, sepakat maneng makkeda de, iya ko de gaga jenne na tau de nawedding massempajang to mate. Jadi, kejadian Abu Hanifah. Nasaba nangga memang toni doaul janazah. Paddoang to mate, tania sempajang to mate. Jadi, parellu to mapahami, makkeda, iya makkeda Syafi'i alasanna, makkeda iya sempajang to mate, tania paddoang sempajang. Magai nasaba makkeda iya sempajangnge, ipammulai nasibawai tatabbere, itutu nasibawai bere selleng. Na iya sempajang to mate, pammulana tatabbere, cappana bere selleng. Jadi, itu sholat. Kemudian di dalam itu kan ada kita doaul janazah, ina tuli makkeda sholat janazah. Nah, iyanaro alasan sehingga makkedai wajib majjenne tau. Jadi aja mo tamasela ko ke pendapat, taruntu matu mani munri makkeda, namo de najjenne te kone massempajang to mate, kale mau untuk palawa. Ya, makiro. Tapi iya ko meki amang ajjenneki, Itu, iyaro siddi makkeda sunnah, de nakkeda wajib, yang namo lainnya makkeda maneng wajib. Nah, kemudian mattawapa, iyaro mattawapa harus engka jenne. Namagi engka harus jenne, nasaba memang tawaf itu sempajang. Maki harus tawaf. Walaupun dia hanya berjalan. Apa aja itu tawaf, sempajang sunat di masjid. Nah, itu. Tawaf. Makanya harus dalam keadaan ada wudu. Kemudian ada tu ciri tawaf kita, maka harus engka jenne, wajib, narekko to melo makkatenni Quran atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cuma sunnah. Iyana tu apa yang motor tadi mappangaji, napakai kala. Ya kan? Laju-laju. Supaya de nalangsung nagessa Quran. Sebab ko ilalenna Quran malebbi narami Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja makkatenni Qurangnge, la yamassuhu, aja gessai, illa mutatahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Nah, itu. Jadi, iyana nassabari, makkeda iya ayat massuromu, berarti de nawedding gessa Quran itu degaga jenne. Nah, iyana nangka makkeda wajib. Berdasarkan ayat itu, la yamassuhu illal mutatahharun. Aja mukarawe, aja mugessai Qurangnge kecuali dalam keadaan, engkau dalam keadaan suci. Ya, masuk. Jadi, ke rumah dasar. Kemudian, selain itu disunahkan. Aga, untuk melo cemme, melo ki dio, sunahkan ni majjenne. Jadi, ajjenne ni ko melo ki dio. Maka jenne ko, jenne sempurna. Pada ko melo massempajang. Jadi, setiap melo ki dio, ajjenne ki. Imma ina dio sunnah Jumat, dio biasa, atau melo ki dio junnu, mesti majjenne ki. Itu sunnah hukumnya. Aga hikmah, atau mabbicara hikmah. Iya tu jingnge sebagian, sebagian iya tu jingnge okki wae monro. Nah, sebagian itu apa itu terutama apalagi di kamar mandi, rata-rata iya mato kamar mandi, iya mato WC. Rata-rata. Magi wakkada iya mato kamar mandi, iya mato WC, nasaba engka WC, kalose, okko ri laleng kamar mandi. Nah, makanya ko tamaki okko nangka kalose okko ri laleng, maka kita baca doa masuk WC. Walaupun megi tama cemme. Nah, jadi kita paham ya, iko engka WC di laleng, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Makir, kecuali engka pisahkangi, biasanya kalau pisahkan itu, nah, itu yang, nah, sebab rata-rata memang makkokkoe masalah, masalah. Sebab dia perhatikan ya, walaupun nanti terlalu pendapat ulama kontemporer, istilahnya, Pak, kayak itu larangan, majjenne okko ilaleng WC. Jadi, de nawedding tu majjenne okkoro WC, makruh hukumnya. De naharap, makruh. Biasanya makruh melanggar sunnah. Jadi, iya ko parenta agama na sunnah hukumna dilanggar, mancaji makruh. Ya. Jadi, makruh. De namadosa tae ko napigau yasengnge makruh. Istilahnya itu pabbicara ogi makurang barakka. Iya, makir. Jadi, sininna de naijama ko engka parentana, sunnahnya, sunnah, balinna pasti makruh. Tamaki masigi e, aja dio tata palayo, makruh iya. Massuki pole masigi e, aja atau tayolo tamassu, makruh iya tu. Nasaba sunnahnya, aja atau ni palayo ko tama, aja dio ipassu, pammula ko tamassu. Megi tama WC, sunnahnya ipalayoi aja dio, imonri aja tau. Tapi ako tau massu, ipalayoi aja tau, imonri aja dio. Sibalikanna to, metta WC sila to tama masigi, ya mati ngera. Maka iya ko masigi, palayoi aja tau. Iya ko massuki, palayoi aja dio. Iya ko WC, palayoi aja tau, aja dio mata, iya ko to massu, palayoi aja tau. Ya to. Cuma engka itu ko kita hikmah. Ini kita hikmah, bukan masuk fikih. Kita hikmah. Istilahnya fadilah. Aga nomor siddi, aja lalo tassikat gigi, okki lalo WC. Jangan menggosok gigi di dalam WC. Magai, namettang otak. Tetangga. Istilahnya, malai manfaat tau. Ikong kagak itu kan, makin tanam apa. Yang kedua, aja takkalimummu pas di pintu WC. Magai, nasaba itu akan memberikan iman yang lemah dalam itu. Kemudian, aja tajjenne okki laleng WC, magai meninggalkan kemunafikan. Istilahnya, namo to majjenne, naleng engka sipa munafikang yang loro, bettuanna naddeppeki kemunafikan. Tu ampai na, ya, tau panrita makkeda, assa sa to majjenne to assa, ya ko to WC majjenne assa, tapi engka jana, istilahnya engka kekurangan. Jadi, makkiro. Pada itu ko jampangi tauwe, na de natutu ulunna. Dalam hadis ini dikatakan jin akan menutup kepalanya dengan kotoran. Itu ampai ko buang hajat itu, ko tadi dulu nasuroki tutup itu ko dulu. Jadi dicari-cari itu tukang dulu, mage supaya tidak lemah otak. De malemma parengngerang, istilahnya mewarisi sifat lupa, supaya de na to pakkalupa. Gitu. Jadi, oh, itu. Jadi, itu kaidah sederhana dalam ilmu hikmah. Jadi, perlu parengngerang, ini kan. Kemudian, jangan termasuk mattangangi buang hajat, mattangangi buang hajat, aja tamiccu, jangan meludah. Biasa kan itu mattangangi buang hajat, na meludah. Itulah yang melahirkan bintik hitam di muka, tidak mau hilang. Dena melo tadi, madari kalau masalahnya itu dia jerawat, tapi maboro makutu. Itu ketika meludah, ketika buang hajat. Jadi, terutama itu makkunrai, ya. Jadi, memang itu larangan-larangan. Itu beberapa hikmah yang ada di dalam sini. Makanya, puasa ini, terutama dilolongi. Allahumma inni a'udzubika min, ada doa. Nah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Jadi, nama ero? Otomatis WC. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Iko millau allinrungeng pole ku jing aroane sibawa jing makkunrai. Itu sitongenna. Nasaba di situ tempatnya para jin. Jadi itu baca. Tapi iya ko degaga iyaro, minta perlindungan saja. Jadi minta perlindungan kepada Allah. Jadi kata itu nabaca dari Pak dalam kitab Fathul Mu'in itu supaya de nita jing, de nita jing. Nah, misalnya ka ro makarama, makkeda makarama, koi istilahnya mappaditau ko mani, ya moro tabaca nampa kira supaya de nita jing. Cuma engka kekuranganna. Ya ko de nita jing naleppoki masemmeng. Kalasa, makanya jalan apa kita. Itu apa jing lesse mato tu moto melo lah. Kapang sileppoki, menurut ko hikmah biasa baca, makkeda, iya ko idi leppoi, nasemmengi. Jadi leppoi. Katu biasa masemmeng mapella maneng na dewe, cinampa, dan aja matinro kota. Macam ni matinro, pada sani ko digoyang-goyangi, nah, itu sebenarnya. Makan mati pada ko mabok, itu sudah menambah racun. Tapi iya ko jing leppoki mate. Meninggal itu. Jadi, itu anunya, makanya kita tuh apa itu melo joki baca itu, "Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim," supaya iya ro jing lesse ko melo lah. Nah, itu. Negara ko dia baca ya, nah, jokka babi. Maka ingat. Nah, ini. Ini. Makanya dia udah membaca itu supaya jin itu bergeser. Aja nanti silakan. Jadi itu baca deh. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Tapi sebelum dibaca, makkussiwaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipateddengi alewe, Nappa ipatompo ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ibaca. Teddengki alewe nappa ibaca. Kan istilahnya tapaham? Ini dalam tasawuf. Sebenarnya makanya ipatellengi alewe. Aja tapikkiriki aleta. Pakanjaki kalau kesisumpungan, makanja kesisumpungan parinterang lawan Puang Allah Ta'ala ibaca. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyul azim. Itu, jadi insya Allah. Jadi, itu, Pak, bahkan engka gurutta makkeda, iko iya tu napake tauwe, siddi nappessa. Nappessa naitai alena lettu, nappa nagetteng rewa. Naitai alena malalo, nappa naparewa pemeng, nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah, nappa nagetteng nappessa. Iya ko kappala luttu, igettengi nappessa. Iya ko dara, tasi sibawa daratan, ipassui nappessa. Iya perungangngi massu. Iya ko ipassui na de'to gaga tappa ngala nacappu, makkeda gurutta jokka, de' gaga gaga. Tapi iya ko ipassui nangka kalleppangi jolo, nappa engka cappa'na, tappa ngala iyaro, makkeda gurutta jokka jolo. Musibah itu. Jadi, kada palaga jo cedde wettue. Kurang pinappa ko manguju piang. Iya ko makkumui, ayya aja pada ulang. Iyo, ko makanja, iyo kan. Ena tu nakkeda gurutta, palaga jolo abala, ena ko jokka. Iya, ero masuk es. Tapi kalau itu ilmu tasawuf, bukan masuk dalam fikih. Tapi dia noni lagu kurang. Sebab upaki ya itu. Pakai. Jadi, kadangkala ko perjalanan jauh, itu pakai. Jadi ko mapura ka manuju na cia jaji, dia massempajang na. Jadi pura na wajib, na dia jaji, na harus itu ka massempajang sunnah. Namanya sholat sunnah musafir. Jadi, dua rakaat. Sempajang sunnah, laleng istilahnya. Niatna usolli sholat sunnatul musafir rakaataini lillahi ta'ala. Jadi, ini no, atau makkadaki wakkattai massempajang sunnah allalengeng dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Pamupuna makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah Al-Kafirun. Iya ko, iya mamelo ilawi, kampung mabela-bela. Istilahnya, tapi engka to pandita makkeda makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, Alam Nasrah dan Alam Tara Kaifa di rakaat kedua. Ko puraki mabbere selleng, aja tagesse watakkaleta, langsung yakkali bemete. Ipasillempu iya cappa'na narisina lima lewani. Nappa ibaca, igettengi nappa ibaca. Innallazi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Jadi baca. Innallazi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Nappa iyabbarungeng ko pala lima, nappa iyasengko ko watakkale. Kewasiatnya Nabi itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Na nigi-nigi tau pura massempajang sunnah musafir, nabacai paddoangengnge, de nasope jukuna, de napolo kukunna, de namitti darana narewa ri onronna tudang. Jadi paddoangenna tu magonco. Kabarang ero to? Hah? Alhamdulillah, Pak. Tapi iya ko balani pole tetta. Kemarin saya sebelum berangkat ke Samarinda, akkatang metto manguju, tette 7 saya sudah siap berangkat, ini jadi. Lalu dulu ko 10 liu. Pura kali tette 9 motokka, manguju sika, ai de mopa. Padahal tiket itu jam 1 lewat. Tette 11 manguju ka, ai cia mopi jadi. Massempajang sunna, na cerita mako. Pak, iya ko de mo jokka tette 11, ya, nasalai ka kapala. Saya sholat sunnah musafir. Tapi memang saya sudah wasiat ke ibu kada, nakenna matu musibah ini. Karena katanya manguju jadi. Udah memang ini kada kena matu musibah. Jadi dia pantau itu melalui telepon. Jadi udah ati manggoso dia pangako gurutta. Doa cinampa, baca Fatihah, kemudian lanjut. Pas syukur malam itu baru saya jatuh. Wae okko batai makkona. Jadi, de nakka ri bangi na ri sirang motor itu. Itu yang didoa. Itu kurang lebih 30 sampai 40 meter itu terlempar malam. Sampai motor itu bocor bagian samping. Tapi alhamdulillah, ko Puang Allah Ta'ala melo passalamaki. Alhamdulillah, sadda lampe batangta. Jadi, alhamdulillah, dan saya memang yakin bahwa insya Allah musibah pasti akan datang, tapi insya Allah juga ada. Dan betul, ya, betul wasiatna guru itu saya dengan betul itu. Maka dia itu sempajang sunnah musafir enak, yang mau jadi insya Allah. Coba. Jadi, itu memang wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali. Pura ko massempajang sunnah musafir, baca. Iya mubaca mui iyatu, insya Allah. De nanti tidak ada. Sampai-sampai iyaro tau mabbosi, sininna tau maccinong pura yolona rupa pakkoro. Itu maka dari mana no, maling motor kenapa 30 meter itu terlempar. Jadi, lompat dari motornya itu nanya, "Wah, ikan." Langsung apa kali, maka kisah lagi. Tapi, iya, motor tadi itu motor itu nasa, mana kalau gua nasa salah, nasa sama, aku ini baru tadi. Jadi, alhamdulillah, saya bisa sampai Makassar itu jam 12.30 lewat. Jadi, nasaba memang mengejar waktu. Jadi, dan saya begitu, Pak. Jadi, engka nengka waktu tu, oh, istilahnya, apa namanya, sudah 5.30 saya baru tinggalkan rumah. Jadi, alhamdulillah setengah jam, tapi saya lewat Malimpung tadi masuk. Jadi, Malimpung setengah jam sampai ke sini, makanya terlambat karena pasti madrasah di sekitar makanya. Tapi ada kegiatan yang tidak bisa memang saya tinggalkan. Di 5.30. Jadi, alhamdulillah bisa tiba. Jadi, sebenarnya iya tongko agama e, Pak Bu, engka maneng tu paddoangeng nataro Nabitta. Cuma kadangkala doa itu jarang dibuka. Istilahnya, de na iya manenna tau panrita melo mappaggurungi. Nasaba engka bahayana. Narekko tau masalah pake, kai bahayana. Pada ero biasa gurutta baca maggere na makkeda, "Iya ko melo igere sapingnge, yang penting pole atauki, ya cenneri pole atauki." Nappa lao kiri, nappa rewa pema, de na to mattemu, rewa pema, nappa ibaca iya to. Ya de na nakero iya to. Geretta to bawang. De na cocok ya paggurung ya, nasaba makkeda gurutta ko panga gurutta na cappu sapinna. Jadi memang ada doa itu, tapi de na paggurung. Gurutta biasa ko maggere sapi ni, dibilang itu deh. Maderri dua sapi nagere, tantu mupi ero nagere pammulang. Maderri dua mi nagere nappa pun ero pammulang. Jadi betul gitu. Dia nggak menang. Jadi kami nggak tahu yang wih, silakan. Pura sigatteng, sitahu si. Bahkan ko engka aga-aga mangaku sapi, malah mangaku biasanya dia selalu. Jadi selagi mama ko iya. Jadi kami to parma. Tapi de napa dulu bilang biasanya tadi anak saya rumah. Jadi cocok maggere tanah pun anak saya. Panas saya atau masalah dulu ina deh. Cocok kan. Tapi jadi kami makanya. Jadi makanya di situ kan pada itu kok engka. Iya, jadi piso matang, dan anak pico. Istilahnya, makanya, tapi maka sola, nasaba de na siap. Makanya gurutta iya piso matang, ko limanna lima, paling anu menagere. Tapi iya ko papana maka tadi, alo tau soli itu nanti kira-kira. Ya begitu. Jadi memang ulama kita itu hati-hati sekali. Jadi makanya atau Pak bisa itu dia betul apa dulu. Bukan karena tidak dia penting, tapi karena banyak mudaratnya. Kenapa dulu? Kecuali biasa harta tertentu biasa nanti akhir. Jadi ini yang mana? Madinah. Kemudian saya kembali jadi rona, meloki, istilahnya meloki cemme, meloki dio, aja ni. Makanya itu apa? Isi to kata, engka to mate, na meloki dio, makanya ijenneki jolo. Waktu memang dia to mate, ijenneki jolo. Kai bisa cari mana kan? Bisa cari mana, boleh bisa cari mana, ijenneki, masuk ijenneki. Pada tau melo masuk pajak. Nah, pura matu icemme, pura matu idio, walaupun sebenarnya de narusak jenne'na tu tau mate ko pura idio, ko engka carema massu de narusak jenne'na. Cuma bagusnya, afdalnya ijenneki memang. Lebih kaya, nasaba lebih yakin. Ko purani di alasanna, purani ijenneki paccappureng, nappa dio sudah apa-apa. Napake moto tuli sudah apa-apa. Ghufranaka ya Allah, wa ilaikal masir. Jadi, engka makkeda ibolo-boloki aja laleng bolona. Tapi isampe aja na ibolo apa. Jadi, ibolo maki paling. Jadi, iyana riwayat, pas nappa ibolo aja na yase bolona. Ghufranaka ya Allah, wa ilaikal masir. Nappa ipatiti lao oju. Patiti lao oju berarti kananna monri ase. Nappa baca ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappa patiti lao atau berarti kan kirinna lao yase. Jadi baca si ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa tak dicondongkan diri kompak, maladde ni patiti. Nappa ere wae dibolona bagian kubunna. Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iyana biasa jolo sulapa. Nah, ya. Biasa jarang tau pake, tapi barakahna itu insya Allah, de nakessai pacara kubur, tapi dia dipake. Jadi, biasa kalau usaha jarang mau. Jadi kadang-kadang itu jarang ya. Itulah ada di kitabnya Syekh. Memang ulama-ulama hikmah itu pakai. Sedangkan namu ini, namu ini pakai itu betul dia. Pakai itu dia sudah apa? Ini tenang ada tahu yang baca dia. Dia terus. Tapi sebaliknya tuh otomatis, sebaliknya, sebaliknya dipakai. Jadi ya, bukan tahu pakai itu malu pulang. Dia nomor dua mana, dia nomor apa? Tapi tak lama nih, Pak. Iya, itu tobat-tobat atau bulan itu. Iya. Jadi gitu. Kemudian, cemena, dio. Isunnaka toki majjenne narekko to melo matinro. Magi, nasaba iya to matinro itu sitongenna to mate. Aja kamma matinro ki na to matteru to mate, itu kanjana. Nasaba iya nengka mujenne, nate makkeda, nabicara, "Ustaz, puasa ko matinro, te rusak jenne." Cocok ni. Rusak jenne, jenne na to matinro, gangka iya beseddi. Kan begitu. Iya pernah rusak, beseddi. Iya ko matinro, iya na rusak. Beseddi lima, kenapa rusak? Jadi matteru kayak mate. Matinro matteru kayak istilahnya. Itu. Makanya itu apa yang bagus itu karena iya tentu pada itu. Utamanya meninggal dipakai tidur, aja lagi tak apa nih saya bola. Jadi makkunrai ko masessaki, na baju biasa dipakai, pakai matinro, baju dia pakai matinro aja tak apa nih ko tarakki sedih. Biasa dokter tahu pak, makkeda mapeddi arona na mate. Toh, biasa makkeda de na malasa, mapeddi bang arona. Jangan sedih, boleh dio, jangan sedih mapeddi arona. Sebenarnya itu adalah jin pembawa penyakit yang tinggal di dalam pakaian. Iyanatu bahayana pake matinro baju jukure mabbenni saliweng bola. Makanya ko masessaki aja tapabbenni sessaki saliweng. Iyana melo mangari itu pertama. Tapi mega to tu makkunrai ni gampang. Karena tidak tahan. Itu larangannya. Tidak boleh. Itu apa yang kita jolo makkedani, aja na mangari di pangulu sessa. Apa gitu? Aja na mangari di mana nasaba iya ko mangari itu onronna jinni massu. Itu apa yang dia wedding itu ada nak maccule ko mangari. Iya na melo na laku sesse suro ni menda. Magi nasaba okko itu na maderri nassu kalimpau. Istilahnya saya kalimpau. Nah, itu sebenarnya jin memang itu. Pasukannya ini, itu pasukannya ifrit itu kalimpau. Dia nanti bisa menyembunyikan anak. Nasukun anak itu. Jadi, makanya itu apa ya? Dia anak maccule, dia maccule kemarin. Ya, koma ya. Kemudian, isunnaka tokki majjenne narekko to pura manre anu itunu langsung. Tunu bale, tunu barelle, tunu langsung to. Ah, isunnakaki majjenne. Engkani tau panrita, termasuk ita Abu Hanifah, makkeda ko pura manre daging unta tauwe, baca majjenne Abu Hanifah. Iya sesa aja. Imam Syafi'i tidak ada hukumnya. Magi nasaba engka nengka Nabitta pura manre daging unta ko masigi sibasa awae. Natakko makkeda Nabitta, semua yang sudah makan daging, sininna pura manre unta lawan ko majjenne. Tapi magi ternyata ya Engka tu disseng mata Syafi'i makkeda, oh, iyana kissa nassabari naisuro manre daging unta. Aksa isuro manre. Mattengngangngi manre daging unta, engka sahabat lettu. Oke, sigi manre. Nateppa engka sahabat lettu, iyaro sahabat lettu, de' nissengngi makkeda niga. Sehingga tajiri-jiri maneng sahabat, makkeda niga ro. Makanya Nabi setelah selesai makan daging unta, melo tama issai, makanya Nabi kita sininna pura manre daging unta, lao maneng ko majjenne. Apa iya ko masih majjenne, salah siji itu matanraki ka iya na betul. Jadi carana Nabitta supaya de'na nabba iya ro gagaero, nasaba itu kan missengngi, makkeda sininna pura manre daging unta, lao maneng majjenne. Tapi Nabitta de'na lao majjenne, na pura manre. Nah, iya ro, sehingga pura manre majjenne, termasuk na tau pura betul lao majjenne. Tapi iyana carana Nabitta sampokki sirina sahabat, lettu iya sewe, de'gaga tau panrita missengngi makkeda niga. Iyo, kuwi niga tau lettu, terpelala mata iko niga tau. Jadi itu caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Saya kan ada yang mata de', itu mana lagi unta, de', ada usaha, de', jadi ko anu itu langsung disunahkan. Sebab mangke dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira, jadi itu apa, bagaimana di siokoro masuk ke api, kemudian masuk ke pembakaran, itu mestinya kita perlu untuk lebih hati-hati. Makkiro. Jadi, itu ampai makanya kalau itunu aja deh. Jadi, itu monro kaidah kita ko penjelasan ko kita. Kemudian, meloki mati dua tahun. Suruhki mati. Supaya de' naganggu ki jin. Maki je. Sininna ijamae narekko ciaki naganggu jing, ajjenneki. Okko meni kuncinna. Yeko meki lega jing ko watakkalewe supaya malaeka passellena, pendampingta adalah, khadam kita adalah malaikat. Ajjenneki, iyanatu ampai tau engkae jennena terpelihara memang. Nasaba malaeka jagai. Itu pun, iyanatu ampai, to melo lo pesantren, meloki lo mattutu paddissengeng. Meloki matinro supaya malaeka monro ko matteru. Apa iya ko mega jenne, kutu beno ro ko malaeka. Kan makkiro. Jadi, itu sampai makanya nengka tau mate, nengka mo jenne, na mate, to mati sahid, nasaba memang malaikat yang mendoakan. Makin sih, Pak. Namo tu meloki manre to majjenne to. Sikajang meloki mattopa ajjenneki. Jadi, urang-urang pero makkeda, "Iya tu kamu jenne na to mattopa, iya tu kaluku laga ko takkale de nampa tu massikkiri tu kan kahenjo." Meloki mattappa udu ajjenneki. Itu. Jadi, makkero. Iyanatu ampai lagi dalam, Bilal bin Rabah, papana Nabitta. Apa iya Bilal, papana Nabitta baru istilahnya atam. Tapi maraja di sana. Apa iya tu Bilal, umpami 4 kilo nalo sana. 4 kilo, tadi ada ini. 4 kilo. Jadi, manara ini lagi. Pakai jorok ya Bilal, tapi aja tadi makhluk, aja sana tadi. Iyaro riolo wettunna Nabitta padang pasir. De'gaga kaju mana. Pada mi iko to galungnge gora. Namo aga 3 kilo naka itu tahu itu. Makkulepa iyaro bilang. Nappa ni maccekke memang to, beto maccekke mo konro manre nappa pa. Dua tu kabbana Nabitta, katoci biasa ni waktu. Tau dulu tau sih. Tau buta, disuruh pi na bang. Jadi kopi, he, banyak lo tinggi. Tau buta, tena apa, ko de disuruh. Tu memang tu masa nero. Jadi tu subuhi, ko ramalangi, Bilal yolo. Makanya tu nak kita ko bangi Bilal, wani mau manre, pada itu na subuh. Ini insan, gitu. Jadi, aja wani mau manre. Jadi ko Ummi Maktum, bang, misalnya, apa tahu subuh itu. Jadi, ya, Ummi Maktum itu suruh dia, dia nama nangka, Ummi Maktum, bang. Bang Ummi Maktum, natappangka sahabat, makkedde, apa, purai bang, narusak jennena. Masuk majjenne. Nita di pura mani massempajang sunna tadi, degaga tama, makkeda sahabat ini dokka. Tappa makkeda Nabitta jolo-jolo. Niga bangunna? Makkeda Ummi Maktum nasa, aleni nalena, Pak. Jamaah. Iyana jadi, iyatu ampai sunnah hukumna tau bangnge alena kang. Bahkan tu tau pa, jadi tentu ika, ya ko paling melo. Itu, jadi itu tu nangka. Jadi makanya, kecuali narekko alena bang, na alena memang jadi, aja na alena tasuro ka. De na marah, de. Makkedani Nabitta, aja na alena messangi laleng tama suruga. Itu, Pak, iko tona bang, iko tona kama, iko tona imang. Wala mana dia tu? Itu, jadi, makiro. Jadi, kecuali makkeda alena bang, tania to alena ni mancaji imang, usahakan ni alena selesaikan jamaah. Ini kita pak perpura jamaah. Itu. Jadi, tapi iya, ko alena ni mancaji imang, alena kita aja alena kama, sebab magai, namessang deceng. Iyatu ampai ko kata ulama, iyatu burang lokai, engka dulu iyatu mate wettunna idio, de na ciddi kita bawa. To? Makkada, "Pemali koko." De na wani ciddi kita bawa, mani sedang kata wettunna. De na, wah. Magi pale, iyatu ciddi kita bawa, ciddi mate apalang. Iya ko pura, apa tau bawa. Nasaba siapa yang melakukan aktivitas di situ pasti itu apa yang melakukan dulu, malai awo, napui-pui, napa napatoko tomate to, napelewanna, nyenan, mali awanna, supaya kemana jamaah tetap boleh. Mata na jari bawang na polo 2 meter nampa itongkoka, selesai. Magi nawanna mita-mita supaya orang semua bekerja. Nasaba iya ko fardu kifayah itu dua pahala. Iya ko fardu ain, sini. Biasanya fardu ain kewajiban pribadi, sempajang fardu, fardu ain. De itu jadi makkeda iya ko de dijama, leppa ide. Iya de ko jama, dan tak madosa. Itu ko fardu ain, iya ko fardu kifayah pasti kata jami. Namu de dijami. Ya, makanya cuma mengurus jenazah yang penting kan terjamin. Tapi kapan ada kagak jamin, si di kampung aku madosa. Nah, itu bahaya. Ya, makanya itu tau mengurus jenazah dua apalana, nomor siji, apalana lolongan nasaba alena murus itu mate. Yang kedua lolongan yang apalana nasaba napaleppa itu pole dosa. Nah, itu dua lipat tu apalana. Jadi, makitu ampai, namu tu tau mate makanya ko mega ule. Iya, mega ule, mega male, ko mega murus, akhir banyak yang memandikan. Kan ya, ko mega murus. Kemudian, itu banyak tamu itu. Nanti siapa? Jadi, dia itu kan mata. Oh iya, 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 ini juga betul sama kita acara umpama tu jadi baik di pasca. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah kasih mandi mayat, Iya. Sebenarnya itu hukumnya apakah bisa bicara kalau sementara kasih mandi mayat? Iya. Dan kedua, kalau sementara imam sembayangi mayat, itu gimana yang benar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah assalamualaikum seperti sunat biasa? Oh iya, betul, betul. Terima kasih. Iya. Pertama, silaunna kalau to melo mabbicara hak, istilahnya dalil hadis mutlak saya bilang yang kedua itu. Makkeda, narekko sempajang to mate, iya dibedakan sempajang to mate, sifatnya sempajang to mate, wabarakatuh, apa? Jadi, iya to massempajang to mate, iya beda salah ditambai wabarakatuh. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sempajang to mate. Tapi yang tadi sempajang to mate, assalamualaikum warahmatullahi. Iya. Jadi itu beda. Tapi iya tu Muhammadiyah tidak, napakai dua. Iya ko mabbere sellengi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ko lo kanan. Tapi ko lo kiri, makkeda assalamualaikum warahmatullahi. Muhammadiyah dan kitab tarjihnya. Tapi kalau penjelasan guru Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan beberapa ulama-ulama ahli hadis, memang Nabitta ko mabbere sellengi, iya mi napatterru wabarakatuh ko massempajang to mate. Iya ko massempajang biasa de. Itu dulu dapat memang. Jadi makanya assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, massempajang biasa, iya massempajang to mate, apa wabarakatuh. Ya. Kemudian, narekko to mate, berarti kita bicara, boleh bicara sebenarnya kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya, itu sitongenna ya, tania di waktu maddiota. De'na wedding mabbicara tau purae maddio. Bettuanna nabicarai kekuranganna, aibna tau mate. Jadi, mani nawedding. Cuma iya tomatoatta dulu makkala, nasaba makkeda aja parukka ko maddio to mate ko. Itu aja parukka, sehingga dari piso atau sehingga kita to maddio to mate to piso. Sibawa ota. Ota to, bayi, lato. Akal apa ya, no? Apa de nana nak? Iya, ko matto ko de nana, de nana, ini makanya. Apa itu? Boleh memberi isyarat. Wah, tidak ada pancing, iya, pancing. Begitu. Iya, tidak ada. Berarti nanti ada teman, iya. Lain bicara kekurangan atau Salah apa? Kan dia bertanya. Magai. Ya, ternyata yang kuat. Magai, ketika ada orang yang sudah mandikan jenazah, kemudian dia membicarakan aib jenazah, maka aja lalu musuh itu mati. Cukup itu saja. Allah Ta'ala yang disebut. Itu bahayanya. Pahala. Jadi itu apa ini? Pertama tuh, engka tu makkunrai tau de bisa tahu rahasia. Jadi sitongenna tu namo de tassumbang. Jadi itu nak Massumbang ya, tetap. Iya. Iya, iya, sih, nah. Ada Itu karena tidak digunakan. Ada yang rasanya palettu, semua tidak butuh. Jadi, iya, itu apa yang kita Itu sudah sampai. Jadi, itu sempurna. Makanya dari situlah fungsinya imam sama istri. Nasabari. Yang innamal a'malu binniyat. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Ini kecil sekali, nasaba magai. Niat itu nasabari berbeda sih dia. Iya, ko jama-jamang lino, sibawa jama-jamang akhirat, okko mi niat. Okko mi niat, Pak. Iya, ko engka tau salai bolana, engka nunni, pertama wajib, apa sih? Ini sebenarnya kehidupan. Tapi dari ko engka tau salai bolana, ini akan masalah bagaimana kita coba tidak ada salah, salah dulu. Ini wajib membantu keluarga, niatnya bawa nasabari nomor beda. Engka tau lo mangode nasaba sampai sepeda motor, maka dia pertama lo menang dia kerja di sepeda motor, maka itu kalau dia motor sudah motor. Tapi narekko engka tau jokka makkeda to melo lo massempajang, pertama wedding dalle napaturungang Puang Allah Ta'ala, maka wedding nolongi keluarga, engka to wedding ipake Puang Allah Ta'ala, maka orang Jadi kenroi monro, okko mi niat. Makanya si tomatoatta riolo, makkua bola, engka lego-legona. Iyanatu lego-lego sitongenna onrong tudang sebelum kita berangkat. Makanja. Poleki jokka, okko toki ro leppa tudang. Magai aja to matteru tama dalam bola. Istirahat sejenak, kemudian kita masuk ke dalam rumah sambil mengucapkan alhamdulillah. Tanpa kita mau ke bola, manggala sallam, supaya jin yang ikut itu tidak ada. Kemudian, idi mani nonro, iya ko masussa, ko mulai monro, tuli masussa mi tau, ko siap pangewa-ngewanna, baca ayat kursi, buku ayat kursi, maka orang akan tenang. Tapi narekko okko tu mulai maraja, pasti dulu dalle, siladda tu maka resu, maka dalle boleh, kurang di madrasah, maka baca doa tadi, maka akan dimudahkan rezeki. Jadi itu Pak Dong, ini kan kenapa? Kemudian, lewat kafe, makanya, itu anak, massempajang anak, maka orang tua itu, dia biasa. Itu, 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 Makkeda ma tau maupa iya tu tau mega anakna. Bukan main ko 10 anakna, nama massempajang loro 10 tau. Berarti orang tuanya dapat pahala syafaat sholat duhur itu 10 waktu. Makanya manusia yang paling sempurna itu sebenarnya Mega aku tau, Pak, mega aku mega anakna, Pak, de nulle muko to. Jadi iyaro naseng tau mega panre, makanya nangka murusu anrena na manu itu lagi, 10 anakna no, manre mana mau napa menre kuat. Jadi, napa itu, ya, apa itu, napa itu, jadi memang, Pak. Cuma kurang tawakal ni. Dan memang dalam agama itentukan dalle'na tauwe. De namate te narekko de dipassuku dalle'na Puang Allah Ta'ala. Makanya engka tau biasa, Pak, lagi impus siapa tahu itu. Kenapa? Karena makanan sudah cukup. Iya, iya. Nasaba lagi panre tama na dua pe mamati karena makanan sudah cukup. Ini lo tama impus itu benar. Namu pe ko batena dokter ini. Padahal normalnya mestinya masuk. Tapi mati. Genna. Jadi, iyo, komi tu natanre tau. Makanya komi Makanya aja tama sela. Itu apa yang kita itu biasa tau kalau makkeda. Kalau mana itu aja tale tak tahu ada terus boleh satu baik lagi. Iya, ko pole umrah, kan? Engka itu ilmu, iya, ro. Itu kan tanya, nabi itu tanya. Iya, dia itu lo dapat. Beda tuh, aku tuh, pokoknya mau ditaruh taruh berarti kudu pole satu baik lagi. Isanna pole umrah, ya, wah, mati. Makanya malaikat ada. Makanya, iya tu agamata, makkeda kau na engka bagian atau matoa itu. Itulah amal jariah. Makanya ku mate tau, yang mati itu adalah jiwa. Nafsu. Makanya makkedani itu kullu nafsin zaikatul maut. Setiap jiwa itu pasti mati. Yang mati itu jiwa, tapi engka de namate. Tidak. Wa nafakhtu fihi min ruh. Itu yang tidak mati. Makanya itu tahu, fa innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Orang yang meninggal itu, kita catatan amalnya tidak tertutup. Buku rekening amalannya dia tertutup. Yang tutup itu usia itu. Iya ro, catatan amalna atau linonro iya takkiring pahala itu. Nah, dia tertutup ya ro. Magi na tertutup. Dalam Al-Quran, innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Kama pi lino, nappa ileppi itu kita. Jadi selama sebelum kama lino, takkukka matteru itu. Iya natu naikiring Fatihah, ikiring baca Al-Quran seperti surah Yasin, kita doakan, sedekahkan. Iya manenna ro, nasaba mage, de nagenna amalakna napake taro ri Puang Allah Ta'ala. Tidak tu genna amalakna, kecuali pammasena Puang Allah Ta'ala. Walaupun Nabi Ibrahim engka nataroangengngi. Saba iyatu Nabi Ibrahim napau memang to. Eh Muhammad, yang penting dipakai. Makanya tu tau massempajangnge engka dalle'na. Yang penting nabaca kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Magai engka nataroangengngi Nabi Ibrahim. Sitengnga appalanna passidekkana nataroangengngi tau baca. Makanya disebut dengan salawat Ibrahimiyah. Berarti Nabi Ibrahim passidekkana Nabi Ibrahim pejje. Nasaba oro dena ro na, memang Nabi mengatakan, itu gaga tau dena. Saya sampaikan salah satu amaliyah yang paling bagus itu sunat. Itu sebenarnya mulai ya, mandala kemarin nih ya. Tapi dari kemarin Kemudian setelah dia Tapi iya tu, orang pura sujud, pura teja, maka supaya maka sama masa sekali nanti maka dia kasih, maka kasih. Iya tu apa yang mau tapi makanya kau itu murah, kau itu murah, murah, murah. Dan yang ketiga, tidak ada lagi. Mati, nasaba bettuanna de toni lo bola, itu pura bola. Narekko macari itu, iyana tu apa makkeda, iya engka Kemudian, iyaro ampai, Pak, itu ampai tau mati di situ. Kita selalu kirimkan doa. Kirimkan doa. Misalnya pulang ke rumah, itu tu tau nasaba. Itu jaro pakai hebat. Apa sininna bettuanganna Fatihah, degaga mala. Alhamdulillah, rabbil alamin. Sininna pappuji, Rahman, sininna alam. Ar-Rahman, Ar-Rahim, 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 Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalang, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, tania lalenna tau mubaca Al-Qur'an. Amin, tatarima. Nah, de'ro gaga bettuanganna makko tau mate. Tania appalang, tania bettuanganna Korangnge melo laikiri lako tau mate. Apa iyaro bettuanganna Korangnge tau tuwe, itu ampai makkeda hudan, petunjuk untuk tau mate, appalanna, tania bettuanganna. Paham? Jadi ciddi huruf, 10 appalanna, iyanaro melo yakkiringeng. Iya bettuanna. Iya di tau tuwe tapakeni bettuanna Korangnge. Iyaro tau matewe appalanna, tau tuwe juga mendapatkan pahala. Makanya tu ampe ku yang ngajiangan tau matewe, pahalanya yang sampai untuk orang hidup, dia bisa menjadikan petunjuk sekaligus mendapatkan pahalanya. Maka itu. Tidak betul tau di bettuanna menerima pahala. Dan lupai dia appalanna. Makanya sahabat itu tidak Itu apa ya, Quran? Namun dia diri sahabat Tuhan, nabi baca, dapat appalanna, nasaba dibaca di mulutna, pemalolongan. Cuma marejjini yala patinju, narekko dia diri sahabat Tuhan. Makira, cuma itu kata baca Fatihah, na dia diri sahabat Tuhan. Angkat appalanna lolo. Marejjini disambung atinna kehusuan dalam sholat, narekko de nissenni bettuanna. Makkoniro, nasaba iyaro ku irissenni bettuanna, nabantuki, nabantuki, padahal tania tiro mancaji pokok. Namo de nissenni te bettuanna, ku makanja'mi assisumpungenna lao ri Puangnge, makanja mato. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, alhamdulillah, alena almarhumah, untuk malam hari ini, karena ini sudah 100 hari. Kita kembali melanjutkan kajian kita, makkadaka ona toli nabutuhkan iyatu paddoangengnge, pakkiringeng paddoangengnge. Jadi, untuk pembahasan kali ini, narekko puraki massempajang, tausahakangngi taillau doangengngi. Iya ko meloki matinro, tausahakangngi takiringengngi Fatihah. Jadi, pura toni ubahas tentang itu ampai sitongenna Nabi, nasuro pribadi suratul Fatihah, teppana rekko to melo matinro. Belum ya. Akkasi aga ditabaca. Jadi, agak sitongenna pakkasiwiang. Tapaggenna ya keppa. Makanya Nabi, siapa yang membaca suratul Fatihah, nigi-nigi terbaca Fatihah, keppa, ibadah 100 dirham. Apa iya ko nawajikangngi jenne, yang pertama adalah manessa sempajang. Biasanya itu passidekka. Jadi, semua sholat. Di sini sempajangnge, syarat itu jenne untuk melaksanakan sempajang, semua sholat. Engka lalo passidekka dega modala. Kecuali engka ceddi pendapat, narekko sempajang to mate. Engka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro sempajang to mate untuk majjenne sunnah. Paling magampang. Tania wajib. Passidekka. Tapi mega di Bapak e, engka kama carana tama ko kampotta. Kemudian acara melo sempajang to mate, jadi itu sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Tapi dia tu kagak kumai kapang. Alasan yang perlu disampaikan, iya Abu Hanifah, de metto nakkeda sholatul janazah. Idi wija-wijanna alena almarhumah, tausahakan, itu sumbangan makanja ladde berbentuk amal jariah. Iga yaseng sumbangan berbentuk amal jariah? Sigi masigi nabangun tauwe, yang kedua madrasah. Makkeda magai, makkeda. Iya, Nabi nalampe makkeda, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi to bangun masjid, namo padami rajanna ibangun istana. Magi buka istana, padahal Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal, sepakat makkeda de, iya, apalagi 10 tu appalanna tau majjenne jamaah. Jadi, appalanna pabbangi ya to. Appalanna mana? Tapi jadi kurang appalanna. Nah, siaga ikanna kumpulan. Macam mana ini? Beda ada tempat. Itu kan. Itu kan. Nah, iya, sempajang mati. Alena nasaba jadi pahalanya besar. Itu sholat. Kemudian di dalam itu kan ada dua jenazah, di dalam itu sholat jenazah. Dua lalang, iya, alasan sehingga, makkedai wajib. Majjenne tau, jadi aja mo tamasela mo ke pendapat. Magai, Pak, salama nola tau iya tu. Namun dia tau iya tetap malolong. Mati kalau mau untuk palawa. Tetap malolong. Tapi aku tau, Pak, cia. Udah namelo. Itu juga liwat cai. Malaysia, aja nang polai. Dia paham. Dia tu kan salah iman. Jadi dia malu. Belum tentu kita dapatkan pahalanya. Tapi iya tu dalam salama nola tau itu tidak akan pernah habis. Padahal iya, iya, mata iya tau. Sininna. Appalanna tau mattaksiah yo, walaupun dia didapatkan oleh orang yang mendapatkan sempajang sunat di masjid. Tau mupalada ya, Pak. Iya tu ampai, de tu gaga pahala, pahala. Iya ko umuru, iya nasi. Makanya mega appalanna sempajatta. Iya na tamate, kajeng. Engka ketambahan apa? Tidak, itu cuma sunnah. Iya ko loki makkai na pura tajama haji salah satu yang appalanna makkoni. Tapi iya pasti dakka. Kama ki dino nappa wedding leppang. Makanya iya umurutta paling matanre 70 taung. Engka tau daki 100 taung umurutta. Iya, pertanyaan ini cukup, pemulana cukup. Aja makkeda ni korangnge, la yamassuhu, aja gessai. Iya, ko 70 taung umurutta, paling-paling setaung massempajang. Keadaan suci. Iya tonaro sempajangnge ko melo iri itu. Dia banyak kenapa? Iya, ko to mate na tidak mungkin ada tambahan. Dia na cocok makkeda mate ya, ko sempajang na dia na gaga. Makanya passidakka dia na paja lari. Itulah yang selalu kita dapatkan. Makanya bikin engka lalenna tau mate rewa, iparewakan nyawana, na rewa ko polino cidi bani na tiga, ini rewa massidakka waramparanna. Magi, Pak, de nakkeda meloka rewa massempajang, de nakkeda meloka lao umrah, padahal itu apa melo lao umrah. De nakkeda meloka lao haji, aga pale mau mensedekahkan hartanya. Magai, nasaba nisseng, makkeda iya passidakka de nakkeda leppang appalanna. Mappasiterru-terru gauta kita. Itu tau mapahang itu, Pak. Itu ampai sidekka itu aqimus shalah wa atuz zakat. Beberapa ayat itu selalu bergandengan. Dengerangi sidekka. Magi, nasaba itu pokoknya itu metta tu. Apa nih? Makanya upasangi aja teman saya. Apa iya je suka, Pak, dua rupa metto. Engka tau sogi waramparang, engka tau sogi pappenedding. Salah. Engka tau mega gaganna, tapi macipi pappeneddinna, masih kita. Iya, apa makkeda maka tau melo ya, namu di. Engka tau macipi pappeneddinna, de metto, de engka tau macipi, tempo tu nengana, engka tau nengana, maka lo galunna. Magi na tali maraja, bisa na timbang, tau masekke, iya tu nasaba atinna macipi. Tania waramparanna pura, atinna metto macipi. Naiya ko ati macipi, de gaga, de gaga. Karena itu dihukumi. Iyanatu ampai Nabitta napagguruangeng, engka tu pabburana atinna sogi, ega. Surah Al-Waqiah. Iya, engka tau tuli macipi pappeneddinna, suro baca surat Waqiah. Masagena tu pappeneddinna. Iya tu pabburana, Pak, lasatu itu. Macipi pappeneddinna itu. Lihat itu tau kasiasi. Lihat itu tau perri. Sila. Iya ko tau kasiasi, melo manre na degaga. Itu kan penra to. Makkeda kananre sini, kananre ko baca. Oh, berarti sogi mana mo? Hukumnya. Iya, nasengnge Nabitta sogi, makkeda kananre sini, engka to nanre ko baja, engka na bola yang maccino, kemudian engka to na bainena. Engka tau engka na bola, engka na bolana, dan na to anrena tapi de na baine, tanya tau sogi. De na madosa, tapi ko napigau biasanya matro. Kenapa? Iyanatu naseng Nabitta tau sogi tu. Makanya itu tepa dua, makkeda onna engka tau kasiasi. Selain tau kasiasi tu, itu menariknya madareke tau perri mani tau kasiasi. Biasa tau kasiasi melo manre na degaga. Biasa tau perri engka motoro'na melo. Tau perri ni. Engka tau perri, tau perri. Iyanatu tuli makkua surat kata mampu. Nasaba sunnah, kantor, biasa, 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 tau perri mana gitu. Ini tau kasiasi. Jadi aja takkarmaja nang kama bulawa, tadi membantu baca, cocok tau perri memang ni. Tapi aku tau masuk, apa lagi? Lasaki itu ya tu. Lasaki itu. Lasaki. Makanya, iya biasanya sukku pappenedding, pabburana na, pabburana. Jadi, iya ko de nulle, Mas, de nulle pakengka iya biasanya sukku, iya tabaca. Nasaba ternyata iya surah e narubah. Narubah pappeneddingnge mancaji genna. Biasa ka napoda gurutta. Makkeda iya ko melo ko makka bendahara masigi, aja na iya mega waramparanna muala. Jadi aja na tau mega waramparanna muala narekko melo ko makka bendahara. Kega pale tau masagenae pappenedding. Ero, tau masagenae. Iya tellu pasenna gurutta ko masigi melo ipakedo are di sikola. Wakkatani massa. Nomoro siddina, de to tu na tau matanre galarna, megai galarna, ko melo dialam, bagus masigi. Ega, yang penting tau malempu. Namo de gaga galarna, tau malempu. Mega tu tau malampe galarna, tapi matanre tau malempu. Nasaba itu akan berikan nikmat yang Allah. Yang kedua, iyanaro na napau, makkeda iya ko masigi na, aja na iya tau sugi muala. Sappa tau masigi na pakai. Itu tu mabbantu, iya tu tau mega ya kan. Dari bawah. Siruntu si maddareke si, siruntu si maddareke si, padahal itu nani ilo gaganna. Tapi maddareke memang ya, Pak, itu tau. Kemudian yang ketiga, makanya iya tu ko masigi, sekolahnya, mata tahu. Hitungan aja mau telinga mana, kau kena kau kalau pandai tu kejadian. Masih ini kita, ya, makanya segala sesuatu narekko yurusi agama, Pak. Hadis ini dikatakan jin akan Kemudian, menutup kepala alena almarhumah, makkedaka ona tasumbang, yang kedua itu lolong, yang ketiga, yang ketu tau biasa, makkeda iya tau biasa siatta tu, sampai perbaiki hubungan dengan istilahnya mewarisi sifat lupa. Makkeda sappai tau di wettunna tuo, kemudian perbaiki silaturahmi. Itu kaidah sederhana. Kemudian yang keempat, kemudian jangan termasuk buang hajat, itu nani suro Nabi, ada kekurangan apa jangan berdusta. Namukko mi bolana Nabitta, kenapa dia disuruh ke bola? Karena angkat tole hitam di muka, tidak mau hilang. Dia Nabi tadi, itu dia jerawat, tapi mabolo makkutu. Itu ketika maduda, ketika buang hajat. Masalah ini, terutama ini, jadi memang itu itu beberapa jam 12 malam, itu di malam. Nanti pulang menjelang subuh. Terutama dia penyakit. Allahumma inni a'udzubika min selfie. Ada doa. Allahumma inni a'udzubika min foto, deni lau dong. Minal khubusi wal khaba'ith. Magi na wenni Jumat, Pak. Makkeda Nabi, setiap malam Jumat, ruhnya orang muslim yang meninggal itu dikembalikan ke kubur. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'ith. Makanya ya ko meki siruntu, istilahnya siruntu, de nakkeda tau sipabbicara. Makkeda iya ko meloki laowi massiara, nengka ruhna ko tu kuburu'e, datang pada pengajian. Jadi itu, tapi iya ko deka, minta perlindungan saja. Tapi iya ko meki rasa katongan biasanya siara makam itu di malam Jumat. Saya beberapa kali lakukan. Tapi di makam para wali. Di Sidrap itu, guru Sayyid Karamat. Jadi, dengan Sayyid Karamat, salah satu habaib dari Yaman. Itu naparokok kali itu. Istilahnya mappaditau mani, mulai ya, mulai rokok, tapi makkunrai ini pakai ibu amu na dega tau menre. Cuma kekurangan. Mau jaro kaluku no, dan itu puluhan orang. Nala ibu ana tau, kenapa nasuruh tema. Itu di Karamat, betul, na itu apa ini, Kapas bilang kohi, menurut kohi mai sibaca makkeda, iya ko idi lakkoi, itu biasa sama-sama perlawanan ini, Cina, mancani mati, lupa, sani, goyang-goyang, nah, itu sebenarnya. Makanya maju-maju, itu sebenarnya berarti. Tapi yang ingin lakukan mati. Iyamitu nasala ko makkedaki, "Oh, Puang anu, passalama'ka." Makanya, baca itu, "Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah." Supaya itulah yang tawassul, itu yang tidak boleh. Itu yang musyrik. Iya ko tawassul, laoki bacangi Fatihah, pura kiringeng Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, illau doangengngi, nappa illau doang ko Puang Allah Ta'ala. Tidak usah pakai orang meninggal, langsung kepada Allah. Eh, Puang, talenga kasi barakka. Talesi barakka anak-anak, ada barakka. Berkah kewalian. Kadang-kadang dalilnya engka, asussa tabaca, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Itu dalilnya. Lalenna tau malengngi nikmat, naiya tau panrita, Pak, yaleng nikmat karama, yaleng nikmat kawalian, iyanaro illau pakkui anakku mate ko. Itu yang diminta. Iya aja kalau bawa siarai ko tau panrita, buru iman na makanjala da kada iya na biasa iman ikhlas lah. Illau dibarakka. Itu malah tak talenga kasi anak tu, anak kita pakai sifat apa pada sifat. Itu yang namanya tawassul. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim. Itu, jadi insya Allah. Itu karamahnya itu luar biasa. Jadi, Pak, bahkan itu peganna karamahna guru kita itu, iya tu napake tauwe. Engka mengoko siwa, Pak, nang miccu, berubah wae na baru macella wae mapejje. Berubah macam-macam. Nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah. Namiccui bang. Iya ko kappala lawi maccarama guru ta ku Manado, naleppo jukawa kappala nasaba tama wae sarubanna mi nalumu na dimpareng kampung leppa wae de nasaba. Lettu inalai sarubanna de namalumu. Passu ina de to gaga tappangala nacappu. Lettunna ilemma guru ta tu, Ki Haji Fathuddin Sukar almarhum almaghfurlah. Tapi itu yang passu inangka masukkan leppa di jolo, nampa kecappa, tappa gaga iya, itu guru ta, wettunna mi wampeanang ta, wettunna upalenna de mettuni gaga. Tadde tu sa. Kurang kenapa ko manguju biar wali. Iya ko makkumui, ayah aja pada ulang. Wali itu tidak mati di sisi Allah. Yo, ko makanya, iyo kan. Makanya bukan termasuk golongan mangkoso. Malah, iyo, tetapi sekolah napa kilo kuburu tabacangi Fatihah, napa kilo dono. Tapi kalau itu benar, bukan. Paling ibarat apa nih, Bu? Tapi dia mendengar bukan. Aga bedana itu kalau bola kita pun katau menre bola baru, atau menre bola na makanja itu to melodo. Puang, itu kan kasih dalil pada kajian mati. Pada-pada. Jadi ko Mandi to baru, teh, nang kalau mambaca doa, mau kalau sudah, maka doa mudah-mudahan kasih kata to kumatu, maka kanja. Pada-pada ya. Itu namanya bertawassul. Namanya sholat sunnah musafir. Cuma kadang yang kata maka ada musyrik, karena kurang paham. Ya, sunnah adalah istilahnya. Ini anda usalli sholat sunnatul musafir. Saya kemarin beli satu kitab, itu kurang lebih 4 juta. Ini no, atau hadis, kurang lebih 600 ribu hadis Nabi di dalam. Mega tu lima kali kada, saya sekalian beli satu kitab. Ayat Kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah. Di situ saya pernah hatamkan itu kitab dua kali bolak-balik. Cuma nanti rami tahu, Pak, itu, Pak. Tau bodo iya tu makkunrai. Tapi malakka pa bodo iya tu minreng iya parewa. Rakaat pertama, alam nasrah dan alam tara kaifa di rakaat kedua. Kemudian, iya alena almarhumah makkeda taunna usahakangngi, sebelum matinro kita tiri Fatihah, tasiarai di kuburu, bisa disiram. Kuburu. Tolong masyarakat kubur, makanya kata Rasulullah menyiram kuburan anaknya yang bernama Imran. Engkana aroanena Nabitta mate, bolo. Dia mengkasih air ke Makkeda nabolo maneng ga Nabitta kuburuna tauwe. De, kuburuna iyana. Dasarna. Wedding ga to mabbolo kuburu, wedding. Nasaba iya nengka aga-aga pura najama Nabitta namo cicemmi, to nengka natteani monrinna berarti sunna salamanya. Kecuali pura natte, makanya sujud. Itu sunnah. Kenapa? Nasaba biasa de najamai Nabitta. Biasa to najama. Tapi marepa i najamai de, maka sunnah hukumnya. Apa kene toli napannennungengi Nabitta, jadi wajib. Jato sita salah paham. Makanya na sujud tilawah tau. Padahal imamnya masalah di ko de gaga itu imam mapalaeng. Nasaba ku de niga mapalae anu, de na mettama. Aja na iya ku de ga mapalae aja na. Aja na, nasaba iyaro sujud tilawah sebenarnya itu disunnahkan. Tapi manakala de natapala, aja tapassakan. Makanya gurutta biasa mancaji imam subuh Jumat de na sujud tilawah. Makanya itu mancaji na sujud tilawah, gurutta tuli sujud tilawah ki. Bisa na pura mabbere selleng, makkeda, tallupai ko makkeda subuh Jumat, nasaba de ha. Ingerrasa. Nasaba de ta sujud tilawah, nasaba siaga narekko nangka ita wajib, nasabari de na nassempajang subuh, tapi de kemapala. Itu bahayana. Pamega to tu tau narekko tuli najamani te nasani wajib. Padahal de na marubah kedudukanna tapi sunnah. Begitu. Itu ampai Imam Syafi'i, kunnu ko subui. Magai, nasaba pura najama Nabitta, na de to nengka nattengi. Makkuami tu. Mega apa tu tau de nalo massempajang subuh, pa de nakunnu imangnge. Ah, laoki ha, sunnah mi tu kunnu. Makkuami tu. Itu mappagewang, de kata lolongan. Itu agama ya, Pak, magampang. Cuma kadangkala engka tau iya de najamai napasala. Wah, itu mawatang. Iya mi najamai naseng cocok mappagewang memang. Ini yang banyak, yang de napada pendapatna naseng bid'ah. Iyaro bid'ah tappa naraka cappa. Saya memang yakin bahwa kene pakai musibah pasti. Ya, kene rewa kilo hukumna agamata. Makkeda matu wajib atau sunnah atau makruh atau mubah atau haram. Makkeda sunnah de' dijama matu. Itu ampai ko tottama masigi na iya. Itu pada dulu makkeda dia apa sunnahnya mendahulukan. Masuk boleh masigi teppa dia atau pada dulu makkeda dia nasaba sunnahnya mendahulukan. Sampai-sampai meki matinro, de' ta iya, maka tu iya, apa sunnahnya berwudu sebelum tidur. Meki dio, meki cemme, ajenne ki jolo, nappa dio, apa sunnah, ya ko de' ta jenne ta dio, makruh hukumnya. Majenne ki dalam WC, makruh, karena sunnahnya tidak berwudu di dalam WC. Makanya, dia bid'ah, makruh, biasanya makruh, de' gaga dosana, rogi ni. Paham ya? De' gaga dosana, rogi ni. Jadi, sebab memang mengejar waktu. Jadi, ini yang penting. Jadi, iya ko itarekka talo itu agama, Pak, malomo. Kemudian, sitongenna je iyaro tauwe, Pak, idi na tau tuwe. Tapassadia memangi aleta sebelum naolli ki Puang Allah. Usahakan nengka amala'ta wedding yakkatenni massa. Apa iya makkokko apa amala'e pede launi, tapi de' marejjing iya seddi ikhlas. Megani sumbangan engkana gambara taunna. Megani sumbangan engkana gambara partainya. Iya mina sumbang ko melo pemilihan. Iya mina timbung di dalam majelis pemilihan. Jadi, seakan-akan iyaro agaga, iya pa nia bere narekko kebutuhan lino. Sappaki gare pakkasiwiang Puang Allah Ta'ala to ngajakka. Iyanatu ampai engka tu termasuk sempajang sunna masallo lebbi ko mulai kiamat. Termasuk sempajang sunna nasaba de' gaga tau. Iya ko Yang penting pole wedding mopa. Iyo, pokoknya jadi di mana pokoknya sifat dua manis Allah Ta'ala. Makanya itu apa sempajang penting luar biasa karena de' gaga. Itu nakkeda gurutta, iya ko engka tau makanja sempajang sunna, itu makanja sempajang sunna. Coba-coba, illau bolata sempajang sunna. Maliwasa di metode makan. Ini ada jam. Padahal sunnah itu luar biasa. Nabitta makkeda, patanrakang sempajang sunna monrinna issae, pada narekko massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Patanrakang itu berarti anu wajib itu tau massempajang itu patanrakang itu monrinna issae. Ini tapaham, patanrakang itu beda salah. Tapi kalau sempajang sunna maka jalan, sempajang sunna, pura masuk, tajami. Pakkuna alam nasrah. Beda kan naik pendi, musibah pendi. Jadi makanya itu pada itu kok engka. Sempajang sunna subuh. Alam nasrah rakaat pertama, alam tara kaifa rakaat kedua, yang kedua, apalagi. Makanya gurutta iya piso mata. Iya tosi narekko alam nasrah rakaat pertama, li'ilafi Quraisyin rakaat kedua, de' tosi gaga tau maja sifat. Engka tau maja. Ya begitu. Jadi memang ulama kita itu hati-hati. Iya tosi narekko melo maksudnya pada rajanna lima, lau pada rajanna lima, tabaca Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad ketellu rakaat kedua. Kecuali biasa. Nabitta pada maksudnya lau pada rajanna lima. Jadi ini yang kita jam. Kemudian saya kembali, jadi ya, kemudian malam ini rakaat pertama alam nasrah, nappa tabaca rakaat kedua, tabaca alam tara kaifa, li'ilafi Quraisyin, apalagi terhindar dari yang jahat, kemudian bersedekah emas seperti itu. Kalau lenga tellu ini biasa beli sholat sunnah. Jadi, pas jadi pada apalagi alam nasrah, alam tara kaifa, alam nasrah, kemudian Qul ya ayyuhal kafirun. Cuma gabung berarti rakaat pertama sesudah Fatihah, tabacani alam nasrah, sampai Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat pertama ero. Rakaat kedua, tabaca alam tara kaifa, nampa alam mana? Nah, pakai motor boleh sebab apa? Ghufranaka ya Allah. Apa iya tu sempajangnge engka maneng tu? Sempajangnge je tala. Pokokna meki no galungnge sempajangnge. Iyana riaseng sempajang sunna hajat. Meki mappano bine, meki maggugu, assempajang sunnaki, millau doang, okki lalenna sujud e millau doangngi. Tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, aja mo naleppakengngi lillah. Atau ati naipake. Makkeda, "E Puang, mamminasaka ade untuk sappa dalle halala, meloka maggugu, tapassalamakengnga." Makkuami. Maka gampang aja mo tabbicara. Aja, to atina. Apa iya tu ko engka gaga melo ijama na to massempajang, sempajang sunna. Aja asenna. Narekko bingungi, egai pada yolo atau bingungi, baja gaji, tanggala sikopi ga, tanggala sikopi ga, sempajang sunna istihara asenna. Memilih mana yang terbaik. Iya ko melo ijokka tauwe sempajang sunna musafir asenna. Iya ko malemmai teppe'e sempajang sunna mutlak asenna. Uppanna, uppanna ni jama, wedding 100 rakanna. Iya nengka tau malemma-lemma teppe'na, elo majjenne, loki majjenne, nappa massempajang sunna. Niatna usolli sholati sunnatil mutlak rakaataini. Iya sempajang sunna mattamba teppe', malemma-lemmai teppe'e. Begitu itu dia sudah paham. Iya, gitu. Jadi itu apa, okki sempajangi aja na pura, apa massempajang nappa ki millau doang. Okki lala sempajangi, iya ko tabaca, iyyaka na'budu, idi mupa musompa, wa iyyaka nasta'in, idi to mupa onroi millau tulung. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, sitengnga untukku, sitengnga untuk umatku, dan umatku apa yang dia minta. Hambaku, hambaku apa yang dia minta. Jadi, aga me pillau, pillauni, attokanni, ati ko pillaui, apa wajib. Makkeda wae mappitanga apa dia tu massempajang, pas wajib ini tu dijama. Makanya itu datang ke sunna. Apa tabaca Rabbana atina fid dunya hasanah. Leppanni ko nadapi fid dunya hasanah, pillauni koro napassalama itu Allah Ta'ala ko lino iya gaga. Kemudian tabaca wa fil akhirati hasanah, napassalama tu okko suri monri ko mati ko azabannar. Aja tapalissai ko api neraka iya. Apa ya bismillah ni tatanang ni biasa paddoang. Ini kan gampang iya tu. Iya ko demo patissa kita leni tena doang ni. Pada kasus. Makko ami. Makkeda we marejji ni sa, iya, iya, ni mati. Ulu memang dengar, apa dengar, ada namanya lo makanja, ya, terima kasih. Pak, iya, pun imam macam apa sih, apa dengar, apa zamanna memang. Ini nggak makanya pun imam itu. Iya, nasu. Barangkali. Nawakkeleki mi, makkeda wedding ga? Wedding, Nabitta lagi titip doa kepada Abu Bakar waktu itu melaksanakan ibadah. Merasa Nabitta kurang ada pada Nabitta, nah, Nabitta illau doang Umar, illau doang Abu Bakar, mana Nabitta nasuruh sahabat illau doang, berarti menitip doa itu. Udah, ini nama dia, ini bagi tangan Nabi illau doang, tapi mana tersuruh. Cuma makanya itu, megang illau doang. Apa, atau tu dan rupa paddoangeng. Makanya tomatoatta riolo, iya namelo no galungnge mabbaca doang. Melo mampo bine mabbaca doang, mappallisa. Magai nasaba iya ko nanre Pu Imam 40 esso na 40 wenni na de nacappu ko wattanna. Dari situlah didoakan oleh malaikat. Mancaji barakka iya, mancaji pattolak bala biasa. Karena iya tu paddoangeng na pappoko, iya tu anrewe, pa iya tu paddoangeng na cincin illau, dalle kita ri. Pura mappangewa sibawa bainena nappa lo mabbaca doang, de nitarima doanna. Itu apa yang kita jolo makkeda, aja na mangeri bangkulu sessa. Taddengi kacamatana, nasengki kacamata kindo, nasengki kacamata. Iya ko mangeri. Mappangewa maleppu polisi baru-baru, pappeneddinna marejji, Pak. Tapi iya ko manre, barakkana anre. Maccuri ko mangeri. Mancaji paddoang, biasa tolak bala. Iji namo tu de nitarima doanna ko manre, engka to nalolong. Iya ni ko dillau doang, nappa de nanre, masalah tu. Itu ampai mappano bine, mabbaca doang. Mattaneng ni mabbaca doang. Itu naganna 40 essona, manre si, manre wette. Mabbaca doang si. Manre se baru, mabbaca doang si. Melo inno galungnge mappamula, mabbaca doang si. Jadi itu dia 40 hari, itu dia nanya, Pak. Jadi mancaji tolak bala matteru. Sehingga ya biasa, Pak, ini nami dasar itu. Iya, makkokkoe naracu, naracu, tapi iya, mati. Tokki majjenne, narekko to mana pura manre, tunu langsung. Ulla cia mate. Mate, de mettona gaga, kita hanya mengharap kepada itu. De na gaga langsung pattolak bala pole ri. Niga nasabari nangka maneng itu, apa ada itu. Udah ke mana itu? Na Puang Allah Taala matoro bosi. De na malu naloli makkokko pico-pico na takko bosi lompo ko pura. Mari na Puang Allah Taala matoro. Makkoni tu, Pak. Magi nasaba engka nengka Nabitta pole manre dari muka ko masigi sibasa. Ada pesan. Nah, tak ada Nabitta semua yang sudah makan dari sininna pole manre. Jadi makanya kehidupan kan begitu, Pak. Itu ampai agamata. Narekko makanja ibadah, insya Allah. Atau Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda to panrita, urusi agamana Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala pabulusi lino. Makko itu, patuju moi, pakanjaki sempajang, pakanjaki sakkae. Iyana makanja mo iyatu, de nassinga sakka balawo. Oke, sigi mate. Malaysia. Apa iya ko de takka majasa, takka iya tu. Balawo lo masih. Iya ko balawo masih, ko madani nalupai paja. Dan tapi kita tina ko kita wena ini. Makanya ini pasti nasab dia boleh karena sudah malah tak. Apa ini? Iya tu, iya tu, Pak. Ini tu nanti malah. Makanya dia bukan ada lawan Malaysia. Bukan jadi, Pak. Aja kan iya, Pak. Kata kami dia bakal. Tapi sih, ada di muda kita tak boleh. Pak, dia pernah pura sama dia, pura nang galung, dia pernah galung, Pak, dia nang galung. Iya. Upama itu, pesanna gurutta senu, apa kena iya nak dimaksud nak iya, itu galung yang mampassi, apa dia nak Tapi Allah Ta'ala janji. Jadi apa? Kalimat itu kan usah. Dia minta makan udah dalam usah. Awalnya kita usah. Jadi caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Udah memang kada pancasakkan. Pamawata tu betul. Baru napa makura yang pajak sakka. Lala mata. Sebab dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira. Jadi, kemudian, makkeda tau nak usahakan inengka amala tau dia belum, termasuk pas sedekah, sedekah rahasia. Biasa sedekah rahasia, mulai cilengan yang kepejabawan, tapi kantor tadi sia-sia kita tahu. Aja tidak itu. Apa masa ini kita kantor tadi 50, di 100, di 10, di 5. Ya, lalu cilengan yang kepejabawan, di tala silang, apa, apa, apa. Ini nanti nasa hadis, ini, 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 tak malenga, dia, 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 supaya, dia boleh nanya rota pakai, Pak, sedekah subuh. Dalam subuh bersedekah. Karena 40 hari, 40 sedekah, barakahnya lebih sedikit. Oh, kamu kuncinya. Maka boleh kan? Loki di mata, padahal matanya, Pak, ya, supaya di sini, suruh pertama. Ya, saya salah. Kita adalah khalaq, kita adalah malaikat. Aja ini, ya, itu sampai, sampai ini, nah, terpelihara memang. Oh, kok itu, nasaba malaikat ini. Kemudian, sebenarnya, iya, betul, Pak. Angka tu lete masalah itu, pasal apa itu? Jadi, kita kada tahu mate, nasaba masalah, deh. Ini tau mate. Ibadah. Keluarga. Itu apa, Pak, itu mate, pas terakhir engka biasa dia sudah apa-apa. Iya, itu apa lagi? Ini kalau dia pakai. Apa iya bilang, papana kita, bahkan istilahnya akan, tapi maraja di sana. Apa iya bilang, umpamanya 4 kilo, lalu bisa kan? 4 kilo, tadi 4 kilo. 4 kilo. Jadi, mana ada yang bilang, 4 kilo, dia bilang, tapi ada apa, ada masalah tadi. Iya, rodo, itu mana kita pada pasir. De'gaga kaju mana. Pada ini kita tahu kaju yang orang. Nama kaju kilo na kaju itu. Maklepa yo bilang. Napa ni macekke memang to, beto macekke hukum Ramadan. Dua tu kapan Nabi tak kata cik biasa ni waktu. Tau dulu tau sih. Iya. Cuma, de' nawedding ini kopi. He, baru kalau ini, tahu tak? Memang kalau misalnya, ya, terus kurang lagi, bilang, yo. Makanya kenapa kita kurang bilang, kamu mana? Banyak kita suruh. Ini insan. Jadi, mau kemana? Jadi, memang, Pak, misalnya, apa tahu suruh itu. Jadi, memang, suruh pilih. Dia Ummi Maktum, Pak. Ada ulama Ummi Maktum. Natappa engka sahabat makkeda, "Pura ibadah urusan jenne." Masih majenne. Padahal ini tadi pura banyak sempajang sunna, de' gaga tama. Makkeda sahabat ini, ini sabun cair ya, tapi makkeda di yo, yo. Sabun cair. Niga ya, sabun mandi tapake, tapaccolo. Makkeda di waktu nasa, aleni nalena. Iya, itu apa? Sunnah hukumna, taubangi alena kang. Bahkan tu tau pa, jadi tentu ika, yang mau mati ini mereka. Itu, itu, nah. Ada sesana, kecuali, narekko alena bang, aja nalena kesuka. De naharang, de. Makkedani Nabi. Mana tadi meli sabun itu, pakai, kenapa minta? Lawan anak baca sesudah itu. Peku yasa. Tempat itu, kona bang, kona kami, kona iman. Wah, jadi, iya. Iya, kita bisa pun ada tidak, benar. Tanya tu alena ni mancaji imam, usaha. Berarti ini, dia betul, tapi tahu, kalau tahu, Pak, nomor aja, nah, pas itu, saya juga nasab, melihat, oh, ini pikir ini petang, Pak Ustaz. Dah, aku ni bola aja, nasab, bola, dah, itu. Atau dah, kita tahu, ya, nasab, itu, nanti, ya, dah, kuat, dia, itu, nampai, nampai pertama. Itu apa yang kata orang? Ini baru itu. Kemudian itu mati waktu na iyo, dia na ciki kita. Iya. Kemudian sampuna. Aja ke tobat sampuna. Dia na ciki kita bawa, aja ke tobat. Makanya katu didi isio-sio. Iya na tu didi ini sih kan ceritanya ya wana kan hukumna. De ni pakai bawa. De, yala tacci di ro napi pacci, yala suruh didi nasi dia napi pacci. Onronna iya tu yawana kan napi pacci, nasaba de na. Iya ko makkeda ki pacci, kalau tu ipale. Mana kan hukumna bang itu? Makanya dimakruhkan mendekati haram bagi Imam Syafi'i. Maka tega tau, Pak? De na paham. Na toba kan hukumna tau. Kalau itu tidak boleh. Jadi ko makkeda ki pacci, kalluto. Ada yang masih dapat kallu, kalluto dulu. Nasaba iya ko fardu kifayah itu dua malam. Iya ko fardu ain. Oke, loh. Ini, misalnya fardu ain kewajiban. Makanya dia kena sembarang. Yang fardu, fardu ain. Pura idio tau e, pakanjaki balunna, pura pakanjaki balunna. Iya, kan itu. Pura sempajang. Barusan. Itu fardu ain, yang fardu kifayah kan tidak terjamin. Sebelum tapatama kalau makanya cuma mengurus jenazah itu tidak terjamin. Tapi kapan ada yang terjamin, si di kampung aku berdosa. Pak Ipal, panungkule lotang itu. Itu bahaya. Ya, aja tapaleng. Ya, makanya itu tahu urusan jenazah itu apalagi golongan nasaba alena murus itu mate. Yang kedua, golongan yang paling nasaba apa itu yang boleh dosa. Aja nalenga natama kalabong. Iya, natittimu natama kalabong apa na pura lemma selesai. Iya, tau nalenga, samana tu madani katau mene, pada seddi kedo buka tengah de gaga tau. Samana katau ko kamar itu cinta, bukan dulu, itu cinta. Banyak yang memandikan, kan ya, ini kemurusu. Iya tu ampai ko pura malemma tau, nak de mana tau matewe, aga sana pengantaran tau matewe, onroki cidi. Aja tak sama mana made. Ina pura ni lemma tau matewe nak de tau onroki cidi. Salah satu harus tinggal orang terakhir. Sekitar 30, 40 langkah nasalin ate kuburu e, jeppuki tana sitempuna ulunna tau matewe takemmui tabacangi na arsalnahu. Nappa taparewa pemeng tajeppu to kutujunna posina takemmui, tabaca na arsalnahu, nappa taparewa pemeng tajeppu to kojene baca na arsalnahu. Ina biasa kan. Kasih mandi mayat. Dan kedua, Magai, de na rijing itu kuburu, de na rajo-rajo keluargana tau mate, de na napitangi karinna tau mate. Itu gunanya. Jopi di asal patang kuburu, itu awoi pura yang pattongko biasa. Seperti sunat biasa. Oh, iya, betul, betul. Terima kasih. Iya. Maka namanya dunia nang iwan apa, Ustaz? Supaya manjama maneng tauwe. Apa makkeda iya tu yasengnge, yasengnge fardu kifayah, iya ko najamai tauwe dua appalanna lolongang. Appalanna nasaba napigau'i, appalang yang kedua nasaba napaleppai tai pole dosae. Makanya ko engka tau mate ajjama, aja ditakka pada itu ko pura mandi to mate tauwe. Nangka iya kubura lokkae nangka buluye. Makkeda tu, aja passamangi no, cocoknya paja ko massamangi cidi tau makkai na tellu. Iya ko nabage-bage tellu tau lolongang appalang. Pada itu bakorona makkeda aja ni ko cicangi, ale jolo cidi, ala si cidi, supaya makkeda gimana ni? Iya, nanti, iya, nanti, warna mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Supaya itu mati. Tapi yang tadi sampai jatuh mati, assalamualaikum warahmatullahi. Gitu. Jadi itu bedanya. Tapi yang itu Muhammadiyah tidak, nak pakai dua. Iya ko mabbere sellengi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ko lo kanan. Tapi ko lo kiri, makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Ko Muhammadiyah, dari kitab tarjihnya. Tapi kalau penjelasan guru Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan beberapa ulama-ulama ahli hadis, Memang Nabitta ko mabbere selleng, iya mi napatterru doa barakatu ko massempajang to mate. Iya ko massempajang biasa de. Nah, sehingga itu ada dua pendapat memang. Jadi makanya assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, ko sempajang biasa, iya ko sempajang to mate, apa ya wabarakatuh. Ya. Kemudian, narekko to mate, wedding to mabbicara, boleh bicara sebenarnya. Kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya, itu sitongenna iya, tania ri wettu maddiota. De'ni nawedding mabbicara tau purae maddio. Bettuangenna nabicarai kekuranganna, aibna tau matewe. Jadi, wedding nawedding. Cuma iyaro tomatoatta dulu makkala, nasaba makkeda aja marukka ko maddio to mate ko, eto? Aja marukka, sehingga naleki piso atau sehingga mita tau maddio to mate to piso. Sibawa ota. Ota to, bailu, lato. Akkala maneng iyaro, apa de' nakenna gara-gara to. Iko matto pai de' nakenna, apa na de' na iyaro. Ini makanan. Apa itu? Boleh memberi isyarat. Wah, tidak ada, mancing lo, iya, mancing. Begitu. Iya, mina de' na, pasti nanti na tome, iya, lai bicara kekuranganna tau mulai itu. Maka dong, kempe pertanyaan, anu. Ah, makkoro, iya, ini, iya, makkoro, de', apa ni? Maka Nabi ketika ada orang yang sudah mandikan jenazah, kemudian dia membicarakan aibnya jenazah, maka aja lalo musuh itu mandi mati. Cukup itu saja. Itu bahayanya. Jadi itu ampai matangga tu, engka tu makkunrai tau yang bisa taruh rahasia. Entah, kami tahu. Jadi itu nak matangga, itu matangga. Iya. Iya nengka tau malebba di yase'na. Nah. Aja tau rahasia. Itu tu udah tahu. Ya, engka tau malebba di rumah, masih malebba. Jadi aja kita udah tahu. Jadi itu tak sampai. Tasappani makkunrai makkeda, iya, kok katakodangngi paling matanre singkat, makan di ulu ya, kemudian kopi. Iya, tahu tu rasana. Arone makkunrai berkata, berkata, iya, nanti ada guru takonite, nasa ide na dia, tapi ada rahasia. Messa, messa. Kami matu. Iya. Jadi, nangka maneng tu, nangka maneng pau ko ilmu paddissengengnge. Jadi, apa yang makkeda itu, teh, ya, Pak, dia itu sempurna. Dia itu sempurna, makanya dari situlah fungsinya iman sebagai spirit. Ya, makanya kita pakai batu. Jadi, dia kata ustaz. Wah, dia jadi karena ilmunya dia menjadi ustaz, tapi ya, kalau iman, iman, malah dia orang pasti. Jadi, makanya nanti ustaz salah memang bahwa anak itu manusia dia tadi. Dia nama kita makanya, jadi mako dia, mako betul. Itulah makanya kemarin dia dulu, kok nggak tahu masalah, nasaba tau maka memang. Nangka tau buku ingat nama tadi kalau jelasin. Iya. Nangka tau buku ingat ini suami apa? Pak, ini nangka siapa? Iya. Nangka tau nanti salah-salah, atau tau nanti mana, nangka lupa. Iya. Maka itu tuh, barang salah-salah, ini juga berhenti. Tapi kalau sina, kalau sina, sina dia mulia maka, tapi aku jauh dari berhenti. Yang kecil, makan berhenti, ya, oke. Tapi kalau sina, maka dia raya. Dia dia sama salah-salah. Dia tuh makai itu makan ada yang kalah. Kata, ya, nah, kata itu mak polisi, kau jangan bilang kerja ini. Pak, tetap kita kelas ya. Maksudnya, jadi, aku rumah ya, Pak. Aku rumah. Namu rupa di sunnah dari satu kepada namu rupa di sunnah Isa. Kamar kita tahu. Maka dia ko makui tauwe malebba arona. Namalampe bisa tu. Dia nasoro. Ya mau kala apa lagi. Dia lari. Nengka tau malampe isinna maloppo, dan rokok juga sebab masoko bentukan ada ini yang dewasa. Jadi nengka tau mappalisu anina, nappalisu layawa cappa anina, dia mau kagak naik ko dia mau balik apa nak apa tu dia mau. Jadi dia mau dan saya pernah amati. Wamati tau de' metto nasilappessang, kan dia naseng. Engka metto tu, Pak. Jadi namo tu sue limanna kita yang bisa tunggu sama dia. Engka, nasaba memang kita diciptakan itu sudah ada memang tanda-tanda sempurna memang to itu, semua memang tidak menjadi kemalangan. Makanya manusia yang paling sempurna itu sebenarnya makhluk ciptaan Allah yang sempurna manusia. Sempurna itu, Pak. Yang penting lima itu begini. Ya, bagaimana itu luar biasa itu, Pak. Engka metto. Jadi, nappa itu kan itu apa itu? Nah, itu, jadi memang, Pak. Makanya bahkan biasa waktu makkeda, magi ro makkunrai auratna, na dikecualikan mukanya dengan telapak tangan. Magi na tennia aurat iya pala limae, sibawa iya rupae, tennia aurat. Iya yolo. Nasaba sininna anu makkalicukkue, aroane makkunrai, engka maneng itu pala limae sibawa rupae. Atau mapahang itu? Engka maneng. Jadi, iya okkomi tu natanre tau. Makkeda komi, komi te sininna nasubbue auratna makkunrai, okkomi tu pala limanna monro sibawa korban. Iya ko nakkuro te tapanissa makkeda makkoa. Iya, mega to makkeda tau manre tadi, engka metto ilmunna, iya ro. Itu, tania, namanya ko tania ustaz makkunrai kaji, nessa makkeda makkoa. Jadi ko ustaz, kebetulan ustaz makkunrai, ibarat, tapi tetap kalah si makkunrai jadi baru, apa, engka memang to, apa bisa. Makanya dottoro, kenapa ki Nabi ro mite nasai maridi matanna, maboro yawana jantung. Naissa, oh, maridi olina, oh, lempar. Tapi nissa, engka metto tanra, engka namo tu tau makkoro. Jadi, no, cuma makkoro, istilahnya ilmu ini kan kadang disembunyikan. Padahal itu udah cucu buka. Nyampe di bapak guru mana? Ada nak kata malam dia butuh nak tempat cari. Saya kira dia mau ini, oh iya, apa dia? Yang berkaitan dengan tadi, Pak, saya. Iya, oh. Jadi, supaya diluruskan kepada jamaah. Iya. Engka pemahaman dari olo, makanya itu makanya. Jadi, iwala kido naseng laleng. Oh, nah, itu yang perlu diluruskan, ya. Makanya dia di pallori sujud. Iya. Itu sebenarnya. Dia salah itu. Iya, itu makanya dia salah. Makanya kita aja nih yang mulai lo, mulai dewa. Apa yang jamaah? Nomor siji lo maloppo, Idul Fitri dan Idul Adha. Aja ni iya mulai, lao mulai dewa. Sibawa mako majjuma, aja to ni iya mulai lao mulai dewa. Mangantara to mate ko, aja to ni iya mulai lao mulai dewa. Magi, supaya mega ni lao doangi mega saktina. Makkitu. Yo, mega to maka, maka dia mati. Itu. Nasaba onro dena ro na, memang Nabi mengatakan magi, mega millau doangengngi, mega te macisa de pasininna iya tu pura mubejja. Ko pole ko massempajang Juma sibawa Idul Fitri Idul Adha, sempajang parelluki, saba semuanya sholat. Iya tu sebenarnya mubejja, maddalang marenni iya tu. Tapi narekko mate ko. Tapi iya tu, onrong pura monri sujud, pura mubejja, magi supaya magi nasaba massessekeng ti makkeda, "Dena kasi parellu ka, makasi." Iyana tu apa itu makkeda, tapi makanya ko yumura, ko mula lola jolo. Aja mula lola, dio panci ko nampa lola. Magi, nasaba bettuanna de toni lola, itu pura bola. Narekko macareba ko. Iyana tu apa makkeda, iya engka jenne mula lola pesawat. Nah, iya tu sininna pura mappakapuja. Millau doangngi ko mate. Iyanaro ampe ko engka tau mate, aja ni yo lalo, ko misalnya ko lao turu bola, ko turu monro ki guru, ibawa jo lao masigi e. Nah, aja ni mending, Pak, menulisui, magampang, ya ko sebelah kanan, ko lao, ko sebelah kiri, ko lao. Iya tu ya. Gampang gitu. Jadi, mega tau, Pak, salah pahami. Mega, mega mi Nabitta ko mega macisa. Dan banyak yang mendoakan. Dan semua tempat yang kau lewati ketika melakukan kebaikan itu kelak akan merintih di hadapan Allah ketika kau wafat. Itu masigi wali sujud, Pak, tarbiyah, kena tangkali, ya, tarbiyah. Otomatis. Menangis. Makanya Nabi itu kan ada itu sama karena malah perkara itu. Yang Nabi itu maka tahu aku sadar. Tapi ya, maliwa Nabi itu Nabi maka tahu mana tapi gini mana salah ini tapi ya roh. Kalau perkara Nabi itu maka tahu, enak pelok kalau kita jauh nasa. aja na mutarri makkoro. Taro mupake iya, tapi melo ke mulebbireng. Taro niko, onroi kokkoe, tapi de musibawa iya ku lalenna suruga. Tapi ko meko sibawa iya ku suruga, makkono, ya makkono. Nah, tadi bahkan sahabat itu dalam hadis Bukhari, maka Nabi itu tomeng manre sibawa Nabi, ya kalinya anre masih. Yang ketiga itu dalam hadis Bukhari. Yang ketiga anre masih. Yang ketiga massusah anre masih. Makanya sahabat itu tidak mau makan kalau tidak membaca basmalah. Nasaba magi, maka ini tuh sikirina nomor tiga itu begitu. Habis itu aku. Ya, itu apa ini sahabat itu panggil sama itu. Jadi, cuma ini mah, kok ini ada. Thomas Ira ini mau kagak aku di sini. Lari gitu. Banyak, banyak itu peristiwa-peristiwa pada dalam hadis itu. Saya kira, ya, Allah, Allah, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, untuk malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kita tentang masalah fikih. Jadi, untuk pembahasan kali ini, purani ubahas tentang masalah al-wudu, nawakidul wudu. Pura toni ubahas tentang ibadah yang dianjurkan untuk berwudu. Iya, Pak? Belum, ya? Iya. Jadi, aga sitongenna pakkasiwiang naisuroki majjenne. Istilahnya, kega-kega ibadah ro termasuk disunnakangngi pigau'i dalam keadaan ada wudu. Apa iya ko nawajikangngi jenne? Yang pertama adalah manessa sempajang. Jadi, semua sholat. Jadi, sininna sempajangnge, sah iya jenne untuk laksanakan yasengnge sempajang, semua sholat. Kecuali engka ciddi pendapat, narekko sempajang to mate. Engka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro sempajang to mate untuk majjenne sunnah, tania wajib. Jadi, tapaham ya? Engka kamma maccarama tama ko kampotta, kemudian naccaramangi makkeda, iya ko meloi massempajang to mate te, namuni najjenne, jaji to, sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Alasan aga yang perlu disampaikan? Iya Abu Hanifah, de metto nakkeda sholatul janazah. Makkedami doaul janazah. Jadi, de nangga iyaro sempajang to mate sempajang, nasabbi paddoang. Sehingga makkeda iyaro wettu millau doang, namo de gaga jenne. Makkiro. Magi nakkeda paddoanna, nasaba makkeda iyaro sempajangnge 13 rukunna. Engka roko, engka suju, engka mattahiyya, tapi iya sempajang to mate de tettoni bawang atau matabbere. Mabbere selleng. Sehingga dia menganggap Abu Hanifah pendapat atau, tapi iya ulama jumhur, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, sepakat maneng makkeda de, iya ko de gaga jenne, na tadi de wajib massempajang to mate. Jadi, kejadian Nabi Abu Hanifah. Nasaba nangga memang toni doaul janazah. Paddoang to mate, tania sempajang to mate. Jadi, parellu tokki mupahami, makkeda, iya Imam Syafi'i alasanna, makkeda iya sempajang to mate, tania paddoang, sempajang. Magai nasaba makkeda iya sempajangnge, ipammulai nasibawa katabbere, itutu nasibawa bere selleng. Na iya sempajang to mate, pammulana katabbere, cappana bere selleng. Jadi, itu sholat. Kemudian di dalam itu kan ada Nabi doaul janazah, ina tuli makkeda sholat jenazah. Nah, iya naro alasan sehingga makkedai wajib majjenne tau. Jadi aja mo tamasela mo ke pendapat, taruntuk matu mani munri makkeda, namo de najjenne te kone massempajang to mate, kalau mau untuk palabang. Ya, makkiro. Tapi iya ko meki ama, ajjenneki, atau, iyaro siddi makkeda sunnah, de nakkeda wajib, iya namo lengnge makkeda maneng wajib. Nah, kemudian, mattawapa, iyaro mattawapa harus engka jenne. Namagi engka harus jenne, nasaba memang tawaf itu sempajang, makkiro sempajang. Walaupun dia hanya berjalan. Apa iya tu tawafe, sempajang sunat tahiyatul masjid. Nah, itu. Tawaf-tawaf. Makanya harus dalam keadaan ada wudu. Kemudian ada kunci di tempat kita, maka harus sampai jenne wajib narekko to melo makkatenni Quran atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cuma sunnah. Ina tu apa yang motor tadi urut mappangaji, napakai kala. Ya kan? Laju-laju. Supaya dia langsung nagessa Quran. Sebab ko ilalenna Quran malebbi narami Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja makkatenni Qurangnge, la yamassuhu, aja gessai, illa mutatahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Nah, itu. Jadi, iyana nassabari, makkeda iya ayat massurong, berarti de nawedding igessa Quran itu degaga jenne. Nah, iyana nangka makkeda wajib. Berdasarkan ayat itu, la yamassuhu illal mutatahharun. Aja mukarawe, aja mugessai Qurangnge kecuali dalam keadaan, engkau dalam keadaan suci. Iya, masuk. Jadi, itu rumah dasar. Kemudian, selain itu disunahkan. Aga, untuk melo cemme, meloki dio, sunahkan majjenne. Jadi, ajjenne ko meloki dio, makkeda jenne ko, jenne sempurna. Pada ko melo massempajang. Jadi, setiap meloki dio, ajjenne ki. Imma ina dio sunna juma, dio biasa, atau meloki dio junnu, mesti majjenne ki. Itu sunnah hukumnya. Aga hikmah, kalau mabbicara hikmah. Iya tu jingnge sebagian iyaro jingnge okki wae monro. Nah, sebagian itu apa itu, terutama apalagi di kamar mandi, rata-rata iya mato kamar mandi, iya mato WC. Rata-rata. Magi wakkeda iya mato kamar mandi, iya mato WC, nasaba engka WC, kalose okko ri laleng kamar mandi. Nah, makanya utama ko engka kalose okko ri laleng, maka kita baca doa masuk WC. Walaupun megi tama cemme. Nah, jadi kita paham ya, iko ke WC di dalam, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Makir, kecuali engka pisahkangi, biasanya kalau pisahkan itu, nah, itu yang nanti. Sebab rata-rata memang mau masalah, masalah. Sebab dia perhatikan ya. Walaupun nanti terbagi pendapat ulama kontemporer, istilahnya, Pak, itu larangan, majjenne okko ilaleng WC. Jadi, de nawedding tu majjenne okkoro WC, makruh hukumnya. De naharam, makruh. Biasanya makruh melanggar sunnah. Jadi, iya ko parenta agama na sunnah hukumna dilanggar, mancaji makruh. Ya. Jadi, makruh. De namadosa tae ko napigau biasanya makruh. Istilahnya itu pabbicara ogi makurang barakka. Iya, makkiro. Jadi, sininna de naijama ko engka parentana, sunnahnya, sunnah, balinna pasti makruh. Tamaki masigie, aja dio tata palayo, makruh itu. Massuki pole masigie, aja atau tajolo tamassu, makruh itu. Nasaba sunnahnya, aja atau ni paling yolo ko tettama, aja dio ipassu, pammula ko massu. Megi tama WC, sunnahnya, ipalayoi aja dio, imonri pi aja tauwe. Tapi iya ko massu, ipalayoi aja tauwe, imonri pi aja dio. Sibalikanna to, mettama WC, sila tama masigi, iya mati ngerah. Maka iya ko masigi, palayoi aja tauwe. Iya ko massuki, palayoi aja dio. Iya ko WC, palayoi aja tauwe, aja dio matama, iya ko massu, palayoi aja tauwe. Ya to? Cuma engka gitu ko kita hikmah. Ini kita hikmah, bukan masuk fikih. Kita hikmah. Istilahnya fadilah. Aga nomor siddi, aja lalo tassika gigi, okki lalo WC. Jangan menggosok gigi di dalam WC. Magai, napettang otak. Pettang otak. Istilahnya, mereka manfaat atau Ikong kagak, ikong makin tanah apa, tidak apa. Yang kedua, aja takkalimummu pas di pintu WC. Magai, nasaba itu akan berikan iman yang lemah, nalemah itu apa? Kemudian, aja tajjenne okki lalo WC, mage meninggalkan kemunafikan. Istilahnya, namo to majjenne, naleng engka sipa munafikang iya tu loro, bettuanna naddepperi kemunafikang. Tu appai latihan, tau panrita makkeda, assa sa to majjenne to assa, iya to ko WC majjenne assa. Tapi engka ya, istilahnya engka kekurangan. Jadi, makkiro. Pada itu ko jampangi tauwe, na de natutu ulunna. Dalam hadis ini dikatakan jin akan menutup kepalanya dengan kotoran. Itu ampai ko buang hajat itu, to tadi dulu nasuroki, tutup itu ko dulu. Jadi mencari-cari itu tukang dulu, mage supaya tidak lemah otak. De malemma parengngerang, istilahnya mewarisi sifat lupa, supaya de na tukang lupa. Gitu. Jadi, oh, itu. Jadi, itu kaidah sederhana dalam ilmu hikmah. Jadi, perlu parengngerang, ini parengngerang. Kemudian, jangan termasuk mattangangi buang hajat, mattangangi buang hajat, aja namiccu, jangan meludah. Biasa kan itu mattangangi buang hajat, na meludah. Itulah yang melahirkan bintik hitam di muka, tidak mau hilang. De na melo tadi itu. Madari kalau masalahnya itu dia jerawat, tapi mabolo makutu. Itu ketika meludah, ketika buang hajat. Jadi, terutama itu makkunrai, ya. Jadi, memang itu larangan-larangan. Itu beberapa hikmah yang ada di dalam sini. Makanya, bahasa ini, terutama dilolongi, "Allahumma inni a'udzubika min," ada doa. Nah, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Nah, itu. Jadi, nama ero? Ko to metta WC, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Iko millau allinrungengnga pole ko jing aroane sibawa jing makkunrai. Itu sitongenna. Nasaba di situ tempatnya para jin. Jadi itu ibadah. Tapi iya ko degaga, degaga iyaro, minta perlindungan saja. Jadi, minta perlindungan kepada Allah. Jadi, kata itu nabaca dari Pak dalam kitab Fathul Mu'in itu, supaya de nita jing, de nita jing. Nah, misalnya ka onrong makarama, makkeda makarama, koi, istilahnya mappadditau ko mani, ya, moro tabaca nampa kila, supaya de nita jing. Cuma engka kekuranganna. Iya ko de nita jing, naleppoki masemmeng. Kalasa, makanya jarang napake tauwe. Itu apa ijingnge lesse mato tu moto melo la. Kapang sileppoki, menurut ko hikmah biasa baca, makkeda, iya ko idi leppoi, nasemmengi. Idi leppoi. Katu biasa masemmeng mapalla maneng alewe, cinampa, dan kita jangan tidur, kan? Macenneki, macenne matinro, pada sani ko digoyang-goyangi, nah, itu sebenarnya. Makan maju pada ko mabok, itu sudah menambah lagi. Tapi iya ko jingnge leppoki mate, meninggal itu. Jadi, itu anunya, makanya kita tu apa itu melo joki baca itu, "Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim," supaya iya ko jingnge lesse ko melo la. Nah, itu. Degaga to de nabaca iyaro, na jokka babi. Maka ingat. Nah, ini. Ini. Makanya dianjurkan membaca itu supaya jin itu bergeser. Aja na to sileppo. Jadi itu baca deh. "Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi sebelum dibaca, makkussiwaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipateddengngi alewe, nappa ipatompo ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ibaca. Teddengngi alewe, nappa ibaca. Kan istilahnya, tapaham? Ini dalam tasawuf. Sebenarnya makkeda ipatellengngi alewe. Aja tapikkiriki aleta. Makanjaki pappasisumpungenna, makanja sisumpungeng paringerrangi lao ri Puang Allah Ta'ala dibaca. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyul azim. Itu, jadi insya Allah. Jadi, itu, Pak, bahkan ke guru makkeda, iko iyatu napake tauwe, siddi nappasa. Nappasa naitai alena lettu, nappa nagetteng rewa. Naitai alena mallaleng, nappa naparewa pemeng, nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah, nappa nagetteng nappasa. Iyako kappala luttu igettengi nappasa. Iyako dara, tasi sibawa daratang ipassui nappasa. Iya barumangngi massu. Iyako ipassui na de'to gaga tappa ngala nacappu, makkeda gurutta jokka, de' kamri gaga. Tapi iyako le ipassui nengka, engka leppangi jolo, nappa engka cappa'na, tappa ngala iyaro, makkeda gurutta jokka jolo. Musibah itu. Jadi, kada palaga jo cedde wettue. Kurang pinappa ko manguju piang. Iyako makkumui, aja pada ulang. Iyo, ko makanja, jokka. Ena tu nakkeda gurutta, palaga jolo abala, nappa ko jokka. Ya, termasuk biasa. Tapi kalau itu ilmu tasawuf, bukan masuk dalam fikih. Tapi dia namanya gaga kurangnya. Sebab upaki ya itu, pakai. Jadi, kadangkala ko perjalanan jauh, itu pakai. Ya, niko mapura ka manuju na cia jaji, ya, massempajang na. Ya, na pura na wajib, na dia na jaji, na harus itu ka, massempajang sunat. Namanya sholat sunat musafir. Jadi, dua rakaat. Sempajang sunat, laleng istilahnya. Niatna usalli sholat sunnatul musafir rakaataini lillahi ta'ala. Jadi, ini no, atau makkeda wakkatai massempajang sunna allaleng dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Panguppuna, makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah Al-Kafirun. Iyako, iya mamelo ilaui, kampung mabela-bela. Istilahnya, tapi engka to pandita makkeda makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, Alam Nasrah dan Alam Tara Kaifa di rakaat kedua. Ko puraki mabbere selleng, aja tagesse watakkaleta, langsung yang kali memeng. Ipasillempu iya cappa'na narisi'na lima lewani. Nappa ibaca, itettengi nappa ibaca. Innallaha farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Jadi baca. Innalladzi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Nappa iya baru mako pala lima, nappa iya seppuh mako watakkale. Kewasiatnya Nabi itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Na nigi-nigi tau pura massempajang sunna musafir, nabaca iya paddoangengnge, de nasope jukuna, de napolo kukunna, de namitti darana narewa ri onronna tudang. Jadi paddoangenna tu maponco. Kabarang ya, to? Alhamdulillah, Pak. Tapi yang mau alami oleh tetap. Kemarin saya sebelum berangkat ke Samarinda, akka tellu metto manguju, tette 7 saya sudah siap berangkat, ini jadi. Lalu lulungi ko 10 liu. Pura kali tette 9 motoka, manguju sika, ai de mopa. Padahal tiket itu jam 1 lewat. Tette 11 manguju ka, ai cia mopi jadi. Massempajang sunna, ka cia ni tamako. Pak, iya ko de mopo jokka tette 11, ya, nasalai ka kamala. Saya sholat sunat musafir. Tapi memang saya sudah wasiat ke ibu kada, nakenna matu musibah ini. Karena katanya manguju cia jadi. Udah memang ini kada kena matu musibah. Jadi dia pantau itu melalui telepon. Jadi udah ati manggoso ya pangakku gurutta. Doa cinampa, baca Fatihah, kemudian lanjut. Pas kumpul malam itu baru saya jatuh. Wae okko batai makkona. Jadi, de nakkata bang ina dari sirah motor itu. Jadi, kurang lebih 30 sampai 40 meter terlempar. Sampai motor itu bocor bagian samping. Tapi, alhamdulillah, ko Puang Allah Ta'ala melo passalamaki. Alhamdulillah, sadalami batanta. Jadi, alhamdulillah. Dan saya memang yakin bahwa insya Allah musibah pasti akan datang, tapi insya Allah juga tidak ada. Dan itu, ya, itu wasiatna guru itu saya dengan betul itu. Maka dia itu sempajang sunnah musafir enak, yang ku janji insya Allah. Jadi, itu memang wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali. Upura ko massempajang sunnah musafir, baca. Iya mubaca mui itu, insya Allah. De nanti tidak ragu. Sampai-sampai yang tau mabbosi, sininna tau maccinong pura yolona rupa pakkoro. Itu maka dari mana no, maling motor kenapa 30 meter itu terlempar. Jadi, lompat dari motor ini, itu tadi ikan. Langsung apa kan dia pakai kisah lagi. Tapi, iya, motor tadi itu motor itu nasa, mana kalau buah nasa sana ada sama, tapi ini baru tadi. Jadi, alhamdulillah, saya bisa sampai Makassar itu jam 12.30 lewat. Jadi, sebab memang mengejar waktu. Jadi, dan saya begitu, Pak. Jadi, engka nengka waktu tu, ko istilahnya, apa namanya, sudah 5.30 saya belum tinggalkan rumah. Jadi, alhamdulillah setengah jam, tapi saya lewat Malimpung tadi masuk. Jadi, Malimpung setengah jam sampai ke sini, makanya terlambat amat. Pasti madrasah bisa panitia madrasah. Tapi ada kegiatan yang tidak bisa memang saya tinggalkan. Di pesta anak. Jadi, alhamdulillah bisa tiba. Jadi, sebenarnya iya tongko agama e, Pak Bu, engka maneng tu paddoangeng nataro Nabitta. Cuma kadangkala doa itu jarang dibuka. Istilahnya, de na iya manenna tau panrita melo mappaggurungi. Nasaba engka bahayana. Narekko tau masalah pake, kai bahayana. Pada ero biasa gurutta baca maggere na makkeda, iya ko melo igere sapingnge, yang penting pole atauki, yaccenneri pole atauki. Nappa lao kiri, nappa rewa pema, de na to mattem, rewa pema, nappa ibaca iyaro. Ya de na nakero iya, gere to bawang. De na cocok ya paggurung ya, nasaba makkeda gurutta ko panga na cappu sapinna. Jadi memang ada doa itu, tapi de na paggurung. Gurutta biasa ko maggere sapi ni, dibilang itu deh. Padahal dua sapi nagere, tantu mupi ero nagere pammula. Maderri dua mi nagere nappa puang ero pammula. Jadi betul gitu. Tidak benar. Jadi karena to yoi, silakan. Pura sigatteng, sitahu si. Bahkan ko engka aga-aga mangaku sapi, malaka mangaku, biasanya tidak selalu. Bere sellangi, mammekko iya. Jadi, kami to paremma. Tapi, de napagguru, bilang biasanya, tadi nasa aja mau. Jadi, cocok, mabbere tanah nasa iya. Panasa iya atau masalah untuk ina de. Cocok, kan? Tapi, jadi, kami makanya, makanya. Jadi, makanya itu sih, pada itu kok, engka. Iya, piso matang, nana biccu. Istilahnya, makanya, tapi maka sholat, nasaba de na siap. Makanya, makanya gurutta iya, piso matang, ko limanna lima, paling anu menagere. Tapi iya, ko pang maka tadi, allo tau soli itu nanti kira-kira. Ya, begitu. Jadi, memang ulama kita itu hati-hati sekali. Jadi, makanya, apa bisa itu dia tetap guru. Bukan karena tidak, tidak penting, tapi karena banyak mudaratnya. Kurang Pak Guru. Kecuali biasa hal tertentu, biasa nanti akhir. Jadi, ini yang mana? Banding lain. Kemudian saya kembali, jadi, rona, meloki, istilahnya meloki cemme, meloki dio, aja nih. Makanya itu apa isi to kata, kong kata mate, na meloki dio, makanya kijenneki jolo. Waktu memang dia to mate, kijenneki jolo. Kai bisa carepana, kan? Bisa carepana, pole bisa carepana, ijenneki, pasuk ijennena. Pada tau melo massempajang. Ah, pura matu icemme, pura matu idio, walaupun sebenarnya de narusak jennena tu tau mate ko pura idio, kongka carepa masuk de narusak jennena. Cuma bagusnya, afdalnya ijenneki memang. Lebih kanja, nasaba lebih yakin. Puraki di alasan, puraki jenneki paccappureng, nappi dio sulapa eppa. Napake mota tuli sulapa eppa. Ghufranaka ya Allah, wa ilaikal masir. Jadi, engka makkeda ibolo-bolo ke, iya, laleng ulunna. Tapi, isampe aja na ibolo mangkoi. Jadi, ibolo maki paling. Jadi, iyaleng wae, passero nappa bolu wajena la yase turun, ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Nappa patitti lao oju. Patitti lao oju berarti kananna monri ase. Nappa baca ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappa patitti lao atau berarti kirinna la yase. Jadi, baca si ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa agak dicondongkan diri kompak, maladde ni patitti, nappa ere wae dibolona bagian pungunna, ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Ina biasa jus apa-apa. Nah, ya. Biasa jangan terpakai, tapi barakahnya itu insya Allah, de nakessai pacara kubur, tapi dia dipakai. Jadi biasa kalau usaha aja jarang mau. Jadi kadang-kadang itu jarang ya. Itulah ada di kitabnya saya. Memang ulama-ulama hikmah itu pakai. Silakan namu ini, namu ini pakai itu, itu dia. Pakai itu, itu dia sudah apa-apa. Ini tenang ada tahu yang baca dia. Ya itu langsung. Tapi sebaliknya tuh otomatis, sebaliknya, sebaliknya dipakai. Jadi ya bukan tahu pakai itu malu pulang. Dia nomor dua mana, dia nomor kalian. Dia pakai. Tapi tak lama nih, Pak. Iya, itu toba-toba nih, atau bulan itu. Iya. Jadi gitu. Kemudian, cerminna, dio. Isunnaka toki majjenne narekko to melo matinro. Magi, nasaba iya to matinro itu sitongenna to mate. Aja kamu matinro kina to matteru to mate, itu kanjana. Nasaba iya nengka mujenne, nate makkeda, napekkucara, Ustaz, puasa ko matinro, te rusak jenne. Cocok ni. Rusak memang jenne, na to matinro, gangka iya peseddi. Kan begitu. Iya pernah rusak, peseddi. Iya ko matinro, ini na rusak. Peseddi lima, kenapa rusak? Jadi matteru kayak mate. Matinro matteru kayak istilahnya. Itu tuh. Makanya tuh ampai malu sitongenna. Iya tentu pada itu. Utamanya mending jadi pakai tidur, aja lalu tak makan bisa di bola. Jadi makkunrai ko masussaki, nah baju biasa dipakai, pakai matinro, baju dia pakai matinro aja tak makan ni ko tarak bisa di. Biasa tu tak tahu pak, makan obat dia rona na mati. Tuh, biasa makan dia na malasa, makan tiba dia rona. Jangan sedih, boleh dia, jangan sedih makan dia rona. Sebenarnya itu adalah jin pembawa penyakit yang tinggal di dalam pakaian. Iyanatu bahayana pake matinro baju jumbo, mabbenni saliweng bola. Makanya ko massessaki aja tapabbenni sessaki saliweng. Iyana melo mangaribi itu pertama. Tapi mega to tu makkunrai ni gampang. Karena tidak tahan. Itu larangannya. Tidak boleh. Itu apa yang bakal jolo makkedani, aja na mangaribi, pangkuru sessa. Kan begitu. Aja na mangaribi, magi nasaba iya ko mangaribi itu onronna jingnge massu. Itu apa yang dia wedding tu ada nak maccule ko mangaribi. Iya na melo na laku suruni menre. Magi nasaba okko itu na maderri nassu kalimpau. Istilah saya kalimpau. Nah, itu sebenarnya jin memang itu. Pasukannya ini, itu pasukannya ifrit itu kalimpau. Jadi bisa menyembunyikan nasukku anak. Jadi, makanya itu apa ya, dia anak cule, dia cule kembali. Ya, koma rupa ini lah. Kemudian, isunnaka tokki majjenne narekko to pura manre anu itunu langsung. Tunu bale, tunu barelle, tunu langsung to. Ah, isunnakaki majjenne. Engkani tau panrita, termasuk ita Abu Hanifah, makkeda ko pura manre daging unta tau e, wajib majjenne. Abu Hanifah. Iya sesa aja. Gimana kata Syafi'i, tidak ada hukumnya. Magi, nasaba engka nengka Nabitta, pura manre daging unta ko masigi sibasa awae, natakko makkeda Nabitta, semua yang sudah makan daging unta, sininna pura manre unta, lawan ko majjenne. Tapi magi, ternyata ya waktu ini sing mata Syafi'i makkeda, oh, iya na kissa nasawari na isuro manre daging unta. Aksa isuro majjenne. Mattengngangngi manre daging unta, nengka sahabat bettu. Oke, sigi manre. Nateppa engka sahabat tu, iyaro sahabat tu, dia bisa ni manre juga. Sehingga, tajiri-jiri mana di sana, ada juga. Makanya Nabi setelah selesai makan daging unta, melo taparissa, maka dia minta sininna pole manre daging unta, lao mana ko majjenne. Apa iya ko masih majjenne, salah sininna matanraki kan iya nak. Jadi carana Nabitta supaya dena na bahaya pegawai ro, nasaba itu kan bisa ni. Makanya sininna pole manre daging unta, lao mana majjenne. Tapi Nabitta dia nama majjenne, pole manre. Nah, itu. Iya, terus sehingga pura maneng majjenne termasuk nak tau pura betul loh, majjenne. Tapi iya, nama carana Nabitta sambungi sirinna sahabat, lettu iya sewe, degaga tau pandita bisa ni makkeda niga. Iyo, mungkin niga tau mantu tapala mata iko niga tau tadi. Jadi itu caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Saya kan ada yang manusia, de itu mana lagi, tadi ada bisa, jadi, de, jadi ku anu itu langsung disunahkan. Sebab mangke dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira, jadi itu apa, bagaimana di siokoro masuk ke api, kemudian masuk ke pembakaran, itu mestinya kita perlu untuk lebih hati-hati. Makkiro. Jadi, itu ampai makanya kalau itunu aja deh. Jadi, itu monro kaidah kita penjelasan atau apa. Kemudian, meloki mati dua tahun. Suruhki mati. Supaya de naganggu jin. Maki je. Sininna ijamae narekko ciaki naganggu jin, ajenne. Okko meni kuncinna. Yeko meki lega jingnge ko watakkalewe supaya malaeka passellena, pendampingta adalah, khadam kita adalah malaikat. Ajenne, iyanatu ampai tau engkae jennena terpelihara memang. Nasaba malaeka jagai. Itu pun, iyanatu ampai, to melo ro pasae, melo ki ro ma tutu paddissengeng. Meloki matinro supaya malaeka monro ko matteru. Apa iya ko mega jenne, itu bena ro ko malaeka. Kan makkiro. Jadi itu sampai makanya nengka tau mate, nengka mu jenne, na mate, to mati syahid, nasaba memang malaikat yang mendoakan. Mati sih, Pak. Namu tu meloki manre to majjenne to. Sikaja meloki mattopa ajenne ki. Jadi, urang-urang pero makkeda, "Iya tu kamu jenne na to mattopa, iya tu kaluku laga ko takkale de nampa tu masikiri tu kan kahentu." Meloki mattappa ulu ajenne ki. Itu. Jadi, makkiro. Iya tu ampai lagi dalam, Bilal bin Rabah, papanna Nabitta. Apa iya Bilal, papanna Nabitta baru istilahnya atami. Tapi maraja di sana. Apa iya tu Bilal, mau pagi 4 kilo nalo di sana. 4 kilo, tadi ada pagi ini. 4 kilo. Jadi, manara ini lagi. Pakai jorok ya Bilal. Tapi aja tadi mau, aja dosa tadi. Iyaro riolo wettunna Nabitta padang pasir. De'gaga kaju mana. Pada mi to galungnge gora. Namata 2 kilo naka itu. Makkelepa iyaro Bilal. Nappa ni maccekke memang to, beto, maccekke mo konro matanre nappa pa. Dua tu pabbana Nabitta, katoci biasa ni waktu. Tau dulu tau sie. Tau buta, isuro pi na bang. Ini kopi, he, banyak lo ini, tau buta, apa, ko de na isuro. Tu memang tu masa nero. Iyana tu ko subui, ko ramalangi, Bilal yo. Iyana tu nakkeda ko bangi Bilal, wani momo manre, pada itu na subuh. Ini insan, gitu. Jadi, aja wani momo manre. Jadi, ko Ummi Maktum, Pak Saudi, apa tahu subuh itu. Jadi, ya, Ummi Maktum, insuro pi, benar nangka, Ummi Maktum, Bang. Bang Ummi Maktum, natappa engka sahabat makkedde, apa, purai bang narusak jennena. Massu majjenne. Nitani pura mai massempajang sunna tadi, degaga tama, makkedde sahabat ini lokka, tappa majjenne tite yo, yo. Niga bangunna? Makkeda Ummi Maktum nasa, alengi nalena, Pak. Mana? Jadi itu ampai sunnah hukumna tau bangi alena kang. Bahkan tu tau ba, jadi tentu ika, ya ko mati melo. Itu, jadi itu tu nanta. Jadi matanya, kecuali narekko alena bang, na alena de mancaji. Aja na alena tasuro kama. De naharang, de. Makkedani Nabitta, aja na alena messangi laleng tama suruga. Itu, ma, iko tona bang, iko tona kama, iko tona imang. Wah, mana dia tu? Itu, jadi, makiro. Jadi, kecuali makkeda alena bang, tania to alena ni mancaji imang, usahakan na alena selesaikan jamaah. Ini apa perlu jamaah? Itu. Jadi, tapi ya, ko alena ni mancaji imang, alena kita aja alena kama, nasaba mage, namessang leceng. Itu apa yang kata ulama, itu kurang lukai, yang kedua itu mati waktu na iyo, de na cini kita bawa. To, makkeda tu, de mani koko. De na wani cini kita bawa, mani siapa tapi waktu de na, wah, mani kau ya, ko cini kita bawa, cini mati apa lagi? Ya, kok Pak Pura, apa tau bawa? Nasaba siapa yang melakukan aktivitas di situ pasti itu apa yang melakukan dulu, malai awo, napui-pui, napa napatokko to mani to, napele wenna. Niana, to, malai wenna. Supaya kemana jamaah tau. Mata na jari bawang ni puluh 2 meter nampa itongko, selesai. Mari nawanna minta-minta supaya orang semua bekerja. Nasaba iya ko fardu kifayah itu dua malam. Iya ko fardu ain, sini. Biasanya fardu ain kewajiban pribadi, sempajang fardu, fardu ain. De itu jadi makkeda iya ko de dijama, lempa ide. Ya tapi de ko jama, tetap madosa. Itu ko fardu ain, iya ko fardu kifayah pasti kata jami. Namu de dijami. Ya, makanya cuma mengurus jenazah yang penting kan terjamin. Tapi kapan ada yang jamin, si di kampung pun madosa. Nah, itu bahaya. Ya, makanya itu tau mengurus jenazah dua apalana, nomor siji, apalana lolongan nasaba alena murus itu mate. Yang kedua, lolongan yang apalana nasaba napaleppa itu boleh dosa. Nah, itu berarti patu apalana. Jadi, makitu ampai, namu tu tau mate, makanya tu mega bule. Iya, mega bule, mega mage, mega murusu, makir banyak yang memandikan, kanya tu mega murusu. Kemudian, itu banyak tamu itu. Nanti siapa? Jadi, itu kan yang maksudnya. Oh iya, maka, iya, ini juga betul sama kita acara upama itu jadi baik di pasca. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah kasih mandi mayat. Iya. Sebenarnya itu hukumnya apakah bisa bicara kalau sementara kasih mandi mayat? Iya. Dan kedua, kalau sementara imam massembayangi mayat, itu gimana yang benar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah assalamualaikum seperti sunat biasa? Oh iya, betul, betul. Terima kasih. Iya. Pertama, siulunna kalau to melo mabbicara, istilahnya dalil hadis mutlak, saya bilang yang kedua dulu. Makkeda, narekko sempajang to mate, iya dibedakan sempajang to mate sibawa sempajang to mate, barakatuna bawang. Jadi, iya to massempajang to mate, iya bere sallang ditambai barakatuna. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sempajang to mate. Tapi yang tadi sempajang to mate, "Assalamualaikum warahmatullahi." Gitu. Jadi, itu bedanya. Tapi iya tu Muhammadiyah tidak, napakai dua. Iya ko mabbere sellangi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ko lokkanan. Tapi ko lokki, makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi." Ko Muhammadiyah, dan kitab tarjihnya. Tapi kalau penjelasan guru kita Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan beberapa ulama-ulama ahli hadis, memang Nabitta ko mabbere sellangi, iya mi napatta dua barakatuh ko massempajang to mate. Iya ko massempajang biasa itu. Nah, sehingga itu ada dua pendapat memang. Jadi, makanya, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," sempajang biasa, iya ko sempajang to mate, apa ya wabarakatuh. Ya. Kemudian, Narekko to maju to mate, wedding to mabbicara. Boleh bicara sebenarnya. Kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya itu sitongenna ya, tania ri wettu maddiota. De'ni nawedding mabbicara tau purae maddio. Bettuangenna nabicarai kekuranganna aibna tau matewe. Jadi mani nawedding. Cuma iyaro tomatoatta dulu makkala, nasaba makkeda aja marukka ko maddio to mate ko, itu aja marukka, sehingga naleki piso atau sehingga kita tau maddio to mate to piso sibawa ota, ota to, bali lapa. Akkala maneng iyaro, apa de' nakenna gara-gara to? Iko mantap bae, de' nakenna, apa na de' na iyaro ko. Jadi makanya. Apa itu? Boleh memberi isyarat. Wah, tidak ada, maccing iko, iya, maccing. Begitu. Iya, ni na de' na, ini nanti na kamae, dia lai bicara kekuranganna tau mulai itu. Maka dong, kami bertanya, anu, makkoro, ya, ini, iyo, makkoro, de', mari, Nabitta, ketika ada orang yang sudah mandikan jenazah, kemudian dia membicarakan aibnya jenazah, maka aja lalo musuh itu mandi to mati. Cukup itu saja. Itu bahayanya. Jadi itu ampai matangga tu, engka tu makkunrai tau yang bisa tahu rahasia. Entah, karena tahu. Jadi itu nak matangga, itu matangga. Iya. Iya, engka tau malebba tinggi yase'na. Nah. Aja na rahasia. Itu tu udah tahu. Ya, engka tau malebba tinggi ko masih tahu malebba. Iya, aja kita udah tahu. Itu tak sampai. Tasappani makkunrai makkeda, iya ko katakodangi paling matanre sima, mapeddi ulu iya, kemudian kopi. Iya to tu rasanna. Arone makkunrai pada. Pada, iya namanya guru takonite nasai ide na peddi, iya, tapi ada rahasia. Nessa, nessa. Kan matu. Iya. Jadi, nangka tu, nangka pau ko ilmu paddissengengnge. Jadi, tiap makkeda itu teh, jadi, makkeda itu sempurna. Jadi, itu sempurna. Makanya dari situlah fungsinya iman sebagai setir. Ya, makanya kita pakai batu. Jadi, aja kada ustaz. Wah, dia jadi karena ilmunya dia jadi ustaz, tapi ya, kalau bagaimana, bagaimana, malah baik, dia kalau pasti. Jadi, makanya ustaz salah bilang bahwa anak itu manusia dia kan. Dia nama kita makanya, jadi mako dia, mako betul. Itulah makanya kemarin dia dulu, kok nggak tahu masalah, nasaba tau maka memang. Nangka tau buku ingat nama tadi kalau jelas. Iya. Nangka tau buku ingat aja suami apa? Nangka siapa? Nangka tau yang salah-salah, aku tahu tu nangka mana pernah terluka. Sama apa dia? Iya. Maka itu tu, barang salah-salah, ini juga berhenti. Tapi kalau sina, sina, sina dia muda maka, tapi aku tu bukan berhenti. Yang kecil, maka berhenti, ya, oke. Tapi kalau sina, maka ini aja. Ini dia sebenarnya salah-salah. Itu maka itu maka yang kalau. Kata, ya, na, kata minggu, mak, polisi itu jangan kerja ini. Pak, tak kira kelas ya. Maka tidak. Jadi, aku rumah ya, Pak. Aku rumah. Namu pada sunnah dari satu kepada Namu pada sunnah Isa. Kemana kita tahu? Makkeda iya ko makkui tauwe malebba arona, na malampe bisa tu, de nasoro. Iya ko engka laga pada dulu. De nalari. Nangka tau malampe isinna maloppo, dan rokok juga aku sebab masoko bentukan ini jadi dewasa. Jadi nangka tau mappalisu alina, mappalisu la Jawa cappa'na, temo gaga nani ko ilmu bali opa na opa tu temo matu. Jadi dia mau mati dan saya pernah amati, wa mati kau de mantona silappessang, kan dia naseng. Engka meto tu, Pak. Jadi namo tu sesuai limanna kita ini satu menurut apa dia. Engka, nasaba memang kita diciptakan itu sudah ada memang tanda-tanda sempurna memang to itu, suku memang itu mancaji kemalatan. Makanya manusia yang paling sempurna itu sebenarnya makhluk ciptaan Allah yang sempurna manusia. Sukku to tu. Yang penting ulle maddoa itu mangi. Ya, bagaimana itu luar biasa. Engka metto. Jadi, nappa itu panrita makko. Nappa itu, jadi memang, Pak. Makanya bahkan biasa waktu makkeda, magi ero makkunrai auratna, na dikecualikan mukanya dengan telapak tangan. Magi na tennia aurat iya pala limae, sibawa iya rupae, tennia aurat. Iya jolo. Nasaba sininna anu makkalicukkue, aroane makkunrai, engka maneng itu pala limae sibawa rupae. Atau mapahang itu? Engka maneng. Jadi, iyo komi tu natanre tau. Makkeda komi te sininna nasubbue auratna makkunrai, iyo komi tu pala limanna monro sibawa rupanna. Iya ko nakkuro te tapanissa makkeda makkoa. Iya, mega to makkeda tau manre tadi, engka metto ilmunna iyaro. Itu, tania, namanya ko tania ustaz makkuro jaji, nessa iya makkeda makkoa. Jadi ko ustaz, kebetulan ustaz makkuro ini, gimana? Tapi tetap kalah si makkuro jadi baru. Apa? Engka memang to apa bisa? Makanya dokter, kenapa kita tiro mite nasai maridi matanna, mapolo yawana, jantung. Naissa, oh, maridi olina, oh, lempar. Tapi nissa, engka metto tanra, engka namo tu tau makkoro. Jadi, no, cuma makkoro, istilahnya ilmu ini kan kadang disembunyikan. Pada itu dia cucu ibu kala. Nyampe di bapak guru mana? Ada kata malampe aku tu na tempat cari. Saya kira dia mau ini, tenang aja. Oh iya, apa dia? Itu. Yang berkaitan dengan tadi, Pak, saya. Iya, oh iya. Jadi, supaya diluruskan kepada jamaah. Iya. Engka pemahaman dari ulama, makanya itu makanya. Jadi, wala kido naseng laleng. Oh. Nah, itu yang perlu diluruskan, ya. Makanya dia di Palori suju. Iya. Itu sebenarnya. De salah itu. Iya, itu makanya dia salah. Makanya Nabitta aja ni yang mulai lo, mulai dewa. Apa yang lemah? Nomor siji lo maloppo, Idul Fitri dan Idul Adha. Aja ni iya mulai lao mulai rewa. Sibawa ko majjuma, aja to ni iya mulai lao mulai rewa. Mangantara to mate ko, aja to ni iya mulai lao mulai rewa. Magi, supaya mega ni lao doangi mega saktina. Makkitu. Yopi itu, maka dia mati. Itu. Nasaba olo dena ro na, memang Nabi mengatakan magi, mega millau doangengngi, mega memang jisa de pasininna iya tu pura mubejja. Ko pole ko massempajang Juma sibawa Idul Fitri Idul Adha, sempajang parelluki, sebab semuanya sholat. Iya tu sebenarnya mubejja, maddalang marenni iya tu. Tapi narekko mate ko. Tapi iya tu, mau pura mau sujud, pura mau pejja, mari supaya mari nasaba massessekeng ti makkeda, dena kasi parellu ka makasi. Iya tu apa itu makkeda, tapi makkeda ko jumur, ko mula lola jolo. Aja mula lola, dio panci ko nampa lola. Mari, nasaba bettuanna de toni lola, itu pura bola. Narekko macareba ko, iyana tu ampe makkeda, iya engka jenne mula lola, insya Allah. Na iya tu sininna pura mappakapuja tu. Millau doang mani, ko mani. Iyanaro ampe ko engka tau mate, aja ni yo lallo, ko misalnya ko lao turu bola, ko turu monro ki guru, ibawa jo tau masigi e. Nah, aja ni mending, Pak, menulisui, magampang, ya ko sebelah kanan, ko lao, ko sebelah kiri, ko lao. Iya, itu ya. Kenapa gitu? Jadi, mega tau, Pak, salah pahami. Mega mi Nabitta ko mega macisa. Dan banyak yang mendoakan. Dan semua tempat yang kau lewati ketika melakukan kebaikan itu kelak akan merintih di hadapan Allah ketika kau wafat. Itu masigi wali sujud, Pak. Tarbiyah itu kena tangkali, itu tarbiyah. Otomatis. Menangis itu. Makanya Nabi itu kan ada itu sama tarbiyah kalau pakai itu. Yang Nabi itu maka tahu apa usah. Tarbiyah. Malliwa ni Nabitta, nene makkatoba tarbiyah. Gigi mana salah ni tai, tai, tarbiyah ro. Kalau makkatoba ni Nabitta makkatoba, nappa lo ko Nabitta capu, nasa, aja na tarbiyah mako. Taro mupake iya, tapi melo ke mula bira. Taro ni ko, onroi ko, tapi de musibawa ya, kula na suruga. Tapi ko meko sibawa ya, aku suruga, mako, ya, mako. Nah, tadi bahkan sahabat itu dalam hadis Bukhari, maka Nabi ketemu manre sibawa Nabi, yang kalinya anre masih. Iya, tentu apa ini sahabat itu panggil semua itu. Jadi, cuma ini mah, kok kan ini, to masih lagi mau kagak, mau dicerita, lari itu ini. Banyak, banyak itu peristiwa-peristiwa pada dalam hadis itu. Saya kira, ya, Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, untuk malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kita tentang masalah fikih. Jadi, untuk pembahasan kali ini, purani ubahas tentang masalah al-wudu, nawakidul wudu. Pura toni ubahas tentang ibadah yang dianjurkan untuk berwudu. Iya, Pak Ji? Belum, ya? Iya. Jadi, aga-aga sitongenna pakkasiwiang naisuroki majjenne. Istilahnya, kega-kega ibadah ro termasuk isunnakangngi pigau'i dalam keadaan ada wudu. Apa iya ko nawajikangngi jenne? Yang pertama adalah manessa sempajang. Jadi, semua sholat. Jadi, sininna sempajangnge, sah iya jenne untuk laksanakan yasengnge sempajang, semua sholat. Kecuali engka ciddi pendapat, narekko sempajang to mate. Engka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro sempajang to mate untuk majjenne sunnah, tania wajib. Jadi, tapaham ya? Engka kamma paccarama tama ko kampotta, kemudian naccaramangi makkeda, iya ko meloi massempajang to mate te, namuni najjenne, jadi to, sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Alasanna aga, iya perlu disampaikan. Iya Abu Hanifah, de metto nakkeda sholatul janazah. Makkedami doaul janazah. Jadi, de nangga iyaro sempajang to mate sempajang, nasabbi paddoang. Sehingga makkeda iyaro to mate millau doang, namo de gaga jenne. Mamakiro. Magi nakkeda paddoanna, nasaba makkeda iyaro sempajangnge 13 rukunna. Engka roko, engka suju, engka mattahiyya, tapi iya sempajang to mate de tettoni bawang atau matabbere. Mabbere selleng. Sehingga dia mengangkat Abu Hanifah pendapat tohan, tapi iya ulama jumhur, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, sepakat maneng makkeda de, iya ko de gaga jenne na tau de wedding massempajang to mate. Jadi, kejadian Abu Hanifah. Nasaba nangga memang toni doaul janazah. Paddoang to mate, tania sempajang to mate. Jadi, parellu ki mapahami, makkeda, iya makkeda Syafi'i alasanna, makkeda iya sempajang to mate, tania paddoang sempajang. Magai nasaba makkeda iya sempajangnge, ipammulai nasibawai tatabbere, itutu nasibawai bere selleng. Na iya sempajang to mate, pammulana tatabbere, cappana bere selleng. Jadi, itu sholat. Kemudian di dalam itu kan ada Nabi doaul janazah, ina tuli makkeda sholat janazah. Nah, iyanaro alasan sehingga makkedai wajib majjenne tau. Jadi aja mo tamasela ko ke pendapat, taruntu matu mani munri makkeda, namo de najjenne te kuni massempajang to mate, kalau mau untuk palapa. Ya, makiro. Tapi iya ko meki amang, ajjenneki, atau, nasaba, iyaro siddi makkeda sunnah, de nakkeda wajib, iya namo lengnge makkeda maneng wajib. Nah, kemudian, mattawapa, iyaro mattawapa harus engka jenne. Namagi engka harus jenne, nasaba memang tawaf itu sempajang. Makkiro sempajang. Walaupun dia hanya berjalan. Apa iya tu tawaf e, sempajang sunnah tahiyatul masjid. Nah, itu. Tawaf-tawaf. Makanya harus dalam keadaan ada wudu. Kemudian ada tu ciri panrita, maka harus engka jenne, wajib narekko to melo makkatenni Quran atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cuma sunnah. Ina tu apa yang motor tadi mappangaji, napakai kala. Ya, laju-laju. Supaya de nalasu nabissa Quran, sebab ko ilalenna Quran malebbi narami Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja makkatenniwi Qurangnge, la yamassuhu, aja bessai, Illa mutatahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Nah, itu. Jadi, iyana nassabari, makkeda iya ayat massuromu berarti de nawedding igessa Korang ko degaga jenne. Nah, iyana nangka makkeda wajib. Berdasarkan ayat itu, la yamassuhu illal mutatahharun. Aja mukarawai, aja mugessai Korangnge kecuali dalam keadaan, engkau dalam keadaan suci. Iya, masuk. Jadi, ke rumah dasar. Kemudian, selain itu disunahkan, aga, untuk melo cemme, meloki dio, sunahkan majjenne. Jadi, ajjenne ko meloki dio. Makkeda jenne ko, jenne sempurna. Pada ko melo massempajang. Di setiap meloki dio, ajjenne. Imma ina dio sunna Juma, dio biasa, atau meloki dio junnu, mesti majjenne. Itu sunnah hukumnya. Aga hikmah, kalau mabbicara hikmah. Iya tu jingnge sebagian, sebagian iya ro jingnge okki wae monro. Nah, sebagian itu apa itu, terutama apalagi di kamar mandi, rata-rata iya mato kamar mandi, iya mato WC. Rata-rata. Magi wakkada iya mato kamar mandi, iya mato WC, nasaba engka WC, kalose okko ri laleng kamar mandi. Nah, makanya ko tamaki okko nangka kalose okko ri laleng, maka kita baca doa masuk WC. Walaupun megi tama cemme. Nah, jadi kita paham ya, iko engka WC di laleng, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Makir, kecuali engka pisahkangi, biasanya kalau pisahkan itu, nah, itu yang, nah, sebab rata-rata memang makkokko masalah, masalah. Sebab dia perhatikan ya, walaupun nanti terlalu pendapat ulama kontemporer, istilahnya, Pak, kayak itu larangan, majjenne okko ri laleng WC. Jadi, de nawedding tu majjenne okkoro WC, makruh hukumnya. De naharam, makruh. Yasengnge makruh, melanggar sunnah. Jadi, iya ko parenta agama na sunnah hukumna dilanggar, mancaji makruh. Ya. Jadi, makruh. De namadosa tae ko napigau yasengnge makruh. Istilahnya itu pabbicara ogi makurang barakka. Iya, makir. Jadi, sininna de najama ko engka parentana, sunnahnya, sunnah, balinna pasti makruh. Tamaki masigi e, aja dio tata palayo, makruh iya. Massuki pole masigi e, aja atau tayolo tamassu, makruh iya. Nasaba sunnahnya, aja atau ni palayo ko tama, aja dio massu, pammula ko massu. Megi tama WC, sunnahnya ipalayoi aja dioe, imonri aja tauwe. Tapi iya ko tau massu, ipalayoi aja tauwe, imonri aja dioe. Sibalikanna to, mettama WC, sibawa tama masigi, iyaro matti ngerra. Maka iya ko masigi, palayoi aja tauwe. Iya ko massuki, palayoi aja dioe. Iya ko WC, palayoi aja tauwe, aja dioe matama, iya ko tau massu, palayoi aja tauwe. Gitu. Cuma engka gitu ko kita hikmah. Ini kita hikmah, bukan masuk fikih. Kita hikmah. Istilahnya fadilah. Aga nomor siddi, aja lalo tassikat gigi, okki lalo WC. Jangan menggosok gigi di dalam WC. Magai, namattangi otak. Pertanyaan, istilahnya, marejji mappaka tau. Marejji. Kong kagak itu kan, makin tenang, tidak paham. Yang kedua, aja takkalimummu pas di pintu WC. Magai, nasaba itu akan memberikan iman yang lemah. Lemah itu apa? Kemudian, aja tajjenne okki lalo WC. Magi meninggalkan kemunafikan. Istilahnya, namo to majjenne, naleng engka sifat kemunafikan yang loro, bettuanna naddeppeki kemunafikan. Tu ampai na, ya, tau panrita makkeda, assa sa ko majjenne tau assa, ya ko to WC majjenne assa. Tapi engka jana, istilahnya engka kekurangan. Jadi, makkiro. Pada itu ko jampangi tauwe, na de natutu ulunna. sini dikatakan jin akan menutup kepalanya dengan kotoran. Itu ampai ko buang hajat itu, ko tadi dulu nasuroki tutup itu ulue. Jadi dicari-cari itu tukang ulue, pakai supaya tidak lemah otak. De' malemma parengngerang, istilahnya mewarisi sifat lupa, supaya de' na to pakkalupa. Jadi itu kaidah-kaidah sederhana dalam ilmu hikmah. Jadi perlu parengngerang, ini parengngerang. Kemudian jangan termasuk mattangangi buang hajat, mattangangi buang hajat, aja nabiccu, jangan meludah. Biasa kan itu mattangangi buang hajat na maludah. Itulah yang melahirkan bintik hitam di muka, tidak mau hilang. De' na melo tadi, madari kalau masalahnya itu dia jerawat tapi maboro makutu. Itu ketika meludah, ketika buang hajat. Jadi terutama itu makkunrai, ya. Jadi memang itu larangan-larangan. Itu beberapa hikmah yang ada di dalam sini. Makanya puasa ini terutama dilolongi. Allahumma inni a'udzubika min, ada doa. Hah? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Jadi, apa itu? Ko to metta WC, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Iko millau allinrungengnga pole ko jing aroane sibawa jing makkunrai. Itu sitongenna. Nasaba di situ tempatnya para jin. Jadi itu baca. Tapi iya ko degaga iyaro, minta perlindungan saja. Jadi minta perlindungan kepada Allah. Jadi kata itu nabaca dari Pak dalam kitab Fathul Mu'in itu supaya de' nita jing, de' nita jing. Nah, misalnya ka ro makarama, makkeda makarama, koi istilahnya mappaditau komani, ya moro tabaca nampa kila supaya de' nita jing. Cuma engka kekuranganna. Ya ko de' nita jing naleppoki masemmeng. Malasa, makanya jarang napake tauwe. Itu apa jingnge lesse mato tu moto melo la. Kapang sileppoki, menurut ko hikmah biasa baca, makkeda, iya ko idi leppoi, nasemmengi. Idi leppoi. Katu biasa masemmeng mapella maneng ane, cinampa, dan kita jangan tidur, kan? Macam ni matinro pada sani ko digoyang-goyangi, nah, itu sebenarnya. Makan maju pada ko mabok, itu sudah menambah racun. Tapi iya ko jingnge leppoki mate, meninggal itu. Jadi, itu anunya, makanya kita tuh apa itu melo joki baca itu, "Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim," supaya iya ro jingnge lesse ko to melo la. Nah, itu. Degaga to de' nabaca iyaro, na jokka babi. Maka ingat. Nah, ini. Itu. Makanya dianjurkan membaca itu supaya jin itu bergeser. Aja na to sileppo. Jadi itu baca deh. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Tapi sebelum dibaca, makkussewwaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipateddengngi alewe, nappa ipatompo ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ibaca. Teddengngi alewe, nappa ibaca. Kan istilahnya, tapaham? Ini dalam tasawuf. Sebenarnya maka ipatellengngi alewe. Aja tapikkiriki aleta. Pakanjaki pappasisumpungenna, makanja sisumpungenna paringerrangi lao ri Puang Allah Ta'ala, ibaca. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim. Itu, jadi insya Allah. Jadi, itu, Pak, bahkan engka gurutta makkeda, iko iya tu napake tauwe, siddi nappessa. Nappessa naitai alena lettu, nappa nagetteng rewa. Naitai alena mallaleng, nappa naparewa pemeng, nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah, nappa nagetteng nappessa. Iya ko kappala lettu igettengi nappessa. Iya ko dara, tasi sibawa daratan, ipassui nappessa. Yapparungangngi massu. Iya ko ipassu na de to gaga tappangala na cappu, makkeda ko to jokka, de kamri gaga. Tapi iya ko le passu nangka kalleppangi jolo, nappa engka cappana, tappangala iyaro, makkeda ko to jokka jolo. Musibah itu. Kada palaga jo cedde wettue. Kurang pinappa ko manguju piang. Iya ko makkumui, aja pada ulang. Iyo ko makanja, jokka. Ena tu nakkeda gurutta, palaga jolo abala, nappa ko jokka. Iya, ero masuk es. Tapi kalau itu ilmu tasawuf, bukan masuk dalam fikih. Tapi dia noni lagu kurang. Sebab upaki ya itu. Pakai. Jadi, kadangkala ko perjalanan jauh, itu pakai. Jadi ko mapura ka manuju na cia jaji, dia massempajang na. Jadi pura na wajib, na dia jaji, na harus itu ka massempajang sunat. Namanya sholat sunat musafir. Jadi, dua rakaat. Sempajang sunat, laleng istilahnya. Niatna usolli sholat sunnatul musafir rakaataini lillahi ta'ala. Jadi, ini no, atau makkadaki wakkatai massempajang sunna allalengeng dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Pangukuna, makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah Al-Kafirun. Iya ko, iya mamelo ilawi, kampung mabela-bela. Istilahnya, tapi engka to pandita makkeda makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, Alam Nasrah dan Alam Tara Kaifa di rakaat kedua. Ko puraki mabbere selleng, aja tagesse watakkaleta, pansuyang kali memeng. Ipasillempu iya cappa'na narisina limai lewani. Nappa ibaca, itettengi nappa ibaca. Innallaha farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Jadi baca. Innalladzi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Nappa iyapparungang ko pale limai, nappa iyaseppu ko watakkale. Kawasiatnya Nabi itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Na nigi-nigi tau pura massempajang sunna musafir, nabacai paddoangengnge, de nasope jukuna, de napolo kukunna, de namitti darana narewa ri onronna tudang. Jadi paddoangenna tu bojo. Keberapa ya, Dokter? Hah? Alhamdulillah, Pak. Tapi yang mau alami boleh tetap. Kemarin saya sebelum berangkat ke Samarinda, akkatang metto manguju, tette 7 saya sudah siap berangkat, ini jadi. Lalu dumi ko 10 liu. Pura kali tette 9 motokka, manguju sika, ai demopa. Padahal tiket itu jam 1 lewat. Tette 11 manguju ka, ai cia mopi jaji. Massempajang sunna, na cerita mako. Pak, iya ko demo jokka tette 11, ya, nasalai ka kamala. Saya sholat sunat musafir. Tapi memang saya sudah wasiat ke ibu kada, nakenna matu musibah ini. Karena katanya manguju jaji. Udah memang ini kada kena matu musibah. Jadi dia pantau itu melalui telepon. Jadi udah api mangkoso dari pangakku gurutta. Doa cinampa, baca Fatihah, kemudian lanjut. Pas syukur malam itu baru saya jatuh. Wae okko batai makkona. Jadi, de nakkanre bangnge nalari sirang motor itu. Itu yang di luar. Itu kurang lebih 30 sampai 40 meter itu terlempar, Pak. Sampai motor itu bocor bagian sampingnya. Tapi, alhamdulillah, ko Puang Allah Ta'ala melo passalamaki. Alhamdulillah, sadda lampe batangta. Jadi, alhamdulillah, dan saya memang yakin bahwa insya Allah musibah pasti akan datang, tapi insya Allah juga. Dan betul, ya, betul wasiatnya guru itu saya dengan betul itu. Maka dia itu sempajang sunnah musafir enak, ya, mau jadi insya Allah. Jadi, itu memang wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali. Pura ko massempajang sunnah musafir, baca ini. Iya mubaca mui iyatu, insya Allah. De namitti darah. Sampai-sampai iyaro tau mabbosi, sininna tau maccinong nukuru yolona rupa pakkuro. Itu makanya mana no, maling motor kenapa 30 meter itu terlempar. Jadi, lompat dari motor ini, itu nanya ikan. Langsung apa kali, maka kisah aku. Tapi, iya, motor tadi itu mau ribut, mana kalau buah nasi salah, ada sama. 5.30 saya baru tinggalkan rumah. Jadi, alhamdulillah setengah jam, tapi saya lewat Malimpung tadi masuk. Jadi, Malimpung setengah jam sampai ke sini, makanya terlambat amat. Pasti madrasah seperti kayak aja. Tapi ada kegiatan yang tidak bisa memang saya tinggalkan. Itu 5.30. Jadi, alhamdulillah bisa tinggal. Jadi, sebenarnya ini tokoh agama yang baru. Engka maneng tu paddoangeng nataro Nabitta. Cuma kadangkala doa itu jarang dibuka. Istilahnya, de' na manenna tau panrita melo mappagguruki. Nasaba engka bahayana. Narekko tau masalah pake, kai bahayana. Pada ero biasa gurutta baca maggere na makkeda, "Iya ko melo igere sapingnge, yang penting pole atauki." Ya cenneri pole atauki. Nappa lao kiri, nappa rewa pema, de' na to mattemu, rewa pema, nappa ibaca iyaro. De' na nakedo iya, geretta to bawang. De' na cocok iya pagguru iyaro, nasaba makkeda gurutta ko pangan gurutta na cappu sapinna. Jadi memang ada doa itu, tapi de' na pagguru. Gurutta biasa ko maggere sapi ni, dibilang itu deh. Padahal dua sapi nagere, tantu mupi ero nagere pammulang. Maderri dua mi nagere nappa puang ero pammulang. Jadi betul gitu. Tidak benar. Jadi karena toyo wi, sila lagi. Ora sidi sigatteng, sitahu sih. Bahkan kau agak mengaku sapi malah mengaku biasanya tidak selalu. Bere sellangi, mammekko iya. Jadi, kami to paremma. Tapi, de' napagguru, bilang biasanya, tadi nasa aja rumah. Jadi, cocok, makanya tanah pun nasa iya. Panasa iya atau masalah dulu, ina de'. Cocok, kan. Tapi, jadi, kami makanya. Jadi, makanya di situ, kan, pada itu kok, engka. Iya, piso matang, nana biccu. Istilahnya, makanya ya, tapi maka sola, nasaba de' na siap. Makanya gurutta iya, piso matang, ko limanna imang, palima anu menagere. Tapi iya, ko papana maka tadi, alo tau soli itu kira-kira. Ya begitu. Jadi memang ulama kita itu hati-hati sekali. Jadi makanya aku Pak bisa itu dia tetap aku bukan karena tidak dia penting, tapi karena banyak mudaratnya. Pernah Pak Guru. Kecuali biasa harta tertentu biasa nanti akhir. Jadi ini yang mana? Bandingan. Kemudian saya kembali, jadi ero nak, meloki, istilahnya meloki cemme, meloki dio, aja neki. Makanya itu apa? Isi kata, kong kata mate, na meloki dio, makanya kijenneki jolo. Waktu memang dia to mate, kijenneki jolo. Kai bisa cari panah, kan? Bisa cari panah, boleh bisa cari panah, kijenneki, masuk kijenneki. Pada tau melo masuk pajak. Nah, pura matu icemme, pura matu idio, walaupun sebenarnya de' narusak jenne'na tu tau mate ko pura idio, ko engka cari masuk de' narusak jenne'na. Cuma bagusnya, afdalnya ijenneki memang. Lebih kaya, nasaba lebih yakin. Purani di alasan, purani ijenneki paccappureng, nappa itu sudah apa-apa. Napake mota tadi, sudah apa-apa. Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Jadi, engka makkeda ibolo-bolo ke aja dalam bolona. Tapi, sampai aja naik bolo apa. Jadi, bolo maki paling. Jadi, yang riwayat, pas nappa bolo aja na yase pun, ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Nappa tadi tilau dia. Berarti tilau berarti kananna biasa. Nappa baca ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappa berarti tilau atau berarti kan kiri na yase. Jadi, baca si ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa tak dicondongkan diri kompak, maladde ni patiti, nappa erewae di bolona bagian punggungna, ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iyana biasa dia sudah apa-apa. Nah, ya. Biasa jarang tau pake, tapi barakahna itu insya Allah, de' nakessai paccalla kubur, tapi dia dipake. Itu barakah. Jadi, biasa kalau usaha jarang mau. Jadi, kadang-kadang itu jarang ya. Itulah ada di kitabnya Syekh. Memang ulama-ulama hikmah itu pakai. Silakan namu ini, namu ini pakai itu untuk dia. Pakai itu dia sudah apa-apa. Ini tenang ada tahu yang kita baca dia. Dia terus. Tapi sibalikkan tu to mate, sibalikkan, sibalikkan ni pake. Jadi, ya, ko kata pake itu malu pula. Jadi, nomor dua mana alena, alena. Alena pake. Tapi tak lama nih, Pak. Iya, itu tempat obat atau bulan itu. Iya. Jadi gitu. Kemudian, cemena, dio. Isunnaka toki majjenne narekko to melo matinro. Magi, nasaba iya to matinro itu sitongenna to mate. Aja kamu matinro kina to matteru to mate, itu kanjana. Nasaba iya nengka mujenne, nate makkeda, nabicara, Ustaz, puasa ko matinro, te rusak jenne. Cocokki. Rusak jenne, jenne na to matinro, gangka iya sedih. Kan begitu. Iya pernah rusak, sedih. Iya ko matinro, iya na rusak. Pesanni lima, kenapa rusak? Jadi matteru kai mate. Matinro matteru kai istilahnya. Itu tuh. Makanya tuh ampai malu sitongenna. Iya tentu pada itu. Utamanya mendingan dipakai tidur, aja lagi tak makan bisa di bola. Jadi makkunrai ko masessaki, na baju biasa dipakai, pakai matinro. Baju dia pakai matinro aja tak makan di ko tarakki sedih. Biasa to tau makkeda mapeddi arona na mate. To, biasa makkeda de na malasa, mapeddi bani arona. Jangan sedih, boleh dio, jangan sedih mapeddi arona. Sebenarnya itu adalah jin pembawa penyakit yang tinggal di dalam pakaian. Iyanatu bahayana pake matinro baju jukure mabbenni saliweng bola. Makanya ko masessaki aja tapabbenni sessaki saliweng. Iyana melo mangaringi itu pertama. Tapi mega to tu makkunrai dijampangi. Karena tidak tahan. Itu larangannya. Tidak boleh. Itu apa yang kita jolo makkedani, aja na mangaringi pangulu sessa. Apa begitu? Aja na mangaringi, magi nasaba iya ko mangaringi itu onronna jinni massu. Iyatu ampai de nawedding tu ananae maccule ko mangaringi, iya na melo nalaku sesse suroni menre. Magi nasaba okko itu namaderri nasukku kalimpau. Isseng-isseng kalimpau. Nah, itu sebenarnya jin memang itu. Pasukannya ini, itu pasukannya ifrit itu kalimpau. Dia nanti bisa menyembunyikan anak. Nasukku anak. Jadi, makanya itu apa ya, dia anak maccule, dia maccule kemarin. Ya, koma ya. Kemudian, isunnaka tokki majjenne narekko to pura manre anu itunu langsung. Tunu bale, tunu barelle, tunu langsung to. Ah, isunnakaki majjenne. Engkami tau panrita, termasuk ita Abu Hanifah, makkeda ko pura manre daging unta tauwe, banyak majjenne. Abu Hanifah. Iya sesae. Imam Syafi'i tidak ada hukumnya. Magi nasaba engka nengka Nabitta pura manre daging unta ko masigi sibasa awae. Natakko makkeda Nabitta, semua yang sudah makan daging, sininna pura manre unta lawan ko majjenne. Tapi magi ternyata ya wettu isseng Imam Syafi'i makkeda, oh, iyana kissa nassabari naisuro manre daging unta. Aksa isuro majjenne. Mattengngangngi manre daging unta, nengka sahabat lettu. Oke, sigi manre. Nateppa engka sahabat lettu, iyaro sahabat lettu, de' nissengngi makkeda niga. Sehingga, tajiri-jiri manenni sahabat, makkeda niga ro. Makanya Nabi setelah selesai makan daging unta, melo tama isse, makanya Nabi kita sininna pura manre daging unta, lao muana ko majjenne. Apa iya ko massu majjenne, salah sini kan matanraki kan iya nak. Jadi carana Nabitta supaya de' na bahaya ro, nasaba itu kan missengngi, makkeda sininna pura manre daging unta, lao muana majjenne. Tapi Nabitta de' na majjenne, pura manre. Nah, iya, sehingga pura manre majjenne, termasuk nak tau pura bantu lo majjenne. Tapi iya carana Nabitta sambungi sirina sahabat, lettu iya sewe, de'gaga tau panrita missengngi makkeda niga. Iyo, kuwi de'gaga tau panrita, malah apa tadi, kau de'gaga tau apa tadi. Jadi itu caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Saya kan makkeda Imam Syafi'i, de, tennia itu male alimutta, de, anu saya, de, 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 jadi ko anu itu langsung disunnahkan. Sebab mangke dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira jadi itu apa, bagaimana di siokoro masuk ke api, kemudian masuk ke pembakaran, ya itu mestinya kita perlu untuk lebih hati-hati. Makkiro. Jadi itu apa yang makanya kalau itu nu aja deh. Jadi itu monro kaidah kita ke penjelasan kemarin. Kemudian, meloki mati dua tahun. Suruhki majjenne. Supaya de naganggu jing. Makije. Sininna ijamae narekko ciaki naganggu jing, ajenne. Okko mi kuncinna. Yeko meki lega jingnge ko watakkalewe supaya malaeka passellena, pendampingta adalah, khadam kita adalah malaikat. Ajenne, iyanatu ampai tau engkae jennena terpelihara memang. Nasaba malaeka jagai. Itu pun, iyanatu ampai itu ya. To melo ro pasae, meloki ro mattutu paddissengeng. Meloki matinro supaya malaeka monro ko matteru. Apa iya ko mega jenne, itu beno ro ko malaeka. Kan makkiro. Jadi, itu sampai makanya nengka tau mate, nengka mo jenne, na mate, to mati sahid, nasaba memang malaikat yang mendoakan. Makin sih, Pak. Namo tu meloki manre to majjenne to. Sikajang meloki mattopa jenne ki. Jadi, urang-urang pero makkeda, "Iya tu engka mo jenne na to mattopa, iya tu kaluku laga ko takkale de nampa tu massikkiri tu kahentu." Meloki mattappa udu ajjenne ki. Itu. Jadi, makkiro. Iyanatu ampai la Bilal, Bilal bin Rabah, papanna Nabitta. Apa iya Bilal, papanna Nabitta baru istilahnya atam. Tapi maraja berarti sadanna. Apa iya tu Bilal, umpami 4 kilo nalao sadanna. 4 kilo, tadi ada ini. 4 kilo. Jadi, manara ini lagi. Pakai jorok ya Bilal, tapi aja tadi mah, raya bersana tadi. Iyaro riolo wettunna Nabitta padang pasir. De'gaga kaju mana. Pada miji to toko galungnge gora. Na mau 3 kilo na kaju itu tahu itu. Makkeda iyaro Bilal. Nappa ni maccekke memang to, beto maccekke mo konro menanre nappa ma. Dua tu pabbana Nabitta, katoci biasa ni waktu. Tau buta tau sie. Tau buta, disuruh pi nawa. Ini kok di, he, banyak lo ini, tau buta, tena apa, kok dia disuruh. Tuh, memang tuh maksudnya. Jadi, ko subui, ko ramalangi, Bilal yo. Makanya itu nak kita ko bangi Bilal, wani mau manre, pada itu na subuh. Ini insan, gitu. Jadi, aja wani mau manre. Jadi, ko Ummi Maktum, Pak misalnya, apa tahu subuh itu. Jadi, ya, Ummi Maktum itu suruh dia, dia nama nangka, nangka, Ummi Maktum, Bang Ummi Maktum, natappa engka sahabat makkedde, apa, purai bang narusak jennena. Masuk majjenne. Nitani pura mani massempajang sunna tadi, degaga tama, makkedde sahabat ini dokka, tappa majjenne Nabitta jolo-jolo. Niga bangunna? Makkeda Ummi Maktum nasa, aleni nalena, Pak. Jamaah. Iyanaro jadi, iyatu ampai sunnah hukumna tau bangnge alena kang. Pakkatutu tau pa, ko jadi nentui ka, ya ko manre melo. Itu, dia tau tu nangka. Ko jadi matanya, kecuali narekko alena bang, na alena memang jadi bang. Aja na alena tasuro ka. De na haram, de. Makkedani Nabitta, aja na alena messangi laleng tama suruga. Itu, Pak, iko tona bang, iko tona kama, iko tona imang. Wah, mana dia tu? Itu, jadi, makkiro. Jadi, kecuali makkeda alena bang, tania to alena ni mancaji imang, usahakan ni alena selesaikan dia memang. Ini dapat perpura jamaah. Itu. Jadi, tapi ya, kalau alena ni mancaji imang, alena kita aja alena kama, sebab mage, namessang itu deceng. Iyatu ampai ko engka tau mate, Pak, iyatu burang lokkae, engka dulu iyatu mate wettunna idio, de naciddi tau bawe. To? Makkeda, "Pemali koko. De nawedding ciddi tau bawe, mani sidatta teppe wettunna." Cina. Wah, magi pale, iko cidi ni tau pale, cidi makke palang. Ya kok pappura, apa tau pale? Nasaba siapa yang melakukan aktivitas di situ pasti itu apa yang melakukan dulu, malai awo, napippi, napa napattoko to mate to, napelewanna, nyenan, mali awanna, supaya kemana jamaah tau. Mata na jari bawang ni polo 2 meter nampa itongko, selesai. Magi nawanna dita-dita supaya orang semua bekerja. Nasaba iya ko fardu kifayah itu dua hal. Iya ko fardu ain, cidi. Biasanya fardu ain kewajiban pribadi, sempajang fardu, fardu ain. De' itu cuma makkeda iya ko de' dijama, leppa ide. Iya tadi de' ko jama, tetap madosa. Itu ko fardu ain, iya ko fardu kifayah pasti kata jami. Namu de' dijami. Ya, makanya cuma mengurus jenazah yang penting kan terjamin. Tapi kapan ada kagak jamin, si di kampung aku madosa. Nah, itu bahaya. Ya, makanya itu tau mengurus jenazah dua apalana, nomor siji, apalana lolongan nasaba alena murus itu mate. Yang kedua, lolongan yang apalana nasaba napaleppa itu pole dosa. Nah, itu dua lipat tu apalana. Jadi, itu apai, namu tu tau mate, makanya aku mega ule. Iya, mega ule, mega male, mega murus, akhir banyak yang memandikan. Kan ya, mega murus. Kemudian, itu banyak kata itu. Nanti saya. Jadi, itu kan yang mantap. Oh iya, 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 itu betul, nasaba kita acara umpama tu jadi baik di pasca. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah kasih mandi mayat. Iya. Sebenarnya itu hukumnya apakah bisa bicara kalau sementara kasih mandi mayat? Iya. Dan kedua, kalau sementara imam massembayangi mayat, itu gimana yang benar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah assalamualaikum seperti sunat biasa? Oh iya, betul, betul. Terima kasih. Iya. Pertama, sitongenna kalau tomelo mabbicara had, istilahnya dalil hadis mutlak, saya jelas yang kedua dulu. Makkeda, narekko sempajang to mate, iya dibedakan sempajang to mate, sifatnya sempajang to mate, wabarakatuh, napa. Jadi, iya ko massempajang to mate, iya beda salah nanti tapi wabarakatuh. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sempajang to mate. Tapi yang tadi sempajang to mate, assalamualaikum warahmatullahi. Gitu. Jadi itu bedanya. Tapi iya tu Muhammadiyah tidak, napakai dua. Iya ko mabbere sellengi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ko lo kanan. Tapi ko lo kiri, makkeda assalamualaikum warahmatullahi. Muhammadiyah dari kitab tarjihnya. Tapi kalau penjelasan guru ta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan beberapa ulama-ulama ahli hadis, memang Nabitta ko mabbere sellengi, iya mi napatterru wabarakatuh, ko massempajang to mate. Iya ko massempajang biasa de. Nah, sehingga itu ada dua pendapat memang. Jadi makanya assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, ko sempajang biasa, iya ko sempajang to mate, apa wabarakatuh. Ya. Kemudian, narekko to mate, wedding to mabbicara, boleh bicara sebenarnya. Kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya, itu sitongenna ya, tania ri wettu maddiota. De'ni nawedding mabbicara tau purae maddio. Bettuangenna nabicarai kekuranganna, aibna tau matewe. Jadi, wedding nawedding. Cuma iya tu matoa dulu makkala, nasaba makkeda aja marukka ko maddio to mate ko, itu aja marukka sehingga naleki piso atau sehingga kita to maddio to mate to piso sibawa ota, ota to, bayi lato. Akal maneng ya to, apa de na kena gara-gara to? Iko matto ko de na kena, apa de na ya ko. Ini makanan. Apa itu? Boleh memberi isyarat. Wah, tidak ada mancing lo, ya mancing. Begitu. Iya, mina de na, pasti nanti na kamai, iya. Lai bicara kekuranganna tau mulai itu. Maka dong, kami bertanya, anu. Makkoro. mate. Cukup itu saja. Itu bahayanya. Jadi itu ampai matangga tu, engka tu makkunrai tau de bisa tahu rahasia. Karena tahu. Jadi itu nak matangga, itu matangga. Iya. Iya, engka tau nalebbaki biasana. Nah. Aja namunani rahasia. Itu tu udah tahu. Ya, engka tau malebbaki itu ko masih tahu malebba. Jadi aja namunani rahasia. Itu tak sampai. Tasapani makkunrai makkeda, iya, ko kata orang paling makan ke sini, makan di dulu ya, kemudian kopi. Iya, tahu tu rasanya. Kalau ni makkunrai berapa? Berapa? Iya, nanti ada guru tahu ini, nasi ini, dia, tapi ada rahasia. Nessa, nessa. Kan itu, iya. Jadi, nangka maneng tu, nangka maneng pau ko ilmu paddissengengnge. Jadi, apa makanya itu teh, ya, Pak, dia itu sempurna. Dia itu sempurna. Makanya dari situlah fungsinya iman sebagai setir. Ya, makanya kita apa ya, batu. Jadi, aja tak ada ustaz. Wah, dia jadi karena ilmunya dia jadi ustaz, tapi ya, kalau apa iman, apa iman, malah apa, dia apa pasti. Jadi, makanya nang ustaz salah itu bahwa anak itu manusia dia tadi. Dia nama kita makanya mako de, mako itu. Itulah makanya kemarin dia dulu kok nggak tahu masalah nasab atau maka memang. Nangka tau buku ingat nama tadi akan jelasin. Iya. Nangka tau buku ingat aja suami apa? Tapi nangka siapa? Nangka tau yang salah-salah aku tahu nalengke mana pernah terluka. Bukan sama kenapa dia. Iya. Maka itu tuh kemarin salah-salah. Ini kita juga kemarin. Tapi kalau sila, kalau sila, sitanda muda maka tapi aku jauh kayak berhenti. Yang kecil, maka berhenti ya, oke. Tapi kalau sila, maka dia beraya. Ini dia sebenarnya salah. Itu maka itu maka tanda kalau. Kata, ya, nah, kami itu mak polisi itu juga memang kerja ini. Pak, tapi kita siap. Maka tidak. Jadi, aku rumah mana ya, Pak? Aku rumah mana? Namun pada sunnah dari satu kepada Namu pada sunnah Isa. Kamana kita tahu? Maka dia ko makui tauwe malebba arona. Namalampe bisa tu. De nasoro. Ya mau kala apa pada dulu. De nalari. Nangka tau malampe isinna maloppo, dan rokok juga aku suka masoko, bentuknya nanti dia jadi dewasa. Jadi, nangka tau mappalisu alina, mappalisu layawa cappa'nina, dia mau gagal, nanti kau dia mau balik, apa nak, apa tu, dia mau mati. Jadi, dia mau mati, dan saya pernah amati, Wamati kau de mattona silappessang, ajena naseng. Engka metto tu, Pak. Jadi namo tu sesuai imanna kita ini satu menurut sama dia. Engka, nasaba memang kita diciptakan itu sudah ada memang tanda-tanda sempurna memang itu, suku memang tidak menjadi kemalangan. Makanya manusia yang paling sempurna itu sebenarnya makhluk ciptaan Allah itu sempurna manusia. Suku itu, Pak. Yang penting makhluk itu mengi. Ya, bagaimana itu luar biasa. Engka metto. Jadi, nappa itu, itu kan tema baru. Nah, kau itu, jadi memang, Pak. Makanya bahkan biasa waktu makkeda, magi ero makkunrai auratna, na dikecualikan mukanya dengan telapak tangan. Magi na tennia aurat iya pala limae, sibawa iya rupae, tennia aurat. Iya yolo. Nasaba sininna anu makkalicukkue, aroane makkunrai, engka maneng itu pala limae sibawa rupae. Atau mapahang itu. Engka maneng. Jadi, iyo komi tu natanre tau. Makkeda komi, komi te sininna nasubue auratna makkunrai, iyo komi tu pala limanna monro sibawa rupae. Iya ko nakkuro te tapanissa makkeda makkoa. Iya, mega to makkeda kepada tadi, engka metto ilmunna, iyaro. Itu, tania, namanya ko tania ustaz makkuri kaji, nessa, iya, makkeda makkoa. Jadi ko ustaz, kebetulan ustaz makkuri, ibaratnya, tapi kalau kalah si makkuri jadi baru, apa, engka memang to, apa bisa. Makanya dokter, kenapa kita tiro, mite nasai mariri matanna, mabolo yawana, jantung. Nessa, oh, mariri olina, oh, lempar. Tapi bisa. Makanya itu tanah. Makanya namun tu tahu memang dulu. Jadi, cuma makanya istilahnya ilmu ini kan kadang disembunyikan. Pada itu dia cuci buka. Nyampe di bapak guru mana? Karena kata malampe aku tu na tempat cari. Saya kira dia kalau itu kan ada ini. Oh iya, ada apa? Iya, itu. Yang berkaitan dengan tadi, Pak, saya. Iya, oh iya. Jadi, supaya diluruskan kepada jamaah. Iya. Engka pemahaman dari olo, makanya itu makanya. Jadi, iwalakki dua naseng laleng. Oh. Nah, itu yang perlu diluruskan, ya. Maka dia dapat dipallori sujud. Iya. Itu sebenarnya. Dia salah itu. Iya, itu makanya dia salah. Maka dari kita aja nih yang boleh lo, boleh dewa. Apa yang jamaah? Nomor siji lo maloppo, Idul Fitri dan Idul Adha. Aja ni iya mulai lao mulai dewa. Sibawa mako majjuma, aja to ni iya mulai lao mulai dewa. Mangantara to mate ko, aja to ni iya mulai lao mulai dewa. Magi, supaya mega millau doangengngi mega saktina. Makitu. Yopi, maka dia mati. Itu. Nasaba onro de'na ro na, memang Nabi mengatakan magi, mega millau doangengngi, mega memang kisah di pasininna iya tu pura mubejja. Ko pole ko massempajang Jumat sibawa Idul Fitri Idul Adha, sempajang parelluki, sama semuanya sholat. Itu sebenarnya mubejja, maddalang marenni iya tu. Tapi narekko mate ko. Tapi iya tu, orang pura memberi sujud, pura mubejja, mari supaya mari sama massesengnya nanti maka dia kasih perlu kamu kasih. Iya tu apa itu makan tadi, makanya kau yunur, kau mulai lupa jolo. Aja mulai lupa, dia wajib kau nampak lupa. Mari, nasaba bettuanna de' toni lo bola, itu pura bola. Narekko macari ko, ina tu apa makanya engka jenne mulo-lola, insya Allah. Nang iya tu sininna pura mulo mappakapuja tu. Millau doangengngi ni ko mate. Ina ro apa ko kata mate, aja ni yo lalo, ko misalnya ko lo turu bola, ko turu mono ki guru, ibawa jo lo masigi e. Nah, aja ni mending, Pak menulis magampang, ya ko salah kanan, ko lo, ko sebelah kiri, ko lo. Iya, itu ya. Kenapa gitu? Jadi, mega tau, Pak, salah pahami. Mega mi Nabitta ko mega macisa. Dan banyak yang mendoakan. Dan semua tempat yang kau lewati ketika melakukan kebaikan itu kelak akan merintih di hadapan Allah ketika kau wafat. Itu masigi wedding sujud, Pak. Tarbiyah, bene tangkali, itu tarbiyah. Otomatis. Menangis itu. Makanya Nabi itu kan ada itu sama karena ini kalau karena itu, yang Nabi itu maka tuh aku sadar. Tapi ya, mandi Nabi itu ini maka tuh mana tapi gimana salah ini dari tapi ya roh. Kalau karena Nabi itu maka tuh enak pelok kalau kita cari nasa aja mau tadi maka taro mupake iya, tapi melo ke mulebbi. Taro niko, onroi ko koe, tapi de' musibawa iya ku lalenna suruga. Tapi ko meko sibawa iya ku suruga, makkono, emang makkono. Nah, tadi bahkan sahabat itu dalam hadis Bukhari, maka Nabi ketemu manre sibawa Nabi, ya kali anre masih. Yang ketiga itu dalam hadis Bukhari. Yang ketiga anre masih. Yang ketiga massusah anre masih. Makanya sahabat itu tidak mau makan kalau tidak membaca basmalah. Nasaba magi, maka ini tuh sikir, ini dapat ditanam itu. Habis itu, ya, itu apa ini sahabat itu panggil sama itu. Jadi, cuma ini mah, kok kan dia, Thomas Silang ini mau kagak, di sini tak lari gitu. Banyak, banyak itu peristiwa-peristiwa pada dalam hadis itu. Saya kira, ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, untuk malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kita tentang masalah fikih. Jadi, untuk pembahasan kali ini, purani ubahas tentang masalah al-wudu, nawakidul wudu. Pura toni ubahas tentang ibadah yang dianjurkan untuk berwudu, di bali. Belum. Belum ya? Iya. Jadi, aga-aga sitongenna pakkasiwiang naisuroki majjenne. Istilahnya, kega-kega ibadah ro termasuk isunnakangngi pigau'i dalam keadaan ada wudu. Apa iya ko nawajikangngi jenne? Yang pertama adalah manessa sempajang. Jadi, semua sholat. Jadi, sininna sempajangnge, sah iya jenne untuk laksanakan yang sempajang, semua sholat. Kecuali engka ciddi pendapat, narekko sempajang to mate. Engka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro ko sempajang to mate untuk majjenne sunnah, tania wajib. Jadi, tapaham ya? Engka kamma paccarama tama ko kampotta, kemudian naccaramangi makkeda, iya ko meloi massempajang to mate te, namuni najjenne, jadi to, sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Alasanna aga yang perlu disampaikan? Iya Abu Hanifah, de metto nakkeda sholatul janazah. Makkedami doaul janazah. Jadi, de nangga iyaro sempajang to mate sempajang, nasabbi paddoang. Sehingga makkeda iyaro to mate millau doang, namo de gaga jenne. Mamakiro. Magi nakkeda paddoangeng, nasaba makkeda iyaro sempajangnge 13 rukunna. Engka roko, engka suju, engka mattahiyya, tapi iya sempajang to mate de tettoni bawang atau matabbere. Mabbere selleng. Sehingga dia menganggap Abu Hanifah pendapat atau, tapi iya ulama jumhur, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, sepakat maneng makkeda de, iya ko de gaga jenne na tau de wedding massempajang to mate. Jadi, kejadian Nabi Abu Hanifah. Nasaba nangga memang toni doaul janazah. Paddoang to mate, tania sempajang to mate. Jadi, parellu ki mupahami makkeda, iya makkeda Syafi'i alasanna, makkeda iya sempajang to mate, tania paddoang sempajang. Magai nasaba makkeda iya sempajangnge ipammulai nasibawai tatabbere, itutu nasibawai bere selleng. Na iya sempajang to mate, pammulana tatabbere, campana bere selleng. Jadi, itu sholat. Kemudian di dalam itu kan ada Nabi doaul janazah, ina tuli makkeda sholat jenazah. Nah, iya naro alasan sehingga makkedai wajib majjenne tau. Jadi aja mo tamasela ko ke pendapat, taruntuk matu mani munri makkeda, namo de najjenne te kuni massempajang to mate, kale mau untuk palapa. Ya, makiro. Tapi iya ko meki amang, ajjenneki, atau, sebab iyaro siddi makkeda sunnah, de nakkeda wajib, yang namo lengnge makkeda maneng wajib. Nah, kemudian, mattawwafa, iyaro mattawwafa harus engka jenne. Namagi engka harus jenne, nasaba memang tawaf itu sempajang. Makiro sempajang. Walaupun dia hanya berjalan. Apa itu tawaf, sempajang sunnah di masjid. Nah, itu. Tawaf. Makanya harus dalam keadaan ada wudu. Kemudian engka to ciddi tau panrita, maka harus engka jenne, wajib narekko to melo makkatenni Quran atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cuma sunnah. Iyana tu apa yang mau tadi orang mappangaji, napakai kala. Ya kan? Aju-aju. Supaya de na langsung nakissa Quran, sebab ko ilalenna Quran malebbi narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja makkatenni Qurangnge, la yamassuhu, aja bessai, illa mutatahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Nah, itu. Jadi, iyana nassabari, makkeda iya ayat massuromu, berarti de nawedding igessa Quran ko degaga jenne. Nah, iyana nangka makkeda wajib. Berdasarkan ayat itu, la yamassuhu illal mutatahharun. Aja mukarawai, aja mubessai Qurangnge kecuali dalam keadaan, engkau dalam keadaan suci. Iya, masuk. Jadi, itu rumah dasar. Kemudian, selain itu disunahkan. Aga, ko melo cemme, meloki dio, sunahkan majjenne. Jadi, ajjenne ko meloki dio. Maka jenne ko, jenne sempurna. Pada ko melo massempajang. Jadi, setiap meloki dio, ajjenne ki. Imma ina dio sunnah Jumat, dio biasa, atau meloki dio junnu, mesti majjenne ki. Itu sunnah hukumnya. Aga hikmah? mabbicara hikmah. Iyatu jingnge sebagian iyaro jingnge okki wae monro. Nah, sebagian itu apa itu tentang apalagi di kamar mandi, rata-rata iya mato kamar mandi, iya mato WC. Rata-rata. Magi wakkada iya mato kamar mandi, iya mato WC, nasaba engka WC, klose okko ri laleng kamar mandi. Nah, makanya utama ki okko engka klose okko ri laleng, maka kita baca doa masuk WC. Walaupun megi tama cemeng. Nah, jadi kita paham ya, iko engka WC di dalam, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Makir, kecuali engka pisahkangi, biasanya kalau pisahkan itu, nah, itu yang ada. Sebab rata-rata memang mau masalah. Sebab dia diperhatikan ya. Walaupun nanti terbagi pendapat ulama kontemporer, istilahnya, Pak, kayak itu larangan, majjenne okko ilaleng WC. Jadi, de' nawedding tu majjenne okkoro WC, makruh hukumnya. De' naharam, makruh. Biasanya makruh melanggar sunnah. Jadi, iya ko parenta agama na sunnah hukumna dilanggar, mancaji makruh. Ya. Jadi, makruh. De' namadosa tae ko napigau biasanya makruh. Istilahnya itu pabbicara ogi makurang barakka. Iya, makir. Jadi, sininna de' naijama ko engka parentana, sunnahnya, sunnah, balinna pasti makruh. Tamaki masigi e, aja dia tetap paling makruh ya. Massuki pole masigi e, aja atau tayolo tamassu, makruh iya tu. Nasaba sunnahnya, aja atau ni paling yolo ko tama, aja dio ipassu, pamulang ko massu. Megi tama WC, sunnahnya, ipalayori aja dio, imonri aja tau. Tapi aku tau massu, ipalayori aja tau, imonri aja dio. Sibalikanna to, mettama WC, sibawa tama masigi, iyaro matti ngerra. Maka iya ko masigi, palayoi aja tau. Iya ko massuki, palayoi aja tau. Iya ko WC, palayoi aja tau, aja tau mata, iya ko massu, palayoi aja tau. Ya to? Cuma engka gitu ko kita hikmah. Ini kita hikmah, bukan masuk fikih. Kita hikmah. Istilahnya fadilah. Aga nomor siddi, aja lalo tassikat gigi okki laleng WC. Jangan menggosok gigi di dalam WC. Magai, napettang otak. Pettang otak. Istilahnya, mereka manfaat tau. Ikong kagak, ikong pakai tanah apa, apa tidak pakai. Yang kedua, aja takkalimummu pas di pintu WC. Magai, nasaba itu akan memberikan iman yang lemah. Kalau itu apa? Kemudian, aja tajjenne okki laleng WC. Magai meninggalkan kemunafikan. Istilahnya, namo to majjenne, naleng engka sipa munafikang iya tu loro, bettuanna naddepperi kemunafikang. Tu ampai latihan, tau panrita makkeda, assa sa to majjenne to assa, iya ko to WC majjenne assa, tapi engka jana, istilahnya engka kekurangan. Jadi, makkiro. Pada itu ko jambaki tauwe, na de natutu ulunna. Dalam hadis itu dikatakan jin akan menutup kepalanya dengan kotoran. Itu ampai ko buang hajat itu, to tadi dulu nasuroki, tutup itu ko dulu. Jadi dicari-cari itu tuh kemudian, mari supaya tidak lemah otak. De malemma parengngerang, istilahnya mewarisi sifat lupa, supaya de natupa takkalupa. Gitu. Jadi, oh, itu. Jadi, itu kaidah sederhana dalam ilmu hikmah. Jadi, perlu parengngerang, tapi ketularan. Kemudian, jangan termasuk mattanangi buang hajat, mattanangi buang hajat, aja namiccu, jangan meludah. Nah, biasanya tu tau mattanangi buang hajat, namaludah. Itulah yang melahirkan bintik hitam di muka, tidak mau hilang. De'na melo tadde. Maderri kan tau makkeda tania tu dia jerawat tapi maboro mamutu. Itu ketika maduda, ketika buang hajat. Jadi, terutama itu makkunrai aja. Jadi, memang itu larangan-larangan. Itu beberapa hikmah yang ada di dalam sini. Makanya, bahasa ini, terutama dilolongi, "Allahumma inni a'udzubika min," ada doa. Nah, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Itu. Jadi, nah, ero. Otomatis WC. "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." E Puang, millau allinrungengnga pole ko jing aroane sibawa jing makkunrai. Itu sitongenna. Nasaba di situ tempatnya para jin. Jadi itu baca. Tapi iya ko degaga, degaga iyaro, minta perlindungan saja. Jadi minta perlindungan kepada Allah. Jadi kata itu nabaca dari Pak dalam kitab Fathul Mu'in itu supaya de nita jing. De nita jing. Nah, misalnya ka onrong makarama, makkeda makarama, koi istilahnya mappadditau ko mani, ya moro tabaca nampa kila supaya de nita jing. Cuma engka kekuranganna. Ya ko de nita jing naleppoki masemmeng. Malasa. Makanya jarang napake tauwe. Itu apa jingnge lesse mato tu moto melo la. Kapang sileppoki, menurut ko hikmah biasa baca, makkeda, iya ko idi leppoi, nasemmengi. Jadi leppoi. Katu biasa masemmeng mapella maneng ane, cinampa, dan aja matinro mata. Macam ni matinro, pada sani ko digoyang-goyang, nah, itu sebenarnya. Makan mati pada ko mabok, itu sudah menambah racun. Tapi iya ko jingnge leppoki mate. Meninggal itu. Jadi, itu anunya, makanya kita tuh apa itu melo joki baca itu, "Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim," supaya iya ko jingnge lesse ko to melo la. Nah, itu. Degaga ko de nabaca ero, na jokka babi. Maka ingat. Nah, ini. Ini. Makanya dianjurkan membaca itu supaya jin itu bergeser. Aja na to sileppo. Jadi itu baca deh. "Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi sebelum dibaca, makkussiwaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipateddengngi alewe, nappa ipatompo ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ibaca. Teddengngi alewe, nappa ibaca. Kan istilahnya, tapaham? Ini dalam tasawuf. Sebenarnya makkeda ipatellengngi alewe. Aja tapikkiriki aleta. Makanjaki pappasisumpungenna, makanja sisumpungeng paringngerrangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, ibaca. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Itu. Jadi, insya Allah. Jadi, itu, Pak. Bahkan ke guru makkeda, iko iya tu napake tauwe, siddi nappasa. Nappasa naitai alena lettu, nappa nagetteng rewa. Naitai alena mallaleng, nappa naparewa pemeng, nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah, nappa nagetteng nappasa. Iya ko kappala lettu igettengi nappasa. Iya ko dara, tasi sibawa daratan ipassui nappasa. Ya barumangngi massu. Iya ko ipassui na de'to gaga tappa ngala nacappu, makkeda gurutta jokka, de' kamri gaga. Tapi iya ko le ipassui nengka leppang jolo, nappa engka cappa'na, tappa ngala iyaro, makkeda gurutta jokka jolo. Musibah itu. Jadi, kada palaga jo cedde wettue. Pura pi nappa ko manguju peang. Iya ko makkumui, iya aja pada ulang. Yo, ko makanja, jokka. Ena tu nakkeda gurutta, palaga jolo abala, nappa ko jokka. Iya, ero masuk biasa. Tapi kalau itu ilmu tasawuf, bukan masuk dalam fikih. Tapi dia namanya kalau kurang. Sebab upati ya itu. Pakai. Jadi, kadangkala ko perjalanan jauh, itu pakai. Jadi ko mapura ka manuju na cia jaji, ya massempajang na. Iyana purana wajib, na de' jaji, na harus itu karena sempajang sunnah. Namanya sholat sunnah musafir. Jadi dua rakaat sempajang sunnah, laleng istilahnya. Niatna usolli sholat sunnatul musafir raka'ataini lillahi ta'ala. Jadi, ini no, atau makkadaki wakkattai massempajang sunnah allaleng dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Pamupuna, makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah Al-Kafirun. Iyako, iya mameloi lawi, kampung mabela-bela. Istilahnya, tapi kata to pandita makkeda makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, Alam Nasrah dan Alam Tara Kaifa di rakaat kedua. Ko puraki mabbere selleng, aja takesse watakkaleta, pasuyang kali memeng. Ipasilempu iya cappa'na dari sini lima dilewati. Nappa ibaca, itettengi nappa ibaca. Innallazi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Jadi baca. Innallazi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Nappa iya baru ko pala lima, nappa iya sempu ko watakkale. Kewasiatnya Nabi itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Na nigi-nigi tau pura massempajang sunnah musafir, nabacai paddoangengnge, de' nasope jukuna, de' napolo kukunna, de' namitti darana narewa ri onrong tudang. Jadi paddoangenna tu maponco. Kabarang ya, Dokter? Hah? Alhamdulillah, Pak. Tapi yang mau alami oleh tetap. Kemarin saya sebelum berangkat ke Samarinda, akkatellung metto manguju, tette 7 saya sudah siap berangkat, ini jadi. Lalu miko 10 liu. Pura kali tette 9 motoka, manguju sika, ai de mopa. Padahal tiket itu jam 1 lewat. Tette 11 manguju ka, ai cia mopi jadi. Massempajang sunnah, ka cerita mako. Pak, iya ko de mopo jokka tette 11, ya, nasalai ka kamala. Saya sholat sunnah musafir. Tapi memang saya sudah wasiat ke ibu kada, nakenna matu musibah ini. Karena katellunna manguju jadi. Udah memang ini kada kena matu musibah. Jadi dia pantau itu melalui telepon. Jadi udah ati mangkoso ya bang aku gurutta. Doa cinampa, baca Fatihah, kemudian lanjut. Pas subuh malam itu baru saya jatuh. Wae okko batai makkona. Jadi, de nakkanre bang, ina dari siratu motor itu. Itu yang di luar. Itu kurang lebih 30 sampai 40 meter terlempar, Pak. Sampai motor itu bocor bagian samping. Tapi, alhamdulillah, ko Puang Allah Ta'ala melo passalamaki. Alhamdulillah, sadda lampe batangita. Jadi, alhamdulillah, dan saya memang yakin bahwa insya Allah musibah pasti akan datang, tapi insya Allah dia. Dan betul, ya, betul wasiatnya guru itu saya dengan betul itu. Maka dia itu sempajang sunnah musafir enak, ya, mau jadi insya Allah. Coba. Jadi, itu memang wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali. Pura ko massempajang sunnah musafir, baca ini. Iya mubaca mui iyatu, insya Allah. De namitti darah. Sampai-sampai iyaro tau mabbosi, sininna tau maccinong pura yolona rupa pakkuro. Itu makanya mana no, maling tau kena 30 meter itu terlempar. Jadi, lompat dari motor ini, itu nanti langsung apa kan dia pakai kesadaran. Tapi, iya, motor tadi itu motor itu nasa, mana kalau buah nasa sadar, nasa sama, tapi ini baru tadi. Jadi, alhamdulillah, saya bisa sampai Makassar itu jam 12.30 lewat. Jadi, nasaba memang mengejar waktu. Jadi, dan saya begitu, Pak. Jadi, engka nengka waktu tu, ko istilahnya, padahal sudah 5.30 saya baru tinggalkan rumah. Jadi, alhamdulillah setengah jam, tapi saya lewat Malimpung tadi masuk. Jadi, Malimpung setengah jam sampai ke sini, makanya terlambat amat. Pasti makasih sebagai makanya. Tapi ada kegiatan yang tidak bisa memang saya tinggalkan. Di 5.30. Jadi, alhamdulillah bisa tiba. Jadi, sebenarnya ya, tongko agama ya, Pak Bu. Engka maneng tu, Pak, doa nataro Nabitta. Cuma kadangkala doa itu jarang dibuka. Istilahnya, de' na iya manenna tau panrita melo mappagguruki. Nasaba engka bahayana. Narekko tau masalah pake. Kai bahayana. Pada ero biasa gurutta baca maggere na makkeda, "Iya ko melo i gere sapingnge, yang penting pole atauki." Ya cenneri pole atauki. Nappa lao kiri, nappa rewa pemeng, de' na to mattemu, rewa pemeng, nappa ibaca iyaro. De' na nakero iya, geretta to bawang. De' na cocok iya paggurung iyaro, nasaba makkeda gurutta ko pangeng gurutta na cappu sapinna. Jadi memang ada doa itu, tapi de' na paggurung. Gurutta biasa ko maggere sapi ni, dibilang itu deh. Maderri dua sapi nagere, tantu mupi ero nagere pammulang. Maderri dua mi nagere nappa pura ero pammulang. Jadi betul gitu. Tidak menang. Jadi karena tu yui, sehingga lagi. Pura sigatteng, sigatteng, sigatteng. Bahkan kong ka agama mengaku, sapi malah mengaku, biasanya tidak selalu. Beda sellangi, mamma ko iya. Jadi, kami to paremma. Tapi, de' napa dulu, bilang biasanya, tadi nasa ya, jadi cocok, makanya tanah pun nasa iya. Pak nasa iya, atau masalah dulu, ina deh. Cocok, kan? Tapi, jadi, kami makanya, makanya. Jadi, makanya di situ, kan, pada itu kok, engka. Iya, lebbi so matang, nana biccu. Istilahnya, makanya, tapi maka sola, nasaba de' na siap. Makanya, makanya gurutta iya, so matang, ko limanna lima, paling anu menagere. Tapi, iya, ko papang maka tadi, alo tau soli itu na kira-kira. Memang itu. Jadi, memang ulama kita itu hati-hati sekali. Jadi, makanya, atau bisa itu dia tetap guru. Bukan karena tidak, dia penting, tapi karena banyak mudaratnya. Ko nappa guru. Kecuali biasa hal tertentu biasa nanti akhir. Jadi, ini yang mana? Bagi nale. Kemudian saya kembali, jadi, ero nak, ko meloki, istilahnya meloki cemme, meloki dio, aja nih. Makanya itu apa? Isi to kata, kong kata mate, na meloki dio, makanya dijenneki jolo. Waktu memang dia to mate, dijenneki jolo. Kai bisse carepana, kan? Bisse carepana, pole bisse carepana, dijenneki, masuk dijennena. Pada tau melo massempajang. Ah, pura matu icemme, pura matu idio, walaupun sebenarnya de' narusak jenne' na tau mate ko pura idio, kongka carepa masuk de' narusak jenne'. Cuma bagusnya, afdalnya ijenne' anu. Lebih kaya, nasaba lebih yakin. Purani di alasan, purani jenne' paccappureng, nappa itu sudah apa-apa. Napake mota tuli sudah apa-apa. Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Jadi, engka makkeda ipolo-polo ki aja laleng pulunna. Tapi, isampe aja na ipolo makkoi. Jadi, ipolo maki paling. Jadi, iyana iwae, pasero nappe bolu wajena la yase pulunna. Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Nappe patitti lao dio. Patitti lao dio berarti kananna yase. Nappe baca ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappe patitti lao atau berarti kan kirina la yase. Jadi, baca si ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa tak dicondongkan di kompak, maladde ni patitti, nappa ere wae di bolona bagian kubunna, ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iyana biasa Joshua Papa. Nah, ya. Biasa jalan tau pake, tapi barakahnya itu insya Allah, de' nakessai pacara kubur, tapi dia dipakai. Jadi biasa kalau usaha jalan mau. Jadi kadang-kadang itu jarang ya. Itulah ada di kitabnya Syekh. Memang ulama-ulama hikmah itu pakai. Silakan namu ini, namu ini pakai itu betul dia. Pakai itu dia sudah apa? Ini tenang ada tahu yang baca dia. Yang langsung. Tapi sebaliknya tuh otomatis, sebaliknya nih pakai. Jadi ya bukan tahu pakai itu malu pulang. Dia nomor dua mana, dia nomor apa? Tapi tak lama nih, Pak. Iya, itu tobat-tobat atau bulan itu. Iya. Jadi gitu. Kemudian, cemena, dio. Isunnaka toki majjenne narekko to melo matinro. Magi, nasaba iya to matinro itu sitongenna to mate. Aja kamu matinro ki na to mate. menre, gangka yang diseddi. Kan begitu. Iya ko narusa, diseddi. Iya ko matinro, de narusa. Pesanti lima, kenapa rusak? Dia matteru kai mate. Matinro matteru kai istilahnya. Itu tuh. Makanya tuh ampai bagus itu karena yang tentu pada itu utamanya menjadi dipakai tidur aja lalu tak apa nih sering bola. Jadi makkunrai ko masessaki, nah baju biasa dipakai matinro, baju dipakai matinro aja tapabbanni ko tarakki sendiri. Biasa dokter tau, Pak, makkeda mapeddi arona na mate. Toh, biasa makkeda de na malasa, mapeddi bang arona. Jangan sedih, boleh dio, jangan sedih, mapeddi arona. Sebenarnya itu adalah jin pembawa penyakit yang tinggal di dalam pakaian. Iyanatu bahayana pake matinro baju jukure mabbenni saliweng bola. Makanya ko masessaki aja tapabbenni sessaki saliweng. Iyana melo mangari itu pertama. Tapi mega to tu makkunrai de gampang. Karena tidak tahan. Itu larangannya, tidak boleh. Itu apa yang kalau jolo makkedani, aja na mangari bangkulu sessa. Kan begitu. Aja na mangari, magi nasaba iya ko mangari itu onronna jingnge massu. Iyatu ampai de nawedding tu anana'e maccule ko mangaribi, iya namelo nalaku suroni menre. Magi nasaba okko itu namaderri nasukku kalimpau. Isseng-isseng kalimpau. Nah, itu sebenarnya jin memang itu. Pasukannya ini, itu pasukannya ifrit itu kalimpau. Jadi bisa menyembunyikan anak. Nasukku anak. Makanya itu apa ya, dia anak maccule, dia maccule ko mangaribi. Ya, koma ini lah. Kemudian, isunnakang tokki majjenne narekko to pura manre anu itunu langsung. Tunu bale, tunu barelle, tunu langsung to. Ah, isunnakangngi majjenne. Engkami tau panrita, termasuk ita Abu Hanifah, makkeda ko purai manre daging unta tauwe, wajib majjenne. Abu Hanifah. Iya sesa aja. Imam Syafi'i tidak ada hukumnya. Magi nasaba engka nengka Nabitta pura manre daging unta ko masigi sibasawae, natakko makkeda Nabitta, semua yang sudah makan daging, sininna pura manre unta, lawanko majjenne. Tapi magi ternyata ya waktu ini sering mata Syafi'i makkeda, oh iya na kissa nasabari na isuro manre daging unta. Harusnya isuro majjenne. Mattengngangngi manre daging unta, nengka sahabat bettu. Oke, sigi manre. Nateppa engka sahabat bettu, iyaro sahabat bettu, de' naissengngi makkeda niga. Sehingga tajiri-jiri maneng sahabat niga ro. Makanya Nabi setelah selesai makan daging unta, melo tama issai, makanya kita sininna pura manre daging unta, lao muana ko majjenne. Apa iya ko massu majjenne salah siji na matanraki kan iya na. Jadi carana Nabitta supaya de'na na bahaya pegawai nasaba itu kan missengngi, makanya sininna pura manre daging unta, lao muana majjenne. Tapi Nabitta de'na majjenne, pura manre. Nah, betul. Ah, iya terus sehingga pura manre majjenne termasuk na pura betul pura majjenne. Tapi iyana carana Nabitta sabbongngi sirina sahabat, lettu iya essoewe, de'gaga tau panrita missengngi makkeda niga. Iyo, pokoknya niga tau lettu tapala apa tak iko niga tau apa tadi. Jadi itu caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Saya makkeda Imam Syafi'i, de' itu manre daging unta, de' ada usaha. Jadi, de', jadi ko anu itu langsung disunnahkan. Sebab mangke dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira jadi itu ampai, bagaimana di siokoro masuk ke api, kemudian masuk ke pembakaran, itu mestinya kita perlu untuk lebih hati-hati. Makkiro. Jadi, itu ampai makanya kalau itunu aja deh. Jadi, itu monro kaidah kita ke penjelasan kalau kita. Kemudian, meloki mati dua tahun. Suruhki majjenne. Supaya de' naganggu ki jin. Magi je. Sininna ijamae narekko ciaki naganggu jing, ajenne. Okko mi kuncinna. Iya ko meki lagga jingnge ko watakkalewe supaya malaika passellena, pendampingta adalah, khadam kita adalah malaikat. Ajenne, iyanatu ampai tau ampai jenne, na terpelihara memang. Nasaba malaika jagai. Itu pun, iyanatu ampai, to melo lo pasae, melo ki lo tutup paddissengeng. Meloki matinro supaya malaika monro ko matteru. Apa iya ko mega jenne, kutu beno ko malaika. Kan makkiro. Jadi, itu sampai makanya nengka tau mate, nengka mo jenne, na mate, to mati syahid, nasaba memang malaikat yang mendoakan. Makin sih, Pak. Namo tu meloki manre to majjenne to. Sikaja meloki mattopa jenne ki. Jadi, urang-urang pero makkeda, "Iya, buka mo jenne na to mattopa, iya tu kaluku laga ko takkale ni nampa tu masikiri tu kahentu." Meloki mattappa udu ajjenne ki. Itu. Jadi, makkiro. Iyanatu ampai la Bilal bin Rabah, papana Nabitta. Apa iya Bilal, papana Nabitta, baru istilahnya atam. Tapi maraja di sana. Apa iya tu Bilal, umpami 4 kilo nalo sana. 4 kilo, tadi ada ini. 4 kilo. Jadi, manara ini lagi. Pakai jorok ya Bilal, tapi aja tanya mah, raja bersana tadi. Iyaro riolo wettunna Nabitta padang pasir. De'gaga kaju mana. Pada mi ko to galungnge gora. Namo 3 kilo nangka itu tau itu. Makkelepa iyaro Bilal. Nappa ni maccekke memang to, beto maccekke mo konro tanre nappa ma. Dua tu pabbana Nabitta, katoci biasa ni waktu. Tau dulu tau sie. Tau buta, disuruh pi nawa. Jadi kopi, he, banyak lawan ini, tau buta, tena apa, ko de disuruh. Tu memang tu masa nero. Jadi ko subuhi, ko ramalangi, Bilal yo. Makanya tu nak kita ko bangi Bilal, wadi mau manre, apa dia kena subuh. Ini insan, gitu. Jadi, aja wadi mau manre. Jadi ko Ummi Maktum, Pak, misalnya, apa tahu subuh itu. Jadi, ya, Ummi Maktum ini suruh pilih, dia nama nangka-nangka, Ummi Maktum, Bang Ummi Maktum, natappangka sahabat, makkedde, apa, la purai bang, rusak jennena. Masuk majjenne. Nitani pura mai massempajang sunna tadi, degaga tama, makkedde sahabat ini dokkama. Tappa makkeda Nabitta, "Jolo, jolo. Niga bangunna?" Makkeda Ummi Maktum, nasa, "Alengi nalena, Pak." Oh, iya, mana? Iyanaro jadi, iyatu ampai sunna hukumna tau bangnge alena kang. Bahkan tu tau pa, tau jadi tentu ika, yang mau mati melo. Itu, dia tahu tu nangka. Kalau di matanya, kecuali narekko alena bang, na alena memang jadi, aja na alena tasuro kau. De na haram, de. Makkedani Nabitta, aja na alena massangi laleng tama suruga. Itu, Pak, iko tona, Pak, iko tona kama, iko tona imang. Wala mana dia tu? Itu, jadi, makiro. Jadi, kecuali makkeda alena, Pak, tania to alena ni mancaji imang, usahakan ni alena selesaikan dia memang. Ini apa perlu jamaah? Itu. Jadi, tapi ya, kalau alena ni mancaji imang, alena kita aja alena kama, sebab mage, namessang leceng. Iyatu ampai ko kada ulama, Pak, iyatu burang lokae, engka dulu iyatu mate wettunna idio, de naciddi tau bawe. To, makkada tu mani koko. De nawedding ciddi tau bawe, mani siapa tapi wettunna. De na, wah. Magi pale, iyatu ciddi tau bawe, ciddi make appalang. Iya ko pabbura, apa tau bawe. Nasaba siapa yang melakukan aktivitas di situ pasti itu apa yang melakukan dulu, malai awo, napui-pui, nappa napatto-potto mate to, nappi lewanna. Niana, magi lewanna. Supaya kemana jamaah tau. Mata najari bawang yang puluh 2 meter nampai tongkok, selesai. Magi nawanna minta-minta supaya orang semua bekerja. Nasaba iya ko fardu kifayah itu dua malam. Iya ko fardu ain, sini. Biasanya fardu ain kewajiban pribadi, sempajang fardu, fardu ain. De' cocok makkeda, iya ko de' dijama, leppa ide. Iya tadi de' ko jama, tetap ko madosa. Itu ko fardu ain, iya ko fardu kifayah, pasti kata jama. Namu de' dijama. Ya, makanya cuma mengurus jenazah, yang penting kan terjama. Tapi kapan ada yang jama, si di kampung ko madosa. Nah, itu bahaya. Ya, makanya itu tau mengurus jenazah dua apalana, nomor siji, apalana lolongan nasaba alena murus itu mate. Yang kedua, lolongan yang apalana nasaba napaleppa itu pole dosa. Nah, itu berlipat tu apalana. Jadi, itu apai, namu tu tau mate makanya tu mega ule. Iya, mega ule, mega male, mega murus, akhir banyak yang memandikan. Kanya, mega murus. Kemudian, itu banyak tamu itu. Nanti saya. Jadi, itu. Dia itu kan mantap. Oh iya, maka, iya, ini juga betul nasaba kita acara umpama itu jadi baik di pasca. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah kasih mandi mayat, Iya. Sebenarnya itu hukumnya apakah bisa bicara kalau sementara kasih mandi mayat? Iya. Dan kedua, kalau sementara imam massembayangi mayat, itu gimana yang benar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah assalamualaikum seperti sunat biasa? Oh iya, betul, betul. Terima kasih. Iya. Pertama, sitongenna kalau to melo mabbicara istilahnya dalil hadis mutlak, saya jelas yang kedua dulu. Makkeda, narekko sempajang to mate, iya dibedakan sempajang to mate, sifatnya sempajang to mate, barakatuna bawang. Jadi, iya ko to massempajang to mate, iya beda salah tapi barakatuna. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu sempajang to mate. Tapi yang tadi sempajang to mate, assalamualaikum warahmatullahi. Ini. Jadi itu bedanya. Tapi yang itu Muhammadiyah tidak, nak pakai dua. Iya, ko mabbere sellengi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ko lo kanan. Tapi ko lo kiri, makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Ko Muhammadiyah, dan kitab tarjihnya. Tapi kalau penjelasan guru ta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan beberapa ulama-ulama ahli hadis, memang Nabitta ko mabbere sellengi, iya mi napatta dua barakatuh, ko massempajang to mate. Iya, ko massempajang biasa deh. Nah, sehingga itu ada dua pendapat memang. Jadi, makanya, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," ko sempajang biasa, iya ko sempajang to mate, apa ya wabarakatuh. Ya. Kemudian, narekko to mate, wedding to mabbicara, boleh bicara sebenarnya. Kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya, itu sitongenna ya, tania waktu maddio ta. De' nawedding mabbicara tau purae maddio. Bettuangenna nabicarai kekuranganna aibna tau matewe. Jadi, mani nawedding. Cuma iya to matoa dulu makkala, nasaba makkeda aja marukka ko maddio to mate ko. Itu, aja marukka, sehingga narekki piso na to. Sehingga kita to maddio to mate to piso. Sibawa ota. Ota to, bayi, la to. Akal mana punya to? Apa de' nakana gara-gara to? Iko matto ko inde na nanda apa na de' na iya ko. Ini makanan. Apa itu? Boleh memberi isyarat. Wah, tidak ada kalau mancing lo itu ya mancing. Begitu. Iya, ini ada apa? Ini nanti ada teman, dia lai bicara kekuranganna tau mulai itu. Maka dong, kami bertanya kan. Ah, makko, ya, ini, iyo, makko, de', mari, nah, Nabitta ketika ada orang yang sudah mandikan jenazah, kemudian dia membicarakan aibnya jenazah, maka aja lalo musuh itu mandi to mate. Cukup itu saja. Itu bahayanya. Jadi itu apa ini, matangga tu, engka tu makkunrai tau yang bisa taruh rahasia. Entah, kami mantap. Jadi itu nak matangga, itu matangga. Iya. Iya, engka tau malebba tinggi yase'na. Nah. Aja namunani rahasia. Itu tuh udah tahu. Ya, engka tau malebba tinggi ko masih tahu malebba. Iya, aja, tidak mudah. Kan memang tu. Iya. Jadi, nangka maneng tu, nangka maneng pau ko ilmu paddissengengnge. Jadi, apa yang makanya itu, teh, ya, Pak, dia itu sempurna. Jadi, itu sempurna. Makanya dari situlah fungsinya iman sebagai setir. Ya, makanya kita pakai batu. Jadi, aja kada ustaz. Wah, dia jadi karena ilmunya dia jadi ustaz. Tapi ya, kalau pai mana, pai mana, malah pai, dia orang pasti. Jadi, makanya kita ustaz salah, salah memang bahwa anak itu mah manusia dia tadi. Dia nama kita makanya, jadi aku deh, aku betul. Itulah makanya kemarin teh dulu, kok nggak tahu masalah, nasaba tau makkappo memang. Nangka tau buku ingat na matanre kalau kelas ini. Iya. Nangka tau buku ingat na mesti wali apa? Wali, nangka siapa? Iya. Nangka tau nanti salah-salah, aku tahu nalini mana, nangka juga. Iya. Maka itu tuh, mana bisa salah, ini kita juga kemarin nih. Tapi waktu sila, waktu sila, sitanda muda maka, tapi aku jauh dari medeni. Yang kecil, maka medeni, ya, oke. Tapi waktu sila, maka dia raya. Dia biasa menanti salah-salah. Dia tuh maka itu, maka ada yang kalah. Kata, ya, nah, kata kami itu, mak, polisi itu, kita memang kerja ini. Pak, tetap kita kelas, ya. Maka tidak. Jadi, aku orang mana, ya, Pak? Aku orang mana? Namun pada sunnah dari satu kepada Namu pada sunnah Isa. Kamana kita tahu? Makkeda iya ko makkui tauwe malebba arona, namalampe bisa tu, de nasoro. Iya ko engka laga pada yolo. De nalari. Nangka tau malampe isinna maloppo, dan rokok juga aku suka masoko. Bentukan ada ini yang dewasa. Jadi, nangka tau mappalisu anina, nappalisu la Jawa cappa anina. Temo kagaga nani ko ilmu bali opa na opa tu temo mati. Jadi, dia mau mati dan saya pernah amati, wamati kau de mantona silappessang, kan dia naseng. Engka metto tu, Pak. Jadi, namo tu sesuai limanna kita ini satu menurut sama kita. Engka, nasaba memang kita diciptakan itu sudah ada memang tanda-tanda sempurna memang kok itu, semua memang tidak menjadi pengelolaan. Makanya manusia yang paling sempurna itu sebenarnya makhluk ciptaan Allah itu sempurna manusia. Sempurna itu, Pak. Yang penting lima itu begini. Ya, bagaimana itu luar biasa itu, Pak. Engka metto. Jadi, nappa itu, itu kan itu apa tu? Nappa itu, jadi memang, Pak. Makanya bahkan biasa waktu makkeda, magi ero makkunrai auratna, na dikecualikan mukanya dengan telapak tangan. Magi na tennia aurat iya pala limae, sibawa iya rupae, tennia aurat. Iya yolo. Nasaba sininna anu makkalicukkue, aroane makkunrai, engka maneng tu pala limae sibawa rupae. Atau mapahang itu. Engka maneng. Jadi, iyo komi tu natanre tau, makkeda komi komi te sininna nasubue auratna makkunrai, iyo komi tu pala limanna monro sibawa korban. Iya ko nakkuro te tetap nissa makkeda makkoa. Iya, mega to makkeda tau manre tadi, engka metto ilmunna, iyaro. Itu, tania, namanya ko tania ustaz makkuri jaji, nissa, iya, makkeda makkoa. Jadi ko ustaz, kebetulan ustaz makkuri, ibarat, kita tahu kelas, makkuri jadi baru, apa, engka memang to, apa bisa. Maka je dottoro, kenapa ki nadiro mite nasai maridi matanna, maboro yawana jantung. Naissa, oh, maridi olina, oh, lempar. Tapi nissa, engka metto tanra, engka namo tu tau makkoro. Jadi, no, cuma makkoro, istilahnya ilmu ini kan kadang disembunyikan. Pada itu dia cuci buka. Nyampe di bapak guru mana? Jadi nak kata malampe aku tu nak tempat cari. Saya kira dia kalau pengalaman ini, itu kan ada ini. Oh iya, ada. Itu, itu, itu. Yang berkaitan dengan tadi, Pak, saya. Iya, oh iya. Jadi, supaya diluruskan kepada jamaah. Iya. Engka pemahaman dari ulama, makanya tu makanya. Jadi, iwala kido naseng laleng. Oh, nah, itu yang perlu diluruskan, ya. Makanya dia di palori sujud. Iya. Itu sebenarnya. Dia salah itu. Iya, itu makanya dia salah. Makkedami Nabitta, aja ni iya mulai lao malewa. Apa ya jamaah? Nomor siddi lao maloppo, Idul Fitri dan Idul Adha. Aja ni iya mulai lao malewa. Sibawa mako majjuma, aja to ni iya mulai lao malewa. Mangantara to mate ko, aja to ni iya mulai lao malewa. Magi, supaya mega ni lao doangengngi mega sakkina. Makkitu. Yo, pilih to, maka dia mali. Itu. Nasaba ko dena ko na, memang Nabi mengatakan magi, mega ni lao doangengngi, mega memang cisa de pasidinna iya tu pura mudeja. Ko pole ko massempajang Jumat sibawa Idul Fitri, Idul Adha, sempajang parelluki, sebab semuanya sholat. Itu sebenarnya mulai ya, maddalang marenni ya tu. Tapi narekko mate ko. Tapi iya tu, orang pura mau sujud, pura mau peja, mari supaya mari sama massesengnya nanti makan ini kasih kamu kamu kasih. Iya tu apa itu malam tadi, makanya kau yang murah, kau yang murah, murah lupa jolo. Aja mulola, dio panci ko nappa lola. Mage, nasaba bettuanna de toni lola, itu pura bola. Narekko macari ko. Ina tu ampe makkeda, engka jenne mulola, insya Allah. Na iya tu sininna pura mabbu mappakapuja. Milo romani, romani. Inaro ampe ko engka tau mate, aja ni yo lalo, ko misalnya ko lao turu bola, ko turu mono ki guru, ibawa yo lao masigi e. Nah, aja ni wedding, Pak, menulisui, magampang, ya ko salah kanan, ko lao, ko sebelah kiri, ko lao kanan. Iya, itu ya. Kenapa gitu? Jadi, mega tau, Pak, salah pahami. Mega mi Nabitta, ko mega macisa. Dan banyak yang mendoakan. Dan semua tempat yang kau lewati ketika melakukan kebaikan itu, kelak akan mengintip di hadapan Allah ketika kau wafat. Itu masigi wellue sujud, Pak, tania tu, kene tangkali ya, tania tu. Otomatis. Menangis itu. Makanya Nabi itu kan ada itu sama karena di malam pertama itu, yang Nabi itu maka tu, Pak, usah ya. Tapi ya, maliwa Nabi itu, Nabi itu maka tu, mana tapi, di mana salah ini, tapi ya, roh. Kalau pertama Nabi itu maka tu, enak memang kalau lagi terjatuh, nasa, aja nama tadi, maka taro mupake iya, tapi meloki mulebbireng. Taro niko, onroi kokkoe, tapi de musibawa iya, ku lalenna suruga. Tapi ko meko sibawa iya ku suruga, makkono, ya, makkono. Nah, tadi, bahkan sahabat itu dalam hadis Bukhari, maka mana itu tomeng manre sibawa Nabi, ya, kalinya anre masih. Yang ketiga itu dalam hadis Bukhari. Yang ketiga anre masih itu, yang ketiga massusah anre masih itu. Makanya sahabat itu tidak mau makan kalau tidak membaca basmalah. Nasaba magi, maka ini tu sikir, ini apa di tangan itu, itu. Nah, bismillah kok. Ya, itu apa ini sahabat itu panggil sama itu. Jadi, cuma ini mah, kok kan ini, nah, Thomas Ira ini mau kagak, mau di sini, lari gitu. Banyak, banyak itu peristiwa-peristiwa pada dalam hadis itu. Saya kira, ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, untuk malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kita tentang masalah fikih. Jadi, untuk pembahasan kali ini, purani ubahas tentang masalah al-wudu, nawakidul wudu. Pura toni ubahas tentang ibadah yang dianjurkan untuk berwudu. Iya, belum ya? Iya. Jadi, aga-aga sitongenna pakkasiwiang naisuroki majjenne. Istilahnya, kega-kega ibadah ro termasuk isunnakangngi pigau'i dalam keadaan ada wudu. Apa iya ko nawajikangngi jenne? Yang pertama adalah manessa sempajang. Jadi, semua sholat. Jadi, sininna sempajangnge, sah iya jenne untuk laksanakan yasengnge sempajang, semua sholat. Kecuali engka ciddi pendapat, narekko sempajang to mate. Engka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro sempajang to mate untuk majjenne sunnah, tania wajib. Jadi, tapahami ya? Engka kamma paccarama tamu ku kampotta, kemudian acara ni massempajang to mate te, namuni najjenne, jaji to, sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Alasanna aga yang perlu disampaikan? Iya Abu Hanifah, de metto nakkeda sholatul janazah. Makkedami doaul janazah. Jadi, de nangga iyaro sempajang to mate sempajang, nasabbi paddoangeng. Sehingga makkeda iyaro wettu millau doang, namo de gaga jenne, mamakiro. Magi nakkeda paddoangeng, nasaba makkeda iyaro sempajangnge 13 rukunna. Engka roko, engka suju, engka mattahiyya, tapi iya sempajang to mate de tettoni bawang atau matabbere. Mabbere selleng. Sehingga dia menganggap Abu Hanifah pendapat atau, tapi iya ulama jumhur, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, sepakat maneng makkeda de, iya ko de gaga jenne na tau de wedding massempajang to mate. Jadi ini Nabi Abu Hanifah. Nasaba nangga memang toni doaul janazah. Paddoangeng to mate, tania sempajang to mate. Jadi, parellu tokki mupahami makkeda, iya makkeda Syafi'i alasanna, makkeda iya ro sempajang to mate, tania paddoangeng, sempajang. Magai nasaba makkeda iya ro sempajangnge ipammulai nasibawa tatabbere, itutu nasibawa bere selleng. Na iya sempajang to mate, pammulanna tatabbere, cappa'na bere selleng. Jadi, itu sholat. Kemudian di dalam itu kan ada kita doaul janazah, ina tuli makkeda sholat janazah. Nah, iyanaro alasan sehingga makkedai wajib majjenne tau. Jadi aja mo tamasela ko engka pendapat, taruntu matu mani munri makkeda, namo de najjenne te ko de massempajang to mate, kami mau untuk palawa. Makkiro. Tapi iyako meki amang, ajjenneki, atau, nasaba iyaro siddi makkeda sunnah, de nakkeda wajib, iyanna mo lengnge makkeda maneng wajib. Nah, kemudian mattawwafa, iyaro mattawwafa harus engka jenne. Namagi engka harus jenne, nasaba memang tawaf itu sempajang, makkiro sempajang. Walaupun dia hanya berjalan. Apa itu tawaf, sempajang sunnah tahiyatul masjid. Nah, itu. Tawaf. Makanya harus dalam keadaan ada wudu. Kemudian ada kunci di tempat kita, maka harus sampai jenne wajib narekko to melo makkatenni Quran atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cuma sunnah. Ina tu apa yang mau tadi mappangaji, napakai kala. Ya kan? Laju-laju. Supaya de nalangsung nabissa Quran, sebab ko ilalenna Quran malebbi narami Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja makkatenniwi Qurangnge, la yamassuhu, aja bissai, illa mutatahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Nah, itu. Jadi, iyanaro nassabari, makkeda iya ayat massurong berarti de nawedding igessa Quran itu degaga jenne. Nah, iyanaro nangka makkeda wajib. Berdasarkan ayat itu, la yamassuhu illal mutatahharun. Aja mukarawe, aja mugessai Qurangnge kecuali dalam keadaan, engkau dalam keadaan suci. Iya, masuk. Jadi, itu rumah dasar. Kemudian, selain itu disunahkan. Aga, untuk melo cemme, melo video, sunahkan ni majjenne. Jadi, ajjenne ki ko melo ki dio. Maka jenne ko, jenne sempurna. Pada ko melo massempajang. Jadi, setiap melo ki dio, ajjenne ki. Imma ina dio sunnah Jumat, dio biasa, atau melo ki dio junnu, mesti majjenne ki. Itu sunnah hukumnya. Aga hikmah, kalau mabbicara hikmah. Iya tu jingnge sebagian iyaro jingnge okki wae monro. Nah, sebagian itu apa itu tentang apalagi di kamar mandi, rata-rata iya mato kamar mandi, iya mato WC. Rata-rata. Magi wakkada iya mato kamar mandi, iya mato WC, nasaba engka WC, kalose okko ri laleng kamar mandi. Nah, makanya ko tama ki okko nangka kalose okko ri laleng, maka kita baca doa masuk WC. Walaupun megi tama cemme. Nah, itu jadi kita paham ya. Iko ke WC di laleng, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Makkiro, kecuali engka pisahkangi, biasanya kalau pisahkan itu, nah, itu yang sebab rata-rata memang makkokko masalah, masalah. Sebab dia perhatikan dia. Walaupun nanti terbagi pendapat ulama kontemporer, istilahnya, Pak, kayak itu larangan majjenne okko ilaleng WC. Jadi, de' nawedding tu majjenne okkoro WC, makruh hukumnya. De' naharam, makruh. Biasanya makruh melanggar sunnah. Jadi, iya ko parenta agama na sunnah hukumna dilanggar, mancaji makruh. Ya. Jadi, makruh. De' namadosa tau napigau biasanya makruh. Istilahnya itu pabbicara ogi makurang barakka. Iya, makkiro. Jadi, sininna de' najama ko parentana, sunnahnya, sunnah, balinna pasti makruh. Tamaki masigi e, aja dia kata palayo, makruh itu. Massuki pole masigi e, aja atau tajolo tamassu, makruh itu. Nasaba sunnahnya, aja atau ni paling yolo ko tentang, aja dioi massu, pammula massu. Meki tama WC, sunnahnya, ipalayoi aja dioi, imonri aja tauwe. Tapi iya ko massu, ipalayoi aja tauwe, imonri aja dioi. Sibalikanna to, mettama WC, sibawa tama masigi, iyaro matti ngerra. Maka iyaro masigi, palayoi aja tauwe. Iya ko massuki, palayoi aja dioi. Iya ko WC, palayoi aja tauwe, aja dioi matama, iya ko massu, palayoi aja tauwe. Ya to? Cuma engka gitu ko kitab hikmah. Ini kitab hikmah, bukan masuk fikih. Kitab hikmah. Istilahnya fadilah. Aga nomor siddi, aja lalo tassikat gigi, okko ilaleng WC. Jangan menggosok gigi di dalam WC. Magai, napettang otak. Pettang. Istilahnya, mereka mampak atau kong kagak ada makin tanah apa, tidak apa. Yang kedua, aja takkalimummu pas di pintu WC. Magai, nasaba itu akan berikan iman yang lemah. Kalau itu apa? Kemudian, aja tajjenne okko ilaleng WC. Magai meninggalkan kemunafikan. Istilahnya, namo to majjenne, naleng engka sipa munafikang iyatu loro, bettuanna naddepperi kemunafikang. Tu ampai na, ya, tau panrita makkeda, assa sa to majjenne, assa, ya, betul ko WC majjenne assa, tapi engka jana, istilahnya engka kekurangan. Jadi, makkiro. Pada itu ko jambangi tauwe, na de natutu ulunna. Dalam hadis itu dikatakan jin akan menutup kepalanya dengan kotoran. Itu ampai ko buang hajat itu, ko tadi dulu nasuroki, tutup itu ko dulu. Jadi cari-cari itu tukang dulu, mage supaya tidak lemah otak. De malemma parengngerang, istilahnya mewarisi sifat lupa, supaya de natupa takkalupa. Gitu. Jadi, oh, itu. Jadi, itu kaidah sederhana dalam ilmu hikmah. Jadi, perlu tu parengngerang, ini parengngerang. Kemudian, jangan termasuk mattangangi buang hajat, mattangangi buang hajat, aja namiccu, jangan meludah. Nah, biasa kan itu mattangangi buang hajat, namaludah. Itulah yang melahirkan bintik hitam di muka, tidak mau hilang. Dena ni lontar deh. Madari kalau masalahnya itu dia jerawat, tapi mabolo makutu. Itu ketika meludah, ketika buang hajat. Jadi, terutama itu makkunrai, ya. Jadi, memang itu larangan-larangan. Itu beberapa hikmah yang ada di dalam sini. Makanya, puasa ini, terutama dilolongi. Allahumma inni a'udzubika min, ada doa. Nah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Jadi, nama ero? Otomatis di sini. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Iko millau allinrungengnga pole ko jing aroane sibawa jing makkunrai. Itu sitongenna. Nasaba di situ tempatnya para jin. Jadi itu baca. Tapi iya ko degaga, degaga iyaro, minta perlindungan saja. Jadi minta perlindungan kepada Allah. Jadi kata itu nabaca deh, Pak, dalam kitab Fathul Mu'in itu supaya de nita jing. De nita jing. Nah, misalnya ka onrong makarama, makkeda makarama, koi istilahnya mappaditau komani, ya perlu tabaca nampa kira supaya de nita jing. Cuma engka kekuranganna. Ya ko de nita jing nalappoki masemmangi. Kalasa, makanya jarang napake tauwe. Itu apa ijingnge lesse mato tu moto melo la. Kapang silappoki, menurut ko hikmah biasa baca, makkeda, iya ko idi lappoi, nasemmangi. Idi lappoi. Katu biasa masemmeng mapalla maneng ane dewe, cinampa, dan kita cara tiro, kan? Macam ni matinro, pada saat itu digoyang-goyang, nah, itu sebenarnya. Makan maju pada ko mabuk, itu sudah menambah rajin. Tapi iya ko jingnge lappoki mate, meninggal itu. Jadi, itu anunya, makanya kita tu apa itu melo jokki baca itu, "Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim," supaya iya ro jingnge lesse ko to melo la. Nah, itu. Degaga to de nabaca iyaro, na jokka babi. Maka ingat. Nah, ini. Ini. Makanya dia utang baca itu supaya jin itu bergeser. Aja na to silappo. Jadi kita baca deh. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Tapi sebelum dibaca, makkussiwaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipateddengngi alewe, nappa ipatompo ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ibaca. Teddengngi alewe, nappa ibaca. Kan istilahnya, tapaham? Ini dalam tasawuf. Sebenarnya makkeda ipatellengngi alewe. Aja tapikkiriki aleta. Makanja pappasisumpungenna, makanja pappasisumpungenna paringerrangnge lao ri Puang Allah Ta'ala ibaca. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Jadi insya Allah. Jadi, itu, Pak, bahkan engka gurutta makkeda, iko iyatu napake tauwe, siddi nappessa. Nappessa naitai alena lettu, nappa nagetteng rewa. Naitai alena mallaleng, nappa naparewa pemeng, nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah, nappa nagetteng nappessa. Iyako kappala lettu igettengi nappessa. Iyako dara, tasi sibawa daratan ipassui nappessa. Iya barumangngi massu. Iyako ipassui na de'to gaga tappangala nacappu, makkeda gurutta jokka, de' kamri gaga. Tapi iyako le ipassui nangka leppang jolo, nappa engka cappa'na, tappangala iyaro, makkeda gurutta jokka jolo. Musibah itu. Jadi, kada palaga jo cedde wettue. Kurang tinappa ko manguju piang. Iya ko makkumui, aja aja pada ulang. Yo, ko makanja, jokka. Ena tu nakkeda gurutta, palaga jolo abala, nappa ko jokka. Iya, terus masuk es. Tapi kalau itu ilmu tasawuf, bukan masuk dalam fikih. Tapi dia noni lagu kurangnya. Sebab upaki ya itu. Pakai. Jadi, kadangkala ko perjalanan jauh, itu pakai. Jadi ko mapura ka mamuju na cia jaji, ya massempajang na. Ya, pura na wajib, na de jaji, na harus ki jokka, massempajang sunat. Namanya sholat sunat musafir. Jadi, dua rakaat. Sempajang sunat, alaleng istilahnya. Niatna usolli sholat sunnatul musafir rakaataini lillahi ta'ala. Jadi, ini no, atau makkadaki wakkattai massempajang sunna allalengeng dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Pamuppuna, makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah Al-Kafirun. Iyako, iya mamelo ilaui, kampung mabela-bela. Istilahnya, tapi kata to pandita makkeda makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, Alam Nasrah dan Alam Tara Kaifa di rakaat kedua. Ko puraki mabbere selleng, aja takesse watakkaleta, langsung yang kali memeng. Ipasillempu iya cappa'na narisi na lima lewani. Nappa ibaca, igettengi nappa ibaca. Innalladzi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Jadi baca. Innalladzi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Nampa iya baru mau kepala lima, nampa iya satu mau kali. Kewasiatnya Nabi itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Na nigi-nigi tau pura massempajang sunna musafir, nabaca iya paddoangengnge, de nasope jukuna, de napolo bukunna, de namitti darana narewa ri onronna tudang. Jadi paddoangenna tu maponco. Kabarang ya, teman. Alhamdulillah, Pak. Tapi yang mengalami oleh tetap. Kemarin saya sebelum berangkat ke Samarinda, akkatemu to manguju, tetapi itu saya sudah siap berangkat dari Indonesia. Lalu dulu ko 10 liu. Pura kali tette sera motoka, manuju sika, ai de mopa. Padahal tiket itu jam 1 lewat. Tette 10 siki, manuju ka, ai cia mopi jadi. Massempajang sunna, ka cerita mako. Pak, iya ko de mopo jokka tette 10 siki, ya, nasalai ka kamala. Saya sunna musafir. Tapi memang saya sudah wasiat ke ibu kada, nakenna matu musibah ini. Karena katanya nama menuju jadi, udah memang ini kada kena matu musibah. Jadi dia pantau itu melalui telepon. Jadi udah api mangkoso ya, Pak, aku gurutta. Doa cinampa, baca Fatihah, kemudian lanjut. Pas subuh malam itu baru saya jatuh. Wae okko batai makkona. Jadi, de nakkanre bang, ina lagi sirang motor itu. Itu yang di luar. Itu kurang lebih 30 sampai 40 meter terlempar. Sampai motor itu bocor bagian samping. Tapi, alhamdulillah, ko Puang Allah Ta'ala melo passalamaki. Alhamdulillah, sada laku batal ta. Jadi, alhamdulillah, dan saya memang yakin bahwa insya Allah musibah pasti akan datang, tapi insya Allah jumlah ada. Dan betul, ya betul wasiatnya guru itu saya dengan betul itu. Maka dia itu sempat ya sunnah musafir enak, yang ku janji insya Allah. Jadi, itu memang wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali. Ukuran ko massempajang sunnah musafir, baca ini. Iya, mubaca mui itu, insya Allah. De namitti darah. Sampai-sampai iyaro tau mabbosi, sininna tau maccinong nukuru yolona rupa pakkuro. Itu makanya mana no, maling motor kena 30 meter terlempar. Jadi, lompat dari motornya, itu tadi ikan. Langsung apa kan, pakai sana. Tapi, iya, betul tadi itu, mau ribu nasa, mana kalau buah nasa sana, ada sama, tapi ini baru tadi. Jadi, alhamdulillah, saya bisa sampai Makassar itu jam 12.30 lewat. Jadi, nasaba memang mengejar waktu. Jadi, dan saya begitu, Pak. Jadi, engka nengka waktu tu, oh, istilahnya apa dong, sudah 5.30 saya belum tinggalkan rumah. Jadi, alhamdulillah setengah jam, tapi saya lewat Malimpung tadi masuk. Jadi, Malimpung setengah jam sampai ke sini, makanya terlambat anak. Pasti makasih si panitia makanya. Tapi ada kegiatan yang tidak bisa memang saya tinggalkan. Di pesta anak. Jadi, alhamdulillah bisa tinggal. Jadi, sebenarnya iya tongko agama Pak Bu. Engka maneng tu paddoangeng nataro Nabitta. Cuma kadangkala doa itu jarang dibuka. Istilahnya, de na iya manenna tau panrita melo mappaggurungi. Nasaba engka bahayana. Narekko tau masalah pake. Kai bahayana. Pada ero biasa gurutta baca maggere na makkeda, "Iya ko melo igere sapingnge, yang penting pole atauki." Yaccenneri pole atauki. Nappa lao kiri, nappa rewa pema, de na to mattem, rewa pema, nappa ibaca iyaro. Ya, de na nakero iya, geretta to bawang. De na cocok ya paggurung ya, nasaba makkeda gurutta ko panga gurutta na cappu sapinna. Jadi memang ada doa itu, tapi de na paggurung. Gurutta biasa ko maggere sapi ni, dibilang itu deh. Maderri dua sapi nagere, tantu mupi ero nagere pammulang. Maderri dua pi nagere nappa buang ero pammulang. Dia betul begitu. Dia menang. Jadi kami nanti yoi, sila lagi. Wah, si gateng, si tahu, si. Bahkan kau kala, Aga-aga mangaku sapi, malaka mangaku, biasanya beda sellangi. Beda sellangi, mammekko iya. Jadi, kami to paremma. Tapi, de' napa dulu, bilang biasanya, tadi anak saya aja mau. Jadi cocok, makanya tanah pun anak saya. Panas saya atau masalah dulu, ini ada. Cocok kan. Tapi jadi kami makanya. Jadi makanya di situ kan pada itu kok engka. Iya, piso matang, dan hijau. Istilahnya makanya, tapi maka sholat, nasaba de' na siap. Makanya guru kita yang piso matang, kalau ko limanna imang, paling anu menagere. Tapi ya, ko papang maka tadi, alo tau soli itu kira-kira. Ya begitu. Jadi memang ulama kita itu hati-hati sekali. Jadi makanya kalau bisa itu dia kenapa guru? Bukan karena tidak dia penting, tapi karena banyak mudaratnya. Kenapa guru? Kecuali biasa hal tertentu itu biasa nanti akhir. Jadi ini yang mana? Kemudian saya kembali, jadi ro nak, ko meloki, istilahnya meloki cemme, meloki dio, aja nih. Makanya itu apa isi orang tak kong to mate, na meloki dio, makanya kijenneki jolo. Waktu memang dia to mate, kijenneki jolo. Kayak bisa cari panah, kan? Bisa cari panah, boleh bisa cari panah, kijenneki, masuk kijenneki. Pada tau melo masuk pajak. Nah, pura matu icemme, pura matu idio, walaupun sebenarnya de' narusak jenne'na tau mate ko pura idio, ko engka cari masuk de' narusak jenne'na. Cuma bagusnya, afdalnya ijenneki memang. Lebih kaya, nasaba lebih yakin. Purani di apa sana? Purani ijenneki paccappureng, nappi dio sudah apa-apa. Napake mota tuli, sudah apa-apa. Ghufranaka ya Allah, wa ilaikal masir. Jadi, engka makkeda ibolo-bolo ki aja dalam bolona. Tapi, sampai aja naik bolo apa. Jadi, bolo maki paling. Jadi, ya, ini wae, pas nappi bolo aja nala yase bolona. Ghufranaka ya Allah, wa ilaikal masir. Nappi tadi tilau dia. Berarti tilau berarti kananna biasa. Nappi baca ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappi berarti tilau atau berarti kan kiri nala yase. Jadi baca si ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa tak dicondongkan diri kompak, ala dari petiti. Nappa erewe di bolona bagian kubur ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Ini biasa Joshua apa? Nah, ya. Biasa jalan terpakai, tapi barakah itu insya Allah, de' nakessai pacara kubur, tapi dia dipakai. Itu barakah. Jadi, biasa kalau usaha aja jalan mau. Jadi kadang-kadang itu jalan ya. Itulah ada di kitabnya Syekh. Memang ulama-ulama hikmah itu pakai. Silakan namu ini, namu ini pakai itu dia. Pakai itu dia sudah apa-apa. Ini tenang ada tahu yang baca dia. Dia itu langsung. Tapi sebaliknya tuh otomatis, sebaliknya nih pakai. Jadi ya, bukan tahu pakai itu malu pula. Jadi nomor dua mana lain, lain. Itu pakai. Tapi tak lama nih, Pak. Iya, itu topa-topa nih, atau bulan itu. Iya. Jadi gitu. Kemudian, cemme'na, dio. Isunnaka tokki majjenne narekko to melo matinro. Magi nasaba iya to matinro itu sitongenna to mate. Aja kamu matinro ki na to matteru to mate, itu kanjana. Nasaba iya nengka mujenne nate makkeda, nabicara nasaba puasa ko matinro te rusak jenne. Cocok ni. Rusak memang jenne na to matinro gangka iya sedih. Kan begitu. Iya pernah rusak, rusak ini. Iya ko matinro ini tak rusak. Pesan ini mah kenapa rusak? Dia matteru kayak mate. Matinro matteru kayak istilahnya. Itu tuh. Makanya tuh apa yang bagus itu karena yang tentu pada itu utamanya ketika dipakai tidur, aja lalu tak apa nih saya bola. Jadi makkunrai ko masessaki, na baju biasa dipakai, pakai matinro, baju dia pakai matinro aja tapabbanni ko tarakki sadi. Biasa dokter tau pak, makkeda mapeddi arona na mate. Toh, biasa makkeda de na malasa, mapeddi bani arona. Jangan sedih, boleh dio, jangan sedih, mapeddi arona. Sebenarnya itu adalah jin pembawa penyakit yang tinggal di dalam pakaian. Iyanatu bahayana pake matinro baju jukure mabbenni saliwa bola. Makanya ko massessaki aja tamabbenni sessa di saliwa. Iyana melo mangari itu pertama. Tapi mega to tu makkunrai digampang. Karena tidak tahan. Itu larangan. Tidak boleh. Itu apa yang kita jolo makkedani, aja na mangari pangulu sessa. Apa itu? Aja na mangari, magi nasaba iya ko mangari itu onronna jingnge massu. Iyatu ampai de nawedding tu ananae maccule ko mangaribi, iya namelo nalaku sese suroni menre. Magi nasaba okko itu namaderri nasukku kalimbau. Isseng-isseng kalimbau. Nah, itu sebenarnya jin memang itu. Pasukannya ini, itu pasukannya Ifrit itu kalimbau. Dia itu bisa menyembunyikan anak. Nasukku anak. Jadi, makanya itu apa ya, dia anak maccule, dia maccule ko mangaribi. Ya, koma ya. Kemudian, isunnakang tokki majjenne narekko to pura manre itunu langsung. Tunu bale, tunu barelle, tunu langsung to. Ah, isunnakangngi majjenne. Engkami tau panrita, termasuk ita Abu Hanifah, makkeda ko pura manre daging unta tau e, wajib majjenne. Abu Hanifah. Iya sesa aja. Gimana kata Syafi'i, tidak ada hukumnya. Magi nasaba engka nengka Nabitta pura manre daging unta ko masigi sibasa awae, natakko makkeda Nabitta, semua yang sudah makan daging, sininna pura manre unta, lawan ko majjenne. Tapi magi ternyata ya waktu ini sering mata Syafi'i makkeda, oh iya na kissa nasabari na isuro manre daging unta. Asal isuro majjenne. Mattengngangngi manre daging unta, nengka sahabat lettu. Oke, sigi manre. Nateppa engka sahabat lettu, iyaro sahabat lettu, de' nissengngi makkeda niga. Sehingga tajiri-jiri manenni sahabat, makkeda niga ro. Makanya Nabi setelah selesai makan daging unta, melo tama isse, makanya Nabi sininna pura manre daging unta, lao muani ko majjenne. Apa iya ko massu majjenne, salah sininna matanraki tadi yo nak. Jadi carana Nabitta supaya de'na nabba iya ro gagaero, nasaba itu kan missengngi, makanya sininna pura manre daging unta, lao muani majjenne. Tapi Nabitta de'na majjenne, pura manre. Nah, itu. Ah, iya, sehingga pura manre majjenne, termasuk nak tau pura bantu, lao majjenne. Tapi iyana carana Nabitta sampokki sirina sahabat, lettu iya sewe, degaga tau panrita missengngi makkeda niga. Iyo, kuwi niga tau lettu tapella mata iko niga tau tadi. Jadi itu caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Saya kan makkeda mata Syafi'i, de' itu makkeda daging unta, de' ada bisa. Jadi, de', jadi ko anu itu langsung disunnahkan. Sebab mangke dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira, jadi itu apa, bagaimana di siokoro masuk ke api, kemudian masuk ke pembakaran, itu mestinya kita perlu untuk lebih hati-hati. Makkiro. Jadi, itu ampai makanya kalau itu nu aja deh. Jadi, itu monro kaidah kita ko penjelasan atau apa. Kemudian, meloki mati dua tahun. Suruhki mati. Supaya de' naganggu jing. Makije. Sininna ijamae narekko ciaki naganggu jing, ajenne. Okko meni kuncinna. Yeko meki lega jing ko watakkalewe supaya malaikat passellena, pendampingta adalah khadam kita adalah malaikat. Ajenne, iyanatu ampai tau engkae jennena terpelihara memang. Nasaba malaikat jagai. Itu, iyanatu ampai, to melo lo pasae, meloki lo mattutu paddissengeng. Meloki matinro supaya malaikat monro ko matteru. Apa iya ko mega jenne, itu de' monro ko malaikat. Kan makkiro. Jadi, itu ampai makkeda nengka tau mate, nengka mo jenne, na mate, to mati syahid, nasaba memang malaikat yang mendoakan. Makkiro sih, Pak. Namo tu meloki manre to majjenne to. Sikaja meloki matto majjenne ki. Jadi, pura diurampe, maka iya tu kamu ini na tomatoa, iya tu kaluku la kaya kuat kali ini nampak tu masih kiri tu kan tahajud. Meloki mattappa udu aja nih. Itu. Jadi, makin, iya tu ampai lagi dalam, Bilal bin Rabah, papana Nabitta. Apa iya Bilal, papana Nabitta baru istilahnya atam. Tapi maraja di saddanna. Apa iya tu Bilal, umpami 4 kilo nalo saddanna. 4 kilo, tadi ada ini. 4 kilo. Jadi, manara ini lagi. Pakai jorok ya Bilal, tapi aja tadi mah, raja saddanna de. Iyaro riolo wettunna Nabitta padang pasir. De'gaga kaju mana. Pada biji ko toko galungnge gora. Namo 3 kilo naka itu tahu itu. Makkulepa iyaro Bilal. Kenapa ni maccekke memang to, beto maccekke ko konro matane napa, Pak. Dua tu pabbana Nabitta, katoci biasa ni waktu. Tau buta tau sie. Tau buta, disuruh pi na bapa. Jadi kopi, he, banyak lo ini, tau buta, tena apa, ko de disuruh, tu memang tu masa nero. Jadi ko subui, ko ramalangi, Bilal yo. Makanya tu nak kita ko bangi Bilal, wani mau manre, apa dia kena subuh. Ini insan, gitu. Jadi, aja wani mau manre. Jadi ko Ummi Maktum, Pak Saudi, apa tahu subuh itu. Jadi, ya, Ummi Maktum itu suruh pilih, dia nama nangka, Ummi Maktum, Bang Ummi Maktum, natappangka sahabat, makkedde, apa, purai banna rusak jennena. Masih majjenne. Nitani pura mani massempajang sunna tadi, degaga tama, makkedde sahabat ini lokka, tappa majjenne tite yolo, yolo. Niga bangunna? Makkeda Ummi Maktum nasa, aleni nalena, Pak. Iyana jadi, iya tu ampai sunnah hukumna, tau bangnge alena kang. Bahkan tu tau, Pak, ko jadi tentu ka, ya ko mate melo. Itu, jadi itu tu nanta. Kalau di mata ya, kecuali narekko alena bang, na alena memang jadi, aja na alena tasuro ka. De na haram, de. Makkedani Nabitta, aja na alena messangi laleng tama suruga. Itu, Pak, iko tona bang, iko tona kama, iko tona imang. Wah, mana dia tu? Itu, jadi, makiro. Jadi, kecuali makkeda alena bang, tania to alena ni mancaji imang, usahakan na alena selesaikan jamaah. Ini apa perlu jamaah? Itu. Jadi, tapi ya, kalau alena ni mancaji imang, alena kita aja alena kama, sebab mage, namessang leceng. Itu apa yang kata ulama, itu murah lo kayak yang kalau dulu itu mati waktu na iyo, de na cini kita bawa. To, makkeda tu timani koko. De na wani cini kita bawa, mati sedang kata waktu de na. Wah, mami pakai itu cini kita bawa, cini mati apa lagi? Ya kok Pak murah, apa tau bawa? Nasaba siapa yang melakukan aktivitas di situ pasti itu apa yang melakukan dulu, malai awo, napui-pui, napa napatto-potto mate to, napilih warna. Nyena, malai warna. Supaya kemana jamaah tahu ya. Mata na jari bawang ni polo 2 meter nampa itongko, selesai. Magi nawanna minta-minta supaya orang semua bekerja. Nasaba iya ko fardu kifayah itu dua malam. Iya ko fardu ain, sini. Biasanya fardu ain kewajiban pribadi, sempajang fardu, fardu ain. De itu jadi makkeda iya ko de dijama, leppa ide. Ya kan de ko jama, tetap madosa. Itu ko fardu ain, iya ko fardu kifayah pasti kata jama. Namu de dijama. Ya, makanya cuma mengurus jenazah yang penting kan terjamin. Tapi kapan ada jamin, si di kampung itu madosa. Nah, itu bahaya. Ya, makanya itu tau mengurus jenazah dua apalana, nomor siji, apalana lolongan nasaba alena murus itu mate. Yang kedua, lolongan yang apalana nasaba napaleppa itu pole dosa. Nah, itu dua lima tu apalana. Jadi, itu ampai, namu tu tau mate, makanya tu mega ule. Iya, mega ule, mega mage, mega murus, akhir banyak yang memandikan. Kan ya, mega murus. Kemudian, itu kan kita tahu itu. Nanti saya. Itu. De' to kale makkutana. Oh iya, maka, iya, ini juga betul sama kita acara upama itu jadi baik di pasca. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah kasih mandi mayat. Iya. Sebenarnya itu hukumnya apakah bisa bicara kalau sementara kasih mandi mayat? Iya. Dan kedua, kalau sementara imam massembayangi mayat, itu gimana yang benar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah assalamualaikum seperti sunat biasa? Oh iya, betul, betul. Terima kasih. Iya. Pertama, sitongenna kalau to melo mabbicara istilahnya dalil hadis mutlak, saya jelas yang kedua dulu. Makkeda, narekko sempajang to mate, iya dibedakan sempajang to mate sibawa sempajang to mate, barakatuna bawang. Jadi, iya to massempajang to mate, iya beda sallang ditambai barakatuna. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sempajang to mate. Tapi yang tadi sempajang to mate, assalamualaikum warahmatullah. Gitu. Jadi itu bedanya. Tapi yang itu Muhammadiyah tidak, napakai dua. Iya, ko mabbere sellangi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ko lo kanan. Tapi ko lo kiri, makkeda assalamualaikum warahmatullah. Ko Muhammadiyah, dan kitab tarjihnya. Tapi kalau penjelasan guru Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan beberapa ulama-ulama ahli hadis, memang Nabitta ko mabbere sellangi, iya mi napatterru barakatuh, ko massempajang to mate. Iya, ko massempajang biasa. Nah, sehingga itu ada dua pendapat memang. Jadi, makanya assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, ko sempajang biasa, iya, ko sempajang to mate, apa wabarakatuh. Ya. Kemudian, narekko to mate, wedding to mabbicara, boleh bicara sebenarnya. Kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya, itu sitongenna ya, tania ri wettu maddiota. De'ni nawedding mabbicara tau purae maddio. Bettuangenna nabicarai kekuranganna aibna tau matewe. Jadi, wedding nawedding. Cuma iya to matotta dulu makkala, nasaba makkeda aja marukka ko maddio to mate ko. Itu aja marukka, sehingga narekki piso to. Sehingga kita to maddio to mate to piso. Sibawa ota. Ota to, bailu, lato. Akal mana punya to? Apa de' nana nak gaga to? Iko matto bailu, de' nana, apa tak de' nana ya ko? Ini makanan. Apa itu? Boleh memberi isyarat. Wah, tidak ada, maccing lo. Iya, maccing. Begitu. Iya, mina de' nana, pasti nanti nana, kemae, iya. Lai bicara kekuranganna tau mulai itu. Maka dong, kempe bertanya, anu. Ah, makkoro, ya, ini, iya, makkoro, de' nana, mari kita, ketika ada orang yang sudah mandikan jenazah, kemudian dia membicarakan aibnya jenazah, maka aja lalo musuh itu mati, mati. Cukup itu saja. Itu bahayanya. Jadi itu ampai matangga tu, engka tu makkunrai tau de' bisa tahu rahasia. Entah, kami mantap. Jadi itu nak matangga, itu matangga. Iya. Iya, engka tau malebba tinggi yase'na. Nah. Aja nak lagi rahasia. Itu tu udah tahu. Ya, engka tau malebba iluna ko masih malebba. Jadi aja kita udah tahu. Jadi itu lah, tak sampai. Tasappani makkunrai makkeda, iya, kok katakanni paling matanre si mati, mapanti ulu ya, kemudian kopi. Iya, to, itu rasana. Arone makkunrai pada-pada. Pada-pada. Iya, nanti namanya guru takonite, nasa ide yang dia, tapi ada rahasia. Nessa, nessa. Kalimat tu. Iya. Jadi, nangka maneng tu, nangka maneng pau ko ilmu paddissengengnge. Jadi, apa yang makkeda itu, teh, ya, makkeda itu sempurna. Jadi, itu sempurna. Makanya dari situlah fungsinya iman sebagai setir. Ya, makanya kita apa itu? Ya, dia tak ada ustaz. Wah, dia jadi karena ilmunya dia jadi ustaz, tapi ya, kalau apa iman, bagaimana, malah apa, dia orang pasti. Jadi, makanya nanti ustaz, ustaz, salah bilang bahwa anak itu mah, Nangka tau bukku inga na matanre kalau kelas ini. Nangka tau bukku inga na suami apa? Pade na kelas aku. Nangka tau yang salah-salah aku tuh nalengke mana pernah terluka. Iya. Maka itu tuh, barang salah-salah, ini kita juga mengerti. Tapi kalau sinra, kalau sinra, sitanre muda maka, tapi aku jokka menenni. Itu kilo maka menenni, ya, Pak. Tapi kalau sinra, maka dia raya. Ini dia sebenarnya salah-salah. Itu maka itu maka tanya kalau. Kata, ya, nah, cakap itu, mak, polisi, kau jangan kerja ini. Pak, tetap kita kelas, ya. Maka tidak. Jadi, aku rumah mana, ya, Pak? Aku rumah mana? Namun pada sunnah dari satu kepada Namu pada sunnah Isa. Kamana kita tahu? Makkeda iya ko makkui tauwe malebba arona. Na malampe bisa tu. De nasoro. Iya ko enggak apa lagi. De na lagi. Nangka tau malampe isinna maloppo, ada noko juga aku sebab masoko bentukan ada ini jadi yang puasa. Jadi nangka tau mappalisu alina, mappalisu layawa cappa alina, temo kagaga nani ko ilmu baju apa narkoba tu temo mati. Jadi dia mau mati dan saya pernah amati, wamati kau de mantona silappessang, kan dia naseng. Engka meto tu, Pak. Jadi namo tu sue limanna kita ini satu menurut sama dia. Engka, nasaba memang kita diciptakan itu sudah ada memang tanda-tanda sempurna memang to itu, semua memang tidak menjadi kemalangan. Makanya manusia yang paling sempurna itu sebenarnya makhluk ciptaan Allah yang sempurna manusia. Sempurna itu, Pak. Yang penting lima itu mangin. Ya, bagaimana? Luar biasa itu, Pak. Engka meto. Jadi, nappa itu, itu kan kita apa tu? Nappa itu, jadi memang, Pak. Makanya bahkan biasa waktu makkeda, magi ro makkunrai auratna, na dikecualikan mukanya dengan telapak tangan. Magi na tania aurat iya pala limae, sibawa iya rupae, tania aurat. Iya yolo. Nasaba sininna anu makkalicukkue, aroane makkunrai, engka maneng itu pala limae sibawa rupae. Atau mapahang itu. Engka maneng. Jadi, iyo komi tu natanre tau. Makkeda komi, komi te sininna nasubbue auratna makkunrai, iyo komi tu pala limanna makkunrai sibawa rupae. Iya ko nakkuro te tapanissa makkeda makkoa. Iya, mega to makkeda tau panre tadi, engka metto ilmunna iyaro. Itu, tania, namanya itu tania ustaz makkuro jaji, nessa iya makkeda makkoa. Jadi ustaz, kebetulan ustaz makkuro ini, gimana? Tapi kalau kalah si makkuro jadi baru, apa? Engka memang to, apa bisa? Maka je dottoro, kenapa ki nadiro mite nasai maridi matanna, mapolo yawana jantung. Naissa, oh, maridi olina, oh, lempar. Tapi nissa, engka metto tanra, engka namo tu tau mangkoto. Jadi, no, cuma mangkoto, istilahnya ilmu ini kan kadang disembunyikan. Pada itu dia cucu buka. Nyampe di bapak guru mana? Jadi nak kata malampe aku tu nak tempat cari. Saya kira dia orang ini itu kan ada ini. Oh iya, ada apa? Iya, iya. Yang berkaitan dengan tadi, Mas, saya. Iya, oh. Jadi, supaya diluruskan kepada jamaah. Iya. Engka pemahaman dari ulu, makanya tu makanya. Jadi, iwalaki dua naseng laleng. Oh. Nah, itu yang perlu diluruskan, ya. Makanya dia dapat dipallori sujud. Iya. Itu sebenarnya. Dia salah itu. Iya, itu makanya dia salah. Makanya kita aja nih yang mulai lo, mulai dewa. Apa yang jamaah? Nomor siji lo maloppo, Idul Fitri dan Idul Adha. Aja ni iya mulai-mulai lao mulai rewa. Sibawa mako majjuma, aja to ni iya mulai lao mulai rewa. Mangantara to mate ko, aja to ni iya mulai lao mulai rewa. Magi, supaya mega ni lao doangi mega saktina. Makitu. Yopi, itu maka dia mati. Itu. Nasaba onrona ro na, memang Nabi mengatakan magi, mega milorong, mega te macisa di pasininna iya tu pura mubejja. Ko pole ko massempajang Juma sibawa Idul Fitri, Idul Adha, sempajang parellu, sebab semuanya sholat. Itu sebenarnya mulai ya, madaleng marenni ya tu. Tapi narekko mate ko. Tapi iya tu, orang pura memberi sujud, pura mupeja, mari supaya mari sama massesengnya nanti makan dia kasih kamu kamu kasih. Iya tu apa itu makan tadi, makanya kau itu murah, kau itu murah, murah, murah. Aja murah, dia pancing kau nampak murah. Mari, nasaba bettuanna de toni lo bola, itu pura bola. Narekko macareba ko, iyana tu ampe makkeda, iya engka jennemu mulo-lola pesawat, na iya tu sininna pura ngambil mappakapuja, millau doangngi ko mate. Iyanaro ampe ko engka tau mate, aja ni yo lalo, ko misalnya ko lo turu bola, ko turu mono ki guru, ibawa jolo masigi e. Nah, aja ni mending, Pak menulis wi, magampang, ya ko sebelah kanan, ko sebelah kiri, ko Iya, itu ya. Kenapa kau gitu? Jadi, mega tau, Pak, salah pahami. Mega, mega mi Nabitta ko mega macisa. Dan banyak yang mendoakan. Dan semua tempat yang kau lewati ketika melakukan kebaikan itu kelak akan merintih di hadapan Allah ketika kau wafat. Itu masigi wali sujud, Pak, tarbiyah, kene tangkali, itu tarbiyah. Otomatis. Menangis. Makanya Nabi itu kan ada kita sama karena di malam pertama itu, yang Nabi kita mata tuh apa sadar. Tapi maliwa Nabi kita ini mata tuh mana tapi gimana salah kita ini tapi ro. Kalau pertama Nabi kita mata tuh, enak pelo kalau kita capi nasa aja mau tadi apa kau. Taro mupake iya, tapi melo ke mula bira. Taro niko, onroi ko koe, tapi de musibawa iya ku lalenna suruga. Tapi ko meko sibawa iya ku suruga, makkono, emang makkono. Nah, tadi bahkan sahabat itu dalam hadis Bukhari, maka Nabi ketemu manre sibawa Nabi, ya, kalinya anre masih. Yang ketiga itu dalam hadis Bukhari. Yang ketiga anre masih. Yang ketiga masuk sana anre masih. Makanya sahabat itu tidak mau makan kalau tidak membaca basmalah. Nasaba magi, maka ini tuh sikir, ini nama tikanannya itu. Habis itu kok. Jadi itu apa ini sahabat itu panggil sama itu. Jadi, cuma ini mah, kok kan dia tuh, masih lagi mau karena kamu di sini. Lari itu ini. Banyak, banyak itu peristiwa-peristiwa pada dalam hadis itu. Saya kira, ya, Allah, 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, untuk malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kita tentang masalah fikih. Jadi, untuk pembahasan kali ini, purani ubahas tentang masalah al-wudu, nawakidul wudu. Pura toni ubahas tentang ibadah yang dianjurkan untuk berwudu, diberi? Belum, ya? Iya. Jadi, aga-aga sitongenna pakkasiwiang naisuroki majjenne. Istilahnya, kega-kega ibadah ro termasuk isunnakangngi pigau'i dalam keadaan ada wudu. Apa iya ko nawajikangngi jenne? Yang pertama adalah manessa sempajang. Jadi, semua sholat. Jadi, sininna sempajangnge, sah iya jenne untuk laksanakan yasengnge sempajang, semua sholat. Kecuali engka ciddi pendapat narekko sempajang to mate. Engka pendapatna Abu Hanifah makkeda iyaro ko sempajang to mate untuk majjenne sunnah, tania wajib. Jadi, tapaham ya? Engka kamma paccarama tamu ko kampotta, kemudian naccaramangi makkeda, iya ko meloi massempajang to mate te namuni najjenne, jaji to, sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Alasan aga yang perlu disampaikan? Iya Abu Hanifah, de metto nakkeda sholatul janazah. Makkedami doaul janazah. Jadi, de nangga iyaro sempajang to mate sempajang, nasabbi paddoang. Sehingga makkeda iyaro wettu millau doang, namo de gaga jenne. Mamakiro. Magi nakkeda paddoangeng, nasaba makkeda iyaro sempajangnge 13 rukunna. Engka roko, engka suju, engka mattahiyya, tapi iya sempajang to mate. Ini, Pak, pendapat orang, tapi ya ulama jumhur, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, sepakat maneng makkeda de, iya ko de gaga jennena tau de nawedding massempajang to mate. Jadi, kejadian Abu Hanifah. Sebab nangga memang toni dua jenazah. Paddoangeng to mate, tania sempajang to mate. Jadi, parellu to mupahami, makkeda, iya Imam Syafi'i alasanna, makkeda iya sempajang to mate, tania paddoangeng, sempajang. Magai nasaba makkeda iya sempajangnge, ipammulai nasibawai takabbere, itutu nasibawai bere selleng. Na iya sempajang to mate, pammulana takabbere, campana bere selleng. Jadi, itu sholat. Kemudian di dalam itu nakkeda Nabitta doa jenazah, ina tuli makkeda sholat jenazah. Nah, iyanaro alasan sehingga makkedai wajib majjenne tau. Jadi aja mo tamasela ko pendapat, taruntu matu mati munri makkeda, namo de najjenne te ko de massempajang to mate, kalau mau untuk palapa. Ya, makkiro. Tapi iya ko meki amang, ajjenneki, atau, iyaro siddi makkeda sunnah, ya, nakkeda wajib, ya, namo lengnge makkeda maneng wajib. Nah, kemudian, mattawapa, iyaro mattawapa harus engka jenne. Namagi engka harus jenne, nasaba memang tawaf itu sempajang. Makkiro sempajang. Walaupun dia hanya berjalan. Apa itu tawaf, sempajang sunat di masjid. Nah, itu. Tawaf. Makanya harus dalam keadaan ada wudu. Kemudian ada kunci di depan kita, maka harus engka jenne, wajib narekko to melo makkatenni Quran atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cuma sunnah. Iyana tu apa yang motor tadi orang mappangaji, dia pakai kala. Ya kan? Laju-laju. Supaya dia langsung nagessa Quran. Sebab ko ilalenna Quran malebbi narami Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja makkatenni Qurangnge, la yamassuhu, aja gessai, illa mutatahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Nah, itu. Jadi, iyana nassabari, makkeda iya ayat massurono, berarti de nawedding gessa Quran ko de gaga jenne. Nah, iyana nangka makkeda wajib. Berdasarkan ayat itu, la yamassuhu illal mutatahharun. Aja mukarawe, aja mugessai Qurangnge kecuali dalam keadaan, engkau dalam keadaan suci. Iya, masuk. Jadi, itu rumah dasar. Kemudian, selain itu disunahkan. Aga, waktu melo cemme, meloki dio, sunahkan majjenne. Jadi, ajjenne ko meloki dio. Makkeda jenne ko, jenne sempurna. Pada ko melo massempajang. Jadi, setiap meloki dio, ajjenne. Imma ina dio sunna Juma, dio biasa, atau meloki dio junnu, mesti majjenne. Itu sunnah hukumnya. Aga hikmah, kalau mabbicara hikmah. Iya tu jingnge sebagian, sebagian iyaro jingnge okki wae monro. Nah, sebagian itu apa itu terutama apalagi di kamar mandi, rata-rata iya mato kamar mandi, iya mato WC. Rata-rata. Magi wakkada iya mato kamar mandi, iya mato WC, nasaba engka WC, kalose okko ri laleng kamar mandi. Nah, makanya ko tamaki okko nangka kalose okko ri laleng, maka kita baca doa masuk WC. Walaupun megi tama cemme. Nah, jadi kita paham ya, iko engka WC di laleng, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Makkiro, kecuali engka pisahkangi, biasanya kalau pisahkan itu, nah, itu yang, nah, sebab rata-rata memang makkokkoe masalah, masalah. Sebab dia perhatikan dia. Walaupun nanti terbagi pendapat ulama kontemporer, istilahnya, Pak, kayak itu larangan, majjenne okko ilaleng WC. Jadi, de nawedding tu majjenne okkoro WC, makruh hukumnya. De naharam, makruh. Biasanya makruh melanggar sunnah. Jadi, iya ko parenta agama na sunnah hukumna dilanggar, mancaji makruh. Ya. Jadi, makruh. De namadosa tae ko napigau biasanya makruh. Istilahnya itu pabbicara ogi makurang barakka. Iya, makkiro. Jadi, sininna de naijama ko parentana, Sunnahnya, sunnah balinna pasti makko. Tamaki masigie, aja dio tata palayo, makko itu. Massuki pole masigie, aja atau tayolo tamassu, makko itu. Nasaba sunnahnya, aja atau ni palayo ko tama, aja dio imassu, pammula ko massu. Meki tama WC, sunnahnya ipalayoi aja dioe, imonri aja tauwe. Tapi iya ko to massu, ipalayoi aja tauwe, imonri aja dioe. Sibalikanna to, mettama WC, sibawa tama masigi, iyaro matti gerra. Maka iya ko masigi, palayoi aja tauwe. Iya ko massuki, palayoi aja dioe. Iya ko WC, palayoi aja tauwe, aja dioe matama, iya ko to massu, palayoi aja tauwe. Gitu. Cuma engka itu ko kitta hikmah. Ini kitab hikmah, bukan masuk fikih. Kitab hikmah. Istilahnya fadilah. Aga nomor siddi, aja lalo tassika gigi, okki lalo WC. Jangan menggosok gigi di dalam WC. Magai, napettang otak. Pertanyaan, istilahnya, apalagi manfaat atau, kong kagak ada orang pakai tanah apa, tidak paham. Yang kedua, aja takkalimummu pas di pintu WC. Magai, nasaba itu akan memberikan iman yang lemah dalam itu. Kemudian, aja tajjenne okki lalo WC. Magi meninggalkan kemunafikan. Istilahnya, namo to majjenne, naleng engka sipa munafikan yang loro, bettuanna naddepperi kemunafikan. Tu ampai latihan, tau panrita makkeda, assa sa to majjenne to assa, ya betul WC majjenne assa. Tapi engka jana, istilahnya engka kekurangan. Jadi, makkiro. Pada itu ko jampangi tauwe, na de natutu ulunna. Dalam hadis ini dikatakan jin akan menutup kepalanya dengan kotoran. Itu ampai ko buang hajat itu, ko tadi dulu nasuroki, tutup i tongko ulue. Jadi cari-cari itu tukang ulue, mage supaya tidak lemah otak. De malemma parengngerang, istilahnya mewarisi sifat lupa, supaya de natupa lupa. Gitu. Jadi, oh, itu. Jadi, itu kaidah sederhana dalam ilmu hikmah. Jadi, perlu parengngerang, ini penularan. Kemudian, jangan termasuk mattanangi buang hajat, mattanangi buang hajat, aja tamiccu, jangan meludah. Biasa kan itu mattanangi buang hajat, na meludah. Itulah yang melahirkan bintik hitam di muka, tidak mau hilang. De na melo tadde. Madari kalau masalah tanya tu dia rawat, tapi maboro mamutu. Itu ketika meludah, ketika buang hajat. Jadi, terutama itu makkunrai, ya. Jadi, memang itu larangan-larangan. Itu beberapa hikmah yang ada di dalam sini. Makanya, bahasa ini, terutama di lolongi, Allahumma inni a'udzubika min, ada doa. Nah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Nah, itu. Jadi, nama ero? Otomatis di sini, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Iko millau allinrungengnga pole ko jing aroane sibawa jing makkunrai. Itu sitongenna. Nasaba di situ tempatnya para jin. Jadi itu baca. Tapi iya ko degaga iyaro, minta perlindungan saja. Jadi, minta perlindungan kepada Allah. Jadi, kata itu nabaca dari, Pak, dalam kitab Fathul Mu'in itu, supaya de nita jing, de nita jing. Nah, misalnya ke onrong makarama, makkeda makarama, koi, istilahnya mappaditau ko mani, ya, moro tabaca nampa kila, supaya de nita jing. Cuma engka kekuranganna. Iya ko de nita jing naleppoki masemmeng. Kalasa. Makanya jarang napake tauwe. Itu apa jingnge lesse mato tu moto melo lalo. Kapang sileppoki, Menurut ko hikmah biasa baca, makkeda, iya ko idi leppoi, nasemmengi. Idi leppoi. Katu biasa masemmengi, mapallo maneng ane, cinampa, dan kita coba tidur, betul. Maccanne, maccanne matinro, pada sani ko digoyang-goyang, itu sebenarnya. Makan mati pada ko mabok, itu sudah menambah berarti. Tapi iya ko jingnge leppoki mate, meninggal itu. Jadi, itu anunya, makanya kita tuh apa itu melo joki baca itu, "Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim," supaya iya ko jingnge lesse ko to melo la. Nah, itu. Degaga to de nabaca iyaro, na jokka babi. Maka ingat. Nah, ini. Ini. Makanya dianjurkan membaca itu supaya jin itu bergeser. Aja na to sileppo. Jadi itu nabaca tadi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Tapi sebelum dibaca, makkussiwaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipateddengngi alewe, nappa ipatompo ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ibaca. Teddengki alewe, nappa ibaca. Kan istilahnya, apa paham? Ini dalam tasawuf. Sebenarnya makkeda ipatellengi alewe. Aja tapikkiriki aleta. Pakanjaki kalau kesisumpungan, makanja ada sisumpungan paringerrangi lao ri Puang Allah Ta'ala, dibaca. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Itu. Jadi, insya Allah. Jadi, itu, Pak. Bahkan engka gurutta makkeda, iya tu napake tauwe, siddi nappasa. Nappasa naitai alena lettu, nappa nagetteng rewa. Naitai alena mallaleng, nappa naparewa pemeng, nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah, nappa nagetteng nappasa. Iya ko kappala lettu, igettengi nappasa. Iya ko dara, tasi sibawa daratan, ipassui nappasa. Iya barumangngi massu. Iya ko ipassui na de to gaga tappangala nacappu, makkeda gurutta jokka, de kamri gaga. Tapi iya ko lepassui nangka leppangi jolo, nampa engka cappa'na, tappangala iyaro, makkeda gurutta jokka jolo. Musibah itu. Jadi, kada palaga jo cedde wettue. Kurang pinappa ko manguju piang. Iya ko makkumui, ayya aja pada ulang. Iyo, ko makanya, iyo kan. Ena tu nakkeda gurutta, palaga jolo abala, ena ko jokka. Iya, terus masuk es. Tapi kalau itu ilmu tasawuf, bukan masuk dalam fikih. Tapi dia namanya gaga kurang. Sebab upaki ya itu. Pakai. Jadi, kadangkala ko perjalanan jauh, itu pakai. Jadi ko mapura ka manuju na cia jaji, dia massempajang na. Jadi pura na wajib, na dia jaji, na harus itu ka massempajang sunnah. Namanya sholat sunnah musafir. Jadi, dua rakaat. Sempajang sunnah, alaleng istilahnya. Niatna usolli sholat sunnatul musafir raka'ataini lillahi ta'ala. Jadi, ini no, atau makkeda wakkatai massempajang sunnah alaleng dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Pamukuna, makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah Al-Kafirun. Iya ko, iya mamelo ilawi, kampung mabela-bela. Istilahnya, tapi kata to pandita makkeda makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, Alam Nasrah dan Alam Tara Kaifa di rakaat kedua. Ko puraki mabbere selleng, aja takesse watakkaleta, pasuyang kali memeng. Ipasilempu iya cappa'na narisi'na lima dilewani. Nappa ibaca, itettengi nappa ibaca. Innallaha farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Jadi baca. Innalladzi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Nappa iya baru mako pala lima, nappa iya seppuh mako watakkale. Kewasiatnya Nabi itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Na nigi-nigi tau pura massempajang sunnah musafir, nabacai paddoangengnge, de nasope jukuna, de napolo kukunna, de namitti darana narewa ri onronna tudang. Jadi paddoangenna tu bojo. Kabarang ya, betul? Nah. Alhamdulillah, Pak. Tapi yang mau alami oleh tetap. Kemarin saya sebelum berangkat ke Samarinda, akkatang metto manguju, tette 7 saya sudah siap berangkat, ini jadi. Lalu miko 10 liu. Pura kali tette 9 motoka, manguju sika, ai de mopa. Padahal tiket itu jam 1 lewat. Tette 11 manguju ka, ai cia mopi jadi. Massempajang sunna, na cerita mako. Pak, iya ko de mo manguju ka tette 11, ada salah kamala. Saya sholat sunat musafir. Tapi memang saya sudah wasiat ke ibu kada, nakenna matu musibah ini. Karena katanya nama manguju jadi aja. Udah memang ini kada kena matu musibah. Jadi dia pantau itu melalui telepon. Jadi udah api mangkoso dan bangku gurutta. Doa mi cinampa, baca Fatihah, kemudian lanjut. Pas sokko laleng mallempu baru saya jatuh. Wae okko batai makkona. Jadi, de nakkanre bangnge nalari siratu motoro yo. Itu yang didoa. Itu kurang lebih 30 hampir 40 meter itu terlempar, maaf. Sampai motor itu bocor bagian sampingnya. Tapi, alhamdulillah, ko Puang Allah Ta'ala melo passalamaki. Alhamdulillah, sadda lampe batalitta. Jadi, alhamdulillah, dan saya memang yakin bahwa insya Allah musibah pasti akan datang, tapi insya Allah juga tidak ada. Dan betul, ya betul wasiatnya guru itu saya dengan betul itu. Maka dia itu sempajang sunnah musafir enak, ya ku jadi insya Allah. Coba. Jadi, itu memang wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali. Pura ko massempajang sunnah musafir, baca. Iya mubaca mui iyatu, insya Allah. De nanti tidak ada. Sampai-sampai ero tau mabbosi, sininna tau maccinong pura yolona rupa Pak Guru. Itu maka dari mana no, maling motor kenapa 30 meter itu terlempar. Jadi, lompat dari motor ini, itu kan yang ikan. Langsung apa kan dia makan kisah aku. Tapi, iya, motor tadi itu mau ribu nasa. Mana kalau gua nasa sana, ada sama aku ini baru tadi. Jadi, alhamdulillah, saya bisa sampai Makassar itu jam 12.30 lewat. Jadi, nasaba memang mengejar waktu. Jadi, dan saya begitu, Pak. Jadi, engka nengka waktu tu, ko istilahnya, apa namanya, sudah 5.30 saya baru tinggalkan rumah. Jadi, alhamdulillah setengah jam, tapi saya lewat Malimpung tadi masuk. Jadi, Malimpung setengah jam sampai ke sini, makanya terlambat amat. Pasti makasih si panitia makanya. Tapi ada kegiatan yang tidak bisa memang saya tinggalkan. Di 5.30. Jadi, alhamdulillah bisa tiba. Jadi, sebenarnya ya tongko agama yang Pak Bu, engka maneng tu paddoangeng nataro Nabitta. Cuma kadangkala doa itu jarang dibuka. Istilahnya, de' na iya manenna tau panrita melo mappaggurungngi. Nasaba engka bahayana, narekko tau masalah pake. Kai bahayana. Pada ero biasa gurutta baca maggere na makkeda, "Iya ko melo igere sapingnge, yang penting pole atauki." Ya cenneri pole atauki. Nappa lao kiri, nappa rewa pema, de' na to mattemu, rewa pema, nappa ibaca iyaro. De' na nakero iyatu, geretta to bawang. De' na cocok iya paggurung iyaro, nasaba makkeda gurutta ko panga gurutta na cappu sapinna. Jadi memang ada doa itu, tapi de' na paggurung. Gurutta biasa ko maggere sapi ni, dibilang itu deh. Maderri dua sapi nagere, tantu mupi ero nagere pammulang. Maderri dua mi nagere nappa pung ero pammulang. Jadi betul begitu. Tidak benar. Jadi kami nanti yui, sila lagi. Pura sigatteng, sitahu sih. Dan pun, bahkan kau kalau agak mengaku sapi malah mengaku biasanya jadi selalu. Jadi selalu mama kok ya. Jadi kami tahu perempuan. Tapi de' napagguru, bilang biasanya, tadi anak saya rumah. Jadi cocok, makanya tanah anak saya. Anak saya atau masalah dulu, nak deh. Cocok kan. Tapi jadi kan memang ada makanya. Jadi makanya itu sih, orang pada itu kok engka. Iya, piso matang, na pijo. Istilahnya, makanya, tapi maka sholat, nasaba de' na siap. Makanya, makanya gurutta iya piso matang, ko limanna imang, palina manu menagere. Tapi iya ko papang maka tadi, allo tau soli itu na kira-kira. Isya itu de' tenapa dulu. Bukan karena tidak, de' wedding, tapi karena banyak mudaratnya. Ko nappaguru. Kecuali biasa hal tertentu, biasa nanti. Ya. Jadi ini yang mana? Banding lain. Kemudian saya kembali, jadi ero na, ko meloki, istilahnya meloki cemme, meloki tio, aja nih. Makanya itu apa? Istilah kata, ko engka to mate, na meloki tio, makanya ijenneki jolo. Waktu memang dia to mate, ijenneki jolo. Kai bisse carepana, kan? Bisse carepana, pole bisse carepana, ijenneki, masuk ijennena. Pada tau melo massempajang. Ah, pura matu icemme, pura matu idio, walaupun sebenarnya de' narusak jennena tu tau mate ko pura idio, ko engka carepa masuk de' narusak jennena. Cuma bagusnya, afdalnya ijenneki memang. Lebih kaya, nasaba lebih yakin. Purami di alasannya. Purami lebih jenneki paccappureng, nappi dio sulapapa. Napake mota tuli sulapapa. Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Jadi, engka makkeda ipolo-polo ke aja dalam pulunna. Tapi, sampai aja naik polo apa. Jadi, ipolo maki paling. Jadi, iyana wae, pasti nappa bolu ko aje na yase pulunna, ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Nappa patiti lao dio. Patiti lao dio berarti kananna yase. Nappa baca ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappa patiti lao atau berarti kan kirina yase. Jadi, baca si ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa tak dicondongkan diri kompak, malah ni patiti, nappa ere wae, digolona bagian pupunna, ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Ina biasa dio sulapapa. Nah, ya. Biasa jalan tempat ni, tapi barakahnya itu insya Allah, de' nakessai pacara kubur, tapi dia dipakai. Itu barakah. Jadi biasa kalau usaha jalan mau. Jadi kadang-kadang itu jarang ya. Itulah ada di kitabnya sebut. Memang ulama-ulama hikmah itu pakai. Silakan namu ini, namu ini pakai itu, itu dia. Pakai itu, itu dia sulapapa. Ini tenang ada tahu yang kita baca dia. Ya terus. Tapi sebaliknya tuh otomatis, sebaliknya, sebaliknya nih pakai. Jadi ya, bukan tahu pakai itu malu pulang. Jadi nomor dua mana, lain, lain, lain apa? Tapi tak lama nih, Pak. Iya, itu toba-toba nih, atau bulan itu. Iya. Jadi gitu. Kemudian, cemilna, dio. Isunnaka toki majjenne, narekko to melo matinro. Magi, nasaba iya to matinro itu sitongenna to mate. Aja kamu matinro ki na to matteru to mate, itu kanjana. Nasaba iya nengka mujenne, nate makkeda, nabicara, Ustaz, puasa ko matinro, te rusak jenne. Cocok ni. Rusak jenne, jenne na to matinro, gangka iya bisa di. Kan begitu. Iya pernah rusak, bisa di. Iya ko matinro, ini tak rusak. Bisa di lima, kenapa rusak? Dia matteru kayak mate. Matinro matteru kayak istilahnya. Itu. Makanya itu apa yang bagus itu karena yang tentu pada itu utamanya mendingan dipakai tidur, aja lagi tak apa nih saya bola. Jadi makkunrai ko masessaki, na baju biasa dipakai, pakai matinro, baju dia pakai matinro aja tak apa nih ko tarakki sendiri. Biasa dokter tau, Pak, makkeda mapeddi arona na mate. Toh, biasa makkeda de' na malasa, mapeddi bani arona. Jangan sedih, boleh dio, jangan sedih, mapeddi arona. Sebenarnya itu adalah jin pembawa penyakit yang tinggal di dalam pakaian. Iyanatu bahaya, dipake matinro, baju jumpurai mabbenni seddi bola. Makanya ko masessaki aja tapabbenni sessaki seddi. Iyana melo mangari itu pertama. Tapi mega to tu makkunrai dijampang. Karena tidak tahan. Itu larangannya. Tidak boleh. Itu apa yang kalau dari dulu, makanya, aja na mangari, pangulu sessa. Kan begitu. Aja na mangari, magi nasaba iya ko mangari itu onronna jingnge massu. Iyatu ampai de' nawedding tu ana'e maccule ko mangari, iya na melo nalaku sese suroni menre. Magi nasaba okko itu namaderri nasukku kalimpau. Isseng-isseng kalimpau. Itu sebenarnya jin memang itu. Pasukannya ini, itu pasukannya Ifrit itu kalimpau. Jadi itu bisa menyembunyikan anak. Nasukku anak itu. Jadi makanya itu apa ya, dia anak culik, dia culik kembali. Ya, koma rupa ini lah. Kemudian, isunnakang tokki majjenne narekko to pura manre anu itunu langsung. Tunu bale, tunu barelle, tunu langsung to. Ah, isunnakang majjenne. Engkami tau panrita, termasuk ita Abu Hanifah, makkeda ko pura manre daging unta tau e, wajib majjenne. Abu Hanifah. Iya sesa aja. Imam Syafi'i tidak ada hukumnya. Magi, nasaba engka nengka Nabitta pura manre daging unta ko masigi sibasa awae, natakko makkeda Nabitta, semua yang sudah makan daging, sininna pura manre unta, lawanku majjenne. Tapi magi, ternyata ya wettu ini sering mata Syafi'i makkeda, oh iya, na kissa nasabari na isuro manre daging unta. Harusnya isuro majjenne. Mattengngangngi manre daging unta, engka sahabat lettu. Oke, sigi manre. Nateppa engka sahabat lettu, iyaro sahabat yang lettu, de' naissengngi manre niga. Sehingga, tajiri-jiri manenni sahabat, niga ro. Makanya Nabi setelah selesai makan daging unta, melo tama isse, makanya Nabi kita sininna pura manre daging unta, lao maneng ko majjenne. Apa iya ko massu majjenne, salah siji itu matanraki tadi yo nak. Jadi carana Nabitta supaya de' na bahaya ro gagaero, nasaba itu kan missengngi, makanya sininna pura manre daging unta, lao maneng majjenne. Tapi Nabitta de' na majjenne, pura manre. Nah, itu. Ah, iya tu, sehingga pura manre majjenne, termasuk nak tau pura manre tu, pura majjenne. Tapi iya carana Nabitta sambungi siri'na sahabat, lettu iya sewe, de'gaga tau panrita missengngi makkeda niga. Iyo, mungkin niga tau lettu, tapi lah, apa tak iko niga tau aku tadi. Jadi itu caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Saya kan materi mata Syafi'i, de', de', itu manre daging unta, de', anu saya, de', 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 jadi ko anu itu langsung disunahkan. Sebab mangke dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira, jadi itu apa ya, kekamana di siokoro, masuk ke api, kemudian masuk ke pembakaran, itu mestinya kita perlu untuk lebih hati-hati. Makkiro. Jadi, itu apa yang makanya kalau itu nu aja deh. Jadi, itu monro kaidah kita ke penjelasan atau apa. Kemudian, meloki mati dua tahun. Suruhki majjenne. Supaya de' naganggu ki jin. Maki je. Sininna ijamae narekko ceaki naganggu jin, ajjenne. Okko meni kuncinna. Yeko meki lega jing ko watakkalewe supaya malaikat passellena, pendampingta adalah, khadam kita adalah malaikat. Ajjenneki, iyanatu ampai tau ampai jenne'na terpelihara memang. Nasaba malaikat jagai. Itu pun, iyanatu ampai pere. To melo ro pasae, meloki ro mattutu paddissengeng. Meloki matinro supaya malaikat monro ko matteru. Apa iya ko jenne, itu de' nonro ko malaikat. Kan makkiro. Jadi, itu sampai makanya nengka tau mate, nengka mo jenne, na mate, tau mati syahid, nasaba memang malaikat yang mendoakan. Makkiro sih, Pak. Namo tu meloki manre tau majjenne to. Sikaja meloki mattopa jenne ki. Jadi, kurang-kurang pero makkeda, iya tu kamu jenne na tau mattopa, iya tu kaluku lampe ko takkale, de' nampa tu massikkiri tu kan kahentu. Meloki mattappa ulu ajjenne ki. Itu. Jadi, makkiro. Iyanatu ampai la Bilal, Bilal bin Rabah, papanna Nabitta. Apa iya Bilal, papanna Nabitta baru istilahnya atami. Tapi maraja di sadanna. Apa iya tu Bilal, umpami 4 kilo nalo sadanna. 4 kilo, tadi berapa ini? 4 kilo. Jadi, manara ini lagi, pakai jorok ya Bilal, tapi aja tadi makhluk, aja dosa tadi. Iyaro riolo wettunna Nabitta padang pasir. galung gora. Namo 3 kilo naka itu. Makkulepa iro bilang. Kenapa ni maccekke memang to, itu maccekke mo konro matanre nappa, Pak. Dua tu, Pak, mana Nabitta, katoci biasa ni waktu. Tau buta, tau sie. Tau buta. Disuruh pina, Pak. Ini kopi. Banyak lo ini. Tau buta. Tena apa? Ko de disuruh. Tu memang tu masa nero. Jadi tu suruh ko ramalangi Bilal yo. Makanya tu nakkeda ite ko bangi Bilal, wani momo manre, pada itu na subuh. Ini imsak, gitu. Jadi, aja wani momo manre. Jadi, ko Ummi Maktum, Pak, misalnya, apa, tahu subuh itu. Jadi, ya, Ummi Maktum, disuruh pilih. Dia nama nangka Ummi Maktum, Pak. Bang Ummi Maktum, natappa engka sahabat makkedde, apa, purai bang, rusak jennena. Masuk majjenne. Nitani pura mani massempajang sunna, tadi digaga tama, makkedde sahabat ini dokkama. Tappa makkeda Nabitta, "Jolo, jolo. Niga bangunna?" Makkeda Ummi Maktum, nasa, "Alengi nalena, Pak." Iyana jadi, iyatu ampai sunnah hukumna tau bangnge alena kang. Bahkan tu tau, Pak, jadi nentu ika, ya, ko pada melo. Itu, jadi, itu tu nangka. Itu makanya, kecuali narekko alena bang, na alena memang jadi, aja na alena tasuro kau. De na haram, de. Makkedani Nabitta, aja na alena messangi laleng tama suruga. Itu, Pak, iko tona bang, iko tona kama, iko tona imang. Wala mana dia tu? Itu, jadi, makiro. Jadi, kecuali makkeda alena bang, tania to alena ni mancaji imang, usahakan ina alena selesaikan jamaah. Ini dapat perpura jamaah. Itu, jadi, tapi ya, kalau alena ni mancaji imang, alena kita aja alena kama, sebab magai, namessang itu leceng. Iyatu ampai ko kada ulama, Pak, iyatu burang lokae, engka dulu iyatu mate wettunna idio, de na ciddi kita bawa. To? Makkada tu, "De mani koko. De na wani ciddi kita bawa, mani sedang kata mate." De na, wah. Mani pale, iyatu ciddi kita bawa, ciddi make apalang. Iya ko pura, apa tau bawa. Nasaba siapa yang melakukan aktivitas di situ, pasti itu apa itu melakukan dulu, malai awo, napui-pui, nappa napattoko to mani to, napele wenna. Niana, to, mali wenna. Supaya kemana jamaah tau. Mata na jari bawang ni polo 2 meter nampai tongkok, selesai. Magi nawenna mita-mita supaya orang semua bekerja. Nasaba iya ko fardu kifayah itu dua bahan. Iya ko fardu ain, sini. Biasanya fardu ain kewajiban pribadi, sempajang fardu, fardu ain. De itu jadi makkeda iya ko de dijama, lempa ide. Iya de ko jama, tetap madosa. Itu ko fardu ain, iya ko fardu kifayah pasti kata jami. Namu de dijami. Ya, makanya itu mengurus jenazah yang penting kan terjami. Tapi kapan ada kata jami, si di kampung aku madosa. Nah, itu bahaya. Ya, makanya itu tau mengurus jenazah dua apalana, nomor siji, apalana lolongan nasaba alena murus itu mate. Yang kedua lolongan yang apalana nasaba napaleppa itu pole dosa. Nah, itu dua lipat tu apalana. Jadi, makitu ampai, namu tu tau mate makanya tu mega ule. Iya, mega ule, mega male, mega murus, makin banyak yang memandikan. Kanya, mega murus. Kemudian, itu banyak tamu itu. Nanti saya. Jadi, itu kan memang tak. Oh iya, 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 ini juga betul sama kita acara umpama tu jadi baik di pasca. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah kasih mandi mayat, Iya. Sebenarnya itu hukumnya apakah bisa bicara kalau sementara kasih mandi mayat? Iya. Dan kedua, kalau sementara imam massembayangi mayat, itu gimana yang benar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah assalamualaikum seperti sunat biasa? Oh iya, betul, betul. Terima kasih. Iya. Pertama, sitongenna kalau to melo mabbicara hak, istilahnya dalil hadis mutlak, saya bilang yang kedua dulu. Maka Makkeda, narekko sempajang to mate, iyami bedakan sempajang to mate sibawa sempajang to mate, barakatuna bawang. Jadi, iyako to massempajang to mate, iya bere sallang ritambai barakatuna. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ko sempajang to mate. Tapi iyako tania sempajang to mate, "Assalamualaikum warahmatullah." Gitu. Jadi itu bedanya. Tapi iyako Muhammadiyah tidak, napake dua. Iyako mabbere sellangi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ko lo kanan. Tapi iyako lo kiri, makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Ko Muhammadiyah dari kitab tarjihnya. Tapi kalau penjelasan Gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan beberapa ulama-ulama ahli hadis, memang Nabitta ko mabbere sellangi, iyami napatterru barakatu ko massempajang to mate. Iyako massempajang biasa de. Nah, sehingga itu ada dua pendapat memang. Jadi, makkedami, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," ko sempajang biasa, iyako sempajang to mate, tambai wabarakatuh. Ya. Kemudian, narekko to mate, wedding to mabbicara. Boleh bicara sebenarnya. Kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya, itu sitongenna ya, tania ri wettu maddiota. De' nawedding mabbicara tau purae maddio. Bettuangenna nabicarai kekuranganna, aibna tau matewe. Iya, itu de' nawedding. Cuma iyaro tomatoatta dulu makkala, nasaba makkeda aja marukka ko maddio to mate ko, betul? Aja marukka, sehingga narekki tisu atau sehingga kita to maddio to mate to piso. Sibawa ota. Ota to, bainu, lato. Akkala maneng iyaro, apa de' nakenna gara-gara to? Iko matto bainu, de' nakenna, apa de' na iyaro. Ini makanan. Apa itu? Boleh memberi isyarat. Wah, tidak ada, maccing, iya, maccing. Begitu. Iya, mina de' nawedding nattena agamae, kega lai bicara kekuranganna tau purae dio. Makkeda, oh, kepe bertanya, anu. Ah, makkoro, iya, anu, dio, makko, de' nawedding. Makanya Nabitta ketika ada orang yang sudah memandikan jenazah, kemudian dia membicarakan aibnya jenazah, maka aja lalo musuh itu mati to mati. Cukup itu saja. Itu bahayanya. Jadi itu ampai matangga tu, engka tu makkunrai tau de' bisa tahu rahasia. Entah, kan tahu. Jadi itu nak matangga, itu matangga. Iya. Iya, engka tau malebba tinggi yase'na. Nah. Aja namunani rahasia. Itu tu udah tahu. Ya, engka tau malebba tinggi ko masih malebba. Iya, aja namunani rahasia. Itu tak sampai. Tasappani makkunrai makkeda, iya, kok katakanni paling makanja sih, Mak, bapak di ulu ya, kemudian kopi. Iya, tahu tu rasanya. Kalau ada makkunrai berapa? Berapa? Iya, nanti namanya guru takomite, nasi ide nama dia, tapi ada rahasia. Nessa, nessa. Kan itu, iya. Jadi, nangka maneng tu, nangka maneng pau ko ilmu paddissengengnge. Jadi, apa makanya itu teh, jadi, Pak, dia itu sempurna. Dia itu sempurna, makanya dari situlah fungsinya imam sebagai setir. Ya, makanya kita pakai batu. Ya, jadi tak ada ustaz. Wah, dia jadi karena ilmunya dia menjadi ustaz, tapi ya, kalau pakai imam, pakai imam, malah pakai dia orang pasti. Jadi, makanya nang ustaz, salah imam, bahwa anak itu mah, usia dia lagi. Dia nama kita, makanya, mako de, mako betul. Itulah makanya kemarin itu, kok nggak tahu masalah, nasaba tau makkappo memang. Nangka tau buku ingat nama tadi kalau jelasin. Iya. Nangka tau buku ingat aja suami apa? Nangka siapa? Nangka tau yang salah-salah, aku tahu nalengin mana, nangka buka. Bukan sama dia. Iya. Maka itu tuh, kemarin salah-salah, kayak gitu, juga kemarin. Tapi ko to sinra, ko sinra, sitanda muda maka, tapi ko to kai mandi. Yang kecil, maka mandi, ya, oke. Tapi ko to sinra, maka ini raya. Ini dia sebenarnya salah. Itu maka itu makanan yang kalau. Kata, ya, na, kata kami itu mak polisi ko dia memang kerja ini. Pak, tapi kita siap. Makkotiha. Jadi, aggurung maneng ya, Pak. Aggurung maneng. Namu pada sunnah dari satu pada. Namu pada sunnah isa. Kamana kita tahu? Makkeda iya ko makkui tauwe malebba arona, namalampe bisa tu, de nasoro. Iya ko engka laga pala yolo. De nalari. Nengka tau malampe isinna maloppo, dan rokok juga sebab masoko bentukan ini jadi dewasa. Jadi nengka tau mappalisu alina, napalisu yawa cappa'na, temo gaga narekko demunga dua panaroko tu temo matu. Jadi, iya, dan saya pernah amati, uamati kau de mantona silappessang, kan dia naseng. Engka metto tu, Pak. Jadi, namo tu sesuai limanna kita ini satu menurut sama dia. Engka, nasaba memang kita diciptakan itu sudah ada memang tanda-tanda sempurna memang itu, suku memang tidak menjadi Allah. Makanya manusia yang paling sempurna itu sebenarnya makhluk ciptaan Allah itu sempurna manusia. Suku itu, Pak. Yang penting lima itu mungkin. Ya, bagaimana itu luar biasa itu, Pak. Engka metto. Jadi, nappa itu kan itu apa itu? Nah, komite itu jadi memang, Pak. Makanya bahkan biasa waktu makkeda, magi ero makkunrai auratna, na dikecualikan mukanya dengan telapak tangan. Magi na tennia aurat iya pala limae, sibawa iya rupae, tennia aurat. Iya yolo. Nasaba sininna anu makkalicukkue, aroane makkunrai, engka maneng ko pala limae sibawa rupae. Atau mapahang itu? Engka maneng. Jadi, iyo komi tu natanre tau, makkeda komi komi te sininna nasubue auratna makkunrai, iyo komi tu pala limanna monro sibawa rupae. Iya ko nakkuro te tapanissa makkeda makkoa. Iya, mega to makkeda kapanre tadi, engka metto ilmunna iyaro. Itu tania namanya ko tania ustaz makkuri kaji, nessa iya makkeda makkoa. Jadi ko ustaz kebetulan ustaz makkuri, ibarat tapi tetap kalah si makkuri jadi baru apa? Engka memang to apa bisa. Makanya dottoro, kenapa ki natiro mite nasai mariri matanna, maboro yawana jantung. Naissa, oh, mariri olina, oh, lempar. Tapi nissa, engka metto tanra, engka namo tu tau makkoro. Jadi, no, cuma makkoro, istilahnya ilmu ini kan kadang disembunyikan. Pada itu dia cucu buka. Nyampe di bapak guru mana? Jadi nak kata malampe aku tu nak pacarnya. Saya kira dia orang ini itu kan ada ini. Oh iya, apa dia? Itu. Yang berkaitan dengan tadi, Pak, saya. Iya, oh iya. Jadi, supaya diluruskan kepada jamaah. Iya. Engka pemahaman dari ulama, makanya itu makanya. Jadi, wala kido naseng laleng. Oh. Nah, itu yang perlu diluruskan, ya. Makanya dia di pallori sujud. Iya. Itu sebenarnya. Dia salah itu. Iya, itu makanya dia salah. Makanya bila kita aja nih yang mulai lo, mulai dewa. Apa yang jamaah? Nomor siji lo maloppo, Idul Fitri dan Idul Adha. Aja ni iya mulai, lao mulai rewa. Sibawa mako majjuma, aja to ni iya mulai lao mulai rewa. Mangantara to mate ko, aja to ni iya mulai lao mulai rewa. Magi, supaya mega ni lao doangi mega sakina. Makitu. Yo, mega to maka, maka dia mati. Itu. Nasaba oro dena ro na, memang Nabi mengatakan magi, mega millau, ini mega memang kisah di pasininna iya tu pura mubejja. Ko pole ko massempajang Jumat sibawa Idul Fitri Idul Adha, sempajang fardu ki, sama semuanya sholat. Iya tu si pura mubejja, maddalang marenni iya tu. Tapi narekko mate ko. Tapi iya tu, orang pura mau sujud, pura mau beja, mari supaya mari sama masesseknya nanti makan ini kasih perlu ka kasih. Iya tu apa itu makan tadi, makanya kau itu murah, kau itu murah, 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 aja murah, murah, dia wajib kau nampak murah. Mari, nasaba bettuanna de toni lo bola, itu pura bola. Narekko macari ko, iyana tu ampe makkeda, iya engka jenne mulo-lola, insya Allah. Na iya tu sininna pura ngambil mappakapuja tu. Millau doangngi ko mane. Iyana ro ampe ko tau mate, aja Alena iya yolo lo, ko misalnya ko lo turu bola, ko turu monro ki guru, ibawa jolo masigi e. Nah, ada na wedding, Pak, menulisui, magampang, ya, ko sebelah kanan, ko lo sebelah kiri, ko lo. Iya, itu ya. Gampang gitu. Jadi, mega tau, Pak, salah pahami. Mega mi Nabitta ko mega macai sapi. Dan banyak yang mendoakan. Dan semua tempat yang kau lewati ketika melakukan kebaikan itu, kelak akan merintih di hadapan Allah ketika kau wafat. Itu masigi wettu esso itu, Pak, tarbiyah, bene tangkali itu tarbiyah. Otomatis. Menangis. Makanya Nabi itu kan ada itu sama karena ini malah karena itu. Yang Nabi tambah tu, Pak, usah. Tarbiyah. Malliwenni Nabitta, nenre makkatoba na tarbiyah. Gigi mana salah mitai naita, tarbiyah ro. Kalau makkatoba nenre Nabitta makkatoba, nappa lo ko Nabitta capu, nasa, aja na mutarbiyah makkoro. Taro mupake iya, tapi melo ke mula bira. Taro niko, onroi ko koe, tapi de musibawa iya, aku lalu na suruga. Tapi ko meko sibawa iya, aku suruga, makkoro, ya, makkoro. Nah, tadi bahkan sahabat itu dalam hadis Bukhari, makkeda maderri ko tomai manre sibawa Nabitta, ya kalinga anre masigi. Ya kalinga itu dalam hadis Bukhari. Yang kalinga anre masigi, yang kalinga massusa anre masigi. Makanya sahabat itu tidak mau makan kalau tidak membaca basmalah. Nasaba magi, maka ini tuh sikirina nomor di tangannya itu. Habis itu kok. Ya, tentu apa ini sahabat itu panggil sama itu. Jadi, cuma ini mah, kok kan dia to masih lagi mau kagak di sini. Lari gitu. Banyak, banyak itu peristiwa-peristiwa pada dalam hadis itu. Saya kira, ya, Allahumma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, untuk malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kita tentang masalah fikih. Jadi, untuk pembahasan kali ini, purani ubahas tentang masalah al-wudu, nawakidul wudu. Pura toni ubahas tentang ibadah yang dianjurkan untuk berwudu. Belum ya? Iya. Jadi, aga-aga sitongenna pakkasiwiang naisuroki majjenne. Istilahnya, kega-kega ibadah ro termasuk disunnakangngi pigau'i dalam keadaan ada wudu. Apa iya ko nawajikangngi jenne? Yang pertama adalah manessa sempajang. Jadi, semua sholat. Jadi, sininna sempajangnge, sah iya jenne untuk laksanakan yasengnge sempajang, semua sholat. Kecuali engka ciddi pendapat, narekko sempajang to mate. Engka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro sempajang to mate untuk majjenne sunnah, tania wajib. Jadi, tapaham ya? Engka kamma paccarama tama ko kampotta, kemudian naccaramangi makkeda, iya ko meloi massempajang to mate te, namuni najjenne, jaji to, sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Alasan aga yang perlu disampaikan? Iya Abu Hanifah, de metto nakkeda sholatul janazah. Makkedami doaul janazah. Jadi, de nangga iyaro sempajang to mate sempajang, nasabbi paddoangeng. Sehingga makkeda iyaro to mate millau doang, namo de gaga jenne. Mamakiro. Magi nakkeda paddoangeng, nasaba makkeda iyaro sempajangnge 13 rokonna. Engka roko, engka suju, engka mattahiyya, tapi iya sempajang to mate de tettoni bawang atau matakbir. Mabbere selleng. Sehingga dia mengangkat Abu Hanifah pendapat atau, tapi iya ulama jumhur, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, sepakat maneng makkeda de, iya ko de gaga jenne na tau de wajib massempajang to mate. Jadi ini Nabi Abu Hanifah. Nasaba nangga memang toni doaul janazah. Paddoangeng to mate, tania sempajang to mate. Jadi, parellu tokki mupahami makkeda, iya makkeda Syafi'i alasanna, makkeda iyaro sempajang to mate, tania paddoangeng, sempajang. Magai nasaba makkeda iyaro sempajangnge ipammulai Nasiba bere selleng. Na iya sempajang nomor tiga, pammulana dan bere campana, bere selleng. Jadi, itu sholat. Kemudian di dalam itu kan ada kita doa jenazah, ina tuli makkeda sholat jenazah. Nah, iya naro alasan sehingga makkedai wajib majjenne tau. Jadi aja mo tamasela ko ke pendapat, taruntuk matu mati munri makkeda, namo de najjenne te kone massempajang to mate, kale mau untuk palapa. Ya, makkiro. Tapi yang memiliki amal, ajjenneki, atau iyaro siddi makkeda sunnah, de nakkeda wajib, yang namo lainnya makkeda maneng wajib. Nah, kemudian mattawwafa, iyaro mattawwafa harus engka jenne. Namagi engka harus jenne, nasaba memang tawaf itu sempajang, makkiro sempajang. Walaupun dia hanya berjalan. Apa aja itu tawaf, sempajang sunnah di masjid. Nah, itu. Tawaf-tawaf. Makanya harus dalam keadaan ada wudu. Kemudian ada tu ciri panrita, maka harus engka jenne wajib narekko to melo makkatenni Quran atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cuma sunnah. Ina tu apa yang motor tadi urut mappangaji, na pakai kala. Ya, aju-aju. Supaya de' nalangsung nabissa Quran. Sebab ko ilalenna Quran malebbi narami Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja makkatenni Qurangnge, la yamassuhu, aja bessai, illa mutatahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Nah, ini. Jadi, iyana nassabari, makkeda iya ayat massurong, berarti de' nawedding igessa Quran itu degaga jenne. Nah, iyana nangka makkeda wajib. Berdasarkan ayat itu, la yamassuhu illal mutatahharun. Aja mukarawe, aja mugessai Qurangnge kecuali dalam keadaan, engkau dalam keadaan suci. Iya, masuk. Jadi, itu rumah dasar. Kemudian, selain itu disunahkan. Aga, untuk melo cemme, meloki dio, sunahkan ni majjenne. Jadi, ajjenne ki ko meloki dio. Maka jenne ko, jenne sempurna. Pada udah melo sempajang. Di setiap meloki dio, ajjenne ki. Imma ina dio sunnah Jumat, dio biasa, atau meloki dio junnu, mesti majjenne ki. Itu sunnah hukumnya. Aga hikmah, kalau mabbicara hikmah. Iya tu jingnge sebagian iyaro jingnge okki wae monro. Nah, sebagian itu apa itu tentang apalagi di kamar mandi, rata-rata. Iya matu kamar mandi, iya matu WC. Rata-rata. Magi wakkada iya matu kamar mandi, iya matu WC, nasaba engka WC, kalose, okko di dalam kamar mandi. Nah, makanya ko tamaki okko nangka kalose okko ri laleng, maka kita baca doa masuk WC. Walaupun megi tama cemme. Nah, jadi kita paham ya, iko ke WC di dalam, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Makkiro, kecuali engka pisahkangi, biasanya kalau pisahkan itu, nah, itu yang ada. Sebab rata-rata memang makkokko masalah-masalah. Sebab dia diperhatikan ya. Walaupun nanti terbagi pendapat ulama kontemporer, istilahnya, Pak, kayak itu larangan, majjenne okko ilaleng WC. Jadi, de' nawedding tu majjenne okkoro WC, makruh hukumnya. De' naharam, makruh. Biasanya makruh melanggar sunnah. Jadi, iya ko parenta agama na sunnah hukumna dilanggar, mancaji makruh. Ya. Jadi, makruh. De' namadosa tae ko napigau biasanya makruh. Istilahnya itu pabbicara ogi makurang barakka. Iya, makkiro. Jadi, sininna de' naijama ko engka parentana, sunnahnya, sunnah, balinna pasti makruh. Tamaki masigi e, aja dio tata palayo, makruh iya. Massuki pole masigi e, aja atau tajolo tamassu, makruh iya tu. Nasaba sunnahnya, aja atau ni paling yolo ko tentang, aja dio massu, pammula ko massu. Megi tama WC, sunnahnya, ipalayoi aja dio, imonri aja tau. Tapi ako to massu, ipalayoi aja tau, imonri aja dio. Sibalikanna to, mettama WC, sibawa tama masigi, iyaro mati ngerang. Makanya iyaro masigi, palayoi aja tau. Iya ko massuki, pada yolo aja yolo. Iya ko WC, pada yolo aja yolo, aja yolo mana, iya ko massu, pada yolo aja yolo. Iya to. Cuma engka itu ko kitta hikmah. Ini kitab hikmah, bukan masuk fikih. Kitab hikmah. Istilahnya fadilah. Aga nomor siddi, aja lalo tassika gigi, ko ri WC. Jangan menggosok gigi di dalam WC. Magai, napettang otak. Pettang otak. Istilahnya, malaki mampaka tau. Ko engka gare, modal make tanapa dinapa. Yang kedua, aja takkalimummu pas di pintu WC. Magai, nasaba itu akan memberikan iman yang lemah, lemah itu. Kemudian, aja tajjenne okki laleng WC, magai meninggalkan kemunafikan. Istilahnya, namo to majjenne, naleng engka sipa munafikang iya tu loro, bettuanna naddepperi kemunafikang. Tu ampai na, tau panrita makkeda, assa sa to majjenne to assa, iya ko to ko WC majjenne assa, tapi engka jana, istilahnya engka kekurangan. Jadi, makkiro. Pada itu ko jampangi tauwe, na de natutu ulunna. Dalam hadis ini dikatakan jin akan menutup kepalanya dengan kotoran. Itu ampai ko buang hajat itu, to tadi dulu nasuroki, tutup itu ko ulue. Jadi dicari-cari itu tukang ulue, mage supaya tidak lemah otak. De malemma parengngerang, istilahnya mewarisi sifat lupa, supaya de na tukang lupa. Gitu. Jadi, itu, jadi itu kaidah sederhana dalam ilmu hikmah. Jadi, perlu parengngerang, ini kan. Kemudian, jangan termasuk mattanangi buang hajat, mattanangi buang hajat, aja namiccu, jangan meludah. Nah, biasa kan itu mattanangi buang hajat, na meludah. Itulah yang melahirkan bintik hitam di muka, tidak mau hilang. De namelo tadi itu. Madari kalau masalahnya itu dia jerawat, tapi mabolo makutu. Itu ketika meludah, ketika buang hajat. Jadi, terutama ini makkunrai, ya. Jadi, memang itu larangan-larangan. Itu beberapa hikmah yang ada di dalam sini. Makanya, puasa ini, terutama dilolongi. Allahumma inni a'udzubika min, ada doa. Nah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Nah, itu. Jadi, nama ero? Ko to metta WC, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Iko millau allinrungengnga pole ko jing aroane sibawa jing makkunrai. Itu sitongenna. Nasaba di situ tempatnya para jin. Jadi itu baca. Tapi iya ko degaga iyaro, minta perlindungan saja. Jadi minta perlindungan kepada Allah. Jadi kata itu nabaca dari Pak dalam kitab Fathul Mu'in itu supaya de nita jing, de nita jing. Nah, misalnya ka ro makarama, makkeda makarama, koe istilahnya mappaditau ko mani, ya moro tabaca nampa kila supaya de nita jing. Cuma engka kekuranganna. Ya ko de nita jing naleppoki masemmangi. Malasa, makanya jarang napake tauwe. Itu apa ijingnge lesse mato tu moto melo la. Kapang sileppoki, menurut ko hikmah biasa baca, makkeda, iya ko idi leppoi, nasemmangi. Jadi leppoi. Katu biasa masemmangi, mappallamaneng nene, cinampa, dan matinro ta. Maccanne, maccanne matinro, pada sani ko digoyang-goyang, nah, itu sebenarnya. Makan mati pada ko mabok, itu sudah menambah racun. Tapi iya ko jingnge leppoki mate, meninggal itu. Jadi, itu makanya kita tu apa itu melo joki baca itu, "Bismillah tawakkaltu alallahi La haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim, supaya iyaro jingnge lesse ko to melo lalo. Nah, itu. Degaga to de nabaca iyaro, na jokka bapi. Maka ingat. Nah, ini. Ini. Makanya dianjurkan membaca itu supaya jin itu bergeser. Aja na to silapo. Jadi itu baca deh. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Tapi sebelum dibaca, makkussiwaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipateddengngi alewe, nappa ipatompo ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ibaca. Teddengngi alewe, nappa ibaca. Kan istilahnya, tapaham? Ini dalam tasawuf. Sebenarnya makanya ipatellengngi alewe. Aja tapikkiriki aleta. Pakanjaki pappasisumpungenna, makanja sisumpungeng paringerrangi lao ri Puang Allah Ta'ala, ibaca. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Itu. Jadi, insya Allah. Jadi, itu, Pak. Bahkan engka gurutta makkeda, iko iyatu napake tauwe, siddi nappessa. Nappessa naitai alena lettu, nappa nagetteng rewe. Naitai alena mallaleng, nappa naparewe pemeng, nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah, nappa nagetteng nappessa. Iyako kappala lettu igettengi nappessa. Iyako dara, tasi sibawa daratan, ipassui nappessa. Iya barumangngi massu. Iyako ipassui na de'to gaga tappa ngala nacappu, makkeda gurutta jokka, de kamri gaga. Tapi iyako le ipassui nangka engka leppangi jolo, nappa engka cappa'na, tappa ngala iyaro, makkeda gurutta jokka jolo. Musibah itu. Jadi, kada palaga jo cedde wettue. Pura pinappa ko manguju piang. Iya ko makkumui, aja pada ulang. Iyo, ko makanja, iyo kan. Ena tu nakkeda gurutta, palaga jolo abala, ena ko jokka. Iya, ero masuk es. Tapi kalau itu ilmu tasawuf, bukan masuk dalam fikih. Tapi dia namanya lagu pedangnya. Sebab upaki ya itu. Pakai. Jadi, kadangkala ko perjalanan jauh, itu pakai. Jadi ko mapura ka manuju na cia jaji, ya massempajang na. Jadi pura na wajib, na dia na jaji, na harus itu ka massempajang sunnah. Namanya sholat sunnah musafir. Jadi, dua rakaat. Sempajang sunnah, alaleng istilahnya. Niatna usolli sholat sunnatul musafir rakaataini lillahi ta'ala. Jadi, ini no, atau makkadaki wakkattai massempajang sunnah alaleng dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Pamukuna, makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah Al-Kafirun. Iya ko, iya mamelo ilawi, kampung mabela-bela. Istilahnya, tapi kata to pandita makkeda makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, Alam Nasrah dan Alam Tara Kaifa di rakaat kedua. Ko puraki mabbere selleng, aja tagesse watakkaleta, langsung ya kali memeng. Ipasilempu ya cappa na risi na jima di lewani. Nappa ibaca, itettengi nappa ibaca. Innallaha farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Jadi baca. Innalladzi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Nappa iya baru mako pala lima, nappa iya seppuh mako watakkale. Kewasiatnya Nabi itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Na nigi-nigi tau pura massempajang sunnah musafir, nabacai paddoangengnge, de nasope jukuna, de napolo bukunna, de namitti darana narewa ri onronna tudang. Jadi paddoangenna tu magonco. Kabarang ya, dokter? Alhamdulillah, Pak. Tapi yang mau alami oleh tetap. Kemarin saya sebelum berangkat ke Samarinda, akkatemu metto manguju, tetapi itu saya sudah siap berangkat, ini jadi. Lalu miko 10 liu. Pura kali tette sera motoka, manguju sika, ai de mopa. Padahal tiket itu jam 1 lewat. Tette 11, manguju ka, ai cia mopi dani. Massempajang sunna, ka cia ni tamako. Pak, iya ko de mopa jokka tette 11, ya nasalai ka kamala. Saya sunnah musafir. Tapi memang saya sudah wasiat ke ibu kada, nakenna matu musibah. Karena kata luna menguji jadi. Udah memang ini kada kena matu musibah. Jadi dia pantau itu melalui telepon. Jadi udah ati manggoso ya bang aku gurutta. Doa cinampa, baca Fatihah, kemudian lanjut. Pas kumpul malam itu baru saya jatuh. Wae okko batai makkona. Jadi, de nakkanre bangnge nalari siratu motoro itu. Itu yang di luar. Itu kurang lebih 30 sampai 40 meter terlempar. Sampai motor itu bocor bagian samping. Tapi, alhamdulillah, ko Puang Allah Ta'ala melo passalamaki. Alhamdulillah, sana lampu pandang kita. Jadi, alhamdulillah, dan saya memang yakin bahwa insya Allah musibah pasti akan datang, tapi insya Allah juga tidak ada. Dan betul, ya betul wasiatnya guru itu saya dengan betul itu. Maka dia itu sempat ya sunnah musafir enak, ya mau jadi insya Allah. Coba. Jadi, itu memang wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali. Ukuran ko massempajang sunnah musafir, baca. Iya, mubaca mui iya tu, insya Allah. De nanti tidak ragu. Sampai-sampai iya rupa Pak Bosi, sininna tau maccinong nukuru yolona rupa Pak Guru. Itu makanya mana no, mana no, kenapa 30 meter itu terlempar. Jadi, lompat dari motornya, itu nanya, "Wah, ikan." Langsung apa kan dia mau kisah lagi. Tapi, iya, udah tadi itu mau ribut, nasa, mana kalau gua nasa sana, nasa sama, tapi ini baru tadi. Jadi, alhamdulillah, saya bisa sampai Makassar itu jam 12.30 lewat. Jadi, nasaba memang mengejar waktu. Jadi, dan saya begitu, Pak. Jadi, engka nengka waktu tu, ko istilahnya, apa namanya, sudah 5.30 saya baru tinggalkan rumah. Jadi, alhamdulillah setengah jam, tapi saya lewat Malimpung tadi masuk. Jadi, Malimpung setengah jam sampai ke sini, makanya terlambat amat. Pasti merasa si panitia makanya. Tapi ada kegiatan yang tidak bisa memang saya tinggalkan. Di pesta kami. Jadi, alhamdulillah bisa tiba. Jadi, sebenarnya iya tokoh agama yang baru, engka maneng tu paddoangeng nataro Nabitta. Cuma kadangkala doa itu jarang dibuka. Istilahnya, dena iya manenna tau panrita melo mappaggurungi. Nasaba engka bahayana. Narekko tau masalah pake, kan bahayana. Pada ero biasa gurutta baca maggere, na makkeda, "Iya ko melo igere sapingnge, yang penting pole atauki, yaccenneri pole atauki." Nappa lao kiri, nappa rewa pema, dena to mattemu, rewa pema, nappa ibaca iyaro. Dena nakero iya, gere to bawang. Dena cocok ya paggurung iyaro, nasaba makkeda gurutta ko panga, nacampu sapingnge. Jadi memang ada doa itu, tapi dena paggurung. Gurutta biasa ko maggere sapi ni, dibilang itu deh. Maderri dua sapi nagere, tantu mupi ero nagere pammula. Maderri dua mi nagere nappa pun ero pammula. Dia betul begitu. Dia aman. Jadi karena tu yuri, silakan. Ora sigetteng, sitahu sih. Dan bahkan engka agama mangaku sapi malah mangaku biasanya tidak selalu. Bere sellengi, mammekko iya. Jadi, kami to paremma. Tapi, de napagguru, bilang biasanya, tadi nasa aja mau. Jadi, cocok, mabbere tengah pun nasa iya. Pak nasa iya atau masalah dulu, ina deh. Cocok, kan. Tapi, jadi, kami makanya, makanya. Jadi, makanya di situ, kan, pada itu kok, engka. Iya, piso matara, nana biccu. Istilahnya, makanya, tapi maka sola, nasaba de nasiap. Makanya, makanya gurutta iya piso matara, ko limanna lima, paling anu menagere. Tapi iya ko papana maka tadi, allo tau soni itu nanti kira-kira. Memang itu. Jadi memang ulama kita itu hati-hati sekali. Jadi makanya apa bisa itu dia betul apa dulu. Bukan karena tidak dia penting, tapi karena banyak mudaratnya. Pernah Pak Guru. Kecuali biasa hal tertentu biasa nanti akhir. Jadi ini yang mana? Madinah ya. Kemudian saya kembali jadi rona, meloki, istilahnya meloki cemme, meloki dio, aja nih. Makanya itu apa isi to kata kong kata mate, na meloki dio, makanya kijenneki jolo. Untuk memang itu mate. Ijenneki jolo. Kai bisse carepana, bisse carepana, pole bisse carepana, ijenneki, passu ijennena. Pada tau melo massempajang. Ah, pura matu icemme, pura matu idio, walaupun sebenarnya de' narusak jennena tu tau mate ko pura idio, ko engka carepang massu de' narusak jennena. Cuma bagusnya, afdalnya ijenneki memang. Lebih kaya, nasaba lebih yakin. Purani di alasan, purani ijenneki paccappureng, nappi sulap apa. Napake mota tuli sulap apa. Ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Jadi, engka makkeda ibolo-bolo ke aja dalam bolona. Tapi, sampai aja naik bolong apa. Jadi, bolong lagi paling. Jadi, iyana riwayat, pasti nappa bolo aja na yase pulun, ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Nappa patiti lao dio. Patiti lao dio berarti kananna yase. Nappa baca ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappa patiti lao atau berarti kan kirina yase. Jadi, ya baca si ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa tak dicondongkan di kompak, malah ni patiti, nappa ere wae, dibolona bagian kubunna, ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iyana biasa dia sulap apa. Nah, ya. Biasa jarang terpakai, tapi barakahnya itu insya Allah, de' nakessai pacara kubur, tapi dia dipakai. Jadi, biasa kalau usaha aja jarang mau. Jadi, kadang-kadang itu jarang ya. Itulah ada di kitabnya saya. Memang ulama-ulama hikmah itu pakai. Sikonganna namu ini, namu ini pakai itu, itu dia. Pakai itu, itu dia sulap apa. Ini tenang ada tahu yang baca dia. Yang langsung. Tapi sebaliknya tu otomatis, sebaliknya, sebaliknya dipakai. Jadi, ya, bukan tahu pakai itu malu pulang. Dia nomor dua mana, dia nomor, dia nomor pakai. Tapi tak lama nih, Pak. Iya, itu tobat-tobat atau bulan itu. Iya. Jadi gitu. Kemudian, cemena dio. Isunnaka toki majjenne narekko to melo matinro. Magi nasaba iya to matinro itu sitongenna to mate. Aja kamu matinroki na to matteru to mate, itu kanjana. Nasaba iya nengka mujenne na te makkeda, nabicara, "Ustaz, puasa ko matinro, te rusak jenne." Cocokki. Rusak jenne, jenne na to matinro, gangka iya beseddi. Kan begitu. Iya pernah rusak, beseddi. Iya ko matinro, ini tak rusak. Beseddi lima, kenapa rusak? Dia matteru kayak mate. Matinro matteru kayak istilahnya. Itu tuh. Makanya tuh apa yang bagus itu karena iya tentu pada itu utamanya mati jadi pakai tidur aja lagi tak makan nih saya bola. Jadi makkunrai ko masessaki, na baju biasa dipakai, pakai matinro, baju dia pakai matinro aja tak makan nih ko tarakki sendiri. Biasa tu tau makkeda mapeddi arona na mate. To, biasa makkeda de' na malasa, mapeddi bani arona. Jangan sedih, boleh dio, jangan sedih mapeddi arona. Sebenarnya itu adalah jin pembawa penyakit yang tinggal di dalam pakaian. Iyanatu bahayana pake matinro baju jukure mabbenni saliweng bola. Makanya ko masessaki aja tapabbenni sessaki saliweng. Iyana melo mangaribi itu pertama. Tapi mega to tu makkunrai ni gampang. Karena tidak tahan. Itu larangannya. Tidak boleh. Itu apa yang kalau tadi lo makanannya, aja na mangaribi, pangulu sessa. Kan begitu. Aja na mangaribi, magi nasaba iya ko mangaribi itu onronna jingnge massu. Iyatu ampai de' nawedding tu anana'e maccule ko mangaribi, iya na melo nalaku sesse suroni menre. Magi nasaba okko itu namaderri nasukku kalimpau. Isseng kalimpau. Nah, itu sebenarnya jin memang itu. Pasukannya ini, itu pasukannya Ifrit itu kalimpau. Dia nanti bisa menyembunyikan anak. Nasukku anak itu. Jadi, makanya itu apa ya, dia anak maccule, dia maccule ko mangaribi. Ya, koma ini lah. Kemudian, isunnakang tokki majjenne Narekko to pura manre, itunu langsung. Tunu bale, tunu barelle, tunu langsung to. Ai, sunnakengngi majjenne. Engkani tau panrita, termasuk ita Abu Hanifah, makkeda, "Ko pura manre daging unta tauwe, wajib majjenne." Abu Hanifah. Iya sesa aja. Bilang Imam Syafi'i tidak ada hukumnya. Magi, nasaba engka nengka Nabitta pura manre daging unta ko masigi sibasa awae, natakko makkeda Nabitta, "Semua yang sudah makan daging unta, sininna pura manre unta, lawanko majjenne." Tapi magi, ternyata iyaro wettu isseng Imam Syafi'i makkeda, "Oh, iyana kissa nassabari naisuro manre daging unta." Aksa isuro majjenne. Mattengngangngi manre daging unta, nengka sahabat lettu. Oke, sigi manre. Nateppa engka sahabat lettu, iyaro sahabat yang lettu, de'ga pissengngi makkeda niga. Sehingga tajiri-jiri manenni sahabat, makkeda niga ro. Makanya Nabi setelah selesai makan daging unta, melo tama isse, makanya Nabitta sininna pura manre daging unta, lao muana ko majjenne. Apa iya ko massu majjenne salah siji na matanrani kali iya na. Jadi carana Nabitta supaya de'na naubba iya pegawai ro, nasaba itu kan missengngi, makanya sininna pura manre daging unta, lao muana majjenne. Tapi Nabitta de'na majjenne, pura manre. Nah, betul. Iya, sehingga pura manre majjenne termasuk na pura betul, pura majjenne. Tapi iyana carana Nabitta sappongngi siri'na sahabat, lettu iya essoewe, de'gaga tau panrita missengngi makkeda niga. Iyo, kuwi niga tau mantu, tapallala mata iko niga tau apa tadi. Jadi itu caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Sehingga makkeda Imam Syafi'i, de' itu manre daging unta, de' ada usaha. Jenne, de', jadi ko anu itu langsung disunnahkan. Sebab mangke dikhawatirkan pada kayu yang dipakai membakar, di situ ada najis. Nah, kira, jadi itu ampai, takamana di siokoro, masuk ke api, kemudian masuk ke pembakaran, itu mestinya kita berwudu untuk lebih hati-hati. Makkiro. Jadi, itu ampai makanya kalau itunu aja deh. Jadi, itu monro kaidah kita ke penjelasan kemarin. Kemudian, meloki mati dua tahun. Suruhki majjenne. Supaya de' naganggu ki jin. Makije. Sininna ijamae narekko ceaki naganggu jin, ajenne. Okkomi kuncinna. Iya, ko meki lega jingnge ko watakkalewe supaya malaeka passellena, pendampingta adalah, khadam kita adalah malaikat. Ajenne, iyanatu ampai to engkae jennena terpelihara memang. Nasaba malaeka jagai. Itu pun, iyanatu ampai, to melo ro pasae, meloki ro mattutu paddissengeng. Meloki matinro supaya malaeka monro ko matteru. Apa iya ko mega jenne, kudu beno ro ko malaeka. Kan makkiro. Jadi itu ampai makanya nengka tau mate, nengka mo jenne, na mate, to mati syahid, nasaba memang malaikat yang mendoakan. Mati sih, Pak. Namo tu meloki manre to majjenne to. Sikaja meloki mattopa ajjenne ki. Jadi, urang-urang pero makkeda, "Iya tu kamu jenne na to mattopa, iya tu kaluku laga ko takkale de nampa tu masikiri tu kan kahentu." Meloki mattappa ulu ajjenne ki. Itu. Jadi, makkiro. Iyanatu ampai lagi laleng, Bilal bin Rabah, pappanna Nabitta. Apa iya Bilal, pappanna Nabitta, baru istilahnya atami. Tapi maraja di sana. Apa iya tu Bilal, mupaki 4 kilo nalo sana. 4 kilo, tadi berapa ini? 4 kilo. Jadi, manara ini lagi, pakai jorok ya Bilal, tapi aja tadi mah, aja dosa tadi. Iyaro riolo wettunna Nabitta padang pasir. De'gaga kaju mana. Pada mi ko to galungnge gora. Namata 2 kilo naka itu tahu itu. Makkelepa iyaro Bilal. Nappa ni maccekke memang to, beto maccekke ko konro matanre nappa pa. Dua tu kabbana Nabitta, katoci biasa ni waktu. Tau buta tau sie. Tau buta. Isuro pi na bang. Ini kopi. He, banyak lo ini. Tau buta. ko de naisuro. Umi matu masenero. Jadi ko subui, ko ramalangi, Bilal yolo. Makanya tu nakkeda ko bangi Bilal, wani momo manre, pada itu na subuh. Ini imsak, gitu. Jadi, aja wani momo manre. Jadi, ko Umi Maktum, Pak misalnya, apa tahu subuh itu. Jadi, ya, Umi Maktum, insuro pi, dia nama nangka, Umi Maktum, Bang. Bang Umi Maktum, natappa engka sahabat makkedde, apa, purai bang, narusak jennena. Masuk majjenne. Nitani pura mani massempajang sunna tadi, degaga tama, makkedde sahabat ini lokka, tappa makkeda bite jolo-jolo. Niga bangunna? Makkeda Ummi Maktum nasa, alemi nalena, Pak. Jamaah. Iyanaro jadi, iyatu ampai sunna hukumna tau bangnge alena kang. Pakkatutu tau pa, ko jadi tentu ika, ya ko mate melo. Itu, jadi itu tu nangka. Ko jadi matanya, kecuali narekko alena bang, na alena memang jadi imam. Aja na alena tasuro kau. De na haram, de. Makkedani Nabitta, aja na alena massangi laleng tama suruga. Itu, Pak, iko tona bang, iko tona kama, iko tona imam. Wah, mana dia tu? Itu, jadi, makiro. Jadi, kecuali makkeda alena bang, tania to alena ni mancaji imam, usahakan ina alena selesaikan jam-jaman. Ini kita pura-pura jamaah. Itu. Jadi, tapi ya, ko alena ni mancaji imam, alena kita aja alena kama, sebab mage, namassang leceng. Itu apa yang kata ulama, itu murah lokai, yang kalau dulu itu mati waktu na iyo, de na cini kita bawa. Toh, makkada tu mani koko. De na mani cini kita bawa, mani sedang kata waktu de na. Wah, mani pada itu cini kita bawa, cini mati apa lagi? Ya kok Pak Pura, Pak Beto bawa. Nasaba siapa yang melakukan aktivitas di situ pasti itu apa yang melakukan dulu, mari awo, napipi, napa napatok otomatis itu, napi lewanna, nyenan, mari lewanna, supaya kemana jamaah tetap boleh. Mata na jari bawang na polo 2 meter nampa itongko, selesai. Mari nawanna minta-minta supaya orang semua bekerja. Nasaba iya ko fardu kifayah itu dua peran. Iya ko fardu ain, cidi. Biasanya fardu ain kewajiban pribadi, sempajang fardu, fardu ain. De itu jadi makkeda iya ko de dijama, leppa ide. Iya tadi de ko jama, tetap ko madosa. Itu ko fardu ain, iya ko fardu kifayah pasti kata jama. Namu de dijama. Ya, makanya cuma mengurus jenazah yang penting kan terjamin. Tapi kapan ada yang jamin, si di kampung aku madosa. Nah, itu bahaya. Ya, makanya itu tau mengurus jenazah dua apalana, nomor siji, apalana lolongan nasaba alena murus itu mate. Yang kedua lolongan yang apalana nasaba napalappa itu pole dosa. Nah, itu dua lipat tu apalana. Jadi, makitu ampai, namu tu tau mate makanya tu mega ule. Iya, mega ule, mega male, ko mega murus, makir banyak yang memandikan. Kanya, ko mega murus. Kemudian, itu kan yang tahu itu. Nanti saya. Jadi itu, dia itu kan makna. Oh iya, maka, iya, ini juga betul sama kita acara umpama itu jadi baik di pasca. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah kasih mandi mayat. Iya. Sebenarnya itu hukumnya apakah bisa bicara kalau sementara kasih mandi mayat? Iya. Dan kedua, kalau sementara imam massembayangi mayat, itu gimana yang benar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah assalamualaikum seperti sunat biasa? Oh iya, betul, betul. Terima kasih. Iya. Pertama, siunna kalau tomelo mabbicara istilahnya dalil hadis mutlak, saya bilang yang kedua dulu. Makkeda, narekko sempajang to mate, iya dibedakan sempajang to mate, sifatnya sempajang to mate, wabarakatuh, apa? Jadi, iya to massempajang to mate, iya beda salah tapi wabarakatuh. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sempajang to mate. Tapi iya ko Muhammadiyah tidak, napake dua. Iya ko mabbere sellengi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ko lo kanan. Tapi ko lo kiri makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Ko Muhammadiyah dan tarjihnya. Tapi kalau penjelasan Gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan beberapa ulama-ulama ahli hadis, memang Nabitta ko mabbere sellengi, iya mi napatterru wabarakatuh ko massempajang to mate. Iya ko massempajang biasa de. Nah, sehingga itu ada dua pendapat memang. Jadi makanya assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, ko sempajang biasa, iya ko sempajang to mate, tambai wabarakatuh. Ya. Kemudian, narekko to mate, wedding to mabbicara, boleh bicara sebenarnya. Kalau berkaitan dengan penyelenggaraan jenazah. Iya, itu sitongenna ya, tania ri wettu maddiota. De'ni nawedding mabbicara tau purae maddio. Bettuangenna nabicarai kekuranganna, aibna tau matewe. Jadi, wedding nawedding. Cuma iyaro tomatoatta dulu makkala, nasaba makkeda aja marukka ko maddio to mate ko, itu aja marukka, sehingga narekki piso na to. Biasa ki mita to maddio to mate to piso. Sibawa ota. Ota to, bayi la to. Akal mana punya to? Apa de na kena gara-gara to? Iko mantap bayi de na kena apa na de na ya ko. Ini makanan. Apa itu? Boleh memberi isyarat. Wah, tidak ada mancing lo. Iya, mancing. Begitu. Iya, ini ada apa? Ini nanti ada teman, dia lain bicara kekuranganna tau mulai itu. Maka dong, kempe bertanya, anu. Makkoro, ya, ini, iyo, makko, de, apa ni? Mari, nah, tadi ketika ada orang yang sudah mandikan jenazah, kemudian dia membicarakan aibnya jenazah, maka aja lalo musuh dia mandi to mate. Cukup itu saja. Itu bahayanya. Jadi itu ampai matangga tu, engka tu makkunrai tau de bisa tahu rahasia. Entah, kan tahu. Jadi itu nak matangga, itu matangga. Iya. Iya, engka tau malebba ki yase'na. Aja nak munafik rahasia. Itu tu dia tahu. Ya, engka tau malebba itu ko masih malebba. Jadi aja kita munafik. Jadi itu tak kena sampai. Tasappani makkunrai makkeda, iya, kata udangi paling matanre sima, makan di dulu ya, kemudian kopi. Iya, tahu rasana. Aroni makkunrai berpada. Berpada. Iya, namanya guru termonite, nasa ide nama dia, tapi ada rahasia. Nessa, nessa. Kalimat tu. Iya. Jadi, nangka maneng tu, nangka maneng pau ko ilmu paddissengengnge. Jadi, apa makanya itu teh, jadi, Pak, dia itu sempurna. Dia itu sempurna, makanya dari situlah fungsinya iman sebagai setir. Ya, makanya kita pakai batu. Ya, jadi ada ustaz. Wah, dia jadi karena ilmunya dia jadi ustaz, tapi ya, kalau bagaimana, bagaimana, malah baik, dia kalau pasti. Jadi, makanya nanti ustaz salah bilang bahwa anak itu manusia dia lagi. Dia nama ditanya makanya, jadi mako dia, mako betul. Itulah makanya kemarin dia dulu, kok nggak tahu masalah, asal tahu mako memang. Nangka tau buku ingat nama tadi kalau jelasin. Iya. Nangka tau buku ingat aja suami apa? Balik, nangka siapa? Nangka tau nanti salah-salah, aku tahu, nah, ini mana pernah terluka. Sama apa dia? Iya. Maka itu tuh, kemarin salah-salah, ini kita juga kemarin. Tapi kalau sina, kalau sina, sina ada muda maka, tapi yang mau coba mandi, yang kecil makan mandi ya, oke. Tapi kalau sina, maka dia aja. Ini dia sebenarnya salah-salah. Itu maka itu makan ada yang kalah. Kata, ya, nah, kata itu mak polisi itu kita memang kerja ini. Pak, tapi apa siap? Maka tidak. Jadi, aku rumah mana ya, Pak? Aku rumah mana? Namu pada sunnah dari satu kepada Namu pada sunnah Isa. Kamana kita tahu? Makkeda iya ko makkui tauwe malebba arona, namalampe bisa tu, de nasoro. Iya ko engka laga palayung, de nalari. Nengka tau malampe isinna maloppo, dan rokok juga sibawa massoko, bentukan ada ini, ini dewasa. Jadi, Akhirnya naseng. Engka meto tu, Pak. Jadi namo tu suwe limanna kita yang bisa tongkol sama dia. Engka, nasaba memang kita diciptakan itu sudah ada memang tanda-tanda sempurna memang to itu, semua memang tena mancaji kemalakang. Makanya manusia yang paling sempurna itu sebenarnya makhluk ciptaan Allah yang sempurna manusia. Sempurna itu, Pak. Yang penting ulle makhluk itu mengi. Ya, bagaimana itu luar biasa itu, Pak. Engka meto. Jadi, nappa itu, itu kan itu apa itu? Nappa itu, jadi memang, Pak. Makanya bahkan biasa waktu makkeda, magi ero makkunrai auratna, na dikecualikan mukanya dengan telapak tangan. Magi na tennia aurat iya pala limae, sibawa iya rupae, tennia aurat. Iya yolo. Nasaba sininna anu makkalicukkue, aroane makkunrai, engka maneng itu pala limae sibawa rupae. Atau mapahang itu? Engka maneng. Jadi, iyo komi tu natanre tau. Makkeda komi, komi te sininna nasubue auratna makkunrai, iyo komi tu pala limanna mulu sibawa korban. Iya ko nakkuro te tapanissa makkeda makkoa. Iya, mega to makkeda tau manre tadi, engka metto ilmunna, iyaro. Itu, tania, namanya ko tania ustaz makkunrai jaji, nessa, makkeda makkoa. Jadi ko ustaz, kebetulan ustaz makkunrai, ibarat, tapi tetap kalah si makkunrai jadi baru. Apa? Engka memang to, apa bisa? Makanya dottoro, kenapa ki natiro mite nasai maridi matanna, maboro yawana, jantung. Naissa, oh, maridi olina, oh, lempar. Tapi naissa, engka meto tanra, engka namo tu tau mangolo. Jadi, no, cuma makko istilahnya ilmu ini kan kadang disembunyikan. Pada itu dia cucu ibu kala. Nyampe di bapak guru mana? Jadi nak kata malampe aku tu nak tempat cari. Saya kira dia kalau itu kan ada itu. Oh iya, itu. Yang berkaitan dengan tadi, Pak, saya. Iya, oh. Jadi, supaya diluruskan kepada jamaah. Iya. Engka pemahaman dari ulama, makanya itu makanya. Jadi, iwala kido naseng laleng. Oh. Nah, itu yang perlu diluruskan, ya. Makanya dia dapat dipallori sujud. Iya. Itu sebenarnya. Dia salah itu. Iya, itu makanya dia dapat dia salah. Makanya bila kita aja nih, ya, mulai lo, mulai dewa. Apa yang jamaah? Nomor siji lo maloppo, Idul Fitri dan Idul Adha. Aja ni iya mulai lao mulai dewa. Sibawa ko majjuma, aja to ni iya mulai lao mulai dewa. Mangantara to mate ko, aja to ni iya mulai lao mulai dewa. Magi, supaya mega ni lao doangi mega saktina. Makkitu. Yo, mega to maka dia mati. Itu. Nasaba oro dena ro na, memang Nabi mengatakan magi, mega millau doangengngi, mega memang cisa di pasininna iya tu pura mubejja. Ko pole ko massempajang Jumat sibawa Idul Fitri Idul Adha, sempajang parelluki, sebab semuanya sholat. Iya tu sebenarnya mubejja, maddalang marenni iya tu. Tapi narekko mate ko. Tapi iya tu, mau pura mau sujud, pura mau pejja, mari supaya mari nasaba massesse'na itu makkeda, "Dena kasi parellu ka kasi." Iya tu apa itu makkeda, tapi makkeda ko yumur, ko mulolo aja. Aja mulolo, dia wajib ko nampa lolo. Mari, nasaba bettuanna de toni lolo, itu pura bola. Narekko macareba ko, iyana tu ampe makkeda, iya engka jenne mulolo-lolo, insya Allah. Na iya tu sininna pura mabbu mappakapuja tu. Millau doangngi tu mate. Iyana ampe ko engka tau mate, aja ni yo lalo, ko misalnya ko lao turu bola, ko turu monro ki guru, ibawa jo tau masigi e. Nah, aja ni wedding, Pak, menuliswi, magampang, ya, masalah tanah, kalau masalah kiri, kalau Iya, itu ya. Kenapa kau gitu? Jadi, mega tau, Pak, salah pahami. Mega mi Nabitta ko mega macisa. Dan banyak yang mendoakan. Dan semua tempat yang kau lewati ketika melakukan kebaikan itu kelak akan merintih di hadapan Allah ketika kau wafat. Itu masigi wettu sujud, Pak, tania itu bene tangkali itu tania. Otomatis. Menangis itu. Makanya Nabi itu kan apa itu sama karena di malam karena itu yang Nabi itu apa tuh Pak Ustaz itu. Tapi ya, maliwa ni Nabi tadi ini apa tuh mana tapi gimana salah ini dari tapi ya roh. Kalau karena Nabi itu apa tuh Pak? Nappa lo kono haji tecapu naseng, aja na mutari apa kono. Taro mupake iya, tapi melo ke mula bira. Taro niko, onroi ko koe, tapi de musibawa iya, kula na suruga. Tapi ko meko sibawa iya, ko suruga, makkono, ya makkono. Nah, tadi bahkan sahabat itu dalam hadis Bukhari, maka Nabi itu manre sibawa Nabi, ya, kali anre masih. Yang ketiga itu dalam hadis Bukhari. Yang ketiga anre masih. Yang ketiga masuk sana anre masih. Makanya sahabat itu tidak mau makan kalau tidak membaca basmalah. Nah, selama lagi, maka ini tuh sikir, ini dapat ditangannya itu. Bismillah kok. Ya, itu apa ini sahabat itu panggil sama itu. Jadi, cuma ini mah, kok kan ini, Thomas Ira ini mau kagak di sini. Lari gitu ini. Banyak, banyak itu peristiwa-peristiwa pada dalam hadis itu. Saya kira, ya, Allah, mau gimana, mau kabar, mau mengatakan, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, untuk malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kita tentang masalah fikih. Jadi, untuk pembahasan kali ini, purani ubahas tentang masalah al-wudu, nawaqidul wudu. Pura toni ubahas tentang ibadah yang dianjurkan untuk berwudu, iya, Pak Ji? Belum, ya? Iya. Jadi, aga-aga sitongenna pakkasiwiang naisuroki majjenne. Istilahnya, kega-kega ibadah ro termasuk isunnakangngi pigau'i dalam keadaan ada wudu. Apa iya ko nawajikangngi jenne? Yang pertama adalah manessa sempajang. Jadi, semua sholat. Jadi, sininna sempajangnge, sara iya jenne untuk laksanakan yasengnge sempajang, semua sholat. Kecuali engka ciddi pendapat, narekko sempajang to mate. Engka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro sempajang to mate untuk majjenne sunnah, tania wajib. Jadi, tapaham ya? Engka kamma paccarama tama ku kampotta, kemudian naccaramangi makkeda, iya ko meloi massempajang to mate te namuni najjenne, jaji to, sunnah ni, berarti itu pendapatnya Abu Hanifah. Alasanna aga yang perlu disampaikan? Iya Abu Hanifah, de metto nakkeda sholatul janazah. Makkedami doaul janazah. Jadi, de nangga iyaro sempajang to mate sempajang, nasabbi paddoang. Sehingga makkeda iyaro wettu millau doang, namo de gaga jenne. Mamakiro. Magi nakkeda paddoangeng, nasaba makkeda iyaro sempajangnge 13 rukunna. Engka roko, engka suju, engka mattahiyya, tapi iya sempajang to mate de tettoni bawang atau matabbere. Mabbere selleng. Sehingga dia menganggap Abu Hanifah pendapat atau, tapi iya ulama jumhur, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, sepakat maneng makkeda de, iya ko de gaga jennena tau de nawedding massempajang to mate. Jadi, kejadian Abu Hanifah. Nasaba nangga memang toni doaul janazah. Paddoang to mate, tania sempajang to mate. Jadi, parellu tokki mupahami makkeda, iya makkeda Syafi'i alasanna, makkeda iya sempajang to mate, tania paddoang, sempajang. Magai nasaba makkeda iya sempajangnge ipammulai nasibawai katabbere, itutu nasibawai bere selleng. Na iya sempajang to mate de, pammulanna katabbere, cappa'na bere selleng. Jadi, itu sholat. Kemudian di dalam itu kan ada Nabi kedua janazah, ina tuli makkeda sholat janazah. Nah, iyanaro alasan sehingga makkedai wajib majjenne tau. Jadi aja mo tamasela mo ke pendapat, taruntuk matu mani munri makkeda, namo de najjenne te kone massempajang to mate, kami mau untuk palawa. Ya, makiro. Tapi iya ko meki amang, ajjenneki, atau, iyaro siddi makkeda sunnah, de nakkeda wajib, iya namo lengnge makkeda maneng wajib. Nah, kemudian mattawapa, iyaro mattawapa harus engka jenne. Namagi engka harus jenne, nasaba memang tawaf itu sempajang. Makkiro sempajang. Walaupun dia hanya berjalan. Apa aja itu tawafe, sempajang sunat dari masjid. Nah, itu. Tawaf-tawaf. Makanya harus dalam keadaan ada wudu. Kemudian ada kunci di tempat kita, maka harus sampai jenne wajib narekko to melo makkatenni Quran atau mengaji. Tapi yang lain mengatakan tidak, itu cuma sunnah. Iyana tu apa yang mau tadi orang mappangaji, napakai kala. Ya kan? Laju-laju. Supaya dia langsung nanti seorang, sebab kok di dalam orang lebih narami Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yamassuhu illal mutatahharun." Aja makkatenni Korangnge, la yamassuhu, aja bessai, illa mutatahharun, kecuali engkau dalam keadaan suci. Nah, itu. Jadi, iyana nassabari, makkeda iya ayat massuromu berarti de nawedding igessa Korangnge ko degaga jenne. Nah, iyana nangka makkeda wajib. Berdasarkan ayat itu, la yamassuhu illal mutatahharun. Aja mukarawe, aja mugessai Korangnge kecuali dalam keadaan, engkau dalam keadaan suci. Iya, masuk. Jadi, itu rumah dasar. Kemudian, selain itu disunahkan. Aga, ko to melo cemme, melo ki dio, sunahkan ni majjenne. Jadi, ajjenne ki ko melo ki dio. Maka jenne ko, jenne sempurna. Pada ko melo massempajang. Jadi, setiap melo ki dio, ajjenne ki. Imma ina dio sunna juma, dio biasa, atau melo ki dio junnu, mesti majjenne ki. Itu sunnah hukumnya. Aga hikmah, kalau mabbicara hikmah. Iya tu jingnge sebagian iya tu jingnge okki wae monro. Nah, sebagian itu apa itu terutama apalagi di kamar mandi, rata-rata. Iya matu kamar mandi, iya matu WC. Rata-rata. Magi wakkada iya matu kamar mandi, iya matu WC, nasaba engka WC, kalau WC, okko ri laleng kamar mandi. Nah, makanya ko tama ki okko nangka kalosi okko ri laleng, maka kita baca doa masuk WC. Walaupun megi tama cemme. Nah, itu jadi kita paham ya. Iko ke WC di laleng, karena itu dihukumi sebagai tempat buang hajat. Makir, kecuali engka pisahkangi, biasanya kalau pisahkan itu, nah, itu yang sebab rata-rata memang mau masalah, masalah. Sebab dia perhatikan ya, walaupun nanti terbagi pendapat ulama kontemporer, istilahnya, pakai itu larangan, majjenne okko ilaleng WC. Jadi, de nawedding tu majjenne okkoro WC, makruh hukumnya. De naharam, makruh. Biasanya makruh melanggar sunnah. Jadi, iya ko parenta agama na sunnah hukumna dilanggar, mancaji makruh. Ya. Jadi, makruh. De namadosa tae ko napigau biasanya makruh. Istilahnya itu pabbicara ogi makurang barakka. Iya, makir. Jadi, sininna de naijama ko pemerintahan, sunnahnya, sunnah, balinna pasti makruh. Tamaki masigi e, aja dio tata palayo, makruh itu. Massuki pole masigi e, aja atau tajolo tamassu, makruh itu. Nasaba sunnahnya, aja atau ni palayo ko tetap, aja dio imassu, pamulang ko massu. Megi tama WC sunnahnya, ipalayoi aja ajoe, imonri pi aja tauwe. Tapi iya ko tau massu, ipalayoi aja tauwe, imonri pi ajoe. Sibalikanna to, tau mettama WC, sibawa tama masigi, iyaro matti ngerra. Maka iya ko masigi, ipalayoi aja tauwe. Iya ko massuki, palayoi aja ajoe. Iya ko WC, palayoi aja tauwe, aja ajoe matama, iya ko tau massu, palayoi aja tauwe. Iya to? Cuma engka gitu ko kita hikmah. Ini kita hikmah, bukan masuk fikih. Kita hikmah. Istilahnya fadilah. Aga nomor sidi, aja lalo tassikat gigi, okki lalo WC. Jangan menggosok gigi di dalam WC. Magai, namattangi otak. Pertanyaan, istilahnya, mereka manfaat atau mereka. Kong kagak ada makin tanah apa, apa tidak apa. Yang kedua, aja takkalimummu pas di pintu WC. Magai nasaba itu akan berikan iman yang lemah, dalam itu. Kemudian, aja tajjenne okki lalo WC, magai meninggalkan kemunafikan. Istilahnya, namo to majjenne, naleng engka sipa munafikan yang loro, bettuanna naddepperi kemunafikan. Tu ampai na, ya, tau panrita makkeda, assa sa to majjenne to assa, ya ko to WC majjenne assa. Tapi engka ya, istilahnya engka kekurangan. Jadi, makkiro. Pada itu ko jampangi tauwe, na de natutu ulunna. Dalam hadis ini dikatakan jin akan menutup kepalanya dengan kotoran. Itu ampai ko buang hajat itu, ko tadi dulu nasuroki, tutui tongko ulue. Jadi cari-cari itu tukang ulue, mage supaya tidak lemah otak. De malemma parengngerang, istilahnya mewarisi sifat lupa, supaya de natupa lupa. Gitu. Jadi, oh, itu. Jadi, itu kaidah-kaidah sederhana dalam ilmu hikmah. Jadi, perlu tu parengngerang, ini penularan. Kemudian, jangan termasuk mattanangi buang hajat, mattanangi buang hajat, aja tamiccu, jangan meludah. Nah, biasa kan itu mattanangi buang hajat na maludah. Itulah yang melahirkan bintik hitam di muka, tidak mau hilang. Dena ni londa de. Madani kalau masalahnya itu dia jerawat tapi mabolo makutu. Itu ketika maludah, ketika buang hajat. Jadi, terutama ini makkunrai, ya. Jadi, memang itu larangan-larangan. Itu beberapa hikmah yang ada di dalam sini. Makanya puasa ini, terutama dilolongi. Allahumma inni a'udzubika min, ada doa. Nah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Jadi, nama ero? Otomatis di sini. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Iko millau allinrungengnga pole ko jing aroane sibawa jing makkunrai. Itu sitongenna. Nasaba di situ tempatnya para jin. Jadi itu baca. Tapi iya ko degaga, degaga iyaro, minta perlindungan saja. Jadi minta perlindungan kepada Allah. Jadi kata itu nabaca dari Pak dalam kitab Fathul Mu'in itu supaya de nita jing, de nita jing. Nah, misalnya ka ro makarama, makkeda makarama, koi istilahnya mappaditau ko mani, ya moro tabaca nama kira supaya de nita jing. Cuma engka kekuranganna. Ya ko de nita jing naleppoki masemmeng. Kalasa, makanya jalan apa kita ni. Itu apa jing lesse matotu moto melo lah. Kapang sileppoki, menurut ko hikmah biasa baca, makkeda, iya ko idi leppoi, nasemmengi. Idi leppoi. Katu biasa masemmeng, mapella maneng ane, cinampa, dan kita jangan tidur, macam ni matinro, pada sani ko tuli goyang-goyang ni, nah, itu sebenarnya. Makan maju pada ko mabok, itu sudah menambah racun. Tapi iya ko jingnge leppoki mate, meninggal itu. Jadi, itu anunya, makanya kita tu apa itu melo joki baca itu, "Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim," supaya iya ko jingnge lesse ko melo lah. Nah, itu. Degaga ko de nabaca iyaro, na jokka babi. Maka ingat. Nah, ini. Itu. Makanya dianjurkan membaca itu supaya jin itu bergeser. Aja na to sileppo. Jadi itu baca deh. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Tapi sebelum dibaca, makkussiwaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipateddengngi alewe, nappa ipatompo ri Puang Allah Ta'ala. Nappa ibaca. Teddengngi alewe, nappa ibaca. Kan istilahnya, tapaham? Ini dalam tasawuf. Sebenarnya makanya ipatallengi alewe. Aja tapi pikkiriki aleta. Makanjaki pappasisumpungenna, makanja sisumpungenna paringerrangi lao ri Puang Allah Ta'ala matti baca. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Terutama dibaca la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyul azim. Itu, jadi insya Allah. Jadi, itu, Pak, bahkan engka gurutta makkeda, iko iyatu napake tauwe, siddi nappasa. Nappasa naitai alena lettu, nappa nagetteng rewa. Naitai alena mallaleng, nappa naparewa pemeng, nappa nabaca la haula wala quwwata illa billah, nappa nagetteng nappasa. Iyako kappala lettu igettengi nappasa. Iyako dara, tasi sibawa daratang ipassui nappasa. Yabarungengngi massu. Iyako ipassui na de'to gaga tappangala nacappu, makkeda gurutta jokka, de' gaga gaga. Tapi iyako le ipassui nangka leppangi jolo, nappa engka cappa'na, tappangala iyaro, makkeda gurutta jokka jolo. Musibah itu. Jadi, kada palada jo cedde wettue. Purapi nappa ko manguju piang. Iya ko makkumui, aja pada ulang. Iyo, ko makanja, jokka. Ena tu nakkeda gurutta, palada jolo abala, nappa ko jokka. Iya, termasuk es. Tapi kalau itu ilmu tasawuf, bukan masuk dalam fikih. Tapi dia noni lagu pedangnya. Sebab upaki ya itu. Pakai. Jadi, kadangkala ko perjalanan jauh, itu pakai. Jadi ko mapura ka mamuju na cia jaji, ya massempajang na. Ya, pura na wajib, na de jaji, na harus itu ka massempajang sunat. Namanya sholat sunat musafir. Jadi, dua rakaat. Sempajang sunat, alaleng istilahnya. Niatna usalli sholat sunnatul musafir rakaataini lillahi ta'ala. Jadi, ini no, atau makkadaki wakkattai massempajang sunna allaleng dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Panguppuna, makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, kemudian rakaat kedua adalah Al-Kafirun. Iyako, iya mamelo ilaui, kampung mabela-bela. Istilahnya, tapi engka to pandita makkeda makanja narekko ayat kursi rakaat pertama, Alam Nasrah dan Alam Tara Kaifa di rakaat kedua. Ko puraki mabbere selleng, aja tagesse watakkaleta, langsung yakka di mete. Ipasilempu iya cappa'na na lisi'na lima liwani. Nappa ibaca, igettengngi nappa ibaca. Innallaha farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Jadi baca. Innalladzi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad. Nappa iya baru mako pala lima, nappa iya seppulo mako watakkale. Kewasiatnya Nabi itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Na nigi-nigi tau pura massempajang sunna musafir, nabaca iya paddoangengnge, de nasope jukuna, de napolo bukunna, de namitti darana narewa ri onronna tudang. Jadi paddoangenna tu magonco. Kapalanya to? Alhamdulillah, Pak. Tapi iya ko alami pole tetta. Kemarin saya sebelum berangkat ke Samarinda, akkatellunna to manguju, tette 7 saya sudah siap berangkat, ini jadi. Lalu dumi ko 10 liu. Pura kali tette 9 motoka, manguju sika, ai de mopa. Padahal tiket itu jam 1 lewat. Tette 11 manguju ka, ai cia mopi jadi. Massempajang sunna, na cerita mako. Pak, iya ko de mopa jokka tette 11, ya, nasalai ka kamala. Saya sholat sunat musafir. Tapi memang saya sudah wasiat ke ibu kada, nakenna matu musibah ini. Karena katellunna manguju jadi, udah memang ini kada kena matu musibah. Jadi dia pantau itu melalui telepon. Jadi cete, udah ati mangkoso, dia pangakku gurutta. Doa cinampa, baca Fatihah, kemudian lanjut. Pas subuh malam-malam itu baru saya jatuh. Wae okko batai makkona. Jadi, de nakkanre bang, na lari sirang motor itu. Itu yang di luar. Itu kurang lebih 30 sampai 40 meter terlempar. Dan sampai motor itu bocor bagian samping. Tapi, alhamdulillah, ko Puang Allah Ta'ala melo passalamaki. Alhamdulillah, sadalangku batang. Jadi, alhamdulillah. Dan saya memang yakin bahwa insya Allah musibah pasti akan datang, tapi insya Allah juga tidak ada. Dan betul, iya, itu wasiatna guru itu saya dengan betul itu. Maka dia itu sempajang sunnah musafir enak, yang ku janji insya Allah. Jadi, itu memang wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali. Pura ko massempajang sunnah musafir, baca ini. Iya, mubaca mui itu, insya Allah. Dia nanti tidak ragu. Sampai-sampai yang tau mabbosi, sininna tau maccino pura yolo na rupa Pak Guru. Itu maka dari mana kau maling motor kenapa 30 meter kita lempar. Jadi, lompat dari motor ini, itu kan yang ikan. Langsung apa kan dia makan kisah lagi. Tapi, iya, motor tadi itu mau ribu nasa, mana kalau buah nasa sana ada sama, tapi ini baru tadi. Jadi, alhamdulillah, saya bisa sampai Makassar itu jam 12.30 lewat. Jadi, nasaba memang mengejar waktu. Jadi, dan saya begitu, Pak. Jadi, engka nengka waktu tu, oh, istilahnya, apa namanya, sudah 5.30, saya belum tinggalkan rumah. Jadi, alhamdulillah setengah jam, tapi saya lewat Malimpung tadi masuk. Jadi, Malimpung setengah jam sampai ke sini, makanya terlambat amat. Pasti madrasah bisa panitia raja. Tapi ada kegiatan yang tidak bisa memang saya tinggalkan. Di 5.30. Jadi, alhamdulillah bisa tinggal. Jadi, sebenarnya iya tongko agama, Pak Bu, engka maneng tu paddoangeng nataro Nabitta. Cuma kadangkala doa itu jarang dibuka. Istilahnya, de' na manenna tau panrita melo mappagguruangngi. Nasaba engka bahayana. Narekko tau masalah pake, kai bahayana. Pada ero biasa gurutta baca maggere na makkeda, "Iya ko melo igere sapingnge, yang penting pole atauki, yaccenneri pole atauki." Nappa lao kiri, nappa rewa pema, de' na to mattemu, rewa pema, nappa ibaca iyaro. Ya, de' na nakero iya, geretta to bawang. De' na cocok ya pagguruang iyaro, nasaba makkeda gurutta ko panga gurutta na cappu sapinna. Jadi memang ada doa itu, tapi de' na pagguruang. Gurutta biasa ko maggere sapi ni, dibilang itu deh. Maderri dua sapi nagere, tantu mupi ero nagere pagguruang. Maderri dua mi nagere nappa buang ero pamma. Jadi betul begitu. Tidak benar. Jadi karena toyo wi, sila lagi. Wala si ganteng, si tahu, si. Bahkan kau kala agama mengaku, sapi malah mengaku. Biasanya jadi selalu. Jadi selalu, mama kok ya. Jadi kami tahu parma. Tapi de' napa dulu bilang biasanya, tadi anak saya rumah. Jadi cocok, makanya tanah pun anak saya. Pak anak saya atau masalah dulu ini ada. Cocok kan. Tapi jadi kami makanya. Jadi makanya itu sih, pada itu kok engka. Iya, piso matang, nana biccu. Istilahnya, makanya, tapi maka sholat, nasaba de' na siap. Makanya, makanya gurutta iya, piso matang, ko limanna imang, paling anu menagere. Tapi iya, ko